Wel, dwi 'di deud wrth chdi heb, a jyst ti'n Brysia wisgo amdano t'wan. Wel, allan ta! Sim gwenwn ar y tost 'na, ti'n gwybod? Why, yeah, right on! Dad! Dwyt ti ddim yn dŵad. Wdw. Ffion, dyla. Paid rhoi gymaint o sŵn i mi ddeffro di Ffion. O, ma Ffion, aw! Be sy? O, dim byd. Sori mam. Neith Happy'm dy gwylio di sdi. Grêt, mi neith. Rhaid chdi gael caniatâd mam, ar bapur, hyd yn oed wedyn ti dal ry ifanc. A ma Happy rôl Kingdom peth cynta bora. Be ni'n neud wrth gadw siop papur newydd ta? Di nôl adra, plîs. Na, na. Ari, mae hon yn mynd. Fi'n hon enw. Ti job gyn Happy, mai. I'r ifanc. Right, Dylan. Iawn? Bore da, Mr Jones. Ari, ti'n iawn? Sut bod efo fo? Ffion, ti wedi dod i'n gyda? O! Hwre! Chi 'di gweld Meirion Hughes ar y ffordd? Naddo. Naddo, sbo. Be da, Islwyn? Oes, mae'n ia. Ie, a be sy'n dod â Ffion Parry i'r siop mor gynnar te? Jyst dod yn efo fi, mei. Beth? Wedi dod i ofyn os gai job dwi. Ffion, ti'n gwybod bod ti'n rhy ifanc, reit? Dy beth bydde eisiau llythyr wrth dy fam di. Dim llythyr, dim gwaith. Ond dwi 'di nghofio fo. Ond ma' mam yn deud bod o'n iawn efo hi. Os 'di'n iawn efo chi, de Mister Morgan? Ie, wel, bydde rhaid i fi gael rhywbeth ar bapur, reit? Gwn i weld wedyn. Arwel, be ti'n neud? Pwy fydrodd i Rice Krispies e bore yma? So fi gynnig i bobl sy'n bwdlyd peth cynta yn y bore. Reit. Wel? Sa chi'n licio fi fynd â hein i chi? Bag Meirion Hughes yw hwnna. Pan ddaw e. Ond os na ddaw o, mi fyddwch chi'n styc. Ffion, wedi gweld shwt dymes y dy fam di. A soi moyn i lan fan hyn yn hwthu tân os da i, reit? Nawr na, ffafr o fi, bydda'n ferch la, cer gytre. Panad Islwyn? Di, un siwgr, plîs. Ti siapu mi? Be ddys di? Mae Happy'n disgwyl amdana chdi meeting. Mei, sgyn ti'n ffacs na chdi nag oes? Oes, ti'n mynd swacio? Ie, dim ots. Ffion, deffra! Dudis i sa fo flin, do. I be oeddat ti isio hefryn efo? Jyst ti hannar hynna i fi. Na, na i. Fi di isio hannar yng nghyflog i wedyn. Ond sut dwi'n mynd i ddysgu'r job? Dylan! O, faint o gloch ti'n cael o hyn, te? Funud 17 eiliad, 18 eiliad. Reit. O reit, o reit. Lili, dos adra. Dwi mam yn siŵr o fod wedi sylwi bod chdi di mynd. Dwi'n gweld dad ta. Na! Fy dad di mynd i waith. Rwan. Paid â bod yn wirion. Ffion! Ffion! O, dyna fo. Ti lan yn gynnar? Dwi'n fod yn ymwely eto naddo. Hello, hello, I don't know why you say goodbye, I ti say isio? hello. Hogyn papur, dad. Ti ma? Weli di hwn? Ia. Fanna mae papurau newydd i fynd was. Iawn? Diolch. She loves me, yeah. She loves... Le ti di bod, mêt? Dad, Ffion. chdi'n gwybod am hyn, dod. Ffion! Gwranda, Mal. Chi sim cyfla. Dim cyfla. Sgisgamu, ge. Wir yr. Gwranda ar bag chwain. Mo'n digon o fags o'n isio. Ti'n trio deutha fi bod chdi'n cael cyfla. Likely story, da, Mal. Ie, Snipes. Likely story. Iawn, ge? Iawn. Dyna ni, ysgol to caffi. Cic and beans a ffeifar. Point chicken snips. So brecwast reit da. Er bod Lina na'n mynd â nerves fi. Ffion! Sa neb yn deud dim byd wrtho. Ffion! Pwy oedd y ddynas 'na? O, Nefi. Ma ti. Ti'n siŵr bod ti'n siarad rhywbeth i fita? O, Lena, pidwch, plis. O, dwi'n mynd dall pobl ifanc dyddi yma, wir. Do'n i'r byth yn gadael i Gwyndaf y gŵr cw fynd gam o'r tŷ yn y bora heb lond bol o facwn nwy a bara saeth. Dyna pam bod y cradur yn ei fedd. Oi, glywis i hynna lawr i mai. Nid Lina roth gur pen i chdi. I can bit Mr Lewis. Just coch. Diolch yn fawr, Nia. Croeso, joiwch chi. Oedd hi dda, nallu? Ddylsa chdi fod i dŵad. Fedrwn i medrwn. O lot yna. Do Mei ddim yn o dewel. Nici! Dwi deutha chi o blaen, dwi ddim yn ffansio Meirion Hughes, iawn? So dwi'm isio clywed enw fo eto, iawn? Mae Meirion Hughes gen ti bore yma, wel. Diolch. Da ni yn gwybod faint o gloch di, Lina. Da ni yn mynd. Be? O na, nid â'ch help chi o 'ma, dwi siŵr iawn. Dwi wrth 'y modd yn 'ych gweld chi'n dod yma. Hyd yn oed ti a dy dafod lawr i Mai. Dwi yn dallt be sgin dy fam 'fyd cofia Ffion. Poeni amdana chdi ma hi, ti'n gweld hynny'n dwyt? O, wst ti fel mae'n bob man dyddia yma. Sa'n unlla'n hollol saff, hyd yn oed rownd ffor' 'ma. Ella pan fyddi di chydig bach yn hŷn, hmm? Ond rwan dwi eisiau rhwng bapur ni a. Eisiau prynu gerbils. Gerbils? Llygod di reini, ynde? Ww, wel paid ti a dod â'r taclar yng nghyfeil i beth bynnag nei di, Li. Be? Llygod, Lina! O ble? Naci. Rhag chwilydd chi. O, ma nhw, the good, the bad and the ugly. Nia, di Snipes yn fy hyll na hynna. Sut da chi bore 'ma, Lina? O, iawn, diolch, Del. Ari, sut wyt ti, mêt? Dwi'n i beth sy'n bod ar y rhogyn 'na. Di o'n flin drwy'r amser? Duw, wel chi'n bai ar y gradur. So chi'n cael byw rhywun ti'n Undertaker? Hwyl wan, Lina. Diolch de. Tara, Del. Hogyn neis di'r Malcolm Watson yna. Ia, ddigon clên. Heia, Bryn. Heia. Rhywun dwi'n nabod? Sa na'n credu. Rhywun ladi fach yn byw mewn cartre, sio Fangor. O ia, mae'r overflow na'n dal i ddripian. Sa'n nhw'r plymar wedi bod to? Na. Mae'r tacle'n conan bod na ddim digon o waith iddyn nhw. Ffion, fi'n hwyr sti. Hei, ti'n licio mi gael gair bach o Islwyn i chdi? O, Nia, nei di! Wo, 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 dydw i'm yn gaddo am byd, cofia. A dwi'm yn gwneud dim byd tu ôl i gefn dy fam. Ga i weld be ddudi tho, iawn? O, bril. Diolch, Nia. Cofia atgoffa dy fam am y wers aerobics na heno nei di? Na i. Ffion? Ie, ie, mae'n flin 'da fi, ond ma' fe 'di gadael y siop ers oesodd. Ie, wrth gwrs ni, wrth gwrs ni 'da'r papur. Ie, ie, dwi'n cael well fory. O, gynali, di. Sori. The Meirion Hughes 'na 'di ala fi medd yn ddyn ifanc. Ble ti'n mynd? Di cael mrecwast eto naddo? Ond mae eisiau ti godi'r amser ti di, nag oes e? Lle bo mas trwy'r nos fel rhyw blwmyn vampire bat. Sefa fe nawr, wi'n mynd ti bach. Ond dad... Sefa! Sut ti'n ysgol i fi'n dilyn rhywbeth? Dwi'n mynd gwan, just show. Tydlaen, tydlaen. Tydlaen. Dal i benderfynu. Dwi'n modfys da iawn i'r siop ma, sti. Cael mab yr Undertaker yn hongian o gwmpas fatha rhyw dderyn corff. Helo. Ia. Iawn. Mi dduda wrtho fo. Express and Practical Photography. Heb gyrraedd ail o Bryn. Iawn. Sori de. Can't get the staff. Un arall to, fe? Reit. Wi'n mynd mas i wylo amdano fe. Ond dwi'm 'di gael brecwast. Sefa! Neith y gnawas fach ddim gwrando. Welish i neb mwy penderfynol na'i. O, mae jyst a thorri bol eisiau rownd bapur bechod. Bechod? Sa ti 'di ngweld i gynna'n trio dal i chwininga ni? Ma'n lle gwtha blwmin Zoom barod. Byddwn i'm yn licio meddwl am hogan mor ifanc allan mor gynnar yn y bora, rhaid mi ddeud. Wel ia, dyna'r peth. Mae Islwyn ddigon call, sti Anna. Swn i'm yn cael bacon butty reit handi, please. Un wyt ti, Washi? Dy dad i dadal di. Ie, dwi'n di chwilio am Meirion Hughes. O, a un chdi. Diolch, Rina. Dy fam dal yn ei gwely? Y Bob Bakes, dydw ni. Dim fatha boi beidio cael ei bacon butty gyn hanner di wyth, nacdi? Meirion! Meirion! gweld boi papur yn fan hyn? Do. O, do. Ie, wel, ble ma fe? Meirion! Waeth chi heb ddim a'ch mab wedi hamdwyo fo. Mae gen fab i yw e. Mr Morgan, dwi styc. Agorwch y drws ma. Pwy'n union da chi te? Gweithio i fi ma fe. Da chi wedi arbad siwrna i fi. Dwi wedi bod yn cadw llygad barcud arno fo. A mi ddangosai chi yn union be mae wedi bod yn wneud. Arwel! Yndi, Mal. Cinio dda? Na, cdi. Isio mwy halan, ti di? Mal, pan dwi'n gofyn am mingor o ffags, dyna dwi ddisgwyl gael. Dim rhyw baca deg, ti lo. Dyn ni'n dallt yn gilydd. Neith yr ogia finna lawr efo chdi siop ar ôl ysgol. Dal ddim yn iawn. Isio mwy o finag ti, sti? Pnawn da, potia pridd? Fi sy 'ma. O, hei Ania. Gwranda. Licis i weld Islwyn gynna. Ma Ffion rhyw fymryn yn ifanc, medda fo. Ond ma ddigon bodlon roi rownd fach iddi. Sori. Dwi 'di gwneud ti eto yndo? Busnesu. O'r argo. Oli, mae'n hanna di tri yn barod. Sori, Anna. Rhaid mi fynd. Wela i di heno, iawn? Tra! Tara! Dylan. Na, Ffion, na di'r ateb be bynnag di o. Ond neith o'n cymryd dau funud i chdi. Be? Ystyn i Meici lawr o wal shed. Wel, nidi. Be ti hwnnw? Mae'n rhy fach i chdi. Na, no way. O rhaid i fi gael beic. Be, ti'n mynd car o'n bapur, Mary? Iawn, Dyl. Dylan. Please. Dy dad, Ari. Lle? O, nice one. Wel, di, Dyl. Na ti. Dych chi'n dal ma? Digwydd paso gen i. Shh. Pam? Os am mwyn di huno Mrs Evans Perth, ydw i? A dad! Oh, fucking yes. Hen syniad te, na. Am faint oedd yn syc yn y lift ta? Wawr, medda dad. O, druan bach. Dyna be dad yn ei alw fo. Allan yn hwyr neithiwr, Roger. Ma fo. Paid â deud dim byd wrtho fo Nia. Sut wyt ti, Meirion? Fi? Iawn. Grêt, pam? O, mae'n meddwl sti mei. Bywyd yn gallu bod digon anodd weithiau, yn dydi? Llawn o ups and downs. Wel, i bawb ond chdi, de. O, na fo. Mae'n siŵr bod pawb yn gwybod rwan, di. O, nac, di'n siŵr. Ond newydd glywed a ni'n dwy, te Nia. A ti'n nabod ni'n dwy? Yndw. Y News of the World ar Sunday Sport. Hei, ti'n misio byd? Oes, llonydd. Fei, isio lift i rwla? Wei! Genod? Nôl yn sydyn iawn. Plîs pidiwch â deud gair am y peth wrth Awel. Pe? Plîs, Lina. Wel, dwn i'm. Be ti'n meddwl, Lina? Fytan o'n artist. Ti'n gwybod be na i, dwyt? Dwi'm yn coelio hyn. Dwi'm yn cael llonydd yn lle chwech gyn ti hyd yn oed. Mi ddudai wrth mam am dad a'r ddynas na. Well chdi beidio. Dyna meic i fi ta. Iawn, os ti eisiau brifo mam, caria di mlaen. Pam? Pam nid i mi estyn o'i fi? Achos dwi'm isio. Stopia hynna. Mi falai hwn ta. Dos i styn y meic i fi ta. Na, neu ddim! Pam? Sut yma? Neu bai slap gyd i. Hei, hei! Dylan, be goblin ti'n neud? O neu o, fi sy'n chael i eto de. Hi sydd. Nac i fo! Gwrandwch, y ddau na chi. Hei! O, fi bia fo. Rhowch gorau iddi. O, mae o'n gwrthod... A dwi eisiau gair efo chdi hefyd, madam. A wel, ar pa blaned wyt ti'n byw? Fedrwn ni byth fforddio cael y gokis. Dwi dal i ddeud sa disgo'n well. Ag yr rhatach. Alwch, dwi'n nabod y boi ma. Aha, ddim beth ydych chi'n feddwl. Ond, os na ydych chi eisiau gwybod, Oes, oes, pa foi? rhyw fe ti'n hadu sy'n gwneud disgos. Dyma nhw'n ce. Dwi'n siŵr sa fo'n dod acw. Am ddim. Os am byd i gael am ddim, Awel. Mei. Mei, Be? neud i wbeth i mi. Joc dyn ni. Sori, joc. O ddifri? Wel, mynd i ofyn i chdi neud poster i fi o'n i. Fi? Poster? Wat gig Calan Gaea. A gan dy fod ti berson fel reit artistic. O, ia iawn. Dda i fod draw heno, li. Na, nos fory. Ia iawn, gret. Yes! Wel, be hynna? O, mae'n profi bod 'na rei pethau gael am ddim, de. Tria weld y peth o'n safbwynt i. Dwi ddim eisiau poeni amdana chdi allan ben bora, bob bora, ym mhob tywydd. Ond be am be dwi isio? Ti'n rhy ifanc. Mae eisiau gras, oge bach. Islwyn, mae'n rhy ifanc. Mae yn yr ysgol uwchradd, Liz. Ond mae'n ddigon anodd ffindo unrhyw un i wneud rownd bapur dydd yma. Mae siopau mawr yn talu mwy iddyn nhw lenwi silffodd. Wel, o leia sai'n saff yn gwneud gwaith felly yn bysa. A sai'm mham i'm yn gorfod poeni amdani. Allan ar ei beic cyn gola dydd. Bydd hi ddim ar y beic. A ta beth, byddai'n gallu gweld i'r holl ffordd rownd o'r ffenest yn fan hyn. Wi'n gwybod beth wy'n neud, Liz. Wyt ti wir? Fatha pan gyflogais di'r Meirion Hughes na, ie? Mae Mr Bean di achosi llai o drwbl i bobl na hwnnw. Ffion. Pwti. Dyna be fydd i Paul i Ffion. Pwti. Yn fy nwylo i. Islwyn. Panad Islwyn. Islwyn? Di Sadwrn yw i heddi, yndyfe? Ia. Pam? Islwyn, be sy? Mae Meirion Hughes newydd adael ar ei rownd e, cyn bo unrhyw un arall wedi cyrraedd. Dere! O, be gythral wyt ti feddwl ti'n neud, hogyn? Cyn wyth ar fora Sadwrn! Sori. Ti'm yn gall, chdi. Li, jyst tyda'r papur newydd 'ma, ma' nei di. Di bosib mi gael gweld Awel? Nag di, dydi ddim, dim y dda. Mae di bod yn taflu fyny drwy nos. Begw. A chdi di peth dwytha mae eisiau weld. Ond be sy'n... Iawn, diolch yn fawr, hwyl. Ei, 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 be sy'n bod ar pawb bore 'ma? Meirion Hughes yn cyrraedd cyn cŵn Caer, ti'n raso mewn a mas fel Hurricane Jane, be sy bod? Sori ar frys. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod pam fi 'di slwyn, dewch yma. Ha? Nia! Sgin ti rioed gwilydd o dy chwaer fach yr hen genna? Ma fo! Llythyr gin mam. Reit. Wel? Ie, yeah, oce. Okay. Fi ddim eisiau beic. Rhwng fach leol sy fi ti, reit? Di si do. Small beic yn disgwyl yn iach iawn i fi, te beth. A be wyddoch chi am dyfu gooseberries? Ffion, a ni weld Bob Bakesley. Cyn gynted ag y bydd y mwnci diog hwnnw wedi codi o'i wely. A dach chi'n siŵr bod chi'm eisiau dim byd o gaer, Lina? Fydd 'na pâr arall o ddwylo'n help. Bacon wy, sausage, beans, pwdin gwaed, bara sain. One thrombo special. Digon gen ti, joiwch cariad. Dwi'n cael mynd i gaer i siopa. Hy, fan hyn dwi fel rhyw Cinderella. Dyma ni. Rhoi fel hyn, Ffion. Ta beic mae'n geffyl, de. Bydd ffeindiau wneud ta saethio. Bob. Oerar. Sbiwch ma' angen dau deiar newydd. Mae'r chai 'ma 'tha cwmpo mochyn. Brêcs yn gamu, bearings. Ddaru Dylan ddim cael golwg arno chdi. Do, ond... Isio second opinion oedd yr hogan, ynde? A rwan mae'n dyfaru hynna i ofyn, mwyn. Sori, pwta. Ta waeth, deud i mi sut mae dy fam. Di gweld ti styddia? Dach chi wastad yn rhoi discount i mam, anyway. Ti fel o'n do? Wel, cyfad, ti? Ia, mae'n oce. Oce? Reit, mae'n wir ti ffio. Dydy o jyst ddim werth o. Dwi'n bach yn fach i chdi beth bynnag, dwa. A dal. Dim dyna be di'r pwynt, naci? Naci? Be ta? Be oedd Bob yn ei feddwl? O bod yn well i chdi wario rhywbeth o gwneud i dyfu mewn efo Ffion. Ddim ar rhywbeth sy'n rhy fach i chdi'n barod. Dwi'n iawn, Bob? Hollol. Na fo. Hei, sbio beth sy'n tu ôl chdi, bai. Felly minna fynd fyd. Efe Lina druan ar ei glinia. Tra, Bob. Tra, Dal. Diolch, Mr Murphy. Wel, be ddudodd Islwyn? Grêt, dwi'n cael dechrau felly. Dach chi 'di bod yn smocio, do? Fi? Paid â bod yn... Dwi'm yn stupid, chi. Reit. Cinio? Sy? Gofyn i Mrs Moog yn fan'na. O, mam! Be? O, be mae hwn isio? Gweld psychiatrist os ti'n gofyn 'tha fi. Dach chdi bod yn gweld Awel yw? Do, mae'n sâl. Di dwi'n gwybod. Su mae hi? O, da ni newydd ddeud, mae sâl. Dach chi'n meddwl o'n i'n mynd i edrych amdani? Mae, mae chwdi ddigon yn barod. Meirion Huws, caffi di hwn, dim Lonely Hearts Club. Helo? O. Mam! Ffôn. Pwy sy 'na? Helo? O, heia Glyn. O, dwn i'm. Oedd hi'n iawn gynna. Fory? Ie, sa'r ddau wrth 'u bodda. Dy dad oedd na Ffion. Nes ti'n nabod 'i lais o? Be oedd o isio? Isio gwybod sa chi'ch dau'n licio mynd i'r lle bowlio deg 'na fory. Pam? Pam? Isio rhoi treat i chi mae, mae'n siŵr. Be di matar efo chdi rŵan, Ffion? A paid â gneud hynna, do's 'am byd yn ngwylltio i fwy. Fedra i mynd fory, gormod o waith cartra. Dwi ddim eisiau mynd chwaith. Iawn, reit. O geith un o'na chi'ch dau ffonio fo i ddeud hynny ta? Neis iawn. O lle mae dy leotard di, Lina? Sa'n gwneud byd o les i chdi ddod fan 'na fi. O, Nia fach. Dwi'n wan ar ôl windio'n watch, heb sôn am wneud aerobics. A beth bynnag, dwi'm yn smocio, ac mae gen i gorff perffaith yn barod. Miaw. Mae adar mawr gyda Diwan fel eryr, maen nhw angen lot o blu i Reit, fydd Nia 'ma toc. Lle mae Dylan? Chwarae fo'i gyfrifiadur. Di'r mul na lyncis di byth wedi treulio. O, be di matar efo chdi Ffion? Ti rhy hen i ryw hen lol wirion fel hyn, sti. O, ydw i. Chi sy'n mynnu'n rhin i fel babi. O, be nes i rwan? Dwi'm yn licio i rywun gau drws yn 'y ngwynab i. Pwy nath hynna? Chi de. Pan fych ar y ffôn efo fo gynna. O, ti'm yn fod i wrando ar sgyrsia pobl eraill. A dach chi eisiau mynd allan eto heno 'ma? Mae Dylan a fi fatha'r hogyn ar Home Alone. O, gwranda. Pam na ddwch chi draw i'r ganolfan hamdden wedyn? I be? Gael rhywbeth i fita? Burger, chips, coke. Os fi gyd ti le iddo fo, de. Efo'r mul na bob dim. Wel, welan i chi na ta be? Oce, ta. Reit. Iawn mi throi. Be ti'n mynd te? Allan de. Busnes. Busnes? Senate. Dim aftershave, Roger. Sdim menyw mynd i gael gwibdaith i'r nef yn ôl heno te. Sa'm byd gwaeth na rhywun sydd ddim yn ges yn trio orau bod yn un. Bydd dy fam di'n ôl o gair yn y funud, reit? So, beth fi'n neud? Dawnsio'r can-can? Sdim byd gwaeth na rhywun sydd ddim yn ges yn trio bod yn un. Di Roger ddim yn gall fo car 'na. Eto. Ag i lawr. Off â ni. Siôn, barod i stepio. Off â ni. Ag i lawr. Ag eto. Tynnu lawr. Da iawn. Ag i lawr. Get change! O, croeso nôl. A faint protach ydw erbyn hyn te? Islwyn, be di'r poster 'ma? O, campwaith Meirion Hughes. Rhyw ddawns yn yr ysgol. Ia, dwi'n gweld hynna. Dwi'n dallt Cymraeg. Liz, be ti'n neud? Ond i nifer fawr o cwsmeriaid ni ddim yn actyn. Polisi dwyieithog sydd gennym ni yn y siop 'ma, Islwyn. Cymraeg a Saesneg. Mae nifer fawr o cwsmeriaid ni yn Saeson. Chdi, coc. Diolch. Ffion, sbio fanna. Ti'n gweld be dwi fel? Roger. Roger Shop. Ffion? Be ti'n neud fan hyn barau? Wel, eisiau gweld os oedd yn gyllon. I be? Wel, mi'n eitha fel tanc i'm piranhas i. Tanc ain iawn. Be? Dwi'n brynu rei o fy nghyflog. Os wyt ti'n meddwl am eiliad bod 'na bysgod berig bywyd fel 'na'n dod i fewn i'r tŷ 'ma. Maen nhw ddim yn berig, siwr. Ddim os da chi'n bwydo nhw'n iawn. Efo be? Ambell i blentyn? Na, Ffion. Ond yng nghyflog i, di o, a mae dad 'di deutha fo o'n cael tanc i mi. O. Nath o wir. O! Tri sed yn wyth fory! Sbia arno fo Snips. Ma' nw'n difri calon. Bydd i'r stryd lan neis 'ma. Ych a fi. Dwi'n rhoi pobol yn cwilydd, Mal. Plîs, Mal. Rhywbeth fatha chdi sy dod â enw drwg i bobol ifanc 'sti. Os na ti licio dy frecwast, gad o'r dy blât de. Sori. Di sori 'm digon da, Stiffs. Be' 'na ni efo Snips? Gwneud o lyfio i gyd i fyny, Mal. Syniad da, Snips. Plîs. Sgin ti ancars bocad? Oes. Os na ti am lyfu fo fyny, llnau fo de. Ti'n gwybod be? Mae'n syndod, syndod bod hi 'di para dros y blynydde. Yn enwedig nawr a'r siopau mowr yma wedi agor. O, mae shwd fenyw ffein. Dyw dyn ddim yn lico pito mynd i siopa na chwaith. A mae hi mor garedig. Fe wneith hi rywbeth i ti. Druan o'n i. Tasa dy feddwl di'n ffilm, Lina, i 18 certificate fysa fo. Be? O, paid â siarad yn wirion. I mod i'n gweld bai na chdi de. Nia, dwi'n ddigon hen i fod yn fam iddo fo just about. Meddwl fod i goesa fo'n oer yn y shorts bach na o'n i. Dwi'm 'di gweld y beic 'na gynno fo blaen chwaith. O, i drio fo allan mae o siŵr o fod. Rhyfedd bod Anna'n mynd trwy ffres. Be? Cwynodd hi bod Dylan yn byw ac yn bod yn y siop beics 'na. Wastad yn gwario rwbath neu gili. Wel, chaiff Dylan ddim gwell coach na Bob os ydi o ddifri am 'i feicio. Na chith. Ti'n iawn. Reit. Be' 'di hanes y coffi 'na? Bob! O, hush, iddo glwad chdi. Be' 'di'r otsh, ma'n gwbo bo' merched y lle 'ma i gyd yn lystio ar 'i ôl o. Dwi ddim yn ddigon hen i fod yn dad i fi. Mae gen o. Sa hwnna'n dad i chdi awel swn i'n symud i fyw i tŷ chi fory nesa. Hei Rog! Tri coffi poeth plîs hynna cyn i fi droi'n dal prew. Dwi'n synnu dim dy fod ti'n oer, Lowri Mai. Efo hancas bocad fel sgert. Be' sy'n bod efo 'i? O, dim byd o gwbl. Yy, sgerti'r ddwy arall sy ry hir de. O, ha ha. Na chdi. Pneumonia gei di, sti. Mynd o gwmpas y lle 'ma'n hannar noeth, te. Da. Drws isa ma' lot o genod ysgol yn gwisgo dyddia' 'ma. Gweitha'r modd. Da ni'm yn ca'l gwisgo trwsus. Swn i'n meddwl hefyd. Nei di roi'r gorau iddi'r sglyfath. O, flippin' sexist. Ei, mi ni fysa gen Lina hefyd. Sai'm rhy hen. Na ddigon. Ma'r hogyn 'ma'n mynd ar 'y nerves i. Hei, dwi newydd weld Ari Stiffs yn chwydu ar ochor y lôn. Ffion, pobol trio byta 'u brecwast yn fyma. O, sori. Yn heol newydd oedd o de. Yn wyn fatha calchan a bob matha o petha'n dod allan o'i geg o. Ydi o 'di bod yma? Ffion, ella bo' ni'm yn a good food guide ynde, ond 'dan ni mor ddrwg â hynny. O, druan bach, gobeithio does dim byd mawr yn bod arno fo de. Wel, sut ti am ddod at y ford te? Neu oes rhaid i fi gael ymrecwast ar ben yn unan bach to? Wyt ti'n greadur doniol? Sori bo' fi'n hwyr. Oedd hyn ddim digon da, Miriam. Chdi ddechrau codi'n gynt yn byd. Dwi wedi cael hen lond bol arna chdi'n crwydro mewn unrhyw amser lici di. Meirion? Mei, Liz yn siarad â ti. Dach chi isio wbath? Be dwi isio ydy rhywun i gallu slwyno finna ddibynnu arno fo. Rhywun yn wahanol iawn i chdi. Mae Arwel yn dost o wedi ffili cwplau rownd e. A go brin y wedi di wneud dwy rownd, a chdi yn cael traffath i gychwyn y gynta. Be amdanoch chi? Ia. Fedrwch chi'm gneud i rownd o jyst am heddiw. Mei, mas! O wel. Be ti isio? Dim byd. Yn deu haia de. Lle mae'n mhoster i? Ti weld lle mae o? Lle mae o? Mhostar i. O, wel, oedd e'n uh, twyllu'r ffenest, tweld. Deuda i wrtho chdi lle mae dy boster di'n ngwash i. Yr un lle mae pob un poster uniaith Gymraeg. Yn y bin. Helo. Ia. Be di enw di felly? O, helo na. Crusoe yw enw fe. Fe di mewn am ddisgwyl fach o de? Wel... Na, ddim dy fita di. Ffion wyt ti'n dyfe? Merch Anna. O, dwi'n nabod dy fam yn iawn. Dere. Wel, o reit. Treat me like the way you should. Hunk, na beth wyt ti gwybod. Oh, ffach. Arwel, be ffach, ti'n ôl fan hyn fel rhyw ysbryd drwg, gwed? Ti'n oreit, wyt ti? Dwi wedi cael bug. Ti'n cwpla papurau yna? Na, fysa. Dwi'n dadra, iawn. Ia, reit. Oh. Bryn Jones, trefnwr yngladde. Oh, a siw mae fe Islwyn heddi de? Odi, odi, mae newydd lando nawr. Be? Fi? Nes i'n bod, sa ti'n Rockins bar neu be? Ia, sa ti'n Hoggins bar de? Ie, wel, wnaethon ni gynnig, ond... Ond, uh, ys fi'n caru gael heddi, don? Ie, ie. Nes i'n bod o ti chan Islwyn? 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 A mond un dwi isio. A neith hi'm hyd yn oed gadael i fi gael un. A physgodyn bach ydi piranha. Dio fatha swn i eisiau cadw Jaws na di. Gweithio Ffion, ti di gweld piranha erioed? Do. Mewn ffilm. Toreth o'n nhw, efe? Mm. Wel, na fe ti'n gweld. Pysgodyn fel na yw piranha. Yn teithio mewn haid fôr, weli di ddim un ar ben ei hunan. Sa fe'm yn gallu byw fel ni. Sa fe marw. A mae rhaid iddo fe gael hela. Ie, sa fo'n gorfod gwneud hynny. Swn i'n ei fwyta fo. O, na, na. Wnaethon ni mor tro, mae rhaid iddo fe gael hela. Sa fe'n llwgu. Paid â gweithio bod ti'n meddwl mynd ag un i'r pwll nofio da ti? Mae da ti gwningen yn does e'n barod. Mm. Cwningen, gerbils, a wy'n siŵr bod ti bron a marw eisiau ci. A chath, falle? Pwy sy'n talu am fwyd, te? Wel, mam, rwan. O, drycha, mae'n amser ti fynd. Sgwen? O, yna. Yr, usual? Please. Hei. Diolch. Na ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. O, cochi cariad. Sut sa'ch chi'n licio byw efo piranhas yn tŷ chi? Mae'n bysgodyn bach ydi o yna. O, di o fawr mwy na physgodyn aur. Mantais o'r pysgod ydy bod chdi'n gwybod lle wyt ti efo nhw. Be ti'n feddwl? Dyn nhw'n debygol o drio dengid na chdi Anna. Fatha hen gwningan fach Ffion, o fatha rhyw Houdini. O ia, nes i meddwl am hynny. Fys ti'n un am gadw anifeiliaid lly, Bob? Do tad, mae gen i gi bach a Jack Do. Jack Do? O ia, ti di sôn wrtha i am y Jack Do yma. O deutha i am y Jack Do yma ta. Bechod. Oedd di brifo i adan. Felly nes i edrych ar ei ôl yma, so oedd o'n gallu fflio to. Awel! Sgin ti bostar i fi? Gad mi gliro. Awel! Be ti'n neud ŵan eto? Wel, mae rhaid i'r dŵr fod yr un tymheredd ar y stafell. Neu fydd y piranha marw. Geith o heart attack. Fatha nain llwyndi. Gwranda, Ffion, dwi wedi bod yn meddwl am y busnes piranhas ma. Dwina fyd. Sa i'n deg cael un piranha ma. Wel na, sa. Sa i'n deg yn y fo bod ar ben ei hun. Perthyn mewn haid ma nhw. Haid? Ti'n hapus rwan, Ffion? Yndw, diolch, Dad. A gymwn ni'r tanc pedwar sgodyn a mi ydych chi'n delifro? Yndan. Grêt, diolch. Cyfeirydd. Diolch yn fawr. Gan mynd i siop Bob Bakes rŵan, ti dad? Dwn i'm, dach chi'n meddwl gen i ddigon enwa? O, cawn, siŵr. Chdi disgwyl i mi arwyddo eich petisiwn chi de. Dwi'n bod y sgertiau ma'n grêt yn hun. Mi fysa ti, sglöf. Na, gawn ni ddigon o enwa, wel. Mi neith bob un wan Jack o'r genod neu arwyddo fo sti. Gei di weld. A ambell i hogyn ella. Hogia od fyddan nhw, de. Mae yna rei hogia sy'n sensitif ac yn parchu merched yn y byd ma, coelia neu beidio. Be ti isio, llun? Be da ni angen ydi posteri dynnu sylw bawb at y peth. Posteri? Posteri? Fedri di feddwl am rywun allwn ni drystio gynllunio posteri ni? Fedra i ddim. Ti'n gwybod be wyt ti, dwt? Hen snob bach anniolchgar. Mi fi am oriau'n trio gorffan y... Be di'r iws? Fel hyn mae gwneud, Ffion. Sbia. Ond ydych chi'n dalach na fi. Llai o'r chi, ma chdi. Nionyn. A to. Yay! Ffion, ti'n meddwl hon? Neith o byth gael hwnna i chdi. Dalodd y ffortiwn yn y tanc neu chdi, do? Ei, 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 ei. Fyddai'n rhaid ambell i ddisgownt bach i dy fam bob yn hyn. O, dan a finna dipyn o fêts, de, wel. Ond dy dad a finna, wrth gwrs, a sa'n dod i hynny, de. Ia, wel, os mêts, mêts amdani, de, Robert. Bob. Hollol, Gwyn. Glyn, a ti'n licio hwnna, do? Yes, gofyn do. Ei, helmet. O, dad. Helmet. Helmet yn hanfodol, dyddi yma. Byddai'n gwisgo un bob amsar, dylan. Byddiwn ni, ond... Bob amsar. So felly chdi gael un hefyd. O na, dwi'n eisiau. Oce, deal. Diolch, dad. Mae'n gwytio munud. Dwi wedi talu amdano nhw eto. Bob a fi eisiau trafod yr hyn discounts enwog ma'n, does Bob, ha? Met? Oes, Gwyn. Glyn. Swn i wrth y modd tasa 'na rywun yn ffansïo fi fel ma' Mei ffansïo chdi. Oi, broblem od hynna de. Wyt ti 'di drin o 'tha flimsan yn ddiweddar chwarae teg. Wel ma' gen i hawl. Ylch fo nath addo neud y postar na i fi. Mi nath o bostars di Alan. O do? A lle mae o? Wela i'r un. O mi welish i o. Yn y ffenast gin Islwyn. A mi ddaru Liz i rwygo fo i daflu i'r bin. Pam? O, dach chi'n gwbo fel mae'n llyfu efo'r Saeson 'ma. Rhaid i bob poster fod yn Gymraeg ac yn Saesneg. A dwi, a dwi, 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 dwi. Arwe! Ie ne? God! Pobl yn pego mas yn eu gwelyau, ti'n gwybod? Diolch byth. Dwi'm yn mynd i'r ysgol heddiw, Dad. Sy'n bod arnot ti? Jyst sâl. Pwys mowr. Bug. Hmm. Na, wedes di dwe. Bydde well fory. Shwmae? O, rhaid ti stopio wneud hyn, Bryn. Sdim rhaid i neb wybod, oes e? O, diolch. Mae gen i gariad, a fi yw honno. Di da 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 da. Clywch honna. Fatha cath efo camdriniad. Be ti ddeud, Ffifi? Paid â galw i'n Ffifi. Sori, Ffi. Ffion, faint yn union ydi dy oed ti? Bron yn 14. Deuddag wt ti 'lly? Ia. Dych chi'n iawn, mam? Yndw. Yndw. Mae'n meddwl. Ei, fi wen, os rhaid i ni ddiodda'r nadu ma. Lina, rhowch gorau'r sŵn byddarol ma, plis. Tolio glwm ydyn nhw. Sgyn y ddynas na ddim chwaeth o gwbl. Caruso! O, dyma. Ti gyll yn berwi, Ffion? O! Nefodd! Welest ti fe? Pwy? Y bytsi! O, fe adfanodd e dros y menu ar unwaith fel 'na. Mimi! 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 Mimi. Dwi'm yn dallt y peth, Mister Rowlands. Mae'r hogan di hen adal. Do. Do, mi roes i nhw yn ei bag ein hun, cofiwch. Ia. Ie, na chi, yr 15. Gwrandwch. Os na fydd wedi cyrraedd toc, dorwch chi ffôn yn ôl i mi a ddo i â nhw rownd i chi, iawn? Croeso. Mi ddudish i ddigon yn do. Be? Wel nath o wrando. Pwy? Dy dad. Mae o llawer rhy soft fo'r plant 'na. Dwn i'm. Be ti'n feddwl? Ylwch, sim raid i chi feddwl. Fydd yr hogiau'n gor'o' gwisgo sgertia? Peidiwch bod yn stupid. Ylwch, fydd ddim raid chi wisgo trwsusa, ond mi fydd yr hawl gynnoch chi neud hynny. Be' 'sa 'na hogyn o Scotland yn symud 'ma i fyw? 'Sa gynno fo'r hawl i wisgo'i gilt? Dwi'n mynd i hitio hein munud de. Duw, tipyn i boen ti. Be? Be? Bob beics o bai trwsusa i ferched? Scarcely believe. Gwybod sy'n digwydd yn y caffi 'na. Mam. O, dim un arall eto. O, fedra i meddwl efo'r sŵn, mae delia di fo fe wedi cariad. Lle goblin Mali? Misus Anwyl, fi ges i fenthyg hon. O, da iawn ti, Ffion. Mimi! Mimi! Popeth yn iawn te? Nag, Islwyn. Dydy popeth ddim yn iawn. Mae'n hanwyl fab ni 'di penderfynu cymryd y goes. Dyn awyr lle. Mi oedd y caffi'n llawn o farbariaid gynna. Mae Arwel yn sâl. A mae Lina 'di gor'o' mynd adre efo'r un byg stumog â sgin Arwel. A mae Nia'n flin fatha tincar am or'o' dod i mewn ar ei day off. A mae'r hogan bach Fiona, mae hi 'di neud coblyn o lanast o betha. Ie, ond ar wahân i ni, mae popeth yn iawn. O, reit, o, reit. Jocan. Ti'n eisiau di fecso am Ffion, dy beth? O, nag oes. Na, rownd agosa sydd gyda hi. Sgla, a fi mas i wylo amdani ddi, reit? Mi a i i chwilio amdani, Islwyn. A mi gei di aros yn fama. Bore da. Mae'n ddrwg gynna i. Bore da. Dach chi'n meddwl? Dach chi'n galw'ch athro Jim? Jim Jim, come here. Dim, jyst bod ar ei ffordd yma. Ew, swn i'n licio weithio os o'n i'n gallu cael effaith fel 'na na chi rapscallions. Right. O! Mae gorau fisherman's friend, ife? Ia, gweitha'r modd, ie, ie. Sa chitha angen nhw hefyd tasa chi'n gweiddi ar y plant 'na trw'r dydd fel dwi'n neud. Dio'm yn hawdd de, bod yn athro ymarfer corff. O, yn enwedig efo pobl fatha hwn, Meirion Hughes lwch, yn y cnawd, diolch fawr. Ei, ti'm yn debygol o arwyddo'r ddeiseb trwsusa 'na sgen y merched, wyt ti? Yndw, dwi am neu'. Wyt, mwn. Rhywbeth i herio awdurdod, de, diolch. Chdi gael dallt, neith o'm llwyddo. O, dwn i'm. Gawn ni weld de, syr. Ie. Hwyl. O, da iawn ti, Ffion. O'r creadur bach. Diolch byth dy fod ti'n saff. Rhaid fi fynd, neu fyddai'n hwyr. Tara, Mrs Anwyl. Tara, Mimi. Tara, Caruso. Hwyl, Ffion. Wela i ti fory. Iawn. Ffion, lle wyt ti 'di bod? O, Mrs Morgan. Ia, Mrs Morgan. Mi ofala i am y rhain. Ond dwi'm 'di gorffen eto. O, wyt. A phaid ti thrafferthu dod i'r siop bore fory chwaith. Mae'n amlwg nad wyt ti'n ddigon uh, cyfrifol i wneud y gwaith. Ond Mrs Morgan! Awe, tyn mlaen i'r Rwtlan. Dyna peint i fi. Chi 'di codi'n fore iawn, Mister Jones. Gynt na Arwel hyd yn oed. 24 hour service. Ta? Reit. Wakey wakeys. Brecwast. O, dwi'n hwyr. Wel... Pam sa ti'n effro fi? Pam ddylswn ni dy helpu di i wneud yn rownd di? Paid â dechrau hynna eto. Dylan! Be? Ti'n gwybod bod chdi'n edrych yn hollol stupid yn y dillad 'na? E? Silly dyli te. Be ti'n meddwl bod ti'n neud? Efo'r llefrith. Wy'n gallu gweld ni. Wel? Wel be? Wel ble ti di bod? Allan. Smydwch. Grinda, mate. Wy'n brin o fois. Nawr mae'n amlwg i fi bod amser 'da ti, so alli di wneud rownd i fi. Reina fan'na. Neu bethau gwell i ni, diolch. Fel beth? Gwely. Dwi'm di weld o eto. O, chwarae teg i ti 'nghariad i am godi nôl y llefrith 'ma. Tyd, awn ni gael panad bach, ia? Sori bod fi'n hwyr. Cynnar bore 'ma, Bob. Yn ia. Disgwyl delivery. Siŵr bod hi'n anodd gadael y gwely i rywun sy'm yn arfer, 'lly. O, dwn i'm. Efo gweld ambell i wawr yn torri, sdi? Do wir. Hmm. Ewa, Dylan, ti'n edrych real boi yn y dillad 'na. Ti'n meddwl? Wyt wir, smart iawn. O, diolch yn fawr. Bob. Fel? Drach yn dda, dydi? Mond o gorau, de. Wyt ti dal i chwilio am fwyd, dwad? Wel, fe ti aros tan heno tan gei di chwanag o Liz, sdi? Liz? Ie. Bwyd Albert. Albert? Ie. Dwi 'di fedyddio fo'n Albert. O. Sut fedri di fedyddio bysgodyn? O, trystio chdi daflu dŵr oer am ben bob dim. Oli, pam nad ei di'r ysgol ar dy feic? Cyfle i chdi drio'r helmed newydd. Hy. Dach chi'n meddwl sa Bob Beics yn rhoi pres yn ôl? Mei! O'n i jyst isio... Mae Mei di digio, dwi'n meddwl. Be ti'n wybod am un byd? Ww, temper temper. Ti byth 'di gorffan? Naddo. Cysgu'n hwyr ie? Ie, ond naci, gin i ddwy rownd oes? O, well chdi siapio hynny. 86 o enwa hyd yma. Mae rai ni mynd ar ôl merched lleia. O, sa nhw gyd wrth i bodda'n cael gwisgo trwsusau i'r ysgol. Mae'n bod nhw ormod ofn pechu Jim Jim. So ti'n gallu mynd ar ei hola nhw, Awel? Hmm? Ta dim hefo ni. Bell i ffwr. Gin i wbath arall ar meddwl, does? Be? Wbath arall mewn trwsus? Dwi 'di rhoid yn 'i go iawn, do. Be? Yn ei drwsus o? Eli, sa mond isio chdi ddeud sori. O dyna dwi'n drio neud, nid yw'n rhoi chance i fi. So chance am panad cyn Dolig, 'lly? Be ta ti munud, Bob? Mae Lina dal i ffwr yn sâl a mae eitha diwrnod ffair yn fyma. Oce, sori. Dwi'n biwis yn buas di. Dwi hoff o'n ngwely. Felly o'n i'n clywed. Eli, pam nei di ato fo rwan? O, dwi'n mynd i siarad efo fama na chdi. Mae dim bron yn barod, Ffion. O, Dylan. O'n i'n meddwl mai Ffion oedd 'na. Na, fi sy'n neud rownd Ffion bore 'ma. Be, ydi Ffion yn sâl neu rhywbeth? Na, 'di gael sac gin Misus Morgan, mei. Y sac? Bobol bach. Am be? Am achub eich bwtsi chi, Mrs Samuel. O, felly wir. Ne, gawn ni weld y bwti yna. Ie. Iawn i, Mrs Hughes. Ie, mae rhywun yn trio ei orau fo'r plant, mae dyna'r diolch mae rhywun yn ei gael, te. Pwy sy'n ei chael i nawr, te? Dim clem. Um, Punt a ugain, please. Punt a ugain? £1.50 i ti. Un yn fancach na ti, gofia. A mae hwn yn bihafio, gobeithio. Hwyl. Lwch, mi ofala i na ddigwydd eto, iawn? Hwyl. Dwi wedi hen flino cadw cefn ar plant na. Ti'n mynd sŵn fel bod ti'n cadw cefnau nhw? Wel, o leia dwi'n onest. Wyt ti'n dda i ddim ond i moli codla nhw. A mae'r dyla na, yr un mor wael a'i chwaer o. Be sy'n bod ar bobl i ddim yma? Llan nhw ddim aros dwy funud am un bapurau nhw. Maen nhw'n talu amdanyn nhw tydyn? Pam ddylsa nhw orod aros? Sa ti'n tyngu bod eu bywydau bach nhw'n dibynnu arnyn nhw. A ty beth ware teg i Dylan oedd dwy rownd o fe bore yma. Wel, pam sa fo'n codi'n gynt ta? Let's go on a shot, lady. Hello. Mr. Mod. Yeah. Yeah, we go on. Fedra i helpu chi? Falle gallwch chi? Ti do na ffi. Gei di rownd arall cyn bo hir, gei di weld. Be di o i chdi? Jyst meddwl. Tyd! Y Times. Y Sunday Times. A'r Mail on Sunday. Dim ar ddydd Sul, ond ife? Ond ar ddydd Sul, e. Ie. O, o ie. A golwg bob dydd Iau. Golwg bob dydd Iau. A shout bob pythefnos. I fi. Shout bob pythefnos i chi. Iawn. Na fe. O, o reit. Mae yna un peth. Gobeithio fydd e ddim yn broblem i chi. Ar un o'r ynysoedd bach 'na ar y Fenai, mae dad a fi'n aros. Ydyw e'n bosibl? Ydy. Ydy. Mae mor neis gweld pobl ddiarth yma i fwynhau eu hunain. Da ni wedi'n bendithio â golygfeydd bendigedig, wyddoch chi. A mae 'na nifer o ardaloedd bach tlws o gwmpas y lle mae dylech chi a'ch tad ymweld â nhw. Does fawr ddim i'w wneud ar gyfer y tourists yma. Ond nid tourists sy'n... Dwi eisiau gair i chi. Y fi? Ie, chi. Pwy da chi, 'lly? Wi'n clywed bod chi 'di rhoi sac i'r Ffion fach 'na. O, ma' ddrwg gynna i, dwi'm yn gweld pa fusnes. Y cwbl nath hi oedd helpu hen bensiynwraig. Ond fyddech chi ddim yn deall pethau fel 'na, na fyddech chi? O, na, nid chi, Misus Elizabeth Morgan, y snoben fel y gych chi. Licen i'ch gweld chi'n mynd mas peth cynta yn y bore a chario bag trwm o bapure. Mae eisiau cyfraith i ddysgu gwers i rai fel chi. A ma' rai i gael. O's! Jiw jiw. Amser ysgol, ie? Go on. Jam tan banad ŵan, ta? Am ti'n nosi, 'lly? Pa gwirthau? Prawsons. Wedi anghofio neud y waith gartre? Mae rhywun wedi dwgu dy bores di. Sa'm byd yn bod. Dwi'm yn meddwl dwi. O, mae'r rocyn bach wedi bod yn meddwl. Meddwl am beth na'r cwestiwn. Ne, meddwl am bwy falle? Hmm? O, dad! Mei! Mei, beth sy'n neud? Oedd y lle ma'n llawn dop, a ma' pawb isio panad cyn mynd i'r ysgol yn doedd? Dipyn o gynulleidfa felly. O, sa werth ti chlwad. Ie, mae 'di bod yn gofyn am drwbl dydi? Gafodd o rywfaint o effaith arni? Na, dim llawar. Glywis i'n ordro Islwyn ŵan i ffonio hogyn Tom Parry i gynnig rownd Ffion iddo fo. Na! Dwi'm yn meddwl bod o 'di cael llawer o lwc chwaith. Chafodd o fawr o lwc wrth ei priodi hi, sdim gofyn i mi. Na, na, dim ond. Ie, reit hwyl nawr. Un arall yn rhy off o'i wely fe. Dos trwy'r rheina ta. Nes ffeindio di rywun. Os rhaid. Wel, wrth gwrs mae rhaid. Papurau'n delifro hunan yna'n. Wel, beth am Roger? Ella hyd yn oed fe ddelifro papurau. Wel? Job i blant ydi rownd bapurau. Wan ta ffonio'r rheina. Neu ella ma chdi fydd yn gwneud y rownd. Fi? Ah. Bore da, lady. O, Bryn. Haia. Sgwbeth gael un o'r bacon sandwiches bendigedig 'ma? Ah. Mi newydd roi Mrs Smith dan y dorche. Pawb a'i job, de, Bryn. Wedd Arwel mewn 'ma heddi? Oedd, pam? Fi'n becso amdano fe. Nes dy ti syniad beth sy'n ei gnoi e? Sano fe fel ei hunan o gwbl. Mae deryn bach di deud tha i, ynde? Ie. I glwad o'n holi Lina 'ma pwy di'r bobl sy'n aros yn y tŷ ar yr ynys. O, mae gynno fo ferch yr un oed â Ari. O dy rhan di o'r byd maen nhw'n dŵad te. De Cymru, South, ie rwla o gwmpas Abertawe dwi'n meddwl. Wel mae o yma yn gweithio yn Ysbyty Gwynedd. Ar ryw gondiment, ti'n gwybod. Secondment, ti'n meddwl? Ia, peth fel di 'fyd. Ti isio panad, oes? Diolch. Lucy'n gwisgo trowsus di. Os di hi di deud, sgin Ffion 'im gobaith. Nei di ladd dy hun. Ond tan diwedd wsos. O Liz ti bod yn ei ben o sdi. Pobol yn cwyno fod y bapura di'n hwyr. Sa hi'n cwyno llai a helpu mwy. Nath o roi yn ei lle fyd do. Sa bulldozer yn gael gwaith ohona yn ei lle. Ari, gweld bo' chdi 'di dal mermaid. Peth anodd i ddal gafel arnyn nhw sdi. Slippery. Sut diawl? Wedig bo' Roger 'di bod yn sniffian o'n chwmpas i drw'r dydd. Well gin genod hogia ceir na hogia bach beics 'di. Tyd. So well i genod bach aros adra i chwara 'fo dolis. Fyse, rwy'n di dwyn dy jips di Fiffi. Neu rownd papur, dwi'n meddwl. Na gyd dwi 'di neud trwy'r dydd yw blwmin ffono a i beth. Nag yw bo' fi moyn medal, jyst jyst gair bach. Gair bach o werthfawrogiad. Stress? Huh? Ti moyn dy bai? Odw. Neith neb chi. Ha? Cefnogi Ffio ma' nhw de. Neith neb i rownd hi. O! Paid â fe gyd ar unwaith. Be? Ar farsbar? Diolch. Diolch yn fawr. Ges ti rywun? Na, dim 'to. Pishin deg! Panad, plîs. Mi. Be? Ti'n gwybod hynast? Dwi 'di bod ar ail mul fi. Braf de. Ifanc ac mewn cariad. Fel ti trio fi. Arwel ychan. Ha. Wi 'di bod yn disgwyl amdano ti. O. Ti'n gwybod y delivery 'na ti 'di cynnig i'r ferch fach newydd? O ie. Ie. Shwd yn gwmws wyt ti'n bwriadu cael e draw? Sa ti light aircraft nag oes neb yn gwybod amdano fe ne falle bod ti'n mynd i iwso un o eirch dy dad fel canŵ. Nage bo fi eisiau amharu ar dy love life di na dim ond yy... Ie, dio'm yn ddyfn. Iawn. Na, ond ma' dyn yn gallu boddi mewn llond llwy de o ddŵr, na fe? He? Diolch. Cyn i ti ofyn, na, wi ddim 'di ffindo neb. Na, ddim 'wn. Falle dylen ni roi'r roi row nôl i Ffion. O, na, na i. Gwrandwch. Falle bod gen i rywun i chi. Yli. Mae dal yn ei bocs. A gei di am ostyngiad os lici di. Plîs. Dwi 'di clywed am bobl yn newid 'u hobbies efo troad y gwynt. I be dwi angen helmed a finna 'di cael y sac? Fyddai'm angen y beic mwy chwaith. Oce, oce, oce. Gin ti drio gwerthu hwnnw mi hefyd. Na chdi. Oh, diolch Bob. Lle gai llai o'i swnian i rwan. Huh. Os di hwn de? Ie. Yeah. Sa chdi medru newid y saddle am un lletach? Sa chdi isio lly? Os o ti isio. Ti'm isio rhy lydan i rasio, cofia? Ei, o'n i'n arfer gwneud lot o rasio. Nes i'r ben glin ma fynd. Problemau yn Clwb Beics Bangor am dair blynedd, bai. Harry Stiffs. Be gan i di chdi? Dim ond joli dwi am. Am be? O'r hogan newydd yn Abertawe, ia. Be oedd hi isio? Wela i. Digon o'i gyn gariad mae o, ia. Isio stwff Sgotaidd thad oedd hi. Dangosish i hwnna iddi li. Llun da, dire. Peic, boi. Andros o ffeit. Bob Pikes. O! Sut fedra chi? Bob Butcher ddylswn i alw chi, dim Bob Bakes. Gei di rent fory gynnau, wir yr. O, pa becso. Sa'n ti di ffili to. O, a fficsai slaten na ti fyd cyn wrtho. O, diolch. Hei, beth sy'n bod? Llofrudd 'di o. Myrdrar. Pwy? Lladd creaduriad bach diniwad mond iddo fo gael brolio. Sgodyn bach na ddrwg i neb rioed. O, Bob Bakes yn Sgotwr, 'di o? Dwi am brynu piranha arall. I be? I roi yn 'i fath o. Efo i bob man o, fel ti'n gwybod fel dwi'n deutha chdi. Dwi'n cofio dod i Birmingham un tro, sdi. Faint y par wedars costio? Wedars? Di o'm yn gweld pethau fatha chdi, Ffion. Hobi di o iddo fo. Mae pawb yn wahanol, sti. Wel, madam, chi 'di dod yma i greu rhagor o drwbl? Deu un peth 'tha ti. Ma' nw'n ca'l andros o job dod o hyd i rywun i dy le di. Ond ma' 'na betha pwysicach na rhyw hen rown bapur wirion. Saith diwrnod yr wythnos. A gallai ddim bwysleisio digon mor bwysig ydy hi fod yn gwrtais. A pheidio hel eich traed ar y ffordd yn unman wrth gwrs. Mae'n dipyn o gyfrifoldeb, wyddoch chi. Ac mae'n holl bwysig bod yn brydlon. A mi fyddwch chi allan ym mhob tywydd, wrth gwrs. Rwan te, ydych chi'n deall? Ydw, wrth gwrs. Na fo te, bendigedig. Saith o'r gloch bore dy Llun, Wen. Cofiwch chi osod y larwm 'na. I fi mae o, Dad. Na, ie, ddim. Rhyw bwr dab sy'n ffili gweld y bore. This is your reminder call. This is Sy'n bod na ti gwed? Mae rai fi ddeffro rwsyd, oes? Oh. Dim ond pump o gloch y bore yw i rhan. Gen i lot o waith wneud heddiw, does? Oh, blinking menwod. Be? Mae bai yr orchest newy na yw hyn i gyd, yndyfe? Ffach da ni. O reit. O reit. Bore da, Mr Morgan. Pwy eisiau'r amser ti galw un? Dwi eisiau mynd i'r ynys. Beth? Wy'n gobeithio bod reswm gwerth wael y ti, Arwel Jones. Eh? Codi dyn o'i wely amser yn y bore. Ti anghofio do. Anghofio be? Fydd Alex yn disgwyl i mi magazines bydd. Ale. O ie, ferch newydd na. Ei, sef yn fynd Ei popeth da ti. Dyna. Iesga. Mae'n yr siop da ti mewn mynd yna. Ie, mae Alex yn ferch soffistigedig iawn chi. O ie, gwed ti. Wedas. Beth sy'n ti bod yma? Marine biology, fe? Ti di codi'n gynnar? Dwi eisiau picio i'r siop. Da gyma'r bore? Ia. Oh, paid â deud nhw. Ti jyst eisiau codi twrf o happy achos bod chdi di colli dy job. Nac dw. Dwi jyst eisiau mynd i'r siop. Sa'm pwynt chdi hyfryn efo sdi. Ti'n ifanc. Yli, dwi'n mynd i'r siop i brynu cardyn pen blwydd i dad, oce? Be ti'n neud? Dysgu hedfan. He? Be dach chi'n feddwl dwi'n neud? Wyt ti erioed 'di dangos diddordeb yn y rowndio o'r blaen? Gwn i rhestr iema dwi de. A Golden Miles ydy fyna? O so? O reit, o reit, cyrraedd di mlaen, ti sy'n gwybod ore. Haia. Ti'n keen iawn bore yma? Gei di ddim mwy o gyflog, ti'n bo? Paid â cymryd sylw arno fo. Reit, nawr te, ti'n gwybod le ti'n mynd? Di siwr. Y peth gorau i wneud yw rhoi'r papurau mwyaf poblogaidd yn y blaen fan hyn, a rhai lleia poblogaidd yn y cefen. Ti'n gwybod le rwyt ti wedyn ni. Nawr, Ia, Dad. Diolch. Na i egluro i yma. Cerwch chi. Cerwch chi'ch gwaith. Na beth yw troedigaeth? Eli. Dy rownd gynta di hon de? Ia. A ia chdi yn y car, oce? Os awn ni fyny Allt Felin gynta, gei di warad y ran fwya o'r magazines 'na. Wedyn, wel, sbari ti lusgo nhw o gwmpas efo chdi de. Na, well i chdi fynd lawr lôn ganol gynta, wedyn neud Allt Felin. Be' 'di'n gynt? Be' ddiawl ti dda 'ma? Ti 'di ga'l y sac, cofio? Wel, dyfaru newch chi. Sa fawr o siâp ar hon nac oes? Nid tan 'Dolig yn gneud un stryd. Ha! O leia fyddai'n gallu cyrraedd twll llythyra. Hefo help Roger ella. O, dos yn ôl at dy ddolian i di. Hei, rhowch gorau iddi chi'ch dwy. Bore da. Ie? Isio cardyn pen blwydd i dad? Go on, rho fo drwy'r drws. Alla ddim jyst ei roi o. Pam lai? Na ni gnocio. Fi ddim mynd ar penblwydd hapus iddo fo'n iawn. Na, well chdi bidio. Ma' hi efo fo. O, helo 'na. Ma' surprise. Yy, penblwydd hapus. O, diolch i ti. Diolch. O, diolch ti, Kay. O, dewch chi mewn am damad o'r gacan? Mae'n braidd yn fora, dwi'n gwybod lle. Na, dwi ar ganol rownd. Os am rhaid chdi fynd rwan. Sori. Wel, diolch i ti am alw. Ac am y cerdyn. Hwyl. Be am na chdi? Sgyn ti rownd hyd? Na. Na, goes rwan. Wel, ti di mewn ta. Gei di ddeud yr hanes wrth i. Be ti'n neud? Sbia ar y hi-fi 'ma. Dio'm yn edrych fel bo' 'na neb adra chwaith. Ella bo' nhw ar 'u holides. O, braf ar rai, de. Annwyl Alex, a fyddet ti'n ystyried bod yn gwmni mi yn y parti Calan Gaea? Os felly, byddaf yn disgwyl amdanat wrth ddrws y neuadd am hanner wedi saith. Cofion Ari. Sut mae'r ysgol yn mynd efo chdi ta? Boring. O, mae rhaid bod 'na un pwnc ti'n licio. Dim rili. Ydy'r uh, logoda 'na dal gin ti? Hamster dio. Hamster, ie, siŵr iawn. Sori. Bubonic di enw fo. Mae'n andros o annwyl. Bubonic. Ali, um, mae rhaid mi fynd i'n waith rwan. Ti eisiau lift i'r ysgol? Oce. Okay. A diolch yn fawr chi am y gacen. Croeso. Sue, dwi'n mynd. Ti'n tynnu 'nghoes i. Na, dw wir i ti. Na beth y'n nhw. Eirch. Drycha, llew, buwch. Sgodyn, hyd yn oed winwnsyn. Fi'n coffinne, na beth y'n nhw gyd, Lina fach. Ww, hen orchas de. Falle bod e. Mae fe'n big business nawr, t'wel. Pwy yn y gei di gael? Wel dwi me'wl sa gwisgo i fyny'n hwyr. Ia, ma' rai' chdi ga'l gwisg ffansi ar noson Calan Gaea. O lle gawn ni ddillad do? O, yr un beth dach chi isio di ydi bikinis coch. Gewch chi fynd fatha cast Baywatch wedyn. Be' ni old dreams washi. Ei, mae'n iawn na chdi, mi. Gei di fynd fel wt ti. Hmm, ces di ond. Wel dwi'n me'wl bod o'n syniad stupid eniwe. Pam? Os di powb 'di gwisgo i fyny, mi neb yn nabod ei gilydd na fydd? Dyna 'di'r syniad er lembo. Iawn. Well i mi gael crocodile, dwi'n meddwl. Gan bod pawb yn deud bod gen i geg mor fawr. Hmm. Haia. O'n i'n meddwl ti fan 'yn fyddet ti. O'n i jyst moyn diolch i ti am y gwahoddiad i'r parti Calan Gaea. O o ia. Wel os yw'r cynnig dal 'na, licen i dderbyn. Os yw hwnna'n iawn 'da ti. Iawn. Pam sa chi'n deffro fi? Be sy? Ges ti mod y early morning call arferol? Naddo. Pwy fage blant yn sôn teddy bears ma'r chep? Dach chdi gweld Roger bore 'ma? Roger. Roger. Sir, Ned. Bachan tal, gwallt tywyll, dreifo XR3i. Oes, mae David o'w gof yna fe. Dach chi'n mynd i weld o, lly? Emma fach, dim ond i dad ei fi, so wedi gweld e ers nithwr. Be di brys, sori? Sa chdi'n rhedeg ar pafins, di? Sut, mam? Bore godidog arall, feinir fwy. Ti 'di cael tŷ rong, dwi'n meddwl, awel dwi ddim Meinir. Dwi'm yn gwybod pam dwi'n boddran weithiau. Does 'na'm ows o farddoniaeth yn perthyn i chdi nagos? Be? Perlau o flaen moch. A be ti'n wydro da? Pan mae'r awen yn taro, ti'n gweld, mae rhaid chdi mynd efo hi. Go with the flow, de. Ia, wel, mi fydd yr awel yn taro munud os na ni di gau dy geg. Drwy ddŵr a thân fy meinir, deua fath bapur i chdi. Mae fe'n bihafio'n od iawn dyddiau yma. Sa nai'n gwybod beth sydd gyda Gary feddwl. Cael rhywun byli a maen nhw i gyd ysdi. A mae fe mewn wed anodd fyd. Be? Oh, oedran od. Ie, wel. Dwn i ddim am hynny. Methu fforddio plant pan oedden ni isio rhai. A rhy hen pan oedden ni'n gallu fforddio, lle. Neis i nhw de. Nefi, da chi'n ddwfn peth gynta'n bora. Sori? A Bryn, fues ti erioed yn teenager na ddo? Mae gen ti Blodeuwedd a Gronw, Romeo a Juliet, Kurt a Codney, Awel a Meirion, a dyma fi 'di dod i ddachub di rhag y cawr mawr. Hyll. Byddar ta twp wyt ti Meirion Huws, ha? Y cwbl mae isio chdi neud ydi roid y papur ar drwy twll yn drws na, a miglo i o 'ma, dallt? Os rhai chi mor gas. Y fi di'r un sydd yn gwisgo trowsus yn y tŷ 'ma, mechani. Ie, wel fydda i'n gwisgo trowsus hefyd os lwyddith y petisiwn 'ma. Da ni'n cyfarfod y prifathro pnawn 'ma i glywed 'i benderfyniad o. Ti'n gweld, Ari, achos bod Dad yn surgeon, ni wastad 'di gorfod symud o gwmpas lot. So ni byth yn yr un lle yn hir iawn. A wedyn 'ny, sai'n cael cyfle i greu perthynas glos 'da unrhyw un. Ti'n gweld be' s'da fi? Yndw, dall iawn. Dwi jyst yn twmlo'n unig withe, t'mo'? Ti weld o ddol? Wel, mae o'n lliwgar iawn dydi? A ma' fowr. A deg dol, ti'n mynd braidd rhy technical i fi rwan. Na, mae o'n yy tynnu dy sylw di de. Diolch. Dwi'n meddwl fi. Dwi'm yn gwybod pam ti'n neud o chwaith de. Wel, ma' rwbath ma' rai' fi neud. Ma'n ffordd dda fynegi dy deimlada. O. Ma' 'na rei petha mewn bywyd ti jyst yn gor'o' gneud. Petha ma' raid ti gyflawni. Sgin ti rwbath sa ti licio gyflawni ddo? Dim rili nagos. Ti yw'r unig un sy 'di trafferthu siarad 'da fi ers i mi symud lan 'ma. Yli. Rhywbryd isio cwmni. Rhywbryd. Dydd neu nos, ti'n gwybod lle dwi, dwyt? Sa i'n mynd i ddiflasu di da'm mhroblemau i gyd. Diflasu? Swn i mond yn rhy falch o gael. A faint gloch di? O na. A ma' rai' fi fynd, sori. Neu fydd happy am 'y ngwaed i. Blinking heck, Roger, beth iawn ti fel ti'n neud yn dychryn fi fel 'a? Sori! O, di stori ddim digon da, nac di? Reit. Dwi'n meddwl bod 'na rywun yn ymosod arna i. Reit. Sori, Ems. cicio brathu, Dems. Chi'n barod ta gens? Oh, mor barod fyddan ni byth, de. Ond mi fydd y prif yn crynu'n esgidiau yn disgwyl ni. A fyddan ni gyd yn gwisgo trwsutha erbyn diwedd yr wythnos. Guaranteed. Gobeithio. Ew, na biti, de. Oh, peidiwch â gwrando na fo. I bob dim yn iawn, gewch chi weld. Mewn undod mae'n nerth, cofiwch. Wel, meddyliwch amdano ni, de. Siŵr o wneud. Cerwch neu fo chi'n hwyr. Tyd yn blaen yma. Rho'r otri lawr am funud, neu di. Ari? Ari? Ari! Help! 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 Coast Guard, please. Picio un ôl peipan i mi mewn fi. A fel na, na i, dos i'n ôl i ddyn. Oes, a reit, fan dy gen, oedd e? Oedd, hollol. Fel yn beint yn dod e? Na ni eto. Visitors, mae'n siŵr. Ie. Yeah. Bangor Mobile, Bangor Mobile. This is the United Lifeboat. We've come alongside the casualty, there's nobody in it, and we are commencing a search over. Yeah, the man SILB, what I'd like you to do is to come inland, search between the islands. Gwisgo waders mewn cwch? Be we ar dy feddwl di? Wyt ti'n trial boddi dy hunan? Nes i meddwl na. Y cwch pwy wedd e? Benthyg o'n i. Pe... Na, nage benthyg. Dwgyd wedd e. Os yw'r teclyn na moyn cael eu papurau, ddylen nhw ddod lawr i'r siop i hol nhw hunain. Pwy wedodd wrtho ti fynd na? Happy. Dyna'n job i, de. O, fel a dy job di. A se Happy yn gwertho ti i fynd a cymryd plant draw i Ynys Enlli mewn rhidill, fe nithet Glei. Gynnon odor fawr. Ti a dy antics. Sut ti di gallu boddi, ti'n gwybod? A beth yw'n mynd i weud wrth dy fam? A fi ddim callach na fydd. Mae ar y bell, dydy. O, oh, farwel. Dyw Dyffryn Tanat ddim ben draw'r byd, mae dy fam ar ei ffordd gytre. Mae nain yn well. A wyt tithe'n hen ddigon da i fynd nôl i'r ysgol fyd? Fory. Mae'n dda bod yr Ari bach 'na'n gallu nofio. Dros i ben a'i glustia go iawn, swn i'n ddweud. Drycha, dimension hwn ni. Paperboy braves the tide. A ferched? Hi Bob. Heia. Hanas Ari sgennoch chi tha mwn? Dyna di'r prif sgwrs heddiw, Li. Ynda. Wel, swn i'n 'di gadal Dylan fynd o fewn can milltir i'r fath le. Ti 'di Dylan i mewn cariad na chdi. Wel, ma' raid bod ti'n dipyn o hogan, 'lly. Reit, arna i chdi am y peis 'ma, Nia. Iawn. Rhyw gradur bach igon llwas welis i Ari rioed. Be mae'r hogyn 'ma'n neud, dwch? Dylan, cyn fwy o ofal o'r beic 'na, plîs. Iawn, mam. O, traw ar rhein yn popty ni tua pump, nei di? Mae adra erbyn ryw hanner awr wedi. Helo 'na. Hwyl, Bob. Rose. Shwmae? O'dd Nia'n iawn sdi. Be? Drych fel boi yn y gêr 'na. Fy' na'm raid i ni ddeuthyn na fydd? A ma' dy hanes di ym mhob papur newydd rhwng fan 'yn a Land's End. Oh. Wel, rhaid i ti wneud siw gymryd o ffŵl ono ti di hunan. Dim fi nath roid y stori iddyn nhw. Does e gyda ti ounce o common sense? Just, just ounce fach o common sense. Fysa 'na ddim stori da nhw. A siwr golles ti dy drwser? Efo be dych chi'n meddwl nes i neud y life belt? Ti'n mynd i gwybod mynd i weld Ari heno, nag oes? Ydw. Na le fi'n mynd nawr. Ffrindiau Ari, dan ni. Meddwl sa chi gallu gwneud y ffafr bach i ni? Ie, yeah, ffafr. Driai. Mi chi moyn. O, mae'n drws pris bach, di. Hwnna'n neis. Ond fi cefo mwy o fara, Lina, ddim chwinciad. Iawn, ia. Trystio Nici mynd ar y gwylia jyst fel fy ni angen i. Dau goffi du, plis, Lina. Be, ar ddiet eto? Na, lle ni'n ffordd y colli owns o Simon. Oedden ni angen bob calorie sgynnon ni jyst i gadw'n gynnas. Peidiwch â deud. Mae'r prif athro 'na 'di roi'r thumbs down i'r drws isa, yndi? Dim cyfarfod. Busnes Harry Stiffs 'di difetha bob dim. A chawn ni'm cyfarfod arall am fis. Hwn 'di'n gaea dwytha ni'r ysgol a'n cyfle dwytha ni setlo'r matar. Oedden ni'm yma flwyddyn nesa na fyddan? Be amdano fi? Fydda i dal i fod yma, bydda? Ha! Ti rioed yn meddwl bod nhw'n poeni amdana chdi, wyt ti? Tydyn nhw'm yn meddwl am neb mond nhw'u hunan. A dydi'r lol i gyd dim ond cyfle i snobs y chwechad gael dangos eu hunan cyn gadal. O peidiwch bod mor blentynaidd nhw chi. Peidiwch â ffraeo nhw chi genod plîs. Pwy sy'n blentynaidd? Y chi sy isio gwisgo trwsisau i guddiad ych coesa, dim y ni. Wel da ni'n ddigon bodlon efo be sgynnon ni diolch yn fawr. O jyst cau i ni di yma. Hysh plîs hysh! Hysht! Tewch! Ac os glywai un smic arall gan unrhyw un ohonoch chi eto, mi fydda i yn eich banio chi. Dall? A gallai mo'ch dall chi, Lina. Mae rhaid eich bod chi yn fyddar bost. Helo, Miss Morgan. Sut ydych chi? Gweddol. Ond diolch i chi am ofyn. Mae braf gweld rhywun ifanc efo tipyn o fan ar y dyddiau yma, tydi? Rwan, ta be fedra i wneud i chi? Get well card. I Ari. So rhywbeth yn dy fecso di? Fe wnaethet ti weud wrtha i? Na wnaethet ti? Byswn. Wel? Be? Wedes rhywbeth? Nag oes. Pam? Ond beth yw'r nonsens ma bod ti'n eisiau mynd i'r ysgol, de? Delayed shock. O, oh, dere ymlaen, good boy. Paid â Willy Bowan da fi, reit? Dyna ddudodd y doctor, de. Wy'n dy nabod i'n hen ddigon da. Mae rhaid ni gael pen ar y busnes ma nawr. Cyn bod y fam yn dod gytre. Ti'n deall? Cramp. O. Oh. O, helo. Helo. O ti Ari mewn? O, odi, odi, ma fe. Ond, o, ma fe'n wael iawn. Mae lawer i wael iddo mas. Dwi'n lot gwell fan, diolch. Ffion tu laen i di. Hei! Dwi newydd gael syniad. Be am gael diwrnod o brotest? A pawb ysgol trwsus i ddod i'r ysgol. Oh, be da ni haws? Fydd o'n byd o wast amser. Pawb yn cael yr am dam mae yr un o ladrau newid. Waeth ni ddisgwyl tan y cyfarfod na ddim. Ond fedrwn ni'm ista yn tina am fis cyfa, siwr. Fydd pawb yn meddwl bod ni 'di rhoi ffidil yn y to, byddan? A sa ni'n cael digon i gymryd rhan? Wel, be dych chi'n feddwl ta? Ond ma' mis yn amser hir i ddisgwyl, dydi? Yn enwedig pan mae mor flippin' oer. Dy dad yn iawn? O, di, diolch. A tithe? Ydw. Diolch i chdi, de. Diolch am ofyn, dy fol. Bloda neis. O'n i'm yn siŵr iawn beth i gael i ti, so ges i'r yna. Neis iawn. Wel, bydd o'n well fi fynd. Cyn bod y llanw'n dod nôl mewn. Ie, dim eisiau'r un peth i gwyd i chdi, nag oes? Diolch am alw. A diolch am y bloda. Ti yn dod i'r ddawns, dwyt? O, dw. Wy'n disgwyl mlaen. Sa ti'n licio mynd draw i'r caffi ar ôl ysgol fory? Bydden, bydden. Dyn ni wrth y modd. Iawn. Wela i di nos fory de. Iawn. Paid â bod yn hwyr de. Mae o'n neis di. Sa ti'n uh, licio mynd â fo am spin? Be, rwan lly? Dwi'n mynd i brysur. Daria. Rhaid fi mynd adra. Rhywbryd eto ta. Iawn. Be am ar ôl cinio dy Sadwrn? O iawn. Grêt. Sgynnoch chi funud, Nia? Oes tad. Ych hun, dych chi? Ia. Isio gair am Lina, dwi. Be amdani? Ond glywsoch chi'm y stwr na pnawn 'ma, do? Dydy ddim digon tebol i gadw trefn ar y llanau ifanc na Nia. Oedd hi'n pathetic. Oedd hi'n sefyll yn fanna'n agor a cau cheg fatha rhyw bysgodyn. Mond eithriad oedd o dwi'n siŵr i chi. Ddigwyddith o'm eto. Ia, dwi ddim yn meddwl eich bod chi'n sylweddoli pa mor ddifrifol ydi'r sefyllfa. O'n i bai mi gyrraedd pan nes i. Mi fysa i wedi bod yn reiat yma. Gadewch o efo fi. Jiw, jiw, Harry, ha? Dipyn o fai, eh, Harry? Cael blodau dy merched pert, os anna ti di marw, to? Gadwch lonydd i fi. Dwi'n sâl. O, oh, mae rocyn bach yn sâl, ydw e? Wel, mae'n well iddo fe fynd i wely te, eh? Ie, dwi'n cweit digon sâl i hynny, nadw. Ah, reit. Wel, os nag wyt ti cweit digon sâl i hynny, te. Wel, ti'n mynd i gasglu dy bethau at ei gili. Ti'n cael mynd siar ysgol na fory. Ne? So ti'n meddwl? Gwni 220. Dio, o, Daily Post, ie, please. Daily Post. Dwi'n mynd i'ch wigian. Na fo. O, good time yn y chan. Wi newydd gwblad order fi. Mae Bob, sut ti? Iawn, sut ti? Gorau bod gyntaf ddechreuad, e, Mr Morgan? Ie, yeah, sy'n lot o amser da ti wastraffu a dwy rownd yn dy ddilo di. A bydd bag Arwel yn dy ddisgwyl i fan hyn, reit? Ei, lwcus bod o mor ffit, de. Rhaid i dy Sadwrn. Helo, Bob. Arwel. Di di deitha chi pryd mae dod nôl, ta? Ha? Ari. Sa i 'di clywed dim na. Be di hyn dwi'n glwad amdana chdi, Arwel? Dy dad yn deud fod ti'n teimlo'n sâl. O ie, yndw. Wel, be sy'n bod arna chdi ta? Dwi'mbo. Dwi jyst ddim yn teimlo'n iawn. Sa rwla'n brifo? Sgin ti gur dy ben? Nagos, wel, ella. Dwi'mbo. Ers pryd wyt ti'n teimlo fel hyn ta? Dwi'm yn cofio. Bryn? O, 3 diwrnod. 3 diwrnod? Ie, ie, rhywbeth fel 'na. Ti rioed 'di cadw'r hogyn 'ma o'r ysgol am dri diwrnod, a chditha ddim hyd yn oed yn gwybod be oedd yn bod arno fo. Wel, nage fi yw'r nyrs, yfe? Ti'n moli codlian gormod ar yr hogyn 'ma, Bryn. Rwan, ar ôl ffwr â chdi, fyny newid, ti'n mynd i'r ysgol 'na rwan. Mam! A does 'na'm affliw o ddim byd yn bod arna chdi, mond stumia. Rwan, ffwr â chdi! Arwel? Ei chdi, ti 'di weld Stiffs? Do swim bach cyn brecwast, mae'n siŵr. Early morning dip. Ti 'di weld o? Naddo. Pam ti weld o de? Jyst deuda bo' ni'n cofio ato fo iawn? Iawn. Bryn! Bryn! A hefyd, ni fydd 'na ymarfer jiwdo ar ôl yr ysgol pnawn 'ma, 'di hynna'n glir? Mae hynna hefyd yn atgoffa fi o un nodyn arall, sef llongyfarchiadau i dîm jiwdo'r bechgyn am ennill Pencampwriaeth Jiwdo Gogledd Cymru dros y Sul. Piti, te, na fedra i ddeud yr un peth am y genod. Ond dyna fo, dyna fo, mae jyst yn profi wrth gwrs nad ydi trwsisa jyst ddim yn siwtio chi nacdi. Ac yn ola, hefyd, ga i jyst groesawu nôl i'n plith ni fachgen fydd yn agos iawn at golli fywyd yn ystod y dyddiau dwytha yma. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn falch iawn o weld Arwel Jones yn ôl yn yr ysgol ymhlith ei ffrindiau unwaith eto. Hefyd, cofiwch fod y pwll nofio dal ar gau ond mi fydd yn gobeithio yn gweithio eto. Hei Awel, glwys di be ddudodd Jim Jim bore 'ma? Trowsusa ddim yn swtio merchad, medda fo. Rhaid neud wbath am hyn, sti. Digon hawdd deud ydi, ond be da ni'n di neud i'r cwestiwn? Llosgi sgertia. O, digri iawn, Awel. Sa gynnon ni byd i'w sy'n ei chwarae hyn na fysa. Tra! Hei Ffion, sut drowsus ti mynd i wisgo i mynd i'r ysgol? Flares ta drain pipes? Doniol iawn, ha ha. Ti'n meddwl bo' chdi mor cŵl, dwyt? Trio'n actio'n hŷn na dy oed. Ia, wel, dim ots pa mor dda ti'n gallu actio nacdi, ti'n dal rhy ifanc i gael rownd bapur. Yndw i jwc! Neu, fedrwn ni fynd i'r sinema, de? Be ti feddwl? Hmm? O, dim byd. Awel, wyt ti isio mynd i weld ffilm heno ta be? Sori? Dwi'n meddwl bod gen ti fwy o ddiddordeb yn y blwming trwsusa 'ma na sgin ti na fi. A dwi'n meddwl bod nelo Jim Jim rhywbeth hyn i gyd. O, mae wedi bod yn ddraenen anhystlys o'r dechrau. A swn i'n synnu dim lle dy'r troi'r prifathro rownd i fys bach o. Dal dafon y trwsus na Mei! Mae rai fi ddeud, dwi'm yn dallt be mae hogan smart fel 'na yn weld yn y llinyn trôns 'na. Gofyn i Emma, oedd hi'n arfer ei ffansïo fo'i hun. O, cair Jordan! Sa gen ti ddiddordeb dod yn aelod o'r clwb beicio? Ew, basa. Swn i wrth 'y modd. Un beth ydi, ar fora dydd Sadwrn maen nhw'n cyfarfod. Sa gofyn i chdi wneud yr o'n bapur. Cyn mynd. Bysa. Wedyn, sa'n ffordd wych i chdi gnesu. Cyn i chdi ddechrau dy feicio go iawn, 'lly. O, bysa. Grêt. Dyna ni ta. Bora Sadwrn amdani. Ha? Oh, brilliant! Yr unig beth sy ar ôl rwan i gael sêl bendith dy fam, de. Sa'm syniad drwg i chdi gael tube spar, na sa? O, iawn. Grêt. Gaf chdi gael puncture yn ganol nunlla ar dy ddiwrnod cynta, de. A botel ddiod. O, iawn, grêt. Faint? Setla i efo dy fam, li. Arwel! Reit ta. Pawb i fynd i'r ysgol neu trwsus. Ond ti'm yn meddwl sa'n fwy effeithiol os 'sa ni gyd yn newid i'n trowsus ar ôl cyrraedd yno? Os 'sa ni yn edrych yn fwy bygythiol wedyn bysan? Hmm. A tasa ni'n cael digon o genod i gymryd rhan? Wel, no way oedden nhw'n gosbi ni gyd wedyn nag? Mae eisiau curo'ch cefnach chi a mentro, genod. A gobeithio gewch chi'r maen i'r wal. Neu'r goes i'r trowsus wrach ddylwn i ddeud, e? Argol di rioed yn hynna. O rhaid fi fynd. Ti yn cofio am y ffilm heno, dwt? Darian Agon. O'n i'm yn cofio'm byd. O fedrai'm dod heno, gyfi ormod o waith cartra. Sori. Wela i di. Plîs, mam. Ma' raid i chi adal fi mynd allan heno. Rho di un rheswm da i mi pam ddyliwn i. Wel, achos... Achos... Ti jyst eisiau mynd allan i wastio d'amsar ag i osgoi neud dy waith cartra yn dwt? Nagdw. O, dych chi'm yn dallt. Does 'am byd ar ôl i ddallt, Arwel. Wt ti 'di bod yn cael gormod o ffordd dy hun. A ma' dy dad 'di bod yn hollol anghyfrifol. Plîs, ga i fynd allan heno? Plîs. Yr unig le wt ti'n mynd heno mêt ydi'r llofft 'na. Rwan cychwyn ni! Esgusodwch fi. Alla i gael rhif tacsi 'da chi, plîs? Cei, siŵr, un problem. Mae'r un canol yn un dda, sdi Nia. Yndi? Duw, Alex. Su' mae ti ffonio tacsi, sdi? Gei di lifft gin i. Dwi'n mynd ffor 'na rŵan. Mam, deffrwch. Faint o gloch di? Hanner rownd i chwech. O. Bore Sadwrn, chdi gaddo. Di gaddo be? Dod efo fo'r clwb seiclo de. Ma' isio chi arwyddo petha talu ag ati. O ie. Reit. Fyddwch chi'n barod, byddwch? Bydda. Newch chi mynd yn ôl i gysgu? Na, na. Gan bwyll, hogyn. Ma' tri chwarter un yn dal i ni gloi. Ar y deg, Osi. Lle ti fel wyt ti? Brands Hatch? Be di bres, li? Gen i lot i wneud. Isio gorffen yn fuan. Su' ma dy fed di? Pwy ŵan? Ari de, Ari Stuffs. O, ma'n well, dwi'n meddwl. Dechra nôl heddiw di. Yndi, ella. Dwi'm yn gwybod chwaith. Dach chi'n ffrindia dydach? Yndan. Ti'n gwybod lle dwyt? Na, wir yr rwan. Pure fuck all, sna beth yw surprise. Gweithiwr yn troi lan yn gynnar am ei waith e. Well i fi ffono'r Guinness Book of Records. Hei, a mal, llai o sŵn mas fan hyn iddi. Drwg gen i Mister Morgan. O ia, cofiwch bet Harry de. O ie, a fe'n dechrau nôl heddi, neu e? Wel, i fod, ta beth. Dere ymlaen, ychan. Sa'n ti eisiau bod yn hwyr ar dy ddwrnod cynta yn ôl, Astan? Sori. Islwyn! Ah! Gwd nag nhw. Dach edrych o well efo fo, de. Ha? Ga i fynd ar papura rwan? Na, so fi di checo nhw to. Oh, diolch ots, dach chi byth y wrong. Oh, man a man, sbo. Sorry. Ffion! Reit! Ti di llnau dy ddannedd? Do. A molchi dy wyneb? Do! Wel, tyd yn dy flaen ta. Dwi isio picio i garej nôl petrol. Ar be dith amsar ni nes mlaen. Ffion! O, o'r diwedd. Tyd. Fydd Dyl ar biga'r drain os na fyddwn ni'n barod mewn pryd. Pam sa di fi fynd? Chi'm aros adra? Na chei. Li dos wbo fain fyddai. Ti'm yn cael aros yn fama am oria ben dy hun. Boring. Boring neu beidio, ti'n dod. Tyd? Syniad pwy mynd i nôl petrol i arbed amser ta? Paid a deud dim byd. Bore da! Duw, Ari, ti'n ma well? Yndw. Dw diolch, Dari. Neis gweld chdi nôl. Snipes a fi, dwi 'di golli di do? Definitely. Be sy? Ti 'di colli dy lais ar ôl bod yn dŵr na wysi? A'r cwbl, 'cos the lady loves newspapers. Be 'di enw hi 'fyd Ari? Roger Shop sa'n gwbo mal. O'dd hi efo fo yn y car neithiwr. Nagoedd oedd? Efo Roger Shop? Definitely. Ti 'di gwastraffu dy heroics ar onna do wysi? Biti de. Fel am I. Water under the bridge. Ti chael hi? Water under the bridge. Snipes ma ddoniol di. Sidro bod o'm 'di cael fags ers dyddia. Yn gaspio. Ti ar 'i ôl efo fags dwyt Wesi? Lot o waith dal i fyny. Fyddai'm yn. Ddim yn be? Ddim yn dal fyny. Nac yn dwyn ffags i chi ddim mwy. Ni, fel ennill y lottery, nag yw e? Ti 'di gweithio'n galad am hwn, Miss Morgan. O, whare teg i ti. Mae dwy rownd yn eitha lot. Dwi'n cofio, oedd rownd y fi unwaith. Diolch, Wil. E. Jiw, Bryn, o'n, o'n i jyst yn gweud nawr, oedd rownd gyda fi unwaith. Ie, llawer di oedd hynny, slwyn bach, llawer di. A mae cwsmeriaid y funud i Sadwrn fyd. Ga i fod arno fe ti? Hwyl, diolch. Di mam di bod mewn? Naddo. Ei, nath Happy dalu chdi? Do. O, pryna coc i mi ta, plîs. Iawn. Dau coc, plîs. Stedd Happy yn y draw. Diolch ti. Dwi bod un sgynt. Heb weithio li. Ti isio sub? Na, na, dwi'n iawn, diolch. Mae hwnna'n stori berffaith wir i chi. Yndi? O, choeliau fawr. Wel, os nag ydi, mae'n haeddu cael borth yna. Ei, diolch ti am achub yng nghroen i bore 'ma. Diwcs am byd, siwr. Ac am gymryd gymaint o ddiddordeb yn Dylan. Dwi yn gwerthfawrogi, ti'n gwybod. Mae'n iawn i'r hogyn gael rhywbeth i wneud. Gadw allan o drwbl, t'o'? Sgori los di Margaret yn iawn ddo efo chi wan. di bod? Mae'r car di torri lawr. Tyd. Yn lle? O, mae'n stori hir a boring. Heb rych chi werthu'r racks yn car na sa chi'n gofyn i fi. Da ni'n hwyr rwan byddan. Ty laen ta'r lembo lle cwyno. Ti di gorffan efo hwnna, Del? Ha? Y gwydyr na gai fynd â fo? O, cewch. Be di mater, Ari? Dim byd. So ti'n deud? Wyddoch chi noson o blaen, de? Pa noson, Del? Pan nath Roger a Alex adra. Oeddech chi yma? Oeddwn. Pam? Sut oedden nhw efo'i gilydd? O, swn i'n deud ma' gneud ffafr efo hi oedd Roger ysdi. Pedwar coc, plis. Ac un i Ari. Reit. Na ti, Ari. Coc am ddim, li. Jyst gadwch lonydd i fi. 5, 4, 3, 2, 1, go. Iawn. Ti'n feddwl te? Brilliant. Ti'n barod ta? Gen i surprise bach i chdi. Be? Os byddi di'n ofalus ofnadwy, de? Gei di fenthyg y meic i, li. O, diolch, Bob. Helo. O, haia. Llais dy lawr. Oce. Oli, mae ddrwg gen i am noson o blaen. Mae'n oreit. Ti siŵr? Paid poeni. Ges i noson oce i'r un peth. Be goblin sy'n digwydd yma? I know mop ni a. Dim byd. Mae'n dangos y masg mae Alex a'r cwbl. Wel, callia nei di. Hei, mae'n gret ar gyfer y gig yn bydd. A i chdi yna os lici di. Gewn ni weld efe. Ti'n mynd, Ari? Fydd 'm angen masg arna chdi na fydd? Licio ti gael tro arni? Na, dim diolch. Ffindio i feic i chdi. Ti laen. Dangos i'r dynion ma sy'n ma gneud. Oce, ta. Bob ddim yma? Na di. Pryd fydd o'n ôl, ti'n gwybod? O, sgen i'm syniad, sori. Wel, be ddach chdi feddwl o hwnna ta? O, oedd o'n grêt. Ga i mynd efo'r clwb cam, mam? Dio'm yn edrych 'tha bo' gin i lawer o ddewis, nacdi? Sa chi'n fodlon rhoi sub bach i mi? Sub? Sub? O, submarine ti'n meddwl, ife? Ie, wel, ma' 'na barti Calan Gaea, ond dwi'n broc. Uffach, 'ych chi bois yn meddwl bo' fi'n graig o arian? Wel, wi ddim, felly yr ateb yw na. Ie, ond... Islwyn? Reit. Dowch ta! A fi sy'n prynu. Hei, be the fuck wyt ti'n neud? Dych chi wedi rhoi bwyd i'r anifeiliaid bore yma? Wel, tro pwy di gneud? Ffion? Naci tad, chdi. Chdi! Ylwch, chi oedd isio nhw, a dych chi di gaddo edrych ar eu hola nhw. Rwan os fydd 'na unrhyw ffraeon i cylch nhw eto, geith y cwbl lot fynd. Sori. Haru pobl ifanc heddiw. Rhen Arwel bach na. Os a Ari byth yn dwyn. Mi gath o'i ddal wrthi, yndo? Sa fo byth yn dwyn. Ffion? Mi gath o'i ddal. Ac yn dwyn sigaret oedd wrth Mister Morgan o bawb. Mae'n ta di bod mor glên sa chi gyd. Di hynna'm yn deg. Mae Ari di gweithio'n galad iddo fo a dwi dal i ddeud sa fo byth yn dwyn. Ffion, lle ti'n mynd? I roi bwyd i'r anifeiliaid. Ti 'di gorffen? Do, diolch. Mam, dydy Harry ma'n ogyn drwg chi. Pam sa fo'n dwyn sigarets? Di o'm yn smocio hyd yn o'd. Bryn? Bryn, brecwast! O reit, fan wylid. Dwi'm eisiau gweiddi os e. Os fyswn i ddim yn gorfod cystadlu efo Pavarotti, fyswn i'm yn gweiddi na son. Tenor yw Pavarotti, cariad? Beth bynnag ydi o, dwi'm eisiau glwad ar fora Sul. Lle mae'r hogyn 'na? Pwy bapur oedd Jones Gwelfar am moyn? Oedd e fan hyn nawr jest? Hi'n godena gobeithio. Sgennoch chi'm syniad faint mae'r bag 'na'n bwyso ar fora Sul. Rhwng y supplements 'na bob dim ma' nhw'n pwyso tunell. O, ma' ni. Sunday Telegraph. O, mi fysa bysa. Bore da. Cawn ni fan'na. Diolch. O, llyfr cwns di moyn bach. Helo, Mrs Morgan. Emma. Bora braf. Di Roger ar ei ffordd lawr? O, dwi'm yn siŵr iawn. Pam? O, mae'n helpu fi efo papurau fel arfer. Ydy o wir? Wel, dwi ddim yn siŵr iawn pryd daw o lawr, Emma. Di rywun byth yn gwybod lle mae o hefo Roger. Mae 'na lot fawr o'i dad yno fo. O'dd Dad isio fi ofyn am rownd bapur llai. Neu ca'l mwy o gyflog. O, di'r bwr 'ma byth 'di glirio. Be santi bore 'ma hogyn? Ti fel tasa ti'n cysgu'ch ben dy draed. Bai fi yw e. Fi sy'n slo. Ond na fe, os na all un gymryd 'i amser a joio 'i frecwast ar fore dydd Sul on'd yfe? Efo fi i'r eglwys. Dylsa chi'ch dau ddwad, dim loetran hyd y fama fel 'yn. Ma'n orie tan hynny. Dyma, iste lawr fan 'na nawr. O, sgin i'm amser, Bryn. Dwi 'di gaddo helpu efo'r bloda. Wt ti'n dod efo fi, Arwel? Na, fedra i ddim. Fydda i'm 'di gorffen y rownd. Na, cwilydd arna chi'ch dau. Wt titha 'di meddwl pa fath o siampl wt ti'n gosod i'r hogyn 'ma drw beidio dod efo fi? Alright. Alright. By the way, unrhyw beth am fywyd tawel, yntefe, Ari? Ser Meirion y marchog dewr! Shh! Wyt ti 'di dod i'm hachub i oddi wrth 'y nhad creulon? Di Owel 'na. Na, dim ond fi, Begw, fy arwr! Dos â fi i ffwrdd ar gefn dy feic a cawn fyw gyda'n gilydd yn hapus am byth. Paid â bod wirion, Dina. Mae fy arwr yn caru un arall. Be nai? O, be nai? Be ti 'di bod yn neud? He? Dim. Wir yr. Ti yn mynd i'r parti Calan Gaea, dwyt ti? Hmm. 'Da pwy ti'n mynd? O's rhywun 'di gofyn i ti? Wel, ie. Ond ma' May 'di gafon ei masg i fi 'fyd. O ie? Hmm. Ti'n dechrau lico fe lot, nag wyt ti? Ond mae o'n annwyl iawn. Mae'n gallu bod reit ddoniol weithiau. Pan 'di o'm yn trio. Heia. Heia. Ti'n mynd i'r gig Calan Gaea na dwt? Ga i ddod efo chdi? Roger. Cer â reina a dy ffrind di mas o 'ma, gloi. Tria egluro iddi ma' lle i witho na fe hwn, nid dating agency. Only the lonely du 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 da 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 da. Ffach da ni. Hanes di ofan achan? Sori. Ti eisiau fi gael heart attack? William yn gwsmeriaid i nid i. Syna ti fod ar rownd? Yndw. Wel... Na. Dim heddiw. Beth ti'n meddwl? Dwi 'di colli'r job. Pam? Eisiau chydig bach o drwbl. Wel, lot o drwbl i ddeu gwir. Dyma. Gwed wrth hen foi dy dad. Roger, beth i'n mynd â'r papurau yna? Na, neiff e wedyn. Mae di mynd mas da'r ferch Emma, fe. Hogyn yna. Dim byd ond trafferth i bawb. Bydd yn ôl nawr, wamp. Wel, dim Roger, siŵr. Yr arwel na. Eisiau dysgu gwers i blant fatha fo. The short, sharp shock. Dyna'r unig beth mae pobl ifanc heddiw ma'n i ddall. Wel, sai'n credu taw dyna'r ffordd. Se ti 'di galw'r heddlu'n syth bin fel nes i ddeud, ond o na, o'dd rhaid bod yn neis neis efo fo. Wel, gawn ni weld pa mor bell eith hynny â ni, cawn. Gad i nawr, Liz, lady. Islwyn? Gad i, Liz. Sgwla, mae blynydde o brofiad 'da fi yn y force. Se ti'n treto boi fel Harry fel 'na, se ti'n strywo'i fywyd e am byth. A peth arall i ti, bydda'n onest, Se Roger yn yr un sefyllfa, se ti'n newid y gân yn ddigon cloi, byset? Pwy yw'r tacle yma? So well gen i beidio deud. Sdim rhaid i ti, alla i geso. Nes pryd mae'r busnes ma wedi bod yn mynd mlaen? Ers dechrau tymor. Ti 'di bod yn dwgyd fags o'r siop ers dechrau'r tymor. Doedd gen i'm dewis. O'n i ofn nhw. Wir rwan. Pam nes i ti 'di gwyrth heb di'r busnes 'ma ynghynt? Mhroblem i oedd hi de. Gyda chi ddigon o broblemau fel oedd hi. Twpsyn. So ti'n mynd Faris ma'n gofyn i chdi? Siŵr o fod. Ma' rwbeth eitha ciwt amdano fo nag o's e? Licen i se fe'n tyfu lan tym bach ddo. Hmm. O 'na fe. Sai'n aros yn ddigon hir yn unman i ga'l perthynas gall 'da neb. Wedes i ti be wi yn ffansïo? O ie? Sandwich. Moyn un? O, dylia'r dyn Morgan a wybod na fydda Arwel ni'n neud ffasiwn beth siŵr iawn. Cwilydd iddo fo na fasa'n cael ei ffeithiau'n iawn cyn rhoi sac iddo fo. A mi fydd y stori rownd bob man rwan. Wow, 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 cam pwyll nawr. Lle Morgans wedi mynd at y police straight away. Os e neb yn gweld tamed o fai arno fe. Nawr ath e ddim. Am hynny ddylen ni fod yn ddiolchgar, neu fyse gyda ti record am weddill dy oes. Ti yn deall ni, nwyt ti? A bob tro fyse ti'n mynd am jobyn, fyse ti'n cael dy atgoffa o'r dwgyn 'ma. Se ambell i gyflogwr yn pallu rhoi gwaith i ti fel yna. Diolch Bob. Ie, diolch. Tara. Tra. Haia. Helo. Ti am mynd i'r ddawns, dwt? Wff, dibynnu. Ar be? Ar lot o betha. Be? Sut fasg, gai? O, wel. O, bechod. Wel, fi'n falch bod fi'n gwybod y gwir, ta beth. Na ne. Gan bod ti'n nôl ar y staff a dyw Roger the Dodger ddim wedi troi lan to, so ti'n meddwl bod hi'n ein bryd i ti ddechrau rownd? Hei, be ti'n neud? Daw Genie i'r ffenest na os na watchi di. E? Ti'n rhwto digon caled, felly di drwyddi. Dwi eisiau gwneud job iawn yn i dys. A ie, wrth gwrs. Gweithio i dy dad wyt ti nawr, nag e mwyn arian, ynddo fe? Trick or treat! Ffion! Chi'n i heiddi fe. Sa di gweld e'n symud mor gloi erioed. Diolch, Mr Jones. Na chi. Diolch. Hwyl nawr. Wel, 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 wel. Drycha pwy sydd gyda ni fan hyn. Mi na son iawn i chi. Ydych chi'n meddwl? O, do, tad. Sa riportio fe'r heddlu di cael effaith ofnadwr ar hen Ari. A meddyliwch sut bysai Dwina druan yn teimlo. Do. Mi fuodd Islwyn yn ddoeth iawn. O, dwi'm di weld o pnawn 'ma. Na. Mae o di mynd i sgota. Neis iawn. Ie, wel, well i mi orffen y clirio 'ma. Dowch am i stafell Dylan. Mae'n fi yn fach. Olwch. Os na ydych chi'n medru gweiddi, ww, efo fi, gewch chi fynd efo'r babis. A rhaid chi wichad i mi orffen cyfri gynta, iawn? A fedra'm cael neb yn chwerthin, neu fi glwa nhw. Rwan ta, nid mater o weiddi rwsyd rwsyd ydi o. Mae'n rhaid iddo fo fod yn spooky. Fatha dechrau rhaglen Scooby-Doo neu bath. Rwan, pawb efo'i gilydd. Ei, be ar y ddaear 'di'r sŵn 'ma? Bw! Cer mas atyn nhw. Na. Ti'n neud eu gwaith nhw'n rhwydd, ti'n gwybod. Dim ond unwaith sy eisiau cnoi cachgi. Ddaw e'n nôl wedyn, t'wel. A ia. Wan ddoth y blwmin stoc na cofia. O ia. Dwi'n dallt bod nhw'n gorfod dod o bell, ond chwarae teg, Mae rwy'n eisiau treulio chydig o amser o'r lle gwaith, does? Oes, debyg. Oh, anyway, so jans am banad. Sori, da ni ar fin cau. Chwincar fyddi di? Dwi wedi diffodd bob dim, Bob. A mae rwy'n eisiau treulio chydig amser o'r lle gwaith weithiau, yn does? Tra. Daria! Rhaid chi fod fwy effro genod, fedrwn ni'n fforddio collin arall. A tasa chi'n treulio fwy o amser yn canolbwyntio yn hytrach na chwerthin, sa ni wedi cael ni a basan! Ond dwi eisiau pawb yn ei lle ar gyfer Lina, iawn? O. Ylwch be dwi wedi neud ŵan. Gobeithio bod chdi'n cael chance i siopio de, efo'r holl nau yma. Sa chdi'm yn anghofio na sat. Olwch, dwi wedi cael 200 i chi tro yma. Be, llon bocs? Da wasu. Lle ma nhw? Dwi'n gorfod cuddio nhw do. Wel, dos i nôl nhw ta. Fedra i ddim. Pam? A mae dad dal yma. Beth mae dad wedi wneud nawr to? Deud o'n i fod dwi'n cael jobsys bach gynnwch chi weithio. O ie. Wel, mae rhaid i cadw fe mas o drwbl, tal yn does e? Oes, Mwn. Wel, na ni'm cadw chdi, Ari. Hwyl ti. Ia, wedyn. Ie. Hwyl, boys. Dad! Sori! Diffodd pob dim, wir. Dyna ddudodd hi. Gafal ni chot a ffwr â hi. Hmm. Di blino ydi sti. Ond panad o'n isio. Panad? Reit. Diolch i Dduw mod i'm 'di gofyn am ham roll. Ari? Ie? Yeah? Mae'n mynd, mae'n saff i ti gloi, ydw i? Yndi, dad. O, dad? Ie? Yeah? Lle mae'r goriadau? Yn yr un lle ag arfer, Ari. Y drws. O ie. Rwan di golli di, Ari. Sa chdi ddim yn anghofio ni na sori bach. Well i chdi ddod i fewn. Na, na, dos di nôl negas, li. Roswn i fama. Ie, mae rai fi gloi drws. Pwy sy'n mynd i ddwyn arch, e? Ie, ar y gofn i dad ddod yn ôl. Arhoswch chi fama. Os na, dych chi eisiau sgwrs efo Mrs Hughes. Be oedd o'n feddwl? Tynnu coes, de. Sneb tro fyncw, siwr. Na, goes. Ond eirch gwag. Ond neith y meirw'n byd i chdi beth bynnag. Dyna oedd mam yn Cau hi. Swn i'n deud bod rhywun efo ofn, dim ol. Be? Lle ddiawl mae o? Ella ddyle Snapes yn di nôl o. Ia, does di weld lle mae o. Fydd o'n ôl wan. A ni gyd trwad ta? No we. Sgyn ti mofn? Nag oes ond. Dwch. Da chi'n dod ta be? A i gynta. Dwi'n mynd i gweld person marw o blaen de. Does am un yna, meddach chdi. Cau hi! Be di'r pwynt? Ah, be di'r pwynt mynd i'r holl draffarth i wneud gwisgoedd, masks, rihyrsio, os dach mynd i chwerthin bob tro? Bob tro. Wel, be dych chi am wneud? Neud o'n iawn, ta mynd adra? Neud o'n iawn. Iawn ta. Driwn ni eto, ia? Pan welais ferch oedd ar ben ei hun. Ffordd ati, gofynnais iddi hi. A gaf i eich cwmni am munud bach? Hoffech yn iawn da fi. I gofio am y geiriau a ddywedodd fy mam. Yn bwyll efo dynion neu mi fyddi'n cael cam. Wow! Be da chi feddwl da chi'n neud? Trick or treat. Da chi fod i... Trick or treat, wir. A jyst i fi gael heart attack. A mae ddylsa chdi Ffion Parry wybod yn well. Dwi am gael gair efo dy fam am hyn. Ond mae mam yn... Adra! Rwan! Y gwynt oedd o. Syniad pwy oedd hwn? Oes ots am pwy oedd o? Sut uffar ar do, ma dwi eisiau gwybod. Mal, tanner leitar na. Rwan! Rwy'n ffindio fo! Dwi'n mynd i leinio Ari! Mal, tanner leitar na neu mi. Neu mi be? Pwy nath hwnna? Dim yn fi. Dim yn fi. Ethon nhw? Do. Wel, beth ti'n feddwl o hwnna de? Eh? BAFTA? Oscar? Oscar. Pawb efo na! Yee-hoo! O, mae'r blodau na ddel ni. Yndi, dydi. Lina'n licio dipyn o liw, sti. O be, sy'n prynu nhw? Ia, mwyn i. Hen draddodiad paganaidd ydi o sti, Mei. A dolyg fydd. Mae dal yn hwyl. Dyn ia. Cael yn gian hwyl. Ti'n deud, Mei bach, lot gwell gen i noson o flaen tân, diolch fawr. Boring. Mynd yn hen maes di. Ti isio rhywbeth ta be? Panad, please. Ari, coc? Ia, please. A KitKat. Mae rei bobl boring gael. Pwy o'n? Ia, cw. Aros i fewn ar nos Wener. Ella na am bwganod, mae'n si. Yndi, Mel? Di'r fodan, dwi te? Di. Chditha? Chi yn dod i'r ddawns, dach? O, dwi'm 'di gorffen 'y ngwisg eto. Ond 'dan ni yn dorf, 'de. O'n i'n meddwl bod pawb wedi wisgo fatha ysbrydion neu Addams Family. Ie? Chi'm isio gwisgoedd lle ydych? Fi gyn ti'm llawer o job chwaith. Ti 'di cael digon o brofiad efo ysbrydion nel be dwi ddall. O, fedri di'm peidio gwisgo fyny. Dwn i'm. Ond dwi'm isio edrach fel idiot nacdw? O, fyddi di ddim. Please, Rog. I mi. Mam! Dach chdi gweld sgidia du fi? Naddo! Ffion! Naddo. Ydy hi'n afiach afiach ta? Be? Dy wisg di. Ydy ddigon i... Ffion, o ma. Ga i weld di? Mam, dudwch wrth Ffion! Dylan, ti dyma? Be, mam? O, grêt! Na chdi. O, diolch, mam. Ai! Oi, diolch. Mam, diolch yn deg. O, Ffion, rho gorau iddi. Ti'm yn cael mynd a dyna ddiwedd ani. O dwi'n cael yn rhin fel babi! Paid ag ymddwyn then ta! Dere mlaen, Nathan. O reit. Ie, mae wedi tywyllu, mae'n saff ti ddod mas. Ah. Wel, agor y drws ma de. Ffion, ti dyma funud? Be dych chi isio? Wel, ti dyma, gei di weld yn cei. Wel. Meddwl o'n i, sa ti'n licio mynd i'r lle bowlio deg na fo fi heno? Efo chi? Oh, ti mor aniolchgar weithiau di. Ond o'n i'n byd o'n ffrio. O iawn. Er, swn i'n gallu ffonio Nia. Da ni'n wedi cael noson allan ers sbel. A mi ffonio ina Bob Bakes. Bob Bakes? Ia. Sa fo wrth i fodd efo tair dynas am y noson. Mae'n siŵr. Da chi'n meddwl ddifri? Mae gen Bob Bakes pethau gwell i wneud ar nos Wener yn efo'r criw o ferched i fwlio. Be mae pobl yn mynd i ddeud, e? Ie, mae'n fod edrych fel gwaed, dydy. Ia, ond lipstick coch. Digwydd hi sa chdi'n edrych yn cŵl, do? Dio'm fawr o job efo fi, nadi? Edrych yn afiach di'r gêm heno. Sgen ti ddim problem felly, nag oes? Sôn am gyrraedd mewn steil. Ia, wel, so well gen i gerdded na gael lift gin dadi. Julie. Na, na. Mater o strategy di de. Fatha seiclo. Dyma chi genod ddim gobaith. Iawn. Banna ma dda na. Wyt ti agor caffi, sti? Ha ha, Bob. Ne fi, Wen. Ar y gol, ti ddigon i godi ofn ar y meirw. Ond tasa Dyl yn yr un tîm â fi, de, fysa gennych chi genod ddim hopes mwy mewn Grand National. Ond dwi'n ddigon tebol. O, tynnu dy goes di, mae'n siŵr. Ei, sa well ti fynd, sti, neu fydd di'n hwyr. Be sy, ti'm isio mynd? Swn i'n gallu gwneud efo help llaw, bysan? Siarad di dros dy hun, blodyn. Na, well fi throi hi. O, ddim llawer o drafferth gwisgo sgertiau byrion heno, mae rhaid. Ond o, wrth gwrs, mae'n edrych gymaint gwell, da chi'n mynd cytuno? Geith y genod wisgo be fynna nhw can. Ond os da chi'n meddwl bod nhw'n edrych yn well mewn sgertiau byrion, eich broblem chi di hynny. Ta. Gei di'm genod fel 'ma ffor hyn. A lle mae'r stuff? So honna o fi, swn i'm yn gadael i ddisgwyl am eiliad. Un arall sy 'di cael lifft 'da Dadi. Wel, jiw, jiw. Wen i'm yn meddwl welen i chi to. Peth ar jawl yw sioc. Mae di lladd sawl un. Fuoch chi'n lwcus. Wen i di meddwl gadael chi mewn am beth i wythnos. Dai, hen Mrs Morris. Nawr, os ddylai i un ohonoch chi yn edrych ar Ari ni 'to, fe dim eisiau paent arnoch chi edrych fel 'na. I ni yn deall yn gili. Yn oed i ni. Gyda llaw, wi yn lico'r lipstick. Helo, Dylan. Dylan? Sir, pwy di? Miss Charles, athrawes ymarfer corff newydd, dechrau wythnos nesaf. Mae'n anodd i fyny, diolch. Fi'n di bod allan ers oes na ddo, na? Na, ddo. Chi'n mynd i aerobics o'n di? Na. Anna, mae'n cael trafferth cadw i fyny efo fi, sti. O, ia! Bydde gen ti well siawns mewn leotard. Dew, ti'n meddwl? Sut swn i'n edrych yn un o'r G-strings na, dwi? Gen i'r ger i gyd yn siop, cw. O, iawn, o'n i draw am fitting fory, ta. Be sy 'di dweud dy bod di di, bych? Be ti'n feddwl o'r wisg ta? Grêt, a'r masg. Be ti'n feddwl o'r trowsus? Ww, del. Ti isio mynd o 'ma? Jyst anwybydda nhw. Wow! Ma' hon yn natural cura hynna, Dana. Hei, fam a ni a'n ffrindiau mawr ni. Sut ma gneu hyn, Bob? O, ti dyma, sbia. Fysedd i mewn, fysedd canol. Na, cheitha ddim. Efo fi ma' Bob yn chwara de. Na, ti'n iawn, Ffion, dio'm yn deg, nacdi? Come on, ta Ffion, no? Pedwar da ni angen i ennill, iawn? Paid â llechio ni galad. Sgardodd ni... Wa ti'n neud o iddi ddim? Ia, dyla bo' chdi'm yn helpu sti, Bob. Oeddach chdi 'di gwybod bod 'di gael help? O, hush, newch chi! Hai! Da ni 'di ennill! Yeah! Strategy, ia, Bob. Ma' nhw fatha plant bach, dydyn? Mo'n gêm, dweud ti. Alex efo. Eh? Ti 'di gweld Alex? Ath i nôl diod. Mae hynna ugain munud yn ôl. Lle bod 'na giw? Paid â syrthio dy bedwar olwyn di ffwrdd! Paid â meiddio dreifio ffwrdd! Paid! Oh! Blydi hogan South na! A mae cariad dad am fod yn athrawes i'r ysgol. Pi a drama. Di mam ddim yn gael gwybod, reit? Mae'n siŵr o ddod i wybod ydi. Ie, ond dim gynna ni, reit? Reit? Oce, okay, ond dwi'm yn mynd i neud ymarfer corff. Iawn, dwi'n mynd. Cofia be dish i. Dylan! Ffion, dos â hwn i Dylan, nei di? Dwi 'di anghofio roid o'n i fag o. Hei, be ti'n neud efo hwn? Hoci. Mae dy shorts di lan. Dwi fod yn gôl. Dwi'n cael gwisgo trowsus a bod hi'n oer. Dy drowsus gora di? Ffion! O! Wir yw. Dau beint. Wyt ti ddim wedi mynd am rwsisau i hefyd, nag wyt? Na, felly. Ti'n gweld rwsys glas i rywle? O, dad. Deg. Dio'm yn ddigon. Fy hanner nhw 'di anghofio. Na, fydda'n siŵr. A mae ofn row de. Mi fyddan nhw i gyd tu ôl i ti. Byddan gyd i weld. Ewch, ewch chi. Na di hwn. Chdi sy'n neud fama fel arfer. Chdi sy'n neud o heddiw. S'mai Val? Be sy? Ti'n edrach fel sa ti 'di gweld ysbryd. Sle. O, reit. Ia. Wi'm yn gwybod beth i wneud am y crwt 'na. Te. I ffwr am ben wsos cyfa. A bisgedi. Yli, ti'm yn meddwl bod o'n... Sefa di nes bod fi'n cael gafel yno fe na gyd. A be nei di? Dim fel arfer mae'n siŵr te. Sefa di. Hei, be sa'n digwydd tasa rhei o'r hogia'n dod i'r ysgol mewn sgertia? Ga nhw wneud am rhan i, de. Oh, God. A mae gennyn nhw hawl os 'dyn nhw isio. Tria siarad sens, nei di. Yli, dwi 'di dy weld di o gwmpas lle 'ma mewn jeans ar fore dydd Sadwrn, petha digon tynn hefyd. Gwna di be ti isio, ond paid â rhwystro neb arall rhag mynnu hawlia. O, mae'r busnes hawlia 'ma'n serious, dydi? Ydi'r genod i gyd am gymryd rhan? Rhan fwya. Yli, mae gen ti recrwt arall i dy suffragettes fan hyn. Os gen i'm trwsus! O, gen i ddigon o cycling shorts yn siop go. Di benthyg un o'r rheini os ti isio. Wel? Dwi'n mynd i gael brecwast. Aros di. Cera dy mewn i fama heb yr un gair o eglurhad. Wan ta dwi'n trio ngora drosta chdi. A'r unig beth ydy di'n neud ydy daflu fo nôl i ngwynab i. Cwbl nes i oedd deud bod i'n mynd i gael brecwast. Dos am olwg i. Pwy sy angen talu wel firework display? Bron os gen i biti drosto fo. Bore da, Michelle. Bore da. Dawel bore 'ma. Sa ffliw mynd o gwmpas, dwch. Gobeithio te. Chi sy wrthi bore 'ma? Ia, o'n i 'di gobeithio dechrau efo Efengyl Tangnefedd. O ia. Ie, ma' angen stwffio bach o dangnefedd i benna'r cnafon, does? Siom coelio bo' chdi'n cysgu Na. Reit, dwi'm isio clywed gair gynna chi ar ôl ni fynd o 'ma, oce? Iawn? O, so fi'n disgwyl llawer iddo fe, jyst tam bach o help nawr ac yn y man. Sa fo mond yn deud lle buodd o. O, gael di mwy o sens mas o'r wal. Gwrthryfela mae o eto. Yn erbyn beth nawr? O chdi ynde? Plisman. Fath o plant gweinidogion. Ie, so fi yn blismon nawr, ydw i? Dim dyna'r pwynt. Oed ti'n gweud bydde fe'n biafio'n well os o'n i'n fyrglar? Na fe, reit. A fi mas i wisgo par o deits am y menu nawr. Dwi'n trio trafod y peth yma yn rhesymol, Islwyn. Mae gen i ddim meddwl bod wedi newid ers i ni symud yma. Ti'm yn meddwl bod o wrthi eto, wyt ti? Blasus iawn wir. Reit ta cofiwch, dim giglan a dim siarad, oce? Ges i'm brecwast. Gysges i'n hwyr. O. Ella gan nhw gyd suspension. Swn i'n di meiddio agor yng ngheg yr ysgol. Cansan san ni'n gael am glirio'n gyddfa. O, gair eisiau arall. Sgynnon ni mo'n cwpana. Yn doni banad, y del. O, da iawn, rwan. Na ti'm yn cael cansen yn ysgol menyw barchus fel ti. O, ches i rioed mohoni, siŵr. O, lwcus de. Chos ffiles i eistedd lawr pan fues i yn ysgol. Genod sy'n iawn, cofiwch. Y brotest ma'n de. Mm. Wedodd Ari bod rhywbeth mlaen ar o gysi. Mond gobeithio bod y prif athro 'di cael noson dda o gwsg. Yy, ond brecwast wrth 'i fodd. O ie. Neu fan hyn basa nhw drwy'r dydd bob dydd. Tasa nhw'n cael eu expelio de. Da ni wedi cael ein dysgu i barchu gilydd a phobl eraill, pawb yn gyfartal. Ac eto mae rheolau'r ysgol yma yn eu cam a hanner a hanner i ddisgyblion. Mae'n 1995, Mister Williams. O na! Brain Jones, be di rhain? Blode. Do gen ti mor gwrteisi hyd yn oed i ddynnu'r cardyn? Wneith e 'im gweld i eisiau nhw, wneith e? Gwrandwch, ych dau. Dwi ddim eisiau blodau'r crematorium yn agos i'r caffi 'ma, iawn? O! Bryn! hyn? Nia? Jyst deutha ni lle ti di bod. Ninlla'n arbennig. Lee Roger, dyn ni eisiau gwybod. Lee, wyt ti di dechrau ar dy hen dricia di ta? Pa hen dricia? Protest fach ddewr iawn bore 'ma, Mechani, ond un hynod annoeth. Mi fysa'r mater wedi cael ei drafod gan y llywodraethwyr yn y cyfarfod wythnos nesa. Ond ar ôl dy heroics di bore 'ma, alla i'm argymell bod nhw'n trafod y peth o gwbl. Wyt ti 'di bod yn siarad â rhywun? Ew, siŵr o fod. Roedd rhaid i fi siarad efo'r ddynas lle petrol di. Sgola mêt, paid â bod yn coci 'da fi, reit? Unrhyw un arbennig 'da chi'm isio fi siarad â felly? Ti'n gwybod yn iawn pwy fi'n meddwl. Y pethe 'na ti'n arfer galw'n ffrindie. Wella i'm diodde mwy o hyn. Gei di bacio dy fagia munud ma. Ylwch! Os oes rhaid i chi gael gwybod. Efo hogan o'n i. Pwy hogan? O, dim yr Emma bach na. Yli, mae hi llawer rhy ifanc i chdi. A be fuoch chi'n neud drwy'r penwythnos? A nhw ddim yn fwy wrth wyt ti cyfri nhw, sdi. Jyst gwneud yn siŵr bod ni ddigon ar gyfer y menig beicio na sgyn Bob, di. Iawn, yna chdi medru fforddio os dy bres ar ryw ddillad sili. Meindio dy fusnes nei di. Dowch rwan, sy'm isio ffraeo nag oes? Ti'n cael bres poced. Odi hwnna'n digon i brynu cwt cwningan newydd yn lle'r box racks na sgyn i. Rhoi fenthyg degpunt i chdi, os ga i bymthag yn ôl. Faint? 30 ta. Ella mai mewn busnes mae dy ddyfodol di, was. Bythefnos arall a gai'n job yn ôl. Fyddai'n 13, ddala i di nôl pryd hynny. Deuddeg punt. Chi dim deuddag punt fi. Mae yma'n gwneud y rownd i wan. Yn neud joban dda fyd. Neis iawn, Lina. Cyn i ti ddeud dim te, fi prynodd nhw, iawn? Dim byd. Oedd o'n iawn? Bendigedig, fel arfer. Licio plesio'n cwsmeriaid gora, sti. Y cwsmar gora gobeithio. Mae'n braf iawn gweld chi'ch dau'n dal i siarad ar ôl i ni ennill y gêm na de. Dyla chi ddod efo ni tro nesa, Lina. I ddangos i bawb sut mae'n gneud. Mae'r rhan fwya o'nyn nhw'n cytuno efo ni. Rhan fwya'r athrawesau, p'run bynnag. Paia fo sy de. Neith o'n siŵr bod y prifathro ar ei ochr o. Ti deu yna wel, neith Jim Jim i'm rhoi gorau iddyn nes bod yn expelio chdi. Os gei di dy expelio, da ni gyd yn mynd efo chdi, oce? Fydd Dad nôl o'r gynhadledd yna heno. Bydd e'n credu bod fi'n smoco ei cigars e. Bob dim yma, does? Teli, hi-fi, gadgets. Ie, yeah, oce. Okay. Ond un peth sydd ddim gennych chi. Beth? Papur newydd. Ti'n gweutho fi bod ti 'di cwpla rownd cyn ffono? O'n i'n meddwl 'sa hynny'n plesio. Twpsyn. Estyn y llyfr i fi bach. Ia. The Willows ti'n gweud? Ie, ie. Willows. O'n i'n arfer mynd â papur 'no ond... Na. Dim papurau am wech wythnos ar ei gwyliau. Be sy? Reit. Gweutho fi'n gwmws beth weles di. Dyl, sut wyt ti? Isio gofyn o'n i, sgin ti bar o'r menig seiclo 'na? Wel, oes gen i digon mewn stoc, pam? O, isio par ar gyfer y clwb seiclo dwi. Ti am ddal ati 'lly? Go dda chdi. Mae angen chdi gadw'n ffit, cofia? Marfer. Sticio at ddiet gall. Calories a petha. Fatha mam. Ddim cweit y fath. Bita petha iawn de. Slow carbohydrates fatha reis a pasta. Gadw stamina. O ie. Fatha'r platiad colesterol dwi newydd ei gladdu. Holwch, gowch chi ddeutha ngwynab i os oes 'na rwbath yn bod ar 'y nghwcio fi, reit? Sdim byd o le ar dy gwcan di o gwbl Lina. Na, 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 sôn am bobl chwaraeon o'n i. Fatha'r sumo wrestlers 'ma, ma' nhw angen bita pum cyw iâr a dwy dorth cyn brecwast. So fi'n balchach fy hun de. Rhowch i mi luniaeth Lina bob tro. Sulu wrestlers? Pum cyw iâr? Ww, dwn i'm wir. Sdim rhaid ti mynd efo fo nag oes? Sdim dewis 'da fi oes e? Pam wnei di'm aros yn fama? Fi ddigon saff ar yr ynys 'ma. Swn i wedi pigo draw i gadw cwmni i chdi os ti isio. Ie, 'na beth yw'r broblem. Be? Dad on'd yfe? Fydd e ddim yn hapus amdano hyn. Am be? Mae'r tŷ mewn lan yn pin. Nage, ni. Be amdano ni? Grynda, falle bydd o'n well os dyn ni'n peidio, ti'n mo, cwrdd â. Dim digon da i chdi rwan, nagdw? Na, dim. O be sydd ddigon da ta? Bancar ta syrjan? Ta rhyw ddyn busnas sy'n ennill digon o bres i sychu dyn o fo ella? Sim eisiau bod ffordd na, oes e? Be di fo? Dim fo dwi eisiau ganlyn. Dim ond fi sy gyda fe. A wel am bai arno fo am edrach ar dôl di. Yli. Be os fyswn i'n dy dritio di ar dy noson ola? Gad i Roger ddangos i chdi be di amser da. Gei fi rwla sbesial i ni fynd heno. Ti ddeud? Profiad newydd prynu ffags. Arna i lot i chdi. Dim diolch. Ei, mae May 'di cael ei nicio chi. May? God, be mae o 'di neud? Di gael o am dorri ffrinj. Harry, siapa yr ysgol na? Smoco to. Fyddai'n dy fesur di am got bren cyn bo hir gwbo i. Tad. Ti do na Ffion, dwi'n hwyr. Be ti'n neud? Os rhaid i ni gychwyn wan. Sgynnych chi byth amser i siarad. O, di hynna'm yn deg, nacdi? Sgin i'm amser bora 'ma na'r cyfan. Ond mam, sgin i'm pres. A ma hon jyst rhoi bita i ffordd allan o'r cwt na. Chdi a'r blwming cwyn hingan na. Ond dwi'm isio iddi ddianc. Mae isio cwt newydd. Dych chi'n meddwl sa dad... Sgin i'm amser i drafod hyn rwan, tyd. Diolch yn fawr. Sgen ti'm busnas deud pethau heb wybod y stori'n llawn. Dwi ddim eisiau clywed dy fod ti'n ei clwydda am Mei eto, cofn i'r siop ma gael enw drwg. Dallt? Dyn nhw'n rhestru rasys blwyddyn nesa yn y Cycle Sport? Yndi, yn canol rwla. Os dal i di ati, ella bod ni'n cystadlu yno rhyw ddwrnod, sti? Iawn, ti'n meddwl? Hi, Ari. Diolch ti, boi. Ti'n dallt rhywbeth ar y crabdohydrates ma? Na, i'm llawer. Rhywbeth i wneud efo bwyd môr, mae'n siwr. Dwi'n yn byd wrth y prifathro, sti. O, fedri ond dy hel di o'r ysgol, siwr. Ie, di bos, de. O, dudodd efo gymaint o byf di Jim Jim. Reit, o ma, rwan, come on. Wel, wel, ylwch pwy sy'n yma. Roga fach sy'n siarad mor aeddfed ac mae'n hwyr i'r ysgol. Aros am Mei, dwi. O, di o'n hwyr hefyd, yndi? O, gei di gwmni tu allan i stafell y prifathro felly, cei. Gei di weld o ymhen rhyw awr. Di Mei'm yna. Be? Ath yr heddlu â fo lawr i'r station gynna. Be dwi'n neud ta? Y pres gynnych chi, ta gofyn i dad neu cwt? Ffion, ga ni drafod hyn heno, plîs? Sgynnych chi byth amser. Ddim rŵan, nag oes. Be ti'n mynd i cael? Ti 'di clywed o beth eto? Be do? Da ni 'di ennill. Be? Mae'r prifathro mynd i gynghori'r llywodraethwyr i adael ni wisgo trowsus yn y gêm. Grêt. Ia, fel udish i. Swn i'n tybio mae un o'r petha proffesiynol mewn ffwrdd sydd wrth Ie. Chi bown oed dal lan wrth y beth. Gobeithio yna. Diolch ti'n dal. Iawn. Hwyl John. Diolch. Hwyl. Lle ti 'di bod yn mynd yn y nos? Watcha dy step, reit? Mae'r ferch 'na'n rhy ifanc i ti. Dad, dwi'n methu lawr o chi. Miss Lwyd. Bob. Chwilio am gardiau pen blwydd. Da fyna. Hei, dych i chdi, da ni di ennill! Yes! Da iawn chdi, boi! Bant hyd neu fydd Bob di cyrraedd. Dwad! Ffion, ti di codi? Dwi'm yn gofyn eto. O da! Dylan! Bydd y ffair ma bron. Hwnnw chi wedyn? Watch your traffic na. Ei, mae saff o fi, siwr. Hwyl! Hwyl. Damia! Hei, dych chdi gweld hwn? Thieves yn Gold Rush. 6 o dai 'di gael ei gwneud ar y Golden Mile. Ie, wel, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, nag nhw? Ie, sa chi fel sa nhw 'di gael eu dal yn sticio i'r un lle fel 'a. Bois proffesiynol yw'r rhain, allu di weud wrth y patrwm. Maen nhw wedi plano popeth yn ofalus. Nawr, wy'n cofio... Sgwn i pwy sy wrthi? Wel, neb o rownd fan hyn, allu di fentro. Wy'n beio'r ewl newydd na. Dim ond trwbwl sydd wedi dod ar ei hyd i. Lle mae bryd i chi'ch dau fod ar y lôn na bellach? Ar ein ffordd, Misus M. O, ffwrdd â chi ta. Wyt ti'n gwybod fod Roger ddim wedi dod adre eto neithiwr? Dwi'n gwybod dy fod ti ddigon melys yn barod. Yn cymryd beth bynnag. Diolch. Ti di mwynhau dy hun? Oedd e'n sbort. Gen i fwy o sbort tro nesa, Li. O? Col. Duda di lle ti eisiau mynd, a i chdi rwla. Oce? Sa allu meddwl am unman. Wel, fydd rhaid fo fod yn rwla reit sbesial. Chdi cael gwisgo hon. Mae'n lyfli, Roger. Diolch. Ti'n okay? Gen i ddod nôl fan hyn. Be wedys di ddyn o Dante di? Huh? Dante di, sy'n berchen y tŷ yma. O, Elen. Ie. Yeah. Ti Elen. Mae rhaid bod iddi loads o arian i gael tŷ fel hyn. Mae'n dy gorau i chdi, dy cariad. Ella fydda i chydig yn hwyr heno. Dwi am drio neud cwpl o oriau ychwanegol. I be? Wel, i gael mwy o bres, te. Pam? Da ni'n iawn fel yda ni. Mae bron yn ddolig, tydi? Clwb Beicio Dylan, dy ben-blwydd di. Mae gyd yn costio, sdi. Ond yn y flwyddyn newydd fydd o. Ond y cwbl dwi eisiau yn ymhen blwydd ydy cael y rownd bapur yn ôl. Wedyn fyddai'n medru rhoi pres i chi, a fyddai'n rhaid chi weithio'n hwyr wedyn, na fydda? Dwi'm yn gweld hynny'n digwydd. Wyt ti? Ysi? Cymdogion, un pethau sych dyn nhw. Ni wedi cwyno am y sŵn. Chdi licio'r presant i chi? Pryd oedd di'n gweld di eto? Fel wedes iddo ti. Da fi gyda ti fan hyn unrhyw bryd ti moyn. Ie. O, parod am banad rwan. Diolch. Ga i fethu dy drwyn di am funud, Del? Be? Beth ti'n meddwl o hwn? Mae di suro tydi? A lle mae Roger? Be wn i lle mae o? Weli di o fama? Dudwch chi. Yli, dwi ddim yn bwriadu cymryd unrhyw cheek sgen ti, dwi jyst eisiau gwybod lle mae o. Pam dach chi'n gofyn i fi? Dwi'm yn gwybod dim o'i hanes o. Paid ag actio'n ddiniwed efo fi, Emma. Dwi'n gwybod yn iawn sut un wyt ti. A mi ddyla bod gen ti gwilydd, hogan ifanc fatha chdi. Be? O ti'n gwybod yn iawn be dwi'n ddeud. Hogan ifanc fatha chdi yn rhedeg ar ôl hogyn pedair ar bymthag, os gen ti ddim cwilydd. Dach chi 'di gorffan, do? Achos dwi ddim 'di gweld Roger ers wythnosa. A swn i'm yn twtsiad pen y mis yna fo tasa fo'r dyn ola ar y ddaear 'ma. Ocê? Hwyl. Tara. Tara. O, oh, sorry. 4 punt 90, plîs. Ah, God. Well ni gael buwch ddim. Cadwa'r newid. Fe dau beint eto wythnos nesa. A Kate y ferch dal efo fi, iawn? A jyst cofia. Be gyn Prince Charming i ddeud bora 'ma ta? Mond ryw siŵr de. Canmol fi'r cymyla a ffeifr y dip. Jyst dod y goelio di chan. Chdi wybod bod gynno fo ferch? Pwy, Jim Jim? Na, gwn i. Damia! Be golwg ar ei bapur o wan? Digon da i hwnna. Mister Morgan! A be mae mochyn fatha chdi'n ei wneud mewn twlc mor posh? Bye, brecwast. Na chi, hogia. Ond watsiwch chi, na fydd y teachers yn eich dal chi, neu fi ceithi am byd o'ch helch i'r ysgol tacla drwg i chi. Maen nhw'n gweithio ni'n galad. Dyn ni'n neud i pum munud bach. O, chwarae triwant oedden nhw'n ei alw fo'n f'amser i, mae chdi fel. A chansan sa chi'n gael hefyd am eich trafferth. Nican, tra bod fi'n cofio de, deutha i rwan, ydy dy dad 'di derbyn unrhyw gwynion ynglyn â'r llefrith yn ddiweddar? Dwi'm yn meddwl, pam? Na, na, tydw i ddim yn awgrymu fod na unrhyw fai ar dy dad, cofia di. Does wybod pa fath o gemistry maen nhw'n bwmpio i'r berfedd y gwarthag druan ma. Mi fydd hi mad cow disease drwy'r lle mas na watcha ni. Ambell i fuwch lin ma'n barod. Ti'n edrach dda dwi'n teimlo. O, sori, Nia. O'n i'n bell i ffwr. Dwi'n gwybod. Dwi'n ladd bore 'ma. Swn i'n ymdri gwneud efo brêc 'fyd. A be sy'n dy boeni di? Pres ta cariad? Ti'n gwybod yn iawn. Sgin i'm pres chwaith. Ti'n cael digon o waith gin y crochendy? Wel, dwi'n cael be fedran nhw gynnig i mi. Ond dwi'm eisiau gweithio bob gyda nos, neu fydda i byth yn gweld y plant. Ma' Ffion yn cwyno fel mae. Be am Dylan? O, mae o'n iawn. Mae o efo Bob yn beicio ran fwya'r amser. Sgiwsiwch fi'n torri ar draws te, genod. Dach chi'n clywed blas od ar y coffi bore 'ma? Mi ti newid o'n i'n aros yn tydi? Dere, well ni fynd. Gwranda. Dwi wedi bod yn meddwl. Penwythnos nesa, de? Be am i ni fynd i ffwrdd? Ffeindio ni rhyw country hotel bach. O, sa'n credu ni. Dim ar un o bryd. Mae lot o waith 'da fi wneud dala lan yn yr ysgol. So ti'n mi ateb e? Na. John and Margaret aren't in at the moment. Please leave your Mae'n Auntie Margaret fi na. Lle mae'n gadw fi siarad. Auntie Margaret! Ond wedes di... Sori dorri ar draws y parti. A sori sboilio dy blania di, Roger. Ond dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd i Alex gael gwybod un neu ddau o bethau. Dwn i'm pa glwydda mae dodgy Roger di palu 'tha ti. Ond tydi'r tŷ 'ma'n ddim byd i neud efo fo. A deud y gwir, dwi'm yn gwybod sut ath o fewn. Mae rhaid fod o 'di torri ffenast neu rwbath. Ti'n pathetic. Beth o ti am wneud tro nesa? Anti arall sy'n berchen country hotel ife? Alex. Jyst cad y geg. Sa eisiau dy weld di byth to. A cadw a'n glir. Neu ai at y cops. Alex! Alex! Ti dan drwsus i nôl! Hei, Dylan, real boi ar y beics ma wan, sti? Mae o wrth i fodd. Ni. Diolch. Dwi di rhoi enw fo lawr ar gyfer y gystadleuaeth yma fuan. Mae chance go lew, dwi'n meddwl. O. Diolch. Dwi di deud beth o'i le. O, na, ddo, gwrando na fi'n bod yn anolchgar. Fedra i dynnu enw fo nôl, os di... Na, wir i ti, wrth gwrs, geith o drio'r gystadleuaeth. Dwi jyst chydig bach yn brin o bres ar hyn o bryd, nag o Na, na. Ti'm isio di boeni am petha fel 'a, siŵr. Diolch i ti. Ei, faint o gloch di? Argymell mi fynd. Mi fydd gynna i'm job i fynd iddi. Na finna chwaith. Gawn ni sgwrs eto ynglyn â'r gystadleuaeth, ia? Ie, iawn. Helo, a Bryn? Bob, ti edrych yn dda, beth am fod? Nina! Roger! Roger, dyma, dyma! So os rhaid ti wisgo trwsusau byr, please siafad y goesau neu di. Swn i'r golwg yna fo. O. Be mae wedi bod te? O ti'n dal i boeni am y llefrith na? Wel, mae yna rhywbeth sydd ddim yn iawn efo fo'n does? O, Lina. Wn i be sy, anghofis i ddeutha chdi. Dwi wedi dechrau ordro semi sgim, ond mae'n iachach stwff na llall na. O, dyna beth yw, ie. Wel, o'n i'n meddwl bod yna rhywbeth yn bod efo fo. Rhan ffordd ofnadwy i fynd, ynddo fe? Be? A marw o syched. Harry! Ia, iawn, dwi'n dod wan. Pobl yn marw'n gwely, ti'n gwybod? Wyddost ti rhywbeth am hanes yr hogyn na? Pa hogyn? Roger. Ti dros Islwyn. Tydi'r hogyn na di bod yn ddim ond poen iddo fo erioed. Liz sy di sbwylo fe. Ti'n gweld e, athe? Na do. Hel merchaid mae o de. Ife nawr? Aros allan trwy'r nos a ballu. Wel y jiw jiw. O, rho gorau iddi wir. Tasa Arwel ma'n byhafio fel 'a, mi fysa'i gesus yn tyflaen y drws na fyd. West ti? Ti wedi cael dy rybuddio, Harry, my boy? Efo pwy fuodd o, ti'n gwybod? Arwel? Arwel! Beth y ffach sy'n bod yna fe? Di dy fag ysgol di'n barod? Yndi. Arco, beth sgyn ti yno fo? Gyn i gym i ddweud oes? Dwi di byth gario hwn ar y beic, siwr? Aeth Fiona fo i fi. Excuse me! Oedi am mag i'r ysgol neu Fifi? Na, naf, a paid â ngalw i'n Fifi. Oh, go on, please. Ffeifar ta? Sy'n weld yna un. Hei chi'ch dau, rhowch gorau iddi. Gei di ddod i nôl o ar ôl dy rownd. Fe gyn i am amser na fi. Wel, sa gyn ti hen ddigon amser sa ti'n cychwyn yn gynt, bysa? Dwi'm yn gwybod pam dwi'n trafferth treinio wir. Rhacsyn di'r beic na. Paid â bod yn wirion, does na'm byd yn bod arno fo. Oh, mae'r chain yn dod i ffwrdd drwy'r amser. A mae'r gêrs yn dechrau rhydu. So'n pwynt fi drio'r gystadleuaeth ar y beic sgyn i. Sgyn i'm gobeithio gorffen heb sôn am ennill. Wel, fedra i'm fforddio prynu beic newydd i chdi ar hyn o bryd, a dyna ddiwadd arni. Ia. Paid â swnian ar Mam. Mae mhen-blwydd i mewn wsnos, so gen i hi ddim pres i fynd i wario arna chdi hefyd. O, iawn 'lly. Cyn bellad efo chdi'n iawn, de Ffion. Dyna ddigon fedra i wneud heb hyn, dalltwch. Dwi'n trio gwneud yn siŵr bod 'na ddigon o bres yn y tŷ 'ma ar gyfer dy ben-blwydd di a 'Dolig. Rwan fedrwch chi ddeud diolch, Mam, weithiau. Ddylswn i ddim fod wedi bod mor gas efo fo. Oedd e'n hiddi fe bach. Ia, ddylswn i ddim bod wedi daflu fo allan. Bod os wybod lle mae wedi mynd. Bydd e'n iawn, sgol am y digon hen i ddisgwyl ar ôl hunan. O, dwn i'm. Beth sydd wedi mynd yn ôl i Lerpwl at ei hen ffrindiau? Fedrwn i ddim mynd drwy hynna i gyd eto. Ddim eisiau mynd o flaen gofid oes e. Sgol a bydd e'n nôl a'i gwt rhwng i goesau fe ddigon buan. Fedrwn i ddim diodda i weld o'n mynd i drwbwl eto. Pwy gadw fo allan o drwbwl symudon ni fam yn y lle cynta. Ie, wy'n gwybod 'ny bach. A fyswn i byth wedi cymryd hen fusnes dad drosodd fel arall, a fysa ti dal yn y ffors. Yr unig reswm dros ydi'r blincin lle yma oedd i gadw Roger oddi wrth y criw yna. Ugian o bensions, please. O. So ti di stopo to, te? I'r hen ddyn mae hein, Chief. O, ie. Sgwt onar, ma rai fo gael rhywbeth i gadw fo'n hapus tra bod o'n delifro'r jiws buwch na. Ie. Na beth o'n i'n arfer gweud hefyd. Na ti. Diolch. Hwyl. Hwyl nawr. Diolch ti am mynd i'r ffasiwn draffath efo fo. Doedd o'm draffath, siwr. Ali, pam na ddoi di draw am swpar ryw noson? Peth lleia fedra i wneud. Be am nos Wener? Gret. Na ni ta. Barod, Bob? Ffwrdd ni ta. Welwn i chi. Wel. Dim ots gen ti nag di Cari? Na. Mae bawb yn oce. Wela chi wedyn. Harry! Um, Shw mae pethau da ti erbyn hyn, ar ôl yr hen busnes yna? O, iawn chi, diolch. O, reit, mi fach o glywed cha. Ti'n gwybod, os bydd ti eisiau clust i fynd o, mae dwy dy fi, reit? Sy'n pwynt cadw popeth mewn, oes e? Ie, ydych chi'n iawn. Wel, hwyl. Cofia nawr. Shwmae? Ti'n barod? Allan â chdi i'r car te. Dych chi'n gaddo na mond tan y flwyddyn newydd dych chi'n mynd i weithio'n hwyr? Dwi'm yn licio fo fymryn fwy nag wyt ti, ond sgin i'm llawer o ddewis ar hyn o bryd, nag oes? Ond dych chi byth adra. Dych chi'n gadael yn fuan ac yn dod adra'n hwyr. A dwi'm yn licio bod yn tŷ ar ben yn hun. Dwi'n gwybod. Mae gen ti Dylan yn gwmni, does? Ond di o byth yma chwaith. Mae un efo Bob yn ein treinio ar ei feic. Dwi'n gaddo na i drio dod adra'n gynt o hyn ymlaen. Gen i lot o bethau i orffen erbyn Dolig. Ond dwi'n gaddo na i drio gorffen yn gynt, oce? Gaddo. Gaddo, gaddo. Bore da. Um, dwi jyst yn... Um... Mae'n oreit. Mae dad yn medru bod yn hen sinach weithiau, sdi. Oce. Diolch. Grêt. Tra ddwn. Hwyl wan. Yli Emma. Am y diwrnod o'r blaen. Sori. Ia, wel, Dylech chi jecio'ch ffeithiau cyn mynd rownd yn cyhuddo pobl tro nesa. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod mae dim chdi sy ar fai. Sori. Iawn. Mei? Kate. Oes 'na broblam? Yy. Na. Sdim isio chdi deimlo'n annifyr, sdi? Gad yr olwyn di, dim spaceship. Ie, dwi'n gwbo. Sori. Mae'n iawn. Be ti'n neud? O, jyst chydig o waith portffolio. Dwi wedi cael dod adra coleg i neud o. Beti ei fod o well na'r stwff dwi'n neud. Ti'n tynnu llunia? Trio, de. Ga i weld? Iawn. Ond chdi gaddo pidio chwerthin. Bore da genod. O, dau fod draw i ti rwan, Del. Ie, wel, mae banad ta. Mae'r holl fusnes 'ma efo Roger 'di cael effaith ofnadwy arni dydi? Hmm. Ddim yn edrych yn hanner da. Na. Dim sôn amdano fo byth? Nagos. Mae bod y graduras yn poeni henaid. Hmm. Ofni mae hi de bod hanes am ailadrodd ei hun mae'n siŵr. Ti feddwl? Wel mi glywis i de fod Roger 'di bod mewn helynt efo'r heddlu yn Lerpwl cyn dod yma i fyw. Su fath o helynt 'lly? O, dwi'm yn gwybod yn iawn, ond wel mi elli di fentro fod o'n rhywbeth reit ddifrifol i neud iddyn nhw godi pac a dod i fama. A ti'n meddwl bod Roger 'di mynd yn ôl i neud drygau eto? Wel, mae gen i deimlad yn y nŵr de na dyna lle mae 'di mynd. O, ond mae'n groes i'r graen i ddeud o. Ond druan ohoni. Ie. Yna reit, reit efo. Su fath o betha ti gor'o' neud ar y cwrs 'ma 'lly? O, po' math o betha. Peintio, cerflunio, graffeg, a life classes. Life classes? Be', tynnu llunia' bobol noeth? Ia. Swn i'm yn gwbo lle i sbio. O, dio'm i gyd yn hwyl chwaith 'sti. 'Dan ni'n gor'o' neud hanas celf hefyd. Fatha be'? O, stydio'r impressionists a'r expressionists. Cyfnod y Renaissance a Baroque a petha fel 'a. Swnio'n boring. O, nacdi. Su' fath o betha ti'n neud 'lly? Dim by' chwarter cystal â hwn. Swn i'n licio gweld dy waith rhywbryd. Dwi'm yn me'wl rywsut. Dda, Miriam. Mr Williams. Ti'n well ti fod yn ysgol, da? Pryd i chi dda fynd hefyd, felly, tydi? Gwyl, Kate. Tara. Ti'n iawn yma? Yndw. Iawn. Tara. Tara. Ti bod, sti? Mae'n angladd. Cyd y geg y sinach. Ti di dy geg, met. Ac ond fyddi di yn un o'r boxes na gyda ddad. Gad lonydd efo. Be sy'n bod efo chdi? Ti 'di mynd rêl cachwr? Dwi digon o foi, mala Ari. Be, yn fyma? Ie. Come on ta. Ti suicidal neu wbath mêt? Oes laen mala fo? Chi gêm oge? Ti ben dy hun mêt. Mae'n ffeit fair, one to one. Gynna fi unfair advantage. Anyway, mae'n ormod o bobl yma. Chi eisiau lift? Uh, na, diolch. Dim lot o bobl byw wedi cael cynnig lift yn hon, fi'n gwybod. Diolch, man. Dim diolch. Treni. Sech chi wedi joio? Oh, mae'r dyn off i ben. Hei, beth sgynnoch chdi peth dwytha bore yma? Hanas, ia. Daearyddiaeth sgyn i. Na i gwarfod chdi tu allan i'r bloc ar ôl gloch, oce? Ia, iawn. O, paid â swnio mor enthusiastic, nei di? O, sori, Awel, dwi jyst yn... Ond be? Beth dwi 'di neud? Na, ci siwr. O, be sy ta? Dwi jyst 'di bod meddwl. Meddwl pa mor lwcus da ni. Pa mor lwcus dwi o gwybod efo chdi a ballu. E? Ma' pobl yn poeni am bethau mor stupid yn lle talu sylw i'r bethau pwysig mewn bywyd. Ti'n me'wl? Pam wnei di orwedd lawr bach? Ti'n disgwyl i blino. Na, dwi'n iawn. O'n i'n meddwl bod yn well fi alw mewn. Wedodd rhywun wrtho i am Roger. Chi 'di clywed wrtho fe? Naddo. Dim. Roedd e hon i fi. Well i chi chael hi. Ble ffac as e'r arian i brynu rhywbeth fel 'na? A well i chi gael rhain 'fyd. Dwi'n rili sori, Ari. Ti'n gwybod iddo broblam di, dwt? Ti'n meddwl bod gen ti bob dim. Ond sgyn ti'm byd rŵan, nagos? Alex! Alex! Hwyl i ti. Ti 'di neud dy wely? Do. Ti siŵr? Yndw. Wel, cofia neud dy wallt a llnau dy ddanadd. Reit. Mam, fyddwch chi'n hwyr heno 'ma? Ne foes, sbia faint o gloch 'di, dwi'm hannar barod. Tyd, Ffion! Mam, fyddwch chi'n hwyr heno 'ma? Fyddai'n hwyr bora 'ma os na styri di. Gor'o' fwyd i'r anifeiliad 'na rŵan. Dwi 'di reid bwyd iddyn nhw. Ffion. Be? Dwi'n neud o eto, dydw. O, sori, cariad. Li na i ngora glas i fod adra heno mewn pryd. Oce? Ngora glas. Oh, bloody beic! Fyddai'n hwyr eto heddiw. Poen 'di Dolig a dim byd arall. Ti'n gweud 'ny bob blwyddyn ba? Wel ma' wir bob blwyddyn tydi? Be' 'di bobl ddim yn sylweddoli ydi o fod o'n waeth i ni siopwrs nag i neb arall. Bore da. Hi May. Argel, ti yma'n gynnar iawn. Nag dw. Ar amser dwi. Am unwaith. Faint o gloch 'di t- O, 'di papura ddim yn barod eto. O sut ma' disgwyl i fi neud y gwaith i gyd yn y lle 'ma dwi ddim yn gwbod. Dwi'n rhedeg y tŷ, rhedeg y siop, do's 'na neb yn gwbod faint o waith. Liz wedi neud nhw. Be? Y papure. Dwi wedi neud nhw. Hwyl. Hwyl. O, mae Arwel ar ei ffordd. Wre. Ga i fod arno am 20 i ti? Sgwla fach, wi 'di bod yn meddwl. Be? Wel, ti 'di bod yn gweud yn aml yn ddiweddar bo' bo' lot o waith 'da ti. Falle bod ti'n reit. Dylen ni gael help mewn. Wel, swn i'm angen help tase Roger dal yma nasen? Ac yna i mae'r bai yn dydi o ddim. O, yna i mae'r bai a neb arall. Helo? Papur, dy dad. Argian, dio'm yn wlyb doman heddiw. Nag 'di. Trystio'n nhad i ddarllen papur sych de. Ond nei di ddal hein i mi? Diolch. Be ti'n neud yw? O, dwi'n mynd allan i dynnu llunia. Mae lliwiau'n grêt pen bore'r adeg yma flwyddyn. A mae gen i lot o waith ar hwn. Ga i weld? Yy, wel, na, mae'n lot o bethau heb i gorffen, deud y gwir. Tyd lan, swn licio gweld nhw. Plîs? Ei! Iogyn! Be oeddach chdi bore 'ma? cronc feic ma de. Be mater o? Y chain, wedi ffwrdd o'r amser ma. Ti'n fod draw cyn ysgol ta? Gai olwg arno chdi. O reit, diolch. Ti'n dy flaen, Ffion? Swn i'n licio chi fod adra pam dwi'n dwad adra. Dwi'n gwybod, cariad, a dwi'n gaddo fi pethau well ar ôl Dolig. Ond tan hynny, mae rhaid mi weithio oriau hirach er mwyn cael mwy o bres. Ond so well gyda fi wneud efo llai o bresanta. Oh, sa ti'n newid y diwn reit sydyn bora Dolig? Na fyswn. Bysa, ta ffrind bynnag na lot o gostau eraill o gwmpas Dolig. Mae pres jyst yn mynd, fel na. O, dwi'm yn dallt wir. Os di'r pres yn gynnach chi, fedrwch chi mi wario fan fedrwch. O, ti mynd ymlaen, paid â rwdlan. Shwmae? Straw oedd y geffyl o si? Hei Adele. Hei, sut ti? Iawn, diolch. Diwcs, Bryn, pwy sa'n meddwl? O'n i goffi, Del. O, paid â neud e rhy dwym. Wy eisiau ifed e lawr gloi. Na, gwgol, as dy rai. Reit. Shwt mae pethau drws nesa? Ha? Yn y siop. Wedi mynd nôl? Pwy? O, Roger. Liz wedi dwlu fe mas, achos bod e bod naughty boy ar ryw fenyw glywes i. Wel? Dwi'm yn siŵr ddeud gwir 'tha ti. 45, plîs. O, wedi ma. Wel, ysdi'r performance i gyd. Anna, haia. Haia. Hi, Bryn. Fel y boi, Anna, fel y boi. Dos ista fo hwnna cyn ti roid dy droed ni eto. Ti drwadd am munud. O! Haia. Haia. Li, dwi'n gwybod o'n fyr rybudd, ond fedri di'm gwneud teisan pen blwydd i Ffion y bum pnawn fory mi. Medra. O, diolch i'r drefn. Rhwng gwaith a bob dim, chwaith byth mor cyfle. Sut le efo chdi fory? Dal gafal ti di ti licio. O, dwi'n di meddwl. A diwe efo chdi? Oce. O, diolch ti. Wel, tara. Helo. Fydda i yna wan. Be fedra i wneud i chi? Deg silk cut, please. Liz, dych chi'n iawn? Dw. Dw, dwi'n... Nia? Lina? Rywun? Sa chdi'm yn licio gneud celf yn coleg? Fydda i byth ddigon da. Dim ar ôl gweld Dina, beth bynnag. Paid â bod yn wirion. Ffordd ti'n siarad, mae'n dy waed di. Do, dwn i'm. Fetcha i fod y waith di cystal â'r stwff yna bod mymryn. Iawn, Mark. O, bore da, Meirion. Bore da, syr. Di bod yn trafod yng ngwaith i, da ni. O, ie. Braf ar ei gael amser i wneud pethau felly, te. Tra bo'r gweddill onon ni'n gorfod gwneud pethau dibwys fatha mynd i'r ysgol, te, Meirion? A'r gorau mi fynd. Hwyl, Kate. Tara! Kate? Gai ddod draw di nôl di pnawn 'ma i fynd am banad i'r caffi neu wbath? Swnio'n grêt. Iawn fo chi, syr. Wel, iawn i, os ti'n iawn efo Kate. Rhaid chdi lapio'n gynnas, cofia? Oh, Dad, please. Wela i di. Iawn glên, dydi? Mater o farn. Liz, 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 Liz. O, grydur, Liz. Wel, Liana, be am y disan ma? O, dwi'm yn gwybod. Dewis di. Ti well na fi efo petha fel 'a. O, be sa ti roi, Bob? Wbath am feics, de? O, trystio hwn, de. Wel, gafodd 'i fodd i fyw ar gefn y beic 'na yn y clwb, do? O, do, oedd i'n meddwl. O, mae'n syniad, tydi? Os wyt ti'n deud. Ella mod i'n mynd i ormod o strach, ond dwi'n teimlo mor euog. Dwi eisiau di gael surprise go iawn eleni. Mor euog? Ti'n gwneud bob dim fedri di'r plant na, siŵr? Ydw i'n gwneud y pethau iawn, Bob? Dyna di'r cwestiwn. Wel, o leia ti'm di gyrru'r un o dy rei di ffwr o gartra, naddo? Dyna Liz di gwneud. Rhwng o'n i'n tri, ynde? Dwi'n ama dim na dyna sy'n mater arni chi. Liz, Liz. Ti'n rhaid o'ch traed y ben cadeiriau adra, Emma? Na, dw syr. Wel, peidiwch â neud ar ysgol os gwelwch yn dda. Gas gin i'r ysgol 'ma. Cynta'n byd gai adal, gora'n byd. Meirion. Ie, sir? Wel, ond oeddet ti'n cyd-dynnu dda efo Kate bore 'ma. Oeddwn. O reit, mae jôc drosodd, be ti'n neud efo fo? O be? Y meic i de. Chdi nath ddwyn o, i dynnu arna fi de. Gweledol, dwi'm yn gwybod be ti'n siarad. O, nacw wir. Nacdw. Del, ga i ddod efo chdi heno os ti'n mynd i marfer efo Bob Beics? Si fedra, jadan wirion. Sgyn i'm beic nag oes? Be ti'n neud fan hyn bach? Am byd. Sgwla, sim pwynt. Ma'n wrth i bodd, mae'n siŵr tydyn. Pwy? Bobl y lle yma. Siarad amdana i. Yn gweld bai arna i. Sa i 'di clywed neb yn siarad. O, ma' nhw wrthi. Paid ti poeni. Dwi'n 'u nabod nhw ddigon da. Os oes unrhyw un yn gweud unrhyw beth, becso amdan y tîm ma' nhw. Ti wedi clywed nhw'n siarad felly? Nagw. O, dwi'n gwybod yn iawn. O, ti laen mi. I be swn i isio dwyn dy hen feic di? Yn enwedig sdi'r blwmin chain dod i ffwr bob munud. A pw nath ta? Swn i'n gwbo, swn i'n deutha chdi. Sa fo jyst i gau dy geg di. O' 'na rywun arall o gwmpas? O na, sa neb byth o. He? Marla Snapes. Lle ma' nhw wan ti'n me'wl? Caffi. Hei, sbia ar hwn. Be' 'di o? Joban yn siop, helpu bob hyn a hyn. Tan byd i chdi. Sgin ti'm digon o qualification. Hei, watcha lle ti'n mynd! Reit, be' 'dach chi'n neud 'fo meic i? Be' ti'n sôn dw? Ti'n gwybod yn iawn, dim ond chi'ch dau oedd o gwmpas bore 'ma. Be' 'di hwn dwl? Dy dwrna di. Jyst cau hi reit! Hold on. Trio fyny bach dwl. Ti'n gwybod rhywbeth am beic Dylan Snipes? Gwybod fod o'n un giami de. Dim gwerth i ddwyn 'lly. Gwrandwch y diawl! Hei! Hei! Halo? Halo? Haia bawb. O leia dach chi yma i gadw cwmpeini i fi. Dach chi eisiau bwyd? Reit, gewch chi ddim yn wan. Ffion! O, be ti di bod yn neud, hogan wirion? Duw dilasa ti a'r tŷ 'ma fod wedi mynd ar dân yr argian fawr. Fedra i'm dy adael di ar dy ben dy hun am funud. O, ti dyma, reit. Shh, bob dim yn iawn. Lwth ar beic, saff i chdi. Ella bo' chdi'n iawn, ond be' fedri di neu'? Feddylia i am rwbath, paid â poeni. Haia. Haia, haia. Ergol, Dyl, be' ti bod yn neud? Dim byd. Tisio coffi? O ia, gai o. Na, gai o. Unwaith ymddiheuro i ni a Lena bynnag. Ti isio mynd allan heno 'ma? Yym, fedra i'm heno. Nos fory, iawn? Ie, iawn. Oce. Fedra i'm heno. Nos fory, iawn? Nos fory, iawn? Nos fory, nos fory. Haia. Jiw, jiw. Ti'n gynnar bore yma? A eisiau dangos i chi bod fi'n mynd i codi ben bore o'n i. A i'ch helpu chi efo'r papura. Os oes ni mond yn cael y job. Ie, wel, gweud y gwir, so fi wedi cael cyfle i gael gair 'da Misus Morgan. O, fedrwch chi'm gadael i mi neud ti jyst am heddiw, gan bo fi yma, 'lly. Ie, wel... I fod yn onast efo chi, Mister Morgan, efo 'Dolig a bob dim, 'sa ni gyd fel teulu medru gneud efo'r pres. Gan bo ti 'ma... Hei, ti Dylan, fi'n dod. Brysia. Penblwydd hapus! Hwn gen i. Diolch, Del. Gorod e. Wir. Tyd, Ffion. Helpu fi godi'n gynnar bore hwnna. Dylan. Be di'r bocs mawr 'ma ta? O, dwi hi'm yn gwybod agor o. Gobeithio fod hwn yn ddigon mawr. Penblwydd hapus, Dad. Be 'di o? O! A ma' hwnna gin i 'li. O, mam, o, diolch. Ie, well fi throi hi. Ma' bob beic sy 'di gadael i methu beic fi, lle hwnnw gafodd ei ddwyn de. Na ni adael o fo fynd ffi ta be? Yym... Yy, ie, alright. Grêt. Hwyl ta. O, tra! O, mam! Reit, ti am agor y cardia 'ma? Ga ti bach? O, ddim rhaid i chdi. Na ddylswn i fod wedi codi ers meeting. Na, dim isie. Mae Emma 'di bod yn helpu. Wel, o'dd 'i moyn y job a, wel, wedes i... O, ti'm 'di cynnig y job iddi gobeithio? O, ddim heb drafod efo fi gynta. Sgola, wedes i, byse'n cael neud am heddi, i weld shwt bydde'n ymlaen. A, whare teg, mae 'di neud jobyn nyt. Do. Do, dwi siŵr. Gna di fel y gweli di ora. Liz, pam wnei di weld doctor? Wy'n siŵr alle fi. Na. Na, ddim peryg. Fi di'n super fit ar bod o gefn y beic yma, boi. Ta hwn am mi. Un fel un ti isio? I fagu muscles yn y coesau 'na. Sgynnoch chi ddarn dwy geiniog, Mister Jones? O ie, siŵr fod. Na ti. Wastad ffacin 'da fi yn y moced, rhag gofan, cwsmeriaid. Hwyl. Hwyl nawr. Diolch. O, da ni'n meddwl fod i gwsmeriaid... Emma. Cardyn pen blwydd efo 13 arno fo'n isio, ond sa'm un allan. Sori, na'r cwbl s'da ni bach. O na, ma' 'na focs newydd yn fama. O. Diolch i'r drefn. O, diolch ti. Agor rownd, dwi byth 'di gneud ti. Ai rŵan, oce, Mister Morgan? Ie, 'na fe. O, wela chi ar ôl ysgol. Reit. Reit, hwn yn iawn, diolch. 95, ia? Reit, diolch yn fawr. Ti uh, helpar da iawn bore yma. Werth i chadw ymlaen, swn i'n ddeud. Emma, werth y byd, whare teg. Pwy sy'n uh, 13, te? Ffion, heddiw. Ond i'r disan byth yn barod gen i. O. Tara! Hwyl nawr. Jiw, just y boi ychan. Mae dy wad i'n 13 te? Yndi. Bydde diddordeb da i gael ei jobyn i nôl nawr te, ti'n meddwl? O, mae'n siŵr. Dach chi eisiau ofyn i? Ie, os nei di. Oce, ta. Reit. Hwyl. O, ti'n edrych yn ddigon o ryfeddol. Dyn nhw'n plesio? Maen nhw'n grêt, mam. Oh. Diolch. Wel? O, mam, da chi ddim wedi draffarth. Be di heina? Sausages. Efo cig yn nhw? Ie. Yeah. Ond mae Elin Môn yn vegan. Fydd hi'n sâl jyst yn gweld nhw. Lina? Ti wedi gweld y deisan pen blwydd? Be? Deisan pen blwydd Ffion o, ddim yma fedrai'm ffeindio hi'n unlle. Na. Dwi'm di gweld hi, sori Del. Ti ddistaw iawn. Chdi Del. Diolch. Be sy? Dim byd. Dylan, paid â twtsiad y bwyd na fydd na'm byd ar ôl i chi. Reit, dynwch y O, potia. diolch. Diolch yn fawr. Dwi'n cymryd. Ma' 'na wbath does? O' ti ddeud dim? Ddudis di ddoe bo' chdi methu dod allan efo fi do? Do. O pam nes i'm deud bo' chdi mynd â ryw methedig am dro? Yli, nesh i weld chdi wrth basio efo dad yn car. O. O pwy di? Kate. Merch Jim Jim oedd hi. Oeddan ni'n siarad am arlunio a ballu. Mae'n hogan grêt. Lina, mae hi'r deisan. O, na fi, mae 'na damad ar goll. Be, hon di'r gacan ben blwydd? Wel ia, debyg iawn. Siâp olwyn beic fel ddaru Bob awgrymu efo spokes yn dod o'r canol a ballu. Wel o'n i'n meddwl ma' cacan i'r caffi oedd hi, a chdi dod i marcio'r portions arni hi. O, Lina bach, pryd fuest ti'n gweld optician ddwytha? Reit, neb symud yn sydyn ac ofn i gael damwain yma. Diolch, Dylan. Da chi'n gael digon i fita? Do. So rhywun eisiau bechdan arall? O'n i'n meddwl bod ti'n vegan. Ie, wel, well fi siap oes, bo. O, gyda llaw, mae'n sy'n arna i ti nawr? Bron i bumpin, t'bod. Cer i grafu. Hi, Bryn. Hiya. Pam ydych chdi'n reidio hen grawnc o feic bore 'ma, Dyl? I helpu fi fod yn ffit, sa ti'n mynd all? A chdi yn y cwbl sy'n ôl, mae di sglaffio'r gweddill. O, mae'n ddrwg gen i am y deisan yna. O'n i'n beddell drosti wir. O, paid â poeni. So nhw gyd chwerthin pan ddudis ti wrthyn nhw, do? Do, chwarae teg. Mae Ffion di mwynhau phen blwydd. Yndi. Er bod Glyn i ffwrdd ar ryw gwrs yn rhywle. Gath i bresant neis iawn gynno fo. Wel, ti wedi gweithio'n galad heddiw. Ti'n allan o fi heno 'ma. Ie, iawn. Dwi eisiau mynd ar gen i pictures yn mynd, mae'r rhydd wedyn. Mam! Tua deg. Dewch i weld! Reit, dwi'n mynd ta, Mister Morgan. Reit. O, syniad. Wyt ti? Ti'n haeddu fe. Diolch. A gad y ffordd mas, tyn yr arwyd na lawr a open y bin, os ti moyn y job llawn amser, hynny yw. Na i. Diolch, Mister Morgan. Diolch. Ond sa neb adra. Mae rhaid bod mam ar ei ffordd. Ffion, isio lift? Na, bydd mam yn gallu dall ydw i. Ffion, siŵr? Yndw, tra. Tra. Hei, ti iawn yma? Haia, cariad. Y jip, eh? Jip. I sausage, ta? Mae hyn yn stupid. Fel sa 'na fai ar rywun. Sa mam i'm yn poeni amdana chdi, sa di trefnu parti i chdi a prynu dillad newydd i chdi. Wel. Na. A mond diolch bod Nia efo mam. Nes i styc yn unlla ben ei hun bysa. O leia ddoth i'n diwedd do? Oce, oce. O, mae'n Harley Davidson ni di cyrraedd. Hiya Bob. Hiya na. Sgynnoch chi'm rhywbeth i ddeud wrth Ffion, mam? Oes. Be? Wel, Islwyn oedd yn deud, gan bo chdi'n 13 rwan, gei di dy rownd yn ôl. Bora 'ma. Bora 'ma? Ie. Ond os chi 'di deud yn gynt fedra i'm delifro papur fel hyn! Ia, a lot o waith ar yr ellu heddiw, bai? O na. Dylan, ti fyr dy wynt, di'r pwmp gin ti? Di be? Chwthu chydig awyr iach i'w sgyfaint. So, ddim yn syniad drwg i chditha weithia. O, ha, ha. Reit, ti dan ta. Hwyl. Ta-ra, wan. Ta. Mae Misus Jones Bryn Melyn isio dau gopi o'r Herald wsos yma chi. O, wel, na fe, sorta fi fel mas te. Oi, Bryn. Reit, cael bore bach arall yn dwi. Swn i chi'ch dau? Iawn. Shwmae hi, Liz? Wel, mae'n dal yn y gwely, ond mae'n gweld doctor iddi. O. So ei jobyn hanner i berswado nhw i ala un mas iddi. Ie, mae gofyn ti fod yn dost a rhoi gwybod nhw'n cyn naw. Na ddaw neb ato ti dyddia yma. Gwmws. Naw i dros y straen. Cofio ni'n fawr ydy. Ie, na fi. Diolch ti. Oedd hi fatha ffair cw bore 'ma. Ffion. Gweld bai ar mam oedd hi. Da'n iawn wan? Yndi. Merched y bethau rhyfedd dyn Bob. Ydw i fi, dwi fawr expert. Ond nes di beth call, do? Be? Pidio prodi, de. Tyd, dwi'n mynd i gael head start bore yma. Helo. Helo. Jiw. Santa's Little Helpers. A mae Emma fan hyn 'di neud uffach o jobyn dda ar sorto ware teg iddi. E werth y byd ydi Ari. Dwi'm gwbo sut nawn ni hebddi sdi. Dwi erioed 'di gweld y fath ren. Mae Mrs Morgan bore 'ma ta? O, rhywbeth tebyg, ware teg i ti. Fel 'na fu nain chi. Iawn i munud. Ari. Be? Fyddwch chi'n hwyr. Hwyl. Hwyl. Hwyl, boys. Chdi bach o newid sydd angen ar y Mrs Morgan chi. Be ti'n meddwl? Gwyliau? Newid chydig ar y lle yma. Addurno'r siop, o codi chalon hi. Mae Dolig yn gwneud lles i bob, tydi? Be ti fel, Nia? Ia, pam lai? Ty laen! Dod! Ti'n iawn? Elltydd sy'n ennill rasys, cofia hynny. Mae rai fi gael beic newydd, Bob. Be sy rai chdi neud ydi marfar mwy. Fedri di edrych ar gael beic newydd fatha gwobr am dy holl waith calad. A marfar ar hwn tan diwedd. Psychology. Tyd, ni'n fydd happy am yng ngwaed i fi. Gwitsiad com ti dagu efo'r tinsel. Dwi'n teimlo fel Lily Savage. Dyn, dio! Be? Be gyffro sy'n digwydd yn fama? O, cael tyma bach o hwyl na gyd bach. Be di'r holl bethau dolig ma? A trio codi'ch calon chi. A merchad eich oedran chi. Os gynnoch chi ddim gwaith i wneud. Meddwl y gore o'n i. A dy dalu di i drefnu'r papura da ni. Sori, Deon, ges i'm cyfle i... Meddwl sa chdi 'di cyrraedd ar amser ar dy ddiwrnod cynta nôl. Dwi'm 'di clywed sôn am unrhyw Kate o blaen. Rhyfedd sa rywun 'di deud rwbath amdani. Fysa chdi ddim na sut? I ffwr yn coleg di. Dwi dal i weld yn od de. Haia! Ti 'di bod yn byhafio ers ti Anti Ffion fel chdi ddeutha. Do? Sbia, mae gen Anti Ffion betha da i chdi. Oes? Tita. Awn i fewn, ia? Drosta chdi neud darna chdi. Alla mynd drwdda chdi. Be? A fedrai'm sgwrsio heibio chdi'n hon ar draf. O, yy, sori. Chdi dyn nhw ddwn? Ia, ti licio fo? Mae'n llawn tristwch, sdi. Ti'n meddwl? Sut ti'n gwybod bod o'n drist? Drych ar y lliwiau. O, ie. Mae artist yn rhoi emosiwn ar bapur. Dydy geiriau am ddigon. Ti'n dall? Yym, yndw, ie. So well mynd am yr ysgol, ia? Mae'n neis dy gael di nôl, cofia. Mae di bod yn reit unig yma, a dweud y gwir wrthyt ti. A mae Caruso di gweld eisiau di fed. Finna fynta. Do. Cymryd ti ddisglair fach o de? Na, well i mi fynd. Fyw mi fod yn hwyr yn y nwrnod cynta nôl. Hwyl. Hwyl ti Ffion. Dwi 'di tyfu greiddia fama sti. Sori, di bo'n gosod posteri fyny ar gyfer ryw auditions dwi. Be, ar sioe? Ie. Ti am dim ran ta? Dim ffiars o beryg. Dwi 'di gneud y rhan i ŵan. Be, gosod posteri? Neith o rwbath i helpu Miss Charles. Be? Ti siŵr bo' chi isio gneud hyn ta? Dwi yma tydw. Awe. Uffar o beth de. Be wan? Bod mewn cadar olwyn. Ffordd da i gael pawb i dendio na chdi. Oh, God! Lle ti'n mynd? Gen i waith i fynd i a dwi'm isio drewi 'tha ashtray na dw. Gei di'm diolch gan yr ast Liz na sdi. Chi'n gwrthod yn hyn, do? Wel, fydda i efo chdi rwan, Del. Mae'n siŵr o gael rhywun o'r chwechad yn chwarae Juliet, dydy. Bryd bynnag dwi'n misio actio'r Miss Charles na. Ia, ond fysa hogan y blwyddyn wyth yn edrych wirion fatha Juliet bysa. 40 oedd Juliet, sti. Gas gen Miss Charles na. Pam? Dwi'n meddwl bod ti'n gret. Mae'n le gen i Romeo a Juliet, hefo ni. Ddylsa hi wybod digon am hynna. Swn i'n licio'r rhan. Ella ddim. Gor'o' codi'n fuan dro. I marfer. A gen i rownd hefyd oes? Ella penwythnos 'ma ia? Iawn. Iawn. Di na. Ti eisiau mi fynd efo i chdi? Torch gen ti? Na. Dwi'm 'di gweld bw na be ohoni ar ôl y llong ceg 'na bore 'ma. A sano fe'n beth iach. Sefyllian yn gwely yn gwenhau dyn. Mm. Sgwn i be ddudodd y doctor wrthi. Falla ddylwn i mynd i ofyn sti. Mae Nia a finna'n gofyn plîs gawn ni chydig o help. A falla ddim de. A pam nes i'm dangos hwn i fi o blaen? O'n i'n meddwl 'sa gen ti ddiddordeb. Ma'n wych, Mei. Llawn emosiwn. Fi sy'n gweithio ar hwn am oes. Ma'n amlwg. Be' mae'n feddwl ta? Be? Wel, be' o'dd dy ysbrydoliaeth di? Wel... A deud? Dwi'n me'wl na chdi o'dd yn gyfrifol am hwnna. Fi? Gad i betha dawelu fan hyn. A'i draw at Islwyn 'li. Cofia roi wybod i fi nawr. O, gwnaf, siwr iawn. Ar y Roger 'na ma'r bai ysdi. Dim ond trafferth fuodd e iddi. Gradur ysdi. Na'r cofia di, faswn i'm yn medru taflu'r hogyn allan o'r tŷ, de. Gwmws. Mae'n siarad eto, sti. Nei di'm newid ti. Ti efo thrio. Reit, mae mi fynd. O, mae di helpar bach newydd ma. O, ag un arall. Hwyl wan. Hwyl. Tara. Hwyl Robert. Hwyl Brynley. Diolch Ffion. Trafod Liz oedden ni, sti. Di pethau ddim yn edrych yn dda na ni. Be di mater lly? O, yr hogyn na di codi'r felan arni. Y felan? O ia. Dwi 'di weld o i gyd o'r blaen, ysdi. O, 'r greduras. Beth ofnadw 'di'r felan de? Dwi newydd glywed be' 'di mater efo Liz Shop. Be? Ma'r felyn ganddi. O, ycha fi, be' 'di o? Afiechyd ofnadwy. Hei! Be sy? Y Mikey! Hei, aros y diawl bach! Ar ei ôl o ta bysia! Traed Daddy! Ti wrth fy modd cael gweld mwy o dy waith di. Mi gei di. Rhywbryd eto, ia? Ia, bechod bo' chdi gor'o' mynd yn ôl fory de. Hmm, sgin i'm dewis. Ond well i chdi ga'l dy waith yn barod erbyn tro nesa, iawn? Iawn. Hei! Stopia des i! Bore da. O, mae'r manager newydd 'di cyrraedd te. Fedrwch chi'm copio hebdda fi na'm drwch. Ia, ond be' ma' afiechyd melyn i feddwl? Yellow fever 'de. O. Tita. Rŵan! Mae rhy gynnar. Mae'n cymryd mwy o amser ar y cronc beic na dydi? Ie, ond jyst paid â swnio ar mam, iawn? Ti'n gwybod bod hi'n lladd ei hunan y gwaith na fel mai. Wn i, ond su' mae'n disgwyl fi fod yn seiclo Gorau Gwynedd heb feic iawn i ymarfer arno fo? Wel, alli di drio dal hogia bach gynta. Fatha hwnna ddaru ddwyn dy feic di. Tyrd dyner nos. Tyrd serchog ail ddu nos. O moes fy Romeo i'm. A phan fo farw, cei gymryd o a'i dorri'n fyrdd o sêr. Ac yna bydd wynepryd nef mor gain, fe syrth y byd mewn cariad gyda'r nos. Heb fedru addoli coegwych haul byth mwy. Wyddwn i ddim fod Romeo yn golygu cymaint i chdi. Ymarfer dwi siŵr. Daw 'na neb i weld os di. Cythral o beth sych 'di o. Sut fedri di alw Shakespeare yn sych? Dwi newy neud. Allan. A dio'm yn deg ma' mond genod y chwechad sy'n cael trio am y brif ran. Wrth gwrs i fod o! O ia, sut 'lly? Ond mae'r rhan yn un emosiynol. Mae rhaid i chdi fod wedi profi'r emosiynau i gyd cyn fedri di actio fo'n iawn. Sut sa ti'n teimlo swn i'n prynu'r beic newydd i Dylan rŵan? Ie, ond ella geith yr hen un yn ôl. Ella ddim. Mae'n mynd i gael o Dolig beth bynnag, tydi? A chan bod y ras ma'n dod i fyny, ella bod o'n colli cyfle i ymarfer. Ella wir. Wel, be ti'n feddwl? Pam dych chi'n gofyn i fi? Pam ydych chi'n gofyn i Bob Beics? Pam, lle? Am bod yna fo dych chi'n gwrando fel arfer. Penffych! Bore da! O tyd, mae rhaid chdi fod yn glên ogystal â bod yn drefnus di. Neu gei di'm codiad cyflog. Gath hi'n rhedeg ei hun bore 'ma dwi'n gweld. Hei! Dwi 'di ennill! Juliet. O, Juliet, lle wyt ti? Juliet! O, Juliet, lle wyt ti? Mlaen. Dwi'n mynd i. Hei, Dyl. Dy feic di, di hwn. He? Tyd, dim cael ceidiad ffôn. Ti'n gael diag tro 'ma nag wyt y diawl bach? Oes 'na bobol? Rhagor o de, Del. Mae'n mynd i agos ni, Lina. O, ti yn dy flaen, un banad bach arall. Ie, bod adla ddim. Be sy, Lina? Dych chi 'di dwyn happy pills Misus Morgan? Na. Di Bob 'di gofyn chi brodi fo ta? Ddim eto, de. Na, di cael um, waterfall bach dwi. O, wyllys? Lottery! Lina, i mam. Lottery? Go iawn? Mm. Anghofiwch Bob ta, newch chi mrodi fi. Ma chdi dal. Fyddwch chi eisiau toiber rwan a chitha mor flush. Faint, Lina? O, dim byd llawar ysdi. Um, ennill ar y scratch hard na nes i. Faint ta? 100 punt. Reit, hogia, be gymrwch chi rwan? On the house, cokes, ie? Mae'n amser i gael freebies gin Lina, ge? Efo? Del. Hei. So ti'n gofyn yn neis i anti Lina, de? Ella sa'n prynu beic newydd i chdi. O, o pwmp a chlwch newydd illa, de? Ei, ges i meic yn ôl heddiw fyd. Tiw do? Sut? Nalo tro 'ma. O, sut olwg sy'n y fo ta? Na, rhyw ddeg oed oedd o. Tiri fod wedi brynu fo am ddegpunt gen rhywun. O, gen fwyd felly. Neud fod i'r lleidr, lli. Rhyw sinach bach arall. Beth dan dyn i wneud? Mrs Anwyl! O, Ffion fach, ti sy 'na. Be sy'n cnocio am oes? Dach chi'n iawn? Dere miwn, dere miwn. O, gweud y gwir 'tha ti, sim lot o hwyl arna i bore 'ma. Dwi ddim yn dost yn amal iawn, t'wel? Wel, ella ddylsa chi ffonio doctor. O, digon o na, na, sdim isie gwastraffu amser hwnnw nawr, o's e? Dych chi siŵr? O, dw, dw. Di Mrs Morgan siop hi, mae fach waith chi. O, nag yw i. Ne. Rhyw yellow fever neu beth. O, wir bach. Yellow fever? Ti'n siŵr? Wel, dyna be glywis i. Yn ti? O, reit. We, dwi'n eisiau fi cael gair 'da ti. O, so beth yn bod te? O, na, na. Na, becso beth yw'r uh, rocking coin i Toli Slwyn. O, ie. O, Emma, dim an siapau bach. Dwi'm di gorffan cylchgronau eto. Ti moyn yr ysgol i ffonio fi lan, wyt ti? Dim an, alli di neud hwnna wedyn ni. Drwg 'da fi biti ni, ond ti'n gwybod shwt geg sy arni. Emma? O, mae'n ferch ffein yn y bôn, twel. Wel, fel Edwina ni... O, wel, na fe. Ie. Nawr, o ie, Arwel. Becso bod e'n neud gormod. Um... Odi fe'n iawn te? O, yndi, odi. Na'r tipyn te guys 'ma sy'n dod lan 'dag ar ôl Nadolig. A maen nhw eisiau iddo fe acto yn y concert. Wel, o'n i'n meddwl, walle dyle fe gwpla ar ei rownd ar ôl Nadolig. O, iddo fe cael canolbwyntio ar ei waith ysgol. Efe 'na beth mae'r crwt y moyn? Wel, Edwina, we'n meddwl, walle dyle fe gwpla. This fever is also known as yellow jack and is transmitted through the bite of a mosquito. Dere weld. This disease has a very restricted area along the Mexican coast, but is sometimes carried to ports in Great Britain. Glywis i Lina'n deud na bai Roger oedd o. Be? Roger? A mae mam di deud bod y Roger na di bod i bob man. O, dwi'm yn gwybod dim am hynny. Ond dwi'n gwybod bod hi'n hen bryd i ti fynd siar ysgol na. Fydd dad i fyny yr un adeg a fi bore 'ma. Dwi'n teimlo'n iawn de? Lot fwy o bobl yma ar adeg yma flwyddyn go boi. Dos a fi nhw brynu presenta li. Sic. Mae'n neud sens fyd. Christmas box go iawn lly. Hei, dych chi'n mynd i gwrando eto ta? No way. Gynnu well bethau ni. O, mae rhaid ni gael hogia na fo, siwr. O, dwch lai. Dim ond y deg bo' chi'n cael gwisgo teits a ninnau'n gwisgo trowsus ŵan de. Ond swn i licio gwneud sioe dda hon. Iawn? A fysa'n bosib i ni gael hogia yma wsos nesa? Fedrwch chi perswadio nhw? A lle ma' nhw amser cinio 'ma beth bynnag? Lawr dre yn prynu teits. Helo? Helo? Ie, siarad. Sut ydych chi? Mae'n iawn chi. Rhyfeddol ystyried, te. Pardwn? Be? Yellow fever? O, pwy ddudodd hynny iddo chi? O, pwy ddudodd y Ffion ta? O, ia. Iawn. Diolch. Lina? Be mae'r hogia eraill? Lygiwch nhw, wir. Ti'n mynd i cyn am Miss Charles oedd Na, dwi. O, da ni'n meddwl bod hi'n gret. A mae hi'n deud, os na chawn ni hogia, fe gynnon ni'm sioe chwaith. Miss Charles, yndi? Ie. Smoliwch chi fod yn hogia ta. O, paid â bod yn wirion i fi, Stiffs. Wel, fedra ni'm gadael yr ysgol i lawr, oes? Hei, slo fo lawr. O, cerdda'n ffastach ni di. O, pam y brys? O, sa chdi'm yn dallt. Dwi'n dallt bo' chdi 'di gaddo dod allan efo fi heno. O, fedra i ddim rŵan afdraf. Ond dwi'n siŵr sa chdi'n gofyn i Happy, sa chdi'n gael noson off gynna fo. Dwi'm isio, oce? Wel, dau o'ch hogia papur chi, ddedodd Aled. Ynte, Aled? Ia. Y bois ffein sy'n gweithio i fi fel arfer, Mister... Di bois ffein ddim yn ymosod ar hogia bach a dwyn i beics nhw'n nachdan. Dwgyn i feic, e? Ia, ac ynta mon newydd brynu o. Ie, wel... Dwi isio gwybod be dych chi am wneud am y peth! A fi? O, na fo'r boi, Dad! Reit! Reit! Di di'r diawl bach. Be? Gei di ddwyn beics oddi ar hogia bach. Hei, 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 am ynny bach, am ynny bach. Dio ddim yn dy fusnas di, mêt. Mae'r diawl bach yma di dwyn beic yr hogyn ma. Fel arall, mêt, beic Dylan di hwn. O ia, sut dalodd Aled ma ddegpunt amdano fo ta? O nes i'm i werthu fo iddo fo. Na fo'n boi werth o i mi, Dad! O! Ffion Parry! Ara deg rwan, Lina. Ti dy flaen? Mae 'na sboned os bosib. Mae Dylan a Bob de, di mynd ar ôl yr hogyn, rhaid gael beic Dylan de. Ia, ia, ia. Ffion Parry, be yn union wyt ti 'di bod yn ddeud wrth Misus Anwyl am salwch Liz yn y siop? Be? Glywis di'n iawn. Mae Lina di cael andros o row pnawn 'ma sdi. Am be? Am bo chdi di deud bo fi di deud bo gan Liz y siop yellow fever. O ia, do. Di well? Ddeudis ti'm ffasiwn beth? Do tad, glwys i chi'n deud wrth Nia. Be? Deud bo gan Liz y siop y felyn. Y felan ddudis i. O Ffion, digalondid di'r felan. Eh? Depression, Ffion. Ddim yellow fever. Da, Mr Jones. Ia, Siw, beth yn digon o frecwas? Diolch yn fawr ti. Haia. Pryd ges ti dy feic yn ôl? O, ddoe. Rhywun 'di luchio fo ryw ffos, ma'n siwr. Yr accent de. Na, Snapes werthodd o ryw hogyn bach yn ysgol gynradd am tenner. Tenner? Ar codi Snapes yn farw ben busnes. Dyn iawn? O, ydi pan mae'n mynd, de. O, dad? Ie. Sa mam yn mynd hanner efo chi? Sa chi'n prynu beic newydd fi Dolig? Beic newydd? O, dwn i'm am hynny. Feddylia am y peth, iawn? Yes! Ti yn dod i'r auditions dwyt? Na, chdw. Dwi deutha chdi. Sgin i'm diddordab. O, claen mi. Ti'n ffansi bod yn Romeo? Na, cos drama actio beth bynnag. Alla helpu efo'r set neu wbath, iawn? Dio'm yn deg. Mond genod y chwechad sy'n cael bod yn Juliet. Be? Tyrd dyner nos, tyrd sercho gaelddi nos, o moes fy Romeo i mi. Mae rai chi wneud wbath. Ella bod chi wedi cael yr hen yellow fever na. O, paid â sôn am hwnnw da ti. Ond dach chi'n siŵr bod chi'n mynd i ffonio doctor? O, paid â ffysa nawr, Ffion fach. Bydda i nôl reit mewn munud. O, sim lot o hwyl i fi mas â Caruso am ei wâc, chwaith. Dreinio hynna. Tyd, Caruso, gei di helpu fi efo'n rownd, li. O, diolch i ti, Ffion fach. Ei, Ari! O, Dylan, y diafol yn Caruso funud, mond i fi gael gorffan y stryd yma. O na, dra, dwi ar frys i weld Bob. O, mi o, be na i fo fo ta? Mi o dan draed efo jam goffan yn rownd. Clyma fo ryw bostyn lamp neu wbath nes ti 'di goffan de. Wel pam sa chdi'n helpu fi feddwl am hynna? Tara rwan! Wel, be brynis di fo'r pres mawr ma'n enllys ti ta Lina? O, mae di bod yn gwario, dal dafel. O, diolch i chdi. Wel, is byd haws erioed. Wel, dim ond crafu cardyn, te? A dyma fi'n cael ffrog newydd. Be dach chi'n feddwl? O, smart iawn, Lina. O, diolch. Ie, digon o sioe. Ond am grafu cardyn. Ie, chdi drio, Bob. O, bydd. Na, wi'm yn credu bydde ffrog ddim yn ei siwto fe. Paid â poeni, iawn? Yn ôl munud. O, pwy gawn ni ta? Fydda i efo chi rŵan, genod. Meddyliwch. Be am Mei? Ti 'di gofyn 'tho fo? Dwi 'di trio bob ffordd neitho fi. O, ma' rai' ni ga'l hogia heddiw neu na'm cynhyrchiad. Hei, be am... Ar y gair. Helo, genod. S'mai, Ari? Be 'dych chi isio? Dy gorff di. Miss Charles sy'n deud bo' chdi'n 'i atgoffa 'i o Keanu Reeves. Be? A mae 'di pwyso arna ni neud yn siŵr dy fod ti'n yr auditions bore 'ma. Dwn i'm pam mae 'di traffarth gofyn i ni fynd yna o gwbwl a ninna'm yn ca'l actio Juliet. Ond genod bach. Ma' angen aeddfedrwydd llais a chorff yn y cyfiawnder ar Juliet. Tyrd, nyrs! Dowch gyrt! Rhwydd hynt i'r angau hi, i ddwyn fy morwyndod yn lle Romeo gu. Rhag o'ch cywilydd chi'n siarad mor goman. Mae isio golchi dy geg di efo dŵr a sebon, Awel. Ond ond ma'n actio Juliet o'dd 'i? Actio wir? Pronography. Ia, dyna be' 'di peth fel 'na. Pronography. Ah, stwff da i gyd, deu gwir 'tha chdi. Delio efo nhw ers blynyddoedd. Be' 'di mynd ar rong? Swn i'n ordro fo fory, pry' sa fo'n cyrradd? Os ti'n ordro fo rŵan sa fo 'ma mewn pythefnos. Pythefnos? O reit. Ma' mam a dad 'di deud bo' nhw am rannu'r gost. Dych chi siŵr fyddwch chi'n iawn ar ben 'ych hun wan? O, bydda. Llai ffonau'r ferch nawr nes mlaen. Ella gael weithio draw i'ch gweld chi. O, na, sai'n credu. Mae Northampton mor bell, ti'n gweld. Mae gas gen i'ch gadael chi, Misus Anwyl. Mae rhaid i fi fynd. Iawn. Tara. Heb fedru addoli coegwych haul byth mwy. Ti'n ladwy iawn, Nici. Diolch yn fawr. Wel, biti sy gynnon ni hanner gymaint o Romeos yma sy gynnon ni o Juliets, ond yy, dyna fo. Sefyllfa ironic ynde, miss? Be' sydd? Wel, hogiau oedd yn chwarae darnau'r merched yn Shakespeare, ynde? Ia. Wel, y ffordd arall rownd fydd hi yn y cynhyrchiad yma, ynde, miss? Gawn ni weld, ia, Llion? Reit ta, sgynnon ni nesa? Awel? O'n i'm yn yy sylweddoli bo' chdi gymaint o foi efo'r harlunia 'ma. 'Di Kate yn neud dim byd ond sôn am ei waith hi. O'n i'n deud bod gin ti un llun arbennig iawn ma'n debyg. Hmm. O na, rhywbryd eto de. Ie, iawn. Hmm. O ia, o'dd eisiau ni roid yy hwn i chdi. Diolch. Hei, chi a cwbl lot yna chi o 'ma rŵan! Na, na, mae'n iawn, Mister Williams. Sa'm biti hel nhw o 'ma bysa, rheini'n amlwg yn mwynhau hunan. Welwch chi ambell i Romeo 'ma genod? Da ni yn reit desperate am ddynion efyd, digwydd bod, de. Dynion i ymladd efo cleddyfa. Wan, pwy sy'n wirfoddoli? Ar y stiffs, miss. Sa chi'n gweld o'n cwffio efo ryw gŵn bora 'ma. Diolch, Malcolm. Dyma eich gair chi. Arwel, sut ti'n cymryd rhan, Tybalt? Ah, Ffion. Da ni angen criw llwyfan hefyd. A chdi Selin Môn. Da chi'n gêm? Oi! Drws! Nage gôl. A sa nhw'n bryd i chi ffinio pêl siâp iawn i ware 'da 'i? He? Ma' pêl rygbi'r twpsyn. Lle fydda cicio rwbeth fel 'yn? Pwy sy isio? Gogs. Chi gyd 'r un peth. Harry! Oh. Cer miwn fan 'na, dwy law wyth. Gog arall i Mister Jones. Ond mae Bob yn deud fod ar gael un o fewn pythefnos. A mae dad am dalu hanner. Talu hanner? I be oeddach chdi isio mynd ar ei ofyn o? Dwi'm igon da. Gewch chi ofyn o'ch hun, mae'r i ffordd yma wan. Be? Ffonisio gynna. Fedrai'm credu hyn. Ti 'di mynd tu ôl i nghefn i'n fwriadol yndo? Wel, sut ath yr auditions ta genod? Gafoch chi'ch plesio? Do. Pawb reit fodlon dwi me'wl doddan? Wedi gawel 'ma de. I 'di Juliet. Mm. A pw 'di Romeo lwcus ta? Mei Mamun. Naci. Dacw f'arglwyddes. Fy anwylyd Duw. Och na bai hithau'n gwybod hynny. Ist! Mae'n siarad. O, do so many dim Oli, dwi 'di gaddo i Dylan. Sdim isio i chdi. Bryna i'r beic yn union fel o'n i 'di fwriadu. O, gei di ddim ei anrheg gen ti 'di o'r un fath, achos mai dyna be sy'n dy boeni di. Sgin ti'm syniad nag oes? Dwi 'di bod yn gweithio bob awr o'r dydd i hel 'y mhres i brynu'r beic 'na. Dwi'n gwybod hynny. Jyst cynnig help dwi. O, dwi'm isio dy help di, dwi 'di deutha chdi. Ti ddim yn dallt nagwyt? Nagdw. Nagdw, tydw i ddim. Dwi'n siŵr o dwyt ti a Bob i ryw ddealltwriaeth. O! O! Ti 'di gweld bocs bwyd Ffion yn rwla? O, fama funud nôl. Naddo. Be sy'n bod arnoch chi'ch dau? Dych chi ryw sponsored silence neu wbath? Be? O ia. Hmm? Bron iawn i fy anghofio. Gynna fi wbath i chi 'fyd. Lle mae dy adroddiad di, Dylan? Mam, dych chi 'di golchi ngheit football eto? O taswn i 'di weld o ella byswn i. O na, cyn i weld slipio syth ar ôl cinio. Lladdu Jim Jim fi. Dau ffwrdd ffwr. Oes, ma goffi'n sbâr 'da fi. Bryn! Sut ar yma ta? Rai chdi agor dy hen geg fawr oedd. Sa mam 'di gofyn i chdi bryd bynnag bysa? Na sa tad. Doedd hi'n cofio dim byd amdan y flippin adroddiad ne'r stwff i sti o flaen ei thrwyn hi. Wel jyst cyfra dy hun yn lwcus bod yr Emrys Charles 'na'm 'di sgwennu ar un chdi. Paid â bod mor fabian nei di. O neis i weld chi'ch dau'n ffrindiau mawr fel arfer. Diolch, a sgynna fi ddim amser i fwydro. Isio mynd i edrych am rywun. O'n i'n meddwl bod y drai ti ddrwg a mae hein yn torri bob record. Nath bach o ddrewdod ddim drwg i neb yng nghariad i. Hwyl. Tasa fo mond yn dod â nhw'n gynt, neu tasa fo mond yn tynnu nhw allan. Wel, yli mewn difri. Reit ta, Arwel Jones. Mrs Anwyl? Mrs Anwyl! Drycha lle ti'n mynd! Sori! O, rownd arall wedi gwpla. Go on, mate. So beth yn bod? Deu gwir wrthoch chi, dwi'n meddwl mod i newydd weld car Roger. Mr Jones! Mr Jones! Mae Mrs An... Mrs Anwyl Wow, ar wow, lawr! wow, wow, aros fi. Nawr, gwerthau. Mae Mrs Anwyl ar lawr yn y tŷ, a mae drws di clau a fedra i mynd ati, dowch. Yn lle welis di o? Di parcio yn Bryn Mawr. Pryd welis di o rwan? Gynna? Tan ar awr nôl. O'dd Roger yn y car. Welis di Roger yn y... Liz! Paid â cynhyrfu, felly mae nid car Roger o'dd e. O taw, nei di sylwi. Welis di Roger yn y car, Meirion? Naddo. O reit. Liz, ble ti'n mynd? Emma, sgol ar ôl y siop. Liz! Mrs Annwyl! Ffion, aros fyna. Just aros. Reit. Aros fyna. Oh. Diolch am... Diolch am eto, Mrs Anwyl. Bryn Jones sy 'ma. Mrs Anwyl, Mrs Anwyl, da chi'n iawn? Ma' priodas yn symud nawr. Ffwrdd am ambulance. Dyna mam bach, sdim pwynt fel yr agos o fe 'ma. Ond ma' Meirion wedi weld o, mi glywis ti o'n deud. Eto na gei gare o'dd e. Reit, dyma. Ni gytre, fe. Hmm? O, Fiona, di edrych ar ôl Caruso mi bach, nes bod fi'n dod nôl. Na i, Mrs Anwyl. Fydd hi'n iawn, dach chi'n meddwl? Bydd, siŵr. A ma'n dwylo diogel rŵan, diolch i ti. Ond fydd rhaid iddi gael pin yn ei chlun. Yli, paid â poeni am pethau fel 'na rŵan. Mae'n mynd i fod yn iawn, dyna sy'n bwysig. Chdi. Does dim sens bod hen ladi fach fel 'na'n byw ar ben 'i hunan. Ma'n ti'n meddwl yw 'i wedi? Dwi'm yn gwbo. Cliw! Mathemateg. Galla i wneud yn well petai'n gweithio'n galetach. Cymraeg llên. Galla i wneud yn llawer gwell petai'n darllen y testunau fanylach. R'un pwynt ganddyn nhw i gyd. Dydy o ddim yn gweithio ddigon calad. Arholiadau 'Dolig 'yn nhw. Sa nhw'n cownto ar gyfer yr haf. A dydy'r rownd bapur newydd 'na'n gwneud dim lles chwaith. Ei, Ari! Ti 'di gael go ar y cleddyf eto? Naddo. Hei, ti'n mynd i gael ceffyl fi? Callia, Snipes. Boi gwyllt ysdi. Dwi'n cael dwy ffeit. Rwy'n chdi gael lot o practice ar yr, felly bydd. A, lot o practice sut i wisgo teits, de. Ti'n lladd rhywun ta? Na, dw. Rhywun sy'n lladd i. Arwel! Ti dyma, dwi eisiau gair efo chdi. Dim dy fam di naci? Chop chop stitch. Cyfyd di rand ar mami wan. Sut mae arnon ni am grosa pêl-droed ta? Yym. O, llwm iawn. Sa 'na mond ryw dri ar ôl. Mae gofyn cael stoc o dda o reina cyn Dolig. Mi werthan fel sleps. Duw, shwmae Glyn? Be fedrwn i wneud i chdi heddiw? Ynglyn â'r beic newydd 'ma ma' Dylan a wedi brynu. Mae'n chwip o feic. A ma' 'na, chwarae teg, fi 'di bod wrthi fel lladd nadrodd yn llenwi'r cadw meigein a sgen i. Ie, wel dyna pam dwi'n dod yma. Mae pethau 'di newid. Fi fydd yn prynu'r beic iddo fo rwan. Mae Anna 'di archebio'n barod. Ydi. Ond mae Dylan am ei gael o'n gynt er mwyn iddo fe gael arfer efo fo cyn y ras. Os 'di Anna'n fodlon. Oes 'na broblem? Nagos. Dim o gwbl. Mond bod pawb yn dallt ei gilydd, de. Na fo ta. Popeth yn iawn. Sypreis, sypreis. Fel i be ffeindis i'n gwylod dy fag di. O, o'n i 'di anghofio am wnna. Paid â palu nhw. Oeddach chdi'n cofio'n iawn am bod gen ti ormod o gwilydd i ddangos o. Be dych chi feddwl? Dwi 'di pasio bob dim eniwe. Mae 'na wahaniaeth mawr rhwng pasio a chrafu drwadd, Arwel. Mae dy dad a fi 'di bod yn trafod. Da ni'n meddwl bod y rownd bapur 'ma'n mynd â gormod o d'amser di. Be? Ella bysa well i chdi roi gorau iddi. Canolbwyntio mwy ar dy waith ysgol. No way! Arwel! Jawch erioed, sdim eisiau mynd dros ben llestri nawr, oes e? Falle bod y busnes bwlian 'ma wedi effeithio ar ei waith e. Paid â hel esgusion. Rhaid iddo fo dorchi Lewis, a gorau po gynta 'fyd. Wel, dwi'm gwbo amdanach chi de, ond dwi 'di drysu'n lân. A finna 'fyd. Dwi'n dechra meddwl sdim mynd i coleg yn werth yr holl hassle. Wel os dwi isio mynd i Aber i neud drama ma' gofyn fi ga'l By a dwy Cy. A os dwi'n mynd i drio ca'l hynny de ma' gofyn fi dynnu gwinadd o'r flew rŵan. Wel, dwn i'm amdanach chi de, ond dwi ffansi tyfu lot o flew a denig i ryw goedwig yn rwla. O, ella sa well i finna anghofio am y ddrama 'ma 'fyd. Ma' jyst canolbwyntio ar 'yn waith ysgol. Bobol annwl genod bach, does 'na rhyw broblema mawr ar 'ych sgwydda chi dyddia 'ma, dwch? Doedd hi ddim fel hyn ers talwm chi. Be goblin ti'n neud Ffion? Caffi 'di fyma ddim sŵ. Dwi'n gwybod, dim ond edrych ar ôl Misus Annwyl dwi. Mae sâl. O yndi siŵr a ma' gin Liz yellow fever yndoes? Mae 'di mynd i sbyty. Wel ella sa'n well ti ffonio a bwcio gwely dy fam yno hefyd. Fi ddim yn hapus iawn pan welis i rheina coelia di fi. Nia, plis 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 nei di edrych ar ôl y ci fi tan fi adre'r ysgol. Plis. Yli Ffion fedra i yfi. Fedra, fedra. Ar y wyneb y... Cerwch yr anifeiliaid 'ma allan o ganol y lle bwyd 'ma rŵan! O, chditha. Yn deutha i bo' chdi 'di gweld car Roger. Weles i mohono fo. Ac os ddalia i chdi'n deud celwydd wrtha i... Na fo! Ti'n mynd allan ar y beic, oce? O, iawn. O, na, mam! Be sy? Dwch hwma. O! Reit, gwtio ni gael gafael yn y diawl ci na. Rhaid chi ffindio fo gyntaf fi. Ffion! Paid ti â meiddio! Mam. Dwi 'di cael John Bolt yn y nad i! Paid dod adra o gwbl. Ti'n byd ond poen! Fi'n boen? Gwranda, sa ti'n o gwtar am i boi amdana i. Yn jail dros y ben. A paid ti ag anghofio hynna. Ti 'di gorffen? Do tan tro nesa! Be sa chi'n neud hebdda fi dwch? Emma fach, fi ddim hyd yn oed yn lico meddwl am y peth. Da chi'n mynd i faru reid y job 'ma i fi 'lly? Wel, dim 'to. Ond ma' fory heb i dwtsh, cofia. Emma! Bore da, pawb. Hei, Lina. Ti'n dal i fod yma felly? O'n i'n meddwl sa ti di hen laru'r be rwan. Hei, mae hon yn weithiwr da, ware teg iddi. Sbario chdi i neud gymaint mae hynny feddwl, ia? O da, a henffych. Wylo am rhywbeth arbennig? Nagi. Mae fe wylo am ei fag e. Pam? Dwi'n gwneud nhw'n bapur da. Ha? Um, oes rhywun di cael brecwast yn y caffi? Ti'n di agor to, Lina? O, dwi'n gwybod hynny, tydw. A pam dych chi'n gofyn? O, dwch efo fi, newch chi? Ffion. Fe rhaid ti gael gwell trefn ar y ci na sdi. Fydda'n iawn unwaith setli fo. Deud ti? Gynno fo hiraeth, does? Hiraeth? Dyna pam oedd o'n y gwely efo chdi bore 'ma mwn. Oedd o'n unig. Unig a fo sydd deud hyn i gyd wrtha chdi, ia? Yli, os tisio cadw'r ci yma, fydd raid iddo fo gysgu yn 'i fasgiad. O mam! O mam, dim byd. Di'r peth ddim yn iach, siŵr. Ella bod gynno fo chwain a bob math o afiechydon. Paid ti a gwrando ni Caruso bach. A be am asthma Dylan? Wel, be am yr effaith ma'ch smocio slei chi'n gael arno fo? Ia, o reit, fedra i neud heb y bregath, diolch. Swn i'n gallu rhoi pregath i chdi am y marciau sâl ges di gin Miss Charles yn ymarfer corff a drama, byswn? Dwi'n mynd, iawn. Fyddai'n hwyr adra heno, cofiwch. Dwi'n mynd efo Lina i weld Misus Anwyl i sbyty. Be ti'n darllen fama? Cell llonydd. Peils gei di. Mae'r hen go adra am Dolig. Season of goodwill, lle. Wbath fel 'a. A mae ti'n adra tro 'ma? Gei di roi hand fi efo rownd, li? Na. Wel, di wedyn, sa? O, di. Mi edrychais i o gwmpas a wyddoch chi be welis i? Be? Plât budr, cyllell a fforc, a photel o sos coch. O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i fynd â gorff neu rhywbeth. Bob! A tasa hynny ddim yn ddigon de, synnwn i ddim fod 'na bres 'di mynd o'r til hefyd. Lina! Ia, Del? Yy, t'gwo', sen i'n ddiolchgar se ti ddim yn sôn am y busnes 'ma wrth Liz. Sai'n mynd i fecso heb fod isie, t'mo'? O, paid â phoeni, Del. Ddeudai'm gair wrth neb. Diolch. Jyst yn mynd mas yn y car am funud, reit? Iawn. Felly, bosib i fi gael gair bach cloi gyda Islwyn? Oh, mae newi fynd allan yn y car, sori. Ah, reit. O, dach chi eisiau siarad efo Mrs Morgan? Ah, na, dim diolch. Fydd Edwina hi bod nes mlaen, siŵr o fod. Yym, Sgen ti bocsys o chocolates? Pa rei Gymru di? Just Brazils. I bw ma nhw, dy fam? Mae'n is di Ffion, reit tu ar dân. Naci. Presant i Mrs Anwyl dyn. 2 bunt 50, please. Diolch, hwyl. O, Bryn! Fel dyn bloda te, pa fath fysa ti'n awgrymu rhywun fel Mrs Anwyl? Wel, ddim croissants. Blodau'r meirw yw'r rheini. Ie, dwi'n gwybod hynny del. Ond fe wnes e rhosys, glads, carnations, iawn? O, ia. Ti'n meddwl sa ti'n medru cael rhai fi? O, i prynu nhw, cofia. Achos gai'm cyfle i bicio allan heddiw, ti'n gweld. A chroeso. O, diolch ti, Cyw. Tara, rwan! Heddiw di fory! Hei Snipes, iawn? Falla ma chdi anghofiodd i clirio nhw neithiwr. Pryd weles ti fi'n gadael hen blerwch fel 'na allan dros nos? Wel oce te, ella ma fi adawodd o allan. Be? Nes di? Na, Wel na fo ta. Ia, ond... Beth bynnag, sut wyt ti'n egluro de fod car Roger wedi cael ei weld o gwmpas y lle yma? Hmm? Lina, ti'm yn awgrymu na fo ddaru? Wel, fo di'r crime suspect os ti'n gofyn i mi. Na. Dwi'n ama fod wedi gwerthu'r car i rywun lleol a di heglu hi o 'ma sti. O, be fysa gneud peth fel 'na? Na, dwi'n deutha chdi Nia, fan hyn mae o. Roger! Ble ffach ti di bod? Be... Pwy? O, sori. Sori. O pam ydi draffaeth i dorri fewn ganol nos jyst i gael brecwast? O, ddylsa chi watsiad eich hun, Lina. Rhag ofn bod o 'di cael 3 dead weight. O na, na, nid torri mewn nath o, siwr. Na, trwy drws ddoth o. Be, o, o gynno fo oriad? Wel, o'n i di bod yn meddwl am y peth yma, deg. Ac, wel, i ddeud y gwir yn onast, da ni ddim yn rhy siŵr sut ddoth o mewn. Dio ddim yn dda i fusnes yma. Pobl ddim eisiau cael ei byddaru. Wel, roedd yr holl beth yn premedicated, dwi'n meddwl, te. Dych chi siŵr na mond cael brecwast ar o? Iawn, Snipes? Be di chdi? Ond pam na sut ti di deutha i? Achos o dim byd i weud. O, dim ond bod Roger di bod yn fama ganol nos heb ddeud wrth neb. Os dim sicrwydd ma fe o'dd e. Ond mae gar o wedi cael ei weld. Dyw hynny'n profi dim ydi fe? Sgwla... Na rhywun i'ch gweld chi, Mister Morgan. O reit, bydda i'n nawr. Sori. Nage crwtyn yw e. Sim pwynt i ni lusgo fe gatre ddaw e nôl yn amser i hunan, reit? Sori styrbio chi fel hyn, Islwyn. Isio gair ynglyn ag Arwel, dwi. Os ma fe mewn trwbwl ydi fe? O, na, dim byd felly. Poeni mi waith ysgol o dwi. O, ie. Tydi farcio fo ddim be oeddan nhw. Wel, a deud y gwir 'tha chi, dwi'n teimlo... Wel, mae Bryn a fi'n teimlo bod gwneud y rownd ma bob bora'n dechrau deud arno fo. O. Oedd ei adroddiadau fo'n sobor o wael tro 'ma. Argian, swn i'n gwneud rhywbeth i gael cystal gradda Gary. Ie, wel, chi di trafod y peth gyda Ari, te? Ond dim eto. Ond i chi moyn iddo fe stopo wneud y rownd, ie? Ydw, mi ydw i. Interflora at your service, madam. O, diolch i ti, Bryn. O, maen nhw'n hyfryd. Ddigon o sioe. Dim ond y gorau i chi, Lina fach. O, diolch i ti, Fel. O, symud y beic ma, Dylan, please. Geith hwn fod yn scrap wrth nesaf. Mae yna bethau pwysicach mewn bywyd na beics, ti'n gwybod? So well gen i sydd y dad yn talu rhai o'r biliau eraill sy'n tŷ yma. Helo! Wel, mae beth yw surprise fach neis. Sut da chi, Mrs Anwyl? O, llawer iach i fod mewn fan hyn. Pryd gewch chi ddod adra? Dim syniad. So maen nhw'n gweud dim byd wrthych yn y lle yma. Rhywbeth bach i, wel, i wneud chdi deimlo'n well, de. O, maen nhw'n hyfryd. O, chwarae teg, oedd dim eisiau chi, cofiwch. O, twt lol. A'i roi nhw mewn dŵr, loch. Byddai nôl mewn munud. Diolch yn fawr. O, wi'n falch taw blode ddethoch chi a dweud y gwir. Mae pobl wedi dod â llond lle o chocolates i mi. Alla i ddim a bita nhw. A finne ar yr ddiet arbennig 'ma nawr. O 'na fe, lle licet ti fynd adre rhai o nhw, Ffion, i rannu rhwng dy ffrindie, mm? Yym... Ddes i... Ddes i â hein i chi. O. Sori. O, paid â becso. Dwi'n mynd rwan, genod. Bydd hi'n iawn i gloi yma? Bydda. Ti siŵr? Yndw, mae Julie efo fi anyway. Oce te. Chi fory. Tara. Tra. Tra. Ted, gawn ni fynd wan. Fe neb yn callach, siŵr. Oh, dwi'm di gorffan eto. Cer di. Na, na, aros amdana chdi. Yli, mae Islwyn a Liz di roi fi in charge a dwi'm isio gadal nhw lawr. Ond be am y breakfast monster? Cyn belled ydi o'm yn disgwyl i fi dendiad arno fo geith o helpu hun i banad a tost. Ti'n siŵr? Cer di, ddoi wedyn, oce? Tra. Tra. Sut wyt ti yma? Roger! Be ti'n da yma? Dwi'n byw ma'n tydw. Faint gloch di? Rhy gynnar i ti fod yn slafo uwch ben dy lyfre. Sgin llawer o ddewis nag oes? Pobl yn marw wrth orweithio, ti'n gwybod? Ddylsen ni gwybod. Wedi plannu pŵer o'n nhw. Ydw ma'n deffro'n fuan i chydig o waith darllen nes i. A hyn i gyd achos tipyn rownd bapur. Sa nain dy ddeall di nad wy wir. Sa lawer gwell i ti gael awr yn fwy yn gwely. A dwi'n licio rownd bapur. A beth bynnag, dydi'r pres poced 'na dwi'n gael gynnoch chi'm yn cadw fi mewn chewing gum. Islwyn? Ie? Yeah. Oes 'na rwbeth yn bod? Na, na, pam? Meddwl bo' chdi'n gweld rwbeth. Liz, wedi gweitho ti o'r blaen. Daw Roger nôl yn amser ei hunan. Hei, dim man, mae gwaith i ni wneud. Cyfod y trwps yn cyrraedd. Dim man. Pnawn da. Lle ti 'di bod? O, trwsio beics di, jyst am change. Digri iawn. So well chditha godi'n gynt os ti am brysedi a happy roi rownd fwy chdi si. Ei, lle mae'r ci? O na, Caruso! O na! Be dwi'n mynd i wneud wan? T'wel, oedd Roger yn cael bywyd neis fan hyn, rhy neis o lawer. A we'n ôl digon buan pan bydd e moyn i home comfort e. Ond be os na ddaw o? Wel, ma' fe'n ddeunaw o'd. Rhaid ti adel iddo fe fynd rhywbryd bach. Fedrai'm peidio poeni amdano fo sydd helynt na Lerpwl. Na, ma' wnna'n y gorffennol. Ond ti'n gwybod sut un ydi o. So ni'n mynd i fod yn gyfrifol amdano fe am weddill y nos, reit? Be sy? Dwi 'di tyfu cyrn ne' beth? Gwastraff amser 'di os 'dach chi'n gofyn i fi. I be 'di lusgo rhyw hen bapura hyd y lle 'ma, chditha'r ganol blwyddyn mor bwysig yn yr ysgol. Ma' pobl eraill yn ei neud o. Pam 'dach chi'n gor'o' neud gymaint o big deal allan o peth? Am 'i bod hi'n amlwg o dy draddiada di bod dy farcia di'n diodda achos y rownd 'ma. Wan dwi na dy dad isio dy weld ti'n colli allan. Falle allwn ni ffindio ryw ffordd o... Tydan ni ddim isio dy weld ti'n dyfetha dy fywyd. Achos dyfaru nei di, gin ti lefel A o dy flaen a wedyn coleg. I be ti isio wastio dy amser efo ryw rownd bapur? O chi sy wastio'ch amser, dim fi. Ac eniwe, dwi'm yn mynd yn ôl i'r ysgol blwyddyn nesa. Ffion, cyn ti fynd, ffoniodd merch Misus Anwyl neithiwr. Mae'n dod draw yn Northampton heddiw ac yn edrych ymlaen i dy weld di yn yr ysbyty heno. Oce? Iawn. Oce. Hwyl chi. Iawn. Hwyl. Tara! Hwyl. Hwyl. Ei, Ari, dyn yma. Mae'n gael y ti. Ti'n dod clywed y big Roger o ti yma? Pam? Dylwn i? Na chi'ch dau'n dipyn o ffrindiau ar un adag. Ar un adag ella. Wel, sa i eisiau dy golli di, cofia. Mae rhaid fi gael gwybod os wyt ti'n gadael, fel bod fi'n gallu ffindo rhywun arall. Ie, wel, ddim eisiau chi wneud hynna, achos dwi'm yn mynd i adael. Dwi'n gwybod bod o ddim yn sant, Emma. Ond mae o yn fab i mi. Ia, wel, os glywai rwbath, chi fydd y cynta i wybod, oce? Peth cas di gael dy siomi gan un o dy fêts, de. Be ti fel? Ari, de. Be amdano fo? Mae di tynnu allan o sioe, tydi. Ers pryd? Gofyn iddo fo. Hei Ari! Be di hyn glwm amdana chdi yn tynnu allan o Romeo and Juliet? O ia. O, dwi'n sori am hynna. Mae'n wir, lly? Yndi. O, diolch yn fawr iawn i chdi, Dari. Diolch am dy gefnogaeth di, de. Ti'n gwybod gymaint di gythral amser ni gael hyd i hogyn arall. Ella fo rhaid ni ganslo holl beth wan. O, dwi'n rili sori. Do'n i'm isio tynnu allan, sdi. Mae'n rhaid i fi efo gwaith ysgol. A mae mam yn hyslo fi non-stop. O, babi mam! Ga i hi snipes? Ie, mae gen ti real cheek yn tynnu allan munud ola. Ti di mynd real swat. Dych chdi methu fod yn brain surgeon wan na fydd? Rhaid chdi fod yn undertaker. Rho ag y gadw chdi fyw, caf. Ta! Come on! Allan! Bob un one jack ohonoch chi! Cerwch o'n olwg i allan rwan! Go on! Helo? Haia, mam. Ffion! Be fedra i neud i chdi? Jyst ffonio i ddeud helo. O, just helo. Dim sori? Dach chdi gweld y llanast? Do. Dim bai Caruso o'dd o wir. Nath Dylan adael y drws yn gorad. Neith o'm digwydd eto, gaddo. Na, neith, dwi'n gwybod. Be dach chdi neud efo fo ta? Wel, dwi 'di adael o'n y bin. Wel, 'di o'm werth trio drwsio fo, nacdi? Y ci, dim y cwshin. O, wel, o'dd o'n yr ardd tro dwytha, welis i. Oce, welwch chi wedyn. Caruso? Caruso, ti am dro? Caruso? O na. Mam. Wel? Te mlaen. Gwerthau, beth nath i ti godi dy ddwrne? Hmm? Menyw, sbo? Na, ci. Wel? Romeo and Juliet, de. Beth ti'n meddwl? Bai chi ydi o. Sa chdi gadael fi neud o sa dim o hyn 'di digwydd. O, wela i. Do. Sim tymed ots 'da fi bod ti 'di sefyll lan drosto ti dy hunan. Ond ma' 'na amser a lle i bopeth, Ari. Gath Nia yffach o siom. Dwi gwybod. Paid cymryd sylw o dde, Snipes. Dag e ddigon ar ei blat nawr bod ei dad wedi dod gytre. A gai air 'da dy fam a bit rownd. Mae'n weitha siŵr gei di wneud y ddrama 'na 'fyd, os dyna beth wyt ti moyn. O, plîs, rho dy fys fynna reit, dal hwnna. Ti'n cael neud rhywbeth yn dy fara menyn. Fan na ti'r ein gi gwirion. O, ti, di ni gael mynd adra. Iawn. O, reit. Cofio fi at Mrs Annwyl. O, mi wna i, Del. Tara, rwan. Hwyl. Ti'n iawn i fi fynd o, Mister Morgan, mae mam di gofyn i mi warchod heno. Ia, cadi bach. Wela i chi fory. Reit. Diolch yn fawr ti. O, chdi sy 'na. Eto. O'n i'n meddwl mod i'n clywed ogla drwg. Be, ti'n meddwl falch o'n gweld i? O, be ti feddwl? Ddim eisiau bod fel 'na nag oes? God, ti mor hunanol! Mae dy fam yn gwneud ei hun yn sâl yn poeni amdana chdi. Doedda ti ddim yn poeni? O, doch so ma ni di. Ei, Emma. Dwi rili sori, oce? Gwranda. Wel am bai na chdi fod yn flin efo fi. Dwi wedi cael amser i feddwl. Dwi wedi dod yn dôl i fod efo chdi. A be am Alex? Oeddach chdi'm isio 'm byd i neud efo fi pan oedd hi o gwmpas. Ia, wel. Nes i fistêc, dwi'n gwybod hynny rwan. Ond dwi wedi newid, Emma. Dwi wedi cael digon... Dwi wedi cael digon o weithio i bobl eraill. Dechrau busnes yn hun. Troi dala newydd. Go iawn? Go iawn. Isio dod am spin? Dylan, fydd pobl yn meddwl bod chdi'n sbio arnyn nhw. Witsiad am y fan dwi de. Ond fedri di'm gwtsiad yn siop. Ddim gin i mae'r pres nagi. Ella bod bod beics di anghofio ordro fo. Fysa fo ddim. Ella. Ond mae pawb arall yn gorfod disgwyl tan diwrnod Dolig i gael eu presanta. Tough. Chdi dim byd gen i. Pam? Sgin i'm pres nag oes? Yes! Dylan! Hei, dim mlaen achan! Drych ar mesyn sa ti fan hyn, siap bai, nei di? A fydd hi neu fo ddim callach. Ie, wi'n gwybod 'ny, ond wi eisiau dy fam weld bod ti'n godde. Dim ond hanner y stori yw hyn, cofia. Mae busnes y ddrama 'na i ddod 'to. Iawn i. Ah, ni'n arfer bod wrth y modd ar stage llawer di. Be, fath o coedan? Ei, llai dy lap di, gwboi. O'n i'n dipyn o foi am adrodd. Nid yw'r felin heno'n malu. Yn y rhef un ym min y môr. Trodd y merlyn olaf adre dan ei bwn o drothwy'r ddôr. Ac mae'r rhod fu gynt yn rhygnu ac yn chwyrnu drwy y fro, er pan farw'r hen felinydd wedi rhoi ei holaf dro. Wel, pwy oedd y gore? Madam. Diolch yn fawr. Ah, Dylan. Dwi'n... Um... Mae'n fore di Sadwrn, Chan. Oh, mae beic di cyrraedd. Oh, gret. Byddai lawr rwan. Mae'n iawn. Dwi'n dallt. Be ti isio? O'n nhw'n talu nhw. Na, roedd ni wedi cael ei dalu. Wch eich eirch chi? Wch eich beth? Yr eirch sgynnach chi. O ie. Wel, dych chi'n meddwl weithio am y coed? Mae yna fforestydd cyfan yn De America'n diflannu'n llwyr. Jiw, jiw. So well gen i gael yn rhymeitio. Pryd fues di yn South America ddwetha i ffwrdd? Mae'n ddiweddar, Bryn. Mae'n ddiweddar. Arwel? Ie, iawn. Mi ai gael gair o fi. Amser i'r teulu di Dolig i fod, ynde? Dwn i'm. Lle swn i'n gwybod yn bendant bod o ddim yn dod yn ôl, swn i'n teimlo'n well. Ella ddaw yn ôl. Ella fo gerdded i mewn unrhyw funud. Rwan wyt ti'n gorffen? Wel, di rownd i Sadwrn i fod mymryn hwyrach na rownd unrhyw ddwrnod arall i ti gael dall. Un pump naw saith dau. Ia, iawn. A B 6 dim 8. Iawn. O, na ni ta. P'run 'di o? Be oedd o? B 6 3 dim, ia? Beth rhyfedd fyd? Diolch yma na chdi? Na di. Dach chi siŵr? Wel... Dal dy ddagra. Ma fo i chdi! O, waw. O, so wedi mi dalu, debyg. Yn plesio ta? Wella'r hen un, dydi dad? Ti'n di gweld Awel? Gollon ni bus nath o'n siop i chi. Bus y lle? O'i Llandudno, siopa Dolig. Braf ar rei. O, ti'n efo ni? O be sy? Ti'n dlawd? Pwy sydd ddim, de? Boi sy'n cael pres allan o hwn. Gwranda. Swn i'n medru gwneud fo chydig o help. Efo coginio Dolig a felly. Ia, fydda fo'n llawar, ond... Dod efo. Ia. Ar gair ucha ar yr ochr chwith, ie? Na chdi? Dio fawr o beth ystyried i bris o. Sgam na'n byd gorau'n byd e. Aerodynamic, ddech dad. Ti wedi drwytho yn y jargon? O, dwi'n fan ysgu fi do. Sori gefno te. Amo, damo. Good beic aran. Wel, rhaid, dwi ddigon cryf i gymryd reid o egar nawr. Nawr, dwi'n cofio hen rali. Os oedd o'n spin, ti? Ti'n gael dechrau arfer. Be ti isio, Ari? Sgyn i'n drwy dydd. Mond eisiau deud sori am yr helynt, doi. Sgyn ti'm lle i chwerthin y cythral bach di gwilydd. Diolch ti, Ari. Mae'n fod yn ddigon o fo i ddeud sori. Dy dro di rwan. Oce, sori, neith o'm digwydd eto. Reit ta. Mae'n fyma, de. Plyga lawr dros yr handlebars. Nath ydych chi rasio. Dy rhaid fi adjustio. Dy'r chain yn iawn, Gwyn? O, wel, yn slack i fi, ti'n bod? Os bod o'n iawn, mae'n... Mae'n... Tja! Dyn help ni! Beic! Oh, diolch. Fydd hwn yn handi dros Dolig. So bod Dolig ddim yn broblem i chdi na di Awel? Dad, bia i nhw ma weitha. Talu am papura, oce? Diolch. Lle ti di bod? Yn banc fleidis i. O, wedyn nes di allan. Ti'n meddwl hynna camping ti ddigon? Swn i'n meddwl, de. Lle fydd practis yno? Felly a tro dwytha? Ond dwi'n gwybod pam bydda un o'n chi hogia eisiau gwybod e. Ia, dwi'n mynd i gymryd rhan. O. Ti dlaen Awel. Ti'n oreit? Wacia ffordd, de. Ti'n iawn, Dal? Ti di brifo? Scratcho fo'n barod. Dim damage. O, ti di gael o, lle? Os o fo'n spin o'n dref fel arfer. Diolch, dad. Hwn di presan gorau ges i roed. Posta. I mi deimio i chdi. Cym ofal! Dwi am neud go iawn arni tro 'ma. Y busnas yn 'y ngwaed i 'li. Yli Roger, dos i gweld hi. Fedra i'm mynd ymlaen efo'r clwydda 'ma. I be, he? Gwranda. Ella swn i'n cael lle bach i ni'n hunan. Sa hynna'n braf. Mi weithiau'n gyts i ni gael yn sydyn. Os 'sa chdi ond yn galw, deud wrthi bod pethau'n mynd yn well i chdi rwan. Oh, mae'n siŵr y ffendio allan amdano ni. Dwi'm 'i hangan o ddim mwy. Gen i ffrindiau da sy'n edrych ar 'yn ôl i. Pwy? Ella mewn rhyw flwyddyn neu ddwy. Fedrwn ni agor siop fach. Gwerthu dim bach o bob dim. O, Roger, plîs, dos i ddeud dy fam. Gen i wbath i ddangos i chdi. Eli, dwi'm yn gwybod be' 'di'r holl ffys. Chdi'n chwara Siôn Corn mwya hael y ganrif ella? Fedri di ddim fforddio beic, mi fedra i. O ia, 'na fo, rwbian rhywun i 'na fo. Ewadd, dylan edrach real boi ar y beic 'na. Be' 'dish i? Emma, ti 'ma? Ti'n cofio fi rŵan te? A erth isio mur, Snipes? Jyst i funud a hanner o well ar yr hen un. Dyna be dwi'n alw'n feic. Wedi lot o waith i neud cyn ras flwyddyn newydd, cofia. Dim wrong ar hwnna na. Ia, wel, crocio munud a hanner arall ti isio chdi de. Ie. Di dy fam ddim mor keen am byd? Isio talu hanner oedd hi, dwi'n meddwl. Ond dad dalodd de. Tita. Chdi sy'n yy ca'l cadw y pres 'Dolig ie? Ia, arbad i'r 'en ddu yn mynd i bocad. Ges ti beth o 'na? Naddo. Gobeithio losgi dy twrci. Dai Slwyn! Bye bye. Reit. A, wedi meddwl cael chat bach 'da ti? Ia. Ie, eisiau cael parti i'r bois a meddwl alle ti baratoi tua deg o'n nhw. Dew, go dda, parti'n swnio grêt. Ia, falle perky felys lan i fi, t'wel. Be, pizza, trifle, teip yna beth? O na, sim eisiau fuss, jyst agor tin o rhywbeth, cwbl o sandwiches, pop, ti'n bo? Reit. Glywis i'r gair parti? Do. Chi'n dod i chi? O, ie, do. Os wine yn dy wely di, ti fore am change. Gai ddod â rhywun efo fi i'r parti 'lly? Ie, o reit. O, ddoe yn ffrindiau i gyd. Well i fi fwco'r Arms Park nawr. Hwyl! Hei! Hei, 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 hei! Be nes di dy waith i gyd? Be, slavio chi ta gwaith ysgol? Sdim eisiau bod fel 'na nawr oes e? Gwaith ysgol. Do, ta ganol nos. Good. So mae popeth wedi fod neu cyn bod ti'n mynd nôl i'r ysgol wedi cael ei wneud. Dych chi'n dechrau ffysio wrth y mam 'fyd? Ondw. Wel, wi 'di bennu'r cwbl. So sdim eisiau chi becso, reit? Good. So fe allai weud wrth y vicar bod ti'n rhydd i gymryd rhan yn y gwasanaeth Nadolig de. Be? Tilai, ges i rownd bapur i ddi? Dim ond peth bach fydd e, reit? Ie, gret. Eisiau bwyty? Ti'n iawn? Reit, boys. Packet of fags. Prato, ie, please. O, dwn i'm. O'n i 'di deud swn i'm yn prynu 'leni. Gai ar rhatach i chi na siop? O. Pedair punt. Ew, ia? Ie, wel, ella gneitho i genod ar ôl time dancing. Ylwch, be da chi feddwl? Neis iawn. O gleiaf o'r limbo. O. Neis dydi? Beautiful Lina, fatha chi de. O, cer o'ma. Mae'n gweithio'n barod, lwch. Reit. Ti da hanner dwsin i mi ta, i mi gael gorffan yn uh, siopa Dolig mewn un go. Iawn. Reit. O, pint di'r papur gyda llaw. So well gen i beidio cael byd yn yn hosan Dolig na chael hwnna yn y stafell. Siw bod i sana fo'n drewi. Sbia ar y saim sy'n ei locs yno. Ych, cau dy geg. O, bore da ni. Tri darn o dost bore 'ma. Dwi'n haeddu o. Ddim dylan ddylia fod yn pwffian dwa. Mae o'n eitha da chwarae teg, dyddia yma. Fydd o'n barod am 'i ras ta? Di newn ni unrhyw un ddot? Be oedd y ras? Ond dim o'n i. Ma' 'na ras i genod, cofia, os gen ti ddiddordab. Isio gweld Dylan ma hon ddim yn ras. Haia, be sy? Hwnna de. Dwi'n cael hwyl yn ni. Dydy arlunio'm fel gwaith ysgol sdi. Dyna pam godis di mor gynnar? Ie. O'n i'n un a fi'n gorffan neithiwr. Neu chdi weld y stafell. Ma' raid bod yr awen 'di dy hitio di. Neu'r awel de. Hitio di go iawn yn munud os na di stopio. Hei. Hei. Ma' raid bod 'di sledge o'n garej. Hei, mae Islwyn trefnu ryw barti'n caffi. Ti am ddwad dwt? Pryd? Dudodd ddim. Ia, ddo i. Os o's 'im practis drama de. Sa ti'm yn credu'r fargian ges i gen Emma? O. Ti ti siarad efo 'i? Sa ti'n safio lot fawr o bres. Paid â deud bo fi'm di sôn. Ddudodd o sa chi'n cael dŵad. A ni nôl i tŷ ni a wedyn i weld fideos. Neis cael rhywle i fynd a bod isio pres. Dach chi'n meddwl ddo'n nerys? Sa i angen lifft a ti'n gwybod sut dwi'n dy thad di. Pwy arall fy' 'na? Hogia rownd bapur fwya. Chdi 'di gorffan. Bore medalis di. Be, hitha wylia? Pam lai? O, ma' rai fo hon 'di ca'l trefn da arna chdi 'lly. Distaw? Wel o leia fe gin ti rywun i mynd i parti bydd? Dylan! Yes, ma fo. Ti'n iawn Dylan? Sgin i mor. Inhaler. Un flin sgin ti? Ia. O, ti lwcus orau. Dim gair am hyn wrth neb. Plîs. Sdim cyfraith yn erbyn asthma sdi? Plîs. O, 'di Dolig ddim fel buo fo. A ti data i am ginio te? Esgus da i gael twrci di. O, wel, dwi 'di trefnu mynd i'r Royal efo'r Old Time Dancing, diolch i ti. Hei, ti ditha hefyd? Old Time Dancing? Ie, 'na chdi. O, dere 'ma de. Da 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 ra da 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 di da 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 da. Fedra i'm dawnsio. Da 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 ra da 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 da. Hei, well ni roi torfel yn dyn fan hyn ar restr y parti. Ar iaw enw? Meddwl am y chemist i o'n i. Pa barti? Lle ddiawl ti 'di bod? Dwi 'di bod yn brysur. Hogan dda i'n Rog. Cwsmeriaid. Grêt. Pryd ydych chi'n ymarfer y ddrama? Ti'm isio bod yn ni? Sgin ti ymarfer nos yn y parti? Nag oes. Dwi wedi neud ond o. O be fela i de? Yr unig ddau sy'n ymarfer ydi Awel a'r blinky Romeo na. Ia, Miss Charles di drefnu fo sdi. Gweld fo nhw'n neud gymaint efo'i gilydd. Dyna be ni'n ofni, li. Ia, dim ond actio ma' nhw. Ti'n gwybod be maen nhw ddeud am y stars ma sy'n cymysgu stori efo bywyd go iawn, dwt? Ia, lladd hynna nath Romeo and Juliet. Pwy sy'n lladd hynna? Oes busnes o ffordd i fi? Dad. O, wela i mae'r parti ma'n achosi hullabaloo yn barod ydy fe? Ie, di Hollywood yn mynnu. Good. Fi yn edrych mlaen i'r noswaith fawr. Fyddwch chi yma? O, bydda Ari bach. Fi a dy fam. Wel, wn i ddim pam ti'n trafferthu mynd i'r ysgol 'na. Ti'n genius. Yndw tydw. Dy dro di rwan, mêt. Sticio i dy ochr di o'r fargan. Oce, oce. Na gweld ti. Helo. Ia. Dim gwaith. Sesiwn galar bore 'ma. Na, dwi'n iawn. Eli, da ni newydd gael sgwrs fach. Olwch, dwi'n dallt. Wel, do gen i'm lle i fod mor biwis ynglyn â'r beic. O, ia. A ti'n haeddu bob cefnogaeth rwan ar gyfer y ras, dwyt? Da ni'n mynd i drefnu bus mini. Ia, i bawb gael dod i dy gefnogi di. Ti'n haeddu o. Di ond yn iawn i Nina cael mynd i'r parti yna fe. Cinderella, you shall go to the ball. Be? A ni anyway? A'n siŵr. E fenthyg bres i gael can o coc, please. Ti'm yn gwybod be di menthyg. Cei, ngariad i, mae ddolig di. Gyd ti'n asio pawb rhy fat trwy flwyddyn yma yn y dolig. Dwi sgint dolig ar o'n flwyddyn. Wyt wyt. Dwi dal yna. Yndi. Cha. Swn i wrth y modd mynd, sti. Blinking practice drama. Paid â phoeni, mae gen ti dy Romeo. Oes, a fydd o yn y parti a fydda i ddim. Penderfynu rhwng sweet peanut a pineapple chunks wyt ti, nag yr European Monetary Policy. Wel, da chi'n gwybod y parti, de? Ie, yeah, wel, just rhywbeth bach bydd e. Wel, mae'n iawn i Elin Nerys a Sarah ddod. Ond di, nei di benderfynu wy'n fisi. Hynna. Wel, dwn i'm os fydd 'na barti wir. Sgynnon ni fawr i ddathlu nag oes? Iawn, mam. Na, dw mam. No way. Ffion. Dwi ddim yn gwisgo ffrog a dyna fo. Ti'n edrych mor ddel mewn ffrog. Fydd yr hogia i gyd ar dôl di, sdi. Waw. Ffion. Le dewis gin ti? Be am hon brynu i chdi ar dy ben blwydd? Na. Wyddoch chi be, Lina? Allwn i ddim bod wedi gobeithio am well anrheg Dolig na chael Roger adra hefo mi. Ia, fysa ti ddim yn pasio'r llian sa chi llestri mi gwael. Lina bach, dwy law sgin i sdi. O, sori. Ie, mi fysa dwy law arall yn neud byd o wahaniaeth bysa. A deud y gwir, rwy'n teimlo fel, fel mam yr hogyn yn y Beibl. Pwy? Judas? Na, cyn ia. Y mab afradlon. O ie, tewch. Ydw. Dwi am fwynhau'r parti 'ma. Dwi am fwynhau Dolig i gyd a deud y gwir. Diolch. Hei Ffion. Ti isio? Deuth Lina am ddod allan i mi gael gweld ti. Go weld. Helo? Glyn? Be? Wythnos fory? O'n i'n meddwl na diwrnod wedyn oeddach chdi eisiau'r plant. Boxing Day. Ia, ia, dwi'n gwybod, ond... Oli, gna di'n union fel wyt ti isio. Dyna nei di beth bynnag. Hwyl. Trafferth? Be arall? Dud. Chdi bia records Maeslwyn! Ie, ei, grêt e! A plant ma'n dwli arno fe, heavy metal. Ei, Ffion, dyna fa! Noson ddiawel heno 'ma 'lly, dio'm fatha hi golli parti. Ymarfer drama, darling. Ond mae'n siŵr daw i fo Romeo toc. A lle ma'ch Romeos chi? Dwy Juliet yn mynd yn sbâr ofnadwy. O, croeso i'r parti ferched. O, chi'n disgwyl yn smart. Ia, ond sa ddim talent 'ma nag oes Nia. So dwi mor desperate de, dwi 'di gofyn i Siôn Corn am un. Ei, nes i un i chdi rŵan. Ia, wel, ma' 'na desperate a desperate does? Mei, do'm isio chdi mynd i gymaint o draffarth, sdi. Be? O, ia da ŵan. Lle da 'ma? Sa chi'n medru gneud lot gwaeth genno. O bysan. Hannibal Lecter. Dracula. Freddy Krueger. Polly Thomas. Jimmy Nail. Peidio na chi. Gewch chi fyta, ma' 'na ddigon o stwff 'na. O, mae'r ffrogiau 'na'n lyfli i chi genod. Digon o ryfeddod. Dowch, give us a twirl. O, smart! O, lle mae dy ffrog di, ta Ffion? Mae Mal eisiau'ch gweld chi, Lina. Mal? Ia, tu allan o'r creeps eraill na. Well mynd i weld be mae isio. Sgiwsia fi, neu di Islwyn. Ei, chware dawns fe! O, Liz. Malcolm? Malcolm? Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Swynol iawn, wir. Well na'r Vienna Boys Choir. Wel, be dach chi isio ta hogia? Dwi'n brysur chi. Gyn i. Dolig llawan. O, i mi. Malcolm, fi fedra i ddeud? Diolch, mae pobl yn arfer deud dro cael presant, de. Cau i snipes. Wel, well di fynd. Er, dwi'n i'm lle chwaith, adra mwyn. Sgynnon ni'n lle arall i fynd. Wel oes, siŵr iawn i'r parti te, guests i mi. Ond da ni mond dau eich cael invitio i'r parti. Ie, a, a, a ma' 'na bedwar na ni, does? Oes. Caiwch chi. A chitha di bod yn gwsmeriaid mor dda drwy'r flwyddyn. Dowch n'ych blaena, hogia. Dowch i'r caffi a brysiwch. Cinders, we shall go to the ball. Trio gwneud pethau'n anodd i mi mae, ysdi. Penderfynu bod o isio plant fory lle diwrnod wedyn. Dio'm ots be dwi isio, nacdi? Bella bod bob dim yn siwtio fo, te. Wel, dwi'n mynd i gael Dolig ffantastig rhyw fath. Di Roger di gweld hwnna? Na, mam eto. Paid â roi fel an, Liz. Oes rhaid ti wneud na nawr? Oes, Bryn. Crefft ydi coginio twrci. A chdi fysa cynta i gwyno sa fo ddim yn iawn fory. Ie, ie, ond... Dos am ond amdani, mae rhaid chdi gymryd pwyll wrth wneud rhei pethau. O, li dos di ddo ar dôl di. Ti'n siŵr? Yndw, yndw. Dos. Yn dwi na. Mm. Wela di wedyn. Ta-ra. Hei, be ti'n feddwl? Neis, Lina, neis iawn. Mae o tydi. Dwi'n licio fo 'fyd. Ww, falch o be ti'n neud! O, golwg flin ar rywun, be sy'n ei goes? Bywyd Nia. Be arall? Aros funud. Ma' Gwenna mei mae ddolig. Be sgin i i wynu amdano fo? O ti dlaen, ma' 'na bobl sy mewn lle gwaeth o lawar na chdi. Oes? Pwy cyflwyno nhw i mi di? O, fath chdi heb lowri mai. Do 'na byth ymarfer drama swyddogol heno 'ma nag oedd? Wel... Nag oedd? Nag oedd Mei. Awel oedd isio ymarfer mwy efo Romeo medda hi. O tyd lleisa fyma fel llo. Dwi'm isio dawnsio. O ta! A chdi hefyd! Dych chi'n mewn? Be ti'n neud y fama ar ben dy hun bach? Wyt ti'n colli'r hwyl i gyd? Ydw i? Fedra i'm deutha chdi mor falch dwi 'di ga'l di adra sdi. Ie, wel, gwnewch yn fawr ohona i. Ddim adra'n byth chi. Ia. Ond ma' raid i bob ciw adal y nyth rwbryd, oes? Yn enwedig os 'di'r iâr yn clwcian o gwmpas o trwy'r amser. Ti am ddod i lawr, dwyt? Mi ddoi munud. Oce? Be nei di nos fory? Fi? Dwn i'm. Gorwedd a lledan dew ar soffa 'ma. A finna. Hei, pam na ddei di draw acw? Ti siŵr? Yndw. Mae'r plant yn mynd at Glyn gyda'r nos, dydyn? Ddoi di? Ia. Iawn, oce, pam lai? Neith Les mi symud o'r tŷ acw. Grêt. Gwranda, dwi amdani. Be ti 'di neud? Mond anghofio ca'l presant i mam de. Dylan! Wn i, be' 'dan ni mynd i neud amdan y peth? Pryna wbath gin Emma iddi. Gynna hi lond trol o betha neis. A'r hat. Ond dim Snowdon Mist, iawn? Dyna be dwi 'di ga'l. Oce, oce. Dylan! Be? Haia. Haia. Da. Dolig llawen de. Oli. Gagaron. Fyny chdi di. O, be wna i rŵan? Dolig llawen! Dolig llawen ti Ffion! Swsys oddach chi'n galw heina. Atgoffwch fi beidio mynd yn hen. O, paid ti â meidio mynd â hwnna o fan'na, Ffion. Dwi 'di disgwyl ers blwyddyn am hyn. Ewn ni wilo am swsys i ti nawr, dyr ma. O, O, i chi. Nadolig llawen. O, diolch ti. Rog, paid! Dim yn hapus os da di chwilio fan hyn. Roger! Be ddiawl da chi fel da chi'n neud ynas? Roger? Pan sa chi di stopio i? Tas gynnoch chi ofni ta be? Lena! Be ti'n disgwyl i'r boi feddwl? Ymarfer drama noson cyn 'Dolig, ond ddigwyddodd ddim byd pam sa neb yn hwylio i? O ti'n synnu? Snowdon Mist eto ia? Na, stwff lladd chwyn. Ti'n mo? O, ti'n mo danso dwi'n mynd i'w. Parti da, yna fe? Mae'r drws ar agor. Arwel! Cau hi. Wel, o'ch chdi'n mynd i disgwyl hwnna nag o'ch? O'n i di ama, li. O'n i di ama. Ti'n cod feddolig. Yes. Arwel, siapia hi. Beth mae ti'n weiddi gymaint gwell? Oes. Sa'm siâp arno fo heddiw 'ma. A dwi'n synnu dim ar ôl neithiwr chwaith. O, wara teg i'r rocyn twddi, ma fe. O'n i'n gwmws un peth pan o'n i wedi. Wath os rhywbeth. A dwt ti fawr gwell rŵan. Ma' gen i gymaint o gwilydd. Falle fe fod yn neud pethe lawer gwath. Smoco crac. Mygo hen fenywod. Ia, ma' hynny ni. Lle na chdi sy'n iawn. O, ni'n lwcus iawn, ti'n gwybod. A wyt ti, hyd yn oed mwy lwcus na fi. Sut 'lly? Mae'r presan Nadolig wedi gael i ti. Do ddim isio ti. O, reit te. Paid ti'n meiddio? O, diolch. Dos a hwnna i dy dad, llofgefn. Dyna ma. Ia, mwyn i, welis i, ma'n fan eithr, welis di. Hei, dwi'n siarad efo chdi. Naddo. Dos neu fydd hwnna di oeri. Ia. O'n i llawer yn snips. Dylan, Côr! A Ffion a'r Bina isio agor i tŷ Santa. Iawn! Paid â mynd i parlwr, disgwyl nes bydd Dylan di codi. Na, dwi am caruso dwi. O na. I ti. Dach chi'm isio gweld hyn, mam. Ffion. Damwain oedd hi. Da ni'n mynd, Bryn! Mam, mae'n ddrwg gen i am am neithiwr am. Wel, hen le digon marwaidd ydi'r swyddfa 'na. Fydd o byth rhyw fath eto. Rhowch ryw air bach mewn drosta, newch chi? Sa ti'n dod efo ni, sa ti'n gallu gwneud hynny dy hun? Dwi'n ala hanner y mywyd gwaith na'n barod yng nghariad i. Hwyl! Dad! Dad! Dad? Bore da, Nadolig Llawen. Ia, chditha. Argol, sbia llanast. Does 'am rhyfedd o weld y canibaliaid dyddia 'ma neithiwr chwaith nag oes? Becso nawr, byddwn ni ddim wincad yn igluro fel 'an. Y ni? Roger? O lle ti'n mynd? I nôl Emma. Nes i gwadd hi draw am ginio neithiwr. Iawn? O ia, iawn. Lyfli. Be na i, dad, mae'r chicken portions ar ei gyfer o. O fyny chi. O, mae'n licio chicken portions dwrnod Dolig. Lwch. Sa fo'n well i chi ffonio'r cops neu wbath? I be? Dio'm byd newydd, nacdi? Diolch. Dolig llawen. A chdi 'fyd. Ffion. Helo. Dolig llawen, Dad. Ag i chditha hefyd. Su' ma' petha fan 'na? Ofnadwy. Mi ath Caruso'n berserk efo'r goedan 'Dolig. Da ni wrthi'n clirio fyny wan. Ni? Yym, faint gloch 'dych chi'n dod i nôl ni? Tua wyth, deudodd dy fam. O, dowch yn gynt, Dad, plîs. Dwi isio chi weld y pry Santa, a 'dan ni isio mynd i weld Misus Annwyl. Yym, iawn, yy, wela i chdi tua chwech, ia? O, grêt. Diolch, tara! Tara, tara. Sori. O, mae'n iawn. Cinderella ar y bocs. Dolig llawen. O, diolch ti cariad. Ew, mae lapio cran. Os ti 'di prynu Snowdon Mist iddi mi stwffio chdi mewn i danc piranhas. Genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi dyweddïo Mair ei fam ef at Joseph, cyn eu dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r Ysbryd Glân. A Joseph ei gŵr hi, gan ei fod yn gyfiawn, ac heb chwennych ei gwneuthur hi yn siampl. A ewyllysodd ei roi yn, yn ymaith yn ddirgel. Ac efe yn meddwl y pethau hyn, wele, angel yr Arglwydd am ddangosodd iddo. Ia. Mewn breuddwyd gan ddywedyd Joseph, mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig, oblegid yr hyn a genhedlwyd ynddi sydd o'r Ysbryd Glân. Gradur bach! Oddach chdi ar faint yn ar hogyn fel 'a bechod. T'o' be' sy wych am Ari 'de? Dim yn cymryd llawer i embarasio chdi. Dos di. Be' arna chdi? Hei. Diolch am y presant. Oeddach chdi 'di mynd cyn i fi fedru roid un di i chdi. Mei, ti'm yn dallt y sefyllfa sdi. Ti'n deu? O naci, Mei! Chdi sy'n gwrthod dallt. Mynnu rhamantu. Breuddwydio yn lle derbyn y gwir. O's 'na neb yn 'y ngwylltio fwy na chdi, ti'n clywad? A dwi'n dy caru di. Dim am ti moyn mwy o dyto. Mae'r bwyd ma'n hyfryd, dyre man. Ti moyn gwin te? Mae bron yn bedwar o'r gloch, Islwyn. O lle goblin mae o? Wel, sim ots nawr, se. Tyna cracker i fi, dim am. O chdi a dy blwming crackers. Sut o ti'n disgwyl i mi dynnu cracker yn ôl i gyd i cael ei ddifetha'n llwyr? O, Roger! A chdi, Williams. Domestic bliss ar ryw... Le ffach wyt ti 'di bod? O, sori bo' ni chydig yn hwyr, Mister Morgan. Ynde, Rog? Duw, doedden ni'm yn bell. Ond yn y ship oedden ni. Dio'm ots, siŵr. Os na all rhywun ddathlu 'Dolig, mae 'di mynd, tydi? Wel, dowch, steddwch, ma' 'na ddigonodd o fwyd i gael 'ma. A mae Islwyn 'di bod jyst yn marw eisiau tynnu cracer ers meitin, yn dwyt ti, Islwyn? Dolig llawan. Dolig llawan. Rargol fawr bifus a butted. Ie, wel, dewch i mewn, dych chi'n sefyll yma fath a delwa. Ar dol di, bifus. Diolch ti. Butthead. Lle ma' nhw? Dyn nhw'n pacio am fis? Dyn nhw'n hir, dwi'n siŵr, sti. Be sgyn ti yn y bag bach del na, Bob? O, coch. Biti. Ai! Biti? Haia! Haia! Ia, di Anna ddim yn hoff iawn o win coch, sti. Well gen i win, t'mo'? Ti'n deud? Haia, Ogs, Dolig Llawen. Haia, Dolig Llawen. Ti, Li. O, diolch. Iawn? Grêt. Oes ti ar gwyn, lli? Stedda? Diolch ti. Naci, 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 naci. Roger Moore oedd y trydydd James Bond, e. Sean Connery, Timothy Dalton... Naci tad, be am um, On Her Majesty's Secret Helo? Service, George Laserbeam neu beth? Ti'n iawn 'fyd, boi mawr gwisgo kilt, ac oedd um, Iawn. Diana Rigg yno fe. Be yn y kilt? Yn y ffilm der gloman. Sw, o na i chdi. Isio gwybod pryd fyd di adre. Swpar yn barod ers meeting, medda hi. Swpar. A, dyn ni isio gael ei weld Mrs Anwyl. Well ni fynd ta dydi dad? Ac ofn ni gael chwip dîn gan Miss. Ie. Ti'n barod, Dyl? Yndw. Hwyl. Tra, Wil. Tra! Rwy'n eich gweld chi, Mrs Anwyl. O, reit. Cyrion coch. Shwmae, Dolig Llawen. Helo. Chi. Chi. Wel, o dim eisiau chi wir. O, hoddi ar y ford fyna Dylan os wnei di. O diar, dwi'n teimlo'n ofnadw nawr, sgen i'm anreg i roi i chi, cofiwch. Dim i ti, Dylan, dy beth. Ond mae da fi rhywbeth bach arbennig iawn i ti, Ffion. Be? Wel, a dweud y gwir, wedi roi e ti'n barod. Wel, mewn fflat fydda i pan fyddai'n gadael y lle yma, siŵr o fod. A chi'n gwybod fel ma' pobl y fflatiau yma. Dyn nhw'm yn lico anifeiliaid. Be? Ie? Ie, gei di gadw Caruso. Gofala di nawr bod ti'n edrych ar ei ôl e. O, a falle licet ti Dylan gadw'r bytsi. O, diolch. Fi'n wrth i bodd. Yndi. Beautiful morning. Oh, what a beautiful day. Os rhaid i ti. Sorry. Beth ti'n da ma beth bynnag? Anna, paid â deud bo' chdi 'di anghofio. Neithiwr yn y Vic, efo Bob. O, ie. Ges i amser da, do. Ma' raid dy fod ti os ti 'di anghofio. Banad fynna i chdi Lee. O, rai' mynd i'r llechwech. Ma' munud swn i chdi. Ma' Bob yna. Ww! Dim amseru perffaith. Lina, sut 'dach chi bore 'ma? Go lew, diolch i ti Malcolm. Sut Dolig nath hi acw? Na, dwi'm cysgu trwy'r Queen's Speech eto leni. A chitha? Mal! So ti 'di gweld rai o fois y rownd bapur ar dy travels wyt ti? Dwi'm 'di hyd yn o'd gweld helper yn un. Snapes fod i helpu fi dros y gwylia. Swm hope. Tara. Tara. Hwyl. O, ein hogyn clên 'di o de. Ie, so ti'n gweud. Beth yw'r rash nesa ti fan'na? Rash? Lle? Ar dy wddwg di. O, lyfi. Arwel! Harry, dere ymlaen achan, wy jyst yn bosto. Hei! Dere yma. Dere yma. Dy geg di ma hwnna fod. Lowri Mai. O Harry Dracula ydi fi. Dad, peidiwch. Os ti eisiau hala noswaith San Steffan gyda vampires, wel. O'n i'n meddwl bod chi jyst yn byrstio. Well ti siapio i boi, mae Islwyn yn well go. Islwyn? I spit on him. Ti'm 'di gweld Snapes naddo? Naddo, i mod i'n cwyno de. Sneb 'di weld o, ddim fatha Snapes i gadw low profile. Di Ari 'di codi? Ar ei ffordd, diolch. Co ti? Wedi cael polo neck i ti. Diolch, Dad. Fyddi di'n saff nawr, Tom. Eh? Wedi rhwbio garlleg yn y coler. Bob gwyliau Nadolig 'run peth. Well 'da nhw aros gytre i ware gyda'i tegannau newydd nhw. Sa chi'n licio mi neu rownd Ffion i chi? A fi 'di Roger neu rownd Dylan yn y car. A ble ffach ti 'di bod? Chdi gweld y plismyn 'na? Milodd yn wrth yr afon. Wbath 'di digwydd. Oes dim byd 'di digwydd lan fan 'yn, oes e nawr? Dim a'n siapau. Be oedden nhw'n neud yna? Dwn i'm. Sim cyfle i sbio nhw. Ar ormod o frys i ddod i weithio. Mas. A tithe. Mwy o fynd mewn un o eirch dy dad di, ti'n bod? Islwyn, da ti'n iawn, ysdi? He? Ww, dwi licio dy jympar di, Ari. Handi iawn weithia, dydyn? Emma. Ha ha. Mas! Wyt ti'n meddwl ddylwn ni fynd at y doctor efo fo? He? Iesgyn, mae'r ail un bore yma. Be? Be ti'n gweud? Reit, ie. Ti'n fyddar, hogyn? Mae 'na bobl yn y tŷ 'ma sy'n trio cysgu, sdi. Mam! Ti'n mynd fod yn helpu Mal neu rwbath, dwad? Agor dos allan am chydig awyr iach neu rwbath, nei di? Dyna nath Dad de. Nath o'm yn ôl eto naddo? Dylan tyd neu fydd Happy'n gandryll! Hei! Be di'r holl sŵn ma? Ma' gynnon ni rownd bapur, does? Dylan brisia! O, am olwg. Ti'n neud? Dro. Ffion, cofio fynd ar hen gerbils efo chdi? Ia, fy nôl nhw wedyn! Mae eisiau mynd i fyta, Diana, mewn panad. Coffi du. Be ddigwyddodd i'r beautiful morning? O, oh, paid. Gynnad hynna. Wyt ti'n meddwl waeth wrth i'r dydd fynd yn ei flaen, sti. Goblins gen ti ar dwdl yna? E? Dwn i'm. Be sgin ti? A? Hen rash hyll sgin ti? A chditha? Er y colwr. Be fe bob beics neu neithiwr de? Ie. Iawn, oce! Byw! O, mae fod un diar. Wel, e. Lle ti wedi bod dros Dolig? Adra, de. Lle ti fel? Meddwl swn i'n cael hand ar y rownd, o'n i? O, calla. Stwff da ar y bocs, doedd. Wela i di. Snipes! Ti'n Mae pobl yn dibynnu arnoch chi am eu papurau nhw. Sori, Mr Morgan. Ie, wel, chi di'n siomi, yn fawr iawn. Sori, Mr Morgan, wnaeth o'm digwydd eto. Swn i'n meddwl i fi. Reit, dwi'n mynd ar y post bach. Wela i chi bore fory. A fydd hi'n man nawr. Ww, di o'm yn ddel iawn nacdi? Hyll iawn, wir. Di chdi'n brifo? Gymaint am hynny, de. O. O, ma'n anodd fi hefyd. O, nefi. O, argia maith. Helo. Helo. Oes 'na baned i ga'l? Wel, 'dach chi 'di dod i'r lle iawn am hynny. Te ta coffi? Te. Mewn cwpan, nid myg, os gwelwch yn dda. Os 'di hynny'n bosib. Iawn. Ewch i ista lawr, ddoi â fo i chi rŵan. Diolch. Dyn sy'n gwybod be mae o isio. Prin iawn dyddia 'ma. Hmm. Ti'm yn licio Miss Charles nagwt? Ti? Dwn i'm. Ma' dad yn licio 'i. Yndi. O ti'n me'wl fo gin mam, gariad? Mam? Paid bod yn stupid. Be am Bob Bakes? Ffrindia 'di mam a Bob. Ma' bosib i rywun fod yn ffrindia heb fod yn gariadon sdi. Yy gwyn ta brown? Gwyn. A dim byd arno fo? Dim yw dim, cariad. Iawn. Gin i lun reit embarrassing o dad yn gwisgo jumper fel adra. 1960 rwbath. Sgin ti bath i guddiad, Dari? Ew, dach chi'ch dwy'n gesys de? Be arall ges di gin Siôn Corn 'Dolig yma ta? Blaw gwddw Ari 'lly. Och, o'dd hi'n llai na be' o'n i 'di ddisgwl, fel arfer. Dydi o'm boring? Anti-climax mawr 'di o gyd de. Lot o fuss am un diwrnod hir. Ah, boring. Ew, be' sy'n boring rŵan eto byth? Dolig. Dwi'm yn gwbo be' sy'n mater efo chi bobol ifanc wir, 'dach chi'm yn gwbo sut ma' mwynhau 'ych hunan. Ges i ddolig gwych. Yn y Royal yn dawnsio tan oria mân y bora. I could have danced all night, I could have danced all night. Ww! Na! Hei Ari, wyt ti a Liz yn trio i neud rhyw steil newydd neu wbath? Rash sgynni hi, betia i chdi. Fel o'dd mam bore 'ma. Di ga'l o'r liwsio rhyw scent gafodd 'i 'Dolig. Snowdon Mist. Ti laen, sgynna i'm drwy dydd, sdi. Dim oria dim gin i. Be nawn ni ŵan? Genius. Cau dwrn, croci drws, a ddo mam i ateb ni. Ond o'n i row am i deffro i. Ddim yn disgwl ni nôl, cofia. O, tyff! Dwi'n cyfarfod Bob mewn chwarter awr. Be goblin dach chi'ch dau'n neud nôl 'ma? Gesiwch be? Dwi'n cael cadw Caruso. Am byth! Be? Ma' Dylan cael cadw'r budgie. Cysgu'n hwyr oedden ni. A wedyn pan gyrhaeddon ni'r siop de, o'dd Roger ag Emma 'di... Sgin ti'm ffasiwn beth â sychwr gwallt? Diolch. Ydy'n bosib i mi gael gair gyda'r boss? Mister Morgan, o oh, sori, mae newydd biciad allan, ond mae Roger i fab o ma de, neith o'r tro. O, iawn am wn i. Roger! Rhywun yma eisiau dy weld di! Diolch yn fawr. Mae'r unig ffordd i ddeffro'n iawn yn bora. Cael y gwynt yn dy wynab. O ran byd, os ti'n bwrw glaw mân 'fyd, fatha heddiw, fatha cawod mewn bathrwm unrhyw gyfnod. Ti'n meddwl, Don? Rho gorau iddi. Sy'n mater efo chdi bore 'ma? Fi? Sa'm byd yn bod na fi. Lee, ma' be' ddigwyddodd yn y tŷ gynna. Ia. Gwanda, 'di petha ddim bob amsar fel ma' nw'n ymddangos. Dylan! Diolch. A dyma dy 100 bunt di. I'r dim. Tan wythnos nesa felly. Hwyl fawr. Hwyl. Ie. O, dim byd, dim byd. Wel, oes, ma' 'na rwbath deu gwir, Roger. Sgin ti mwy o'r sent hyfryd nag os o'n i gin ti dolig, nag os? O, Snowdon Mist, dach chi fel? Uh, oes, dwch draw i'r storfa, dwch. Dy blaen. Dyna chi. Mae'n ddigon fan hyn i agor siop. Neis iawn. Ti'n mynd i? Hmm? Be ti'n neud? O, dwi sent i gyd yn barod, Lee Rog. Rwy'n plodi ogla fo na fi fy hun. Ti'm yn meindio nagwt? Nac di, siŵr iawn. Un hogyn iawn di Roger. Gora di Rog ni ynde? Ti'n eto? Ond Nia, beth iawn? Hei, ti'n gwybod beth sy'n dy siwtio di, Rog? Polo neck. O, ia. Polo neck! Ti rwan, ia? Ti draw i caff, to? Sgin i'm mynadd. Be mae'r hen gob yn ddewan, Snipes? Alla chwilio amdano chdi, ma' nhw. Mrs Hughes. Gai hi. Brynu ni'n newyddion drwg mae'n iawn. Snipes. Ti'n ôl, mate? S'mai? Bye, Dol. Wel, wel, wel. Darllen nes i hwn? Sdim amser 'da fi ddarllen adeg yna bore bach. Y corff na ffeindiodd y bad achub yn y môr. Wyddost ti pwy oedd o? Siôn Corn 'di gwbo mas o'i sledge e. O, Islwyn. Wel, shwt i fi fod i wbod pwy oedd e? Wel, yli. Selwyn Hughes oedd o. Tad Snapes. O, jiw. Piti dros i wraig os gyn i. Arwel tyd, mae'n 8 o gloch. Chafodd hi fawr o fywyd efo Selwyn. Naddo glei. Oedd o'n gwario'r cwbl ar ddiod. Doedd gyn y gaduras run dima goch erbyn diwedd yr wsos yn aml. Nid i fod mor resymol a fedri di fo'n gneu. Edwina fach, busnes yn i'n rhedeg fan hyn, nacha? Ie, ond does gin rhai ddim pres, does bosib bod gynnyn nhw. Pwy sy bres? O, ti os na siapu di di. O, ti'n dal i ddisgwyl am Bob, wyt ti? Dere mewn fan hyn i dwymo, lle di ffono fe? Na, dwi'n iawn chi. Fydd o yma wan, mae'n siŵr chi. A dwi e ddim fel Bob, ry fe. Wel, Smo ti yn y ras fawr na wthnos nesa? Yndw. Helo 'ma. Helo. Bore da, blwyddyn newydd dda, yndi? A ti? Disgwyl am Bob, ti dal? Ia. Disgwyl fyddi di, ma' iawn. Nôl y stad oedd arno fo neithiwr, beth bynnag. Fel yna mae pethau fe. Ti'n siwr so ti moyn o mewn nawr? Na, well fi aros am dipyn bach, dwi'n meddwl. A fel lan i ti. O, blwyddyn newydd dda ti. Wel, dwi'n meddwl am peth llia fedra ni wneud ydy gwneud yn siŵr i fod yn cael ei gladdu efo dipyn o urddas. O, fe geith, fe geith. A hynna heb roid gormod o faich ar sgwyddau wraig druan o. Dyn awr gen honno ddigon ar ei fflat efo'r hogyn. Ti anghofio beth yw'r bwlian nath Ari ni ddiodde. Chafodd o fawr o siampl gen i dad, na ddo. O reit. Mae chi'ch panad. Diolch. Yfwch o cyn i oeri, e? Na i munud yng ngwas i. Wel? Ti'n iawn? O ddrwg i ni glwad am yr yy am y... Iawn. Diolch. Meddwl sa chdi licio gorffan y rownd efo fi 'lly? Ydych chi'n iawn? Dos di. Dach chi'n siŵr? Gofala bo' chdi nôl erbyn amsar cinio. Ma' police yn dod am ddau, cofia. Ari! Haia. Blwyddyn newydd dda. A chditha. Gweld y gwair arna chdi. Rhewi. Ti'm 'di gweld Bob naddo? Naddo. Fo oddach chdi ffonio ŵan? Ia, sa'm atab. Ar ei ffordd 'lly. Neu ma' sâl 'de. Noson fowr neithiwr 'li. Es di allan? Naddo. Hwn 'di'r cyfle ora gai ymarfer 'li. So es i'n wely fuan do? Swn i rywfaint callach 'de. Es di rwla? Naddo. Nes di'm gweld lowri Mai 'lly? Na. Dach chi dal yn mynd efo'ch gilydd? Ogia. Yy. Sori bo' fi'n hwyr Del. Noson go fawr o fogia bad achub neithiwr. Gobeithio bo' 'na siâp da rhwng ti. Dwi 'di talu'n ddrud am y bys 'na i fod o'n colli. Sut ta? Diolch Harry, hynna'n lot o help bydd. Blwyddyn newydd dda i chi. A wedyn o'n i'n croco'r drws a gofyn am clenig, t'wel? Llwyn, os rhaid i ti ganu'r dop dy lais. Wel, 'na'r pwynt, heddi yw'r dwrnod, nafe, casglu clenig. Wt ti dal yma? Blwyddyn newydd dda i chi. Ti'n iawn, Bob? Do. Ti bita wbath neithiwr ymlaen. Da. Gorneu ti bod yma cyn bwyll iddi. Lot o draffig ar y ffordd. Heia. Heia, ti'n iawn? O, barod? Na, jyst... Os cyn i fi fynd. Trist. Trist iawn. O, Selwyn Hughes, ie. Beth yn gwmws ddigwyddodd? Ti 'di clywed? Na, fi, fi cwest bo. Na ti. Na, gweithio? O'n i'm wedi bwriadu, ond... Hwyl nawr. Slwyn? He? Be? Sbia. Blwyddyn newydd dda, gia. Ti'n gwybod bod yn ddoniol ti, ia? Nac dw pam. Isio fi roi cweir iddo fo? Ti lwcus reit? Snichyn. O, diolch. O, difrifol de. Mae'n siŵr bydd rhaid cael rhyw fath o inquisition bydd. Inquest bydd. Hynny hefyd. O, sobor iawn wir. Ie, os daw sobor yw'r gair on'd yfe? O ia. Ia, hollol. Be sy mor ddoniol 'lly? O'r petha Lonely Hearts 'ma ynde? O ma' rai ohonyn nhw'n ofnadwy. Mi fedrwn nhw bod yn wir na fedran gneud nhw fyny ma' nhw sa neb call yn mynd O, wela i'm byd o'i le ynnyn nhw. Wel, dipyn o hwyl A deud y ella. gwir te, dwi'n gredwr mawr ynddyn nhw. Ti'n o ddifri. Gael weld ymdyn bach. Darllan hwnna. Mature and experienced lady, slim, early 40s, requires unattached gentleman 35 to 55 of good taste for leisurely evenings of dancing and possibly romance. Ia, wel. Fi roedd hwnna i mewn. Chdi? Ia. Glywis ti 'na, Bryn? Do. Fyddi di mewn trwbwl 'da'r police ar ôl 'na. Argo mawr, pam felly? Trades Descriptions Act? Slim? Experienced? Da, de. O, helo. Wni, panad wan mewn cwpan, dim am myg, ia? Ia, diolch. Mm, single. Wel, ie, siŵr. Ti'n gwneud? Be? Ti'n gwneud? O, ti'n mynd i'n smelio. Mae'n tabir hwn i fan hyn. Pan ti reit ar y top de, ti'n mynd i weld yr holl dre 'ma i gyd. Wir rwan, Eli. Yr olwyn fawr 'di peth gorau yn y ffair. Mae o'n grêt. Na, swn i'n mynd y swp, Sal. Ond fi di'n iawn efo ni, siwr. A gawn ni gyd aros acw efo dipyn o lwc. Be, ddudis di bod chdi'n ei garu o? Do. O ti'n feddwl o? O, yndw. Dwi'n gwybod ei fod yn ensmychyn bach. Ond mae gen i biti drosto fo 'run fath. Pwy? Mei? Hy? Naci. Am ydych chi siarad genod? Amdana fi eto, ie, mae'n siŵr. Naci, Ari. Am dad Snapes os oedd rhaid chdi gael gwybod. Be amdano fo? O, lle ti di bod, Ari? I gorff oedd ar un o ffendyn y môr, de. Ha? Diolch yn fawr. O, mae'r Tour de France wedi cwpla, di fe? Sori. Be ma'n siapau? Haia, Dyl. Fydd Dyl yn grêt yn ras, dwi'n siŵr. Falch bod fi'n dŵad, Ben. Be? Ti'n dod hefyd? Yndw, a Bob Biggs 'di perswadio criw 'na ni fynd. Ti'n oce? Ti'n gwybod ni'n hel crancod ar y jetty 'ma ers talwm? Mynd nhw'r ysgol i ddychryn genod, e? Dwi'm yn gofyn pymthag punt. Dwi'm hyd yn oed yn gofyn am deg punt. Dim ond pump punt am y genuine plastig antique doll. Fan hyn! Sold to the beautiful lady in red. O leia geith mam stopio poeni ŵan. Fysa'n llonydd, Bryn. Ti 'di gweld 'y nghyfflinks i o gwbwl gwed? O, ffeindia ni chdi rŵan. Wel jest 'da fi'm lot o amser i ga'l. Mae'n ffod mynd trwy canol dre, ti'n gwbod fel mae 'i ar ddiwrnod ffair. O. Ti 'di gweld 'y nghyfflinks i o gwbwl? Chdi sbio llofft? O, do! Twpsyn. O, Edwina. Beth wnaethon ni hebddo ti, gwed? Stiffach! Mae hyn yn grêt, dydi, Mister Morgan? He? Dwi wrth fy modd efo'r ffair 'ma. Dwi am aros yna drw dydd. O! Be goblin 'di hyn? O's gennyn nw'm hawl rhoi hein fama, siŵr? A nhw'n cwsmeriaid ni gyd. Ma'r peth yn warthus, Nia. Islwyn! Ma' ti'n gwybod am hyn? Wrth gwrs na gwy. Hei, le chi'ch doi mynd? Hoi! Oh, just look de. Be sy'n mynd mlaen fan hyn? Sut diawl yn mynd i cael yn blinking hers ma, sgwid? Paid â gofyn i fi. Byddi di'n iawn, byddi, Margaret? Byddaf. Fydda i'm yn hir yn y crepro 'ma. Un reit syml fydd o, ma' siŵr sdi. Ia, iawn. A gwnewch yn siŵr bo' chi'n cadw llygad ar y stoc, fydd 'i fel ffair 'ma o fuan. Bob, yy, sgin ti funud i ni ga'l gair bach? Os ma' poeni am y ras wt ti, ti'm isio chdi nagos. Gwna siŵr bo' chdi'n mynd i dy wely'n gynnar o rŵan tan ddy' Sadwrn. A pidio galifantio ar ôl ryw hen ferchad, de Margaret? Rita 'di mynd i'r holl drafferth 'ma i neud y bwyd 'ma i gyd. Dyna beth wmbrath o'r rhein ar ôl gei di weld. Bydd beryg. Isio chdi ga'l injection sydd? Be? O ffonio dy dwrna de, iddo fo ga'l injection yn 'u herbyn nhw. Wel dyna be fyswn i'n neud. Rhaid neud rwbath, siŵr? Oes. Ugian punt 'di o'm ofyn am y sosbeini 'ma. Ugian punt am sosbeini neith bara weddill 'ych oes chi. Ond os 'dach chi ar 'ych pensiwn gewch chi nhw am hannar y pris. Dowch! Bargan y flwyddyn! Diolch. Di dy fam yn iawn? Mae'n mynd i grisia. Ti am ddod i ffair wedyn? Ai. Mae o'n hwyr. Yy? Bryn Stiff. Bryn Jones. Mae'n hwyr. Drycha 'ma, gwboi. Ma' angladd 'da fi mewn hanner awr, reit? So shifta fe! Cer â hi mas yma! Na'i ffono police! Cer nawr! Cael y plis lawr 'ma sy isio. Na nhw wrando wedyn. Does 'na neb yno i wrando, Lina. Ma' nhw jyst 'di gadael y fan yna. Ia, ti'n gwybod, tasa Felly'r peth gorau i ni wneud ydi aros nes down nhw'n eu holau i gael gweld be sgynnyn nhw i ddeud. Hei, welsoch chi mewn difri calon be sy tu allan fan'na, genod? Be? Y fan fwyd 'na de. O ia, sbort de. O'dd o'n grêt. Be o'dd yn grêt? Bryn Jones yn ffrio efo'r boi biau. A Bryn yn trio cael yr hers allan. Ma' nhw yno rŵan felly. Reit. Setlwn ni'r boi bach 'ma rŵan. Dwi'n mynd ta. Bob. Wst ti'r diwrnod o blaen de? Gwanda nes i deutha chdi di bod allan efo'r ogia o'n i di bita wbath. Na, dim hynny. Be ta? Wel, jyst licio gwbod swn i be' 'di'r yym ti gwbo, sefyllfa rhwng chdi a mam. O, ddrwg gen i, 'di o'm am usnas i nadi. Jyst isio chdi wbod yym bo' fi falch bo' chi'n ffrindia, dod ymlaen cystal. Ellie, does 'na... Jyst isio deu hynna o'n i. A dalltwch chi un peth. Sa Lina'n fyma 'di cael ei ffordd, sa'r police yma ers mitin lwch. Ie, wel, dim ond meddwl o'n i. Gwrandwch am funud. Os na, smidwch chi'r fania 'na reit handi mi fyddai'n galw'r police yn hun lwch. Nawr, gwrandwch, Misus. Miss? Na, na! Gwrandwch chi! Da chi 'di blocio'r lle 'ma ers oria efo'r cerbyd 'na. Di achosi'r trefnwr angladda fod yn hwyr i gnebrwn, ac mi roeddach chi'n 'di drio dwyn 'y musnas i i gyd reit o dan 'y nwyn i. Mae gynna i bob hawl. Hawl i be? I barcio'r fan allan yn fan'na. Na, sa i'n credu bydden ni 'di clywed rhywbeth wrth y Council. Wel, bydda'n debyg iawn. A o'dd Councillor Lewis mewn 'ma ddo. Dyma ni chi. Caniatâd ar ddu a gwyn. Wel, dowch i mi weld. Oes yna neb ohonon ni ddigon gwirion i arwyddo'r ffasiwn beth. Roger. O, grêt. Isio gair bach, Mr Jones. Heb i'r lleill glwad. Sdim byd o le, oes e? Na, na. Isio diolch i chi o'n i am fod mor ffeind ynglyn â'r costa. Do gen Selwyn ddim... Rhywbeth bach rhynto ni'n doi oedd hwnna nawr. A sa eisiau clywed gair arall o beth i fe byth to. Wel, o'n i eisiau chi gael gwybod, dwi wedi poeni llawer am y peth. Yr unig broblem ydy... Ie? Teulu Lerpwl. Ah, llawer ohonyn nhw, oes e? Do'n i'm yn ei disgwyl nhw, lwch. Os oes gen i'm hanner digon o fwyd yn y tŷ 'ma ar eu cyfer nhw. Taswn i'n gwybod, mi fys... Peidiwch chi â becso ambiti hwnna nawr. Feddylia i am rhywbeth, gadewch e i fi. Diolch yma. Helo? Helo? Wyt ti'n clywed fi nawr? Ie, alla i fatha codi'n llais, fi yn yr angla, tal. Ie, drycha, mae yna wech o Lerpwl wedi troi lan, wen i'm yn disgwyl nhw. A sdim digon o fwyd da ni ma. O, alle ti? O, whare teg i ti. Ti'n gariad i gyd. Diolch yn fawr. Wela di wedyn, ta-ra. Ylwch, da chi'n siŵr na chymrwch chi ddim byd i fyta? Mae 'na frechdanau gwerth chweil yna, chi. Digon o ddewis o bob peth. Na. O, o reit, ta, wel, os da chi yn siŵr, te, 50 ceiniog. O. Diolch i chi. Ti 'di gwneud gwaith cartra? O, rhywfaint, de. Dwi'm 'di orffen o chwaith. O, dwi'm 'di dechrau eto. Mae'n rhoi gormod i ni dros Dolig, sdi. Ti'm yn meddwl? Mm. O'n i byth orffen os o'n i yma tan Sul Pys. Mae gen i ddrama neud hefyd. O, oes siŵr wneud anghofio. Os mae'n mynd, chi'n cael cusanu a pethau. Grêt, mae'n mynd yn grêt, oce? Ie. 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 Hei, Amy. Rhywun isio wbath? Na, 'dan ni'n iawn, diolch. Mae'n rhaid i fi fynd. Hwyl. Tara. Hei ta, diolch yn fawr i chi, sir. Rwy'n nôl. Hei ta, beth nesaf? Papur tŷ bach! Jump o pac o papur tŷ bach! Dwch lain! 5 bunt! 5 bunt o pac! Dwch! Hwn mae Frenhines un yn iwsio! Jyst bod hi'n gorfod talu dipyn bach mwy, de! Lain, papur tŷ bach! Jump o pac! Dwch lain! Ai, papur i ti, diolch yma. Beth yw ystyr y papur 'ma, eh? Pwy haws 'da ti sy'n o rhywbeth fel hyn? Ti sy'n bia'r siop efe? Pump y pac! Bargen y flwyddyn, dowch rwan! Tynnu dad o Lerpwl 'di rhein, o mam yn deud sa chi'n medru... Fedrwn, siwr iawn. Mae ddŵr yn barod i chi fan'na li. Jyst, jyst no. Dych chi'n meddwl ddylen i ddeud wbeth wrtho fo? Iawn be? Jyst deud bod ddrwg gen ni de. 'Na'r cwbl. Iawn ta. Ei, ddrwg gen i gweld yn dy dad. Sorry, Snipes. Rili sori, Snipes. Ari. Ie? Jyst isio diolch am y cerdyn. Iawn. A deud bod be' ma' dy ddad 'di neud fod yn help mowr i mam. Jyst isio chdi ca'l gwbod, oce? Oce. Hwyl. Wsti be, Lina? Lle rhyfedd ar y naw di'r hen fyd 'ma. Pam 'lly? Wel, es i ar 'yn rhaed tan berfeddion yn gneud bechdanau i bobl sy'n mynd i'r ffair. Ond pwy sy'n 'u byta nhw? Pobl sy 'di bod mewn cnebrwn. Dylan hwyl yn y ras, ti'n meddwl? UK to the rail point. To line. Yeah! o ma! Na, na. Rwan, Ffion! Sa fi ddim bod arna chdi anyway! Wel eisiau chdi neidio allan o dy wely! Ffion, rho gorau i dynnu arno fo, plîs. Ti'n gwybod beth ddudodd Bob? Dio ddim i roi pwysau ar y droed na. Wi moyn gair 'da ti nawr. Ti'm yn gwybod le buodd e nithwr wyt ti? Efo Emma yn ei thŷ hi. So gewch chi sbario chwarae Sherlock Holmes wan. Yn cewch. Ti eisiau rhywbeth arall? Na, dwi'n ond Braf ar Ray cael y sylw i gyd. Codi'n hwyr, sbareg wneud i rownd, colli ysgol, a cael tendant gin mam a Bob Bakes. Oh, dwi'n methu dallt pan mae hwnna'n trafferth mynd o ma. Swath fo gysgu ma ddim. Ffion, dyna ddigon. Ag i chi gael gwybod. Ych gweld chi a fo a dad a'r ddynas dan y ffair ddaru neud i Dylan droi droed yn y lle cynta. Be? Naci, rioed. O, Dylan, be na ni fo chdi dwa? Bore da. Ffion? Mae'n mynd i fod yn chaos llwyr. Wy'n gwybod shwt ni'n mynd i ddod i ben 'na i. Wel, os liciwch chi fedra i neud yn hen rownd. Diolch Emma. Ti'n gwybod fel mae dde fore dy Sadwrn, mae bydde octopus wedi copo. O nie! Be am ni neud rownd yr hogia? Fedra i neud rownd di, medra Fari? Fedri. A ma Awel yn gwybod am rownd Mei, a sa Nicky'n gallu neud rownd Dylan? Ie, yn gweld beth sda ti Lori, mae o... Peth yw, smo'n i hyd yn oed yn gwybod os yw e'n mynd i allu cystadlu yn y blinking ras 'ma i ni. O, ar y gair! Di Dylan yn well? Di o'n mynd i'r ras yndi? Dwi'm yn gwybod. Mae'r witch doctor newydd gyrraedd acw wan. Ah! Deud oeddan ni gynna, ynde, Del, mor ffodus oeddan ni bo' chdi yna pan ddigwyddodd y ddamwain. A Glyn a Miss Charles wedyn rhoi lifft i chdi'r sbyty. Y pedwar ohonan ni'n ah. digwydd bod yn y lle iawn ar yr amser iawn. Do wir, fes ti'n lwcus iawn bod pawb o fewn cyrraedd i chdi. Lwcus iawn. Ah! Os ti eisiau siarad efo Awel, sy'n pwynt, achos mae wedi cael homar efo allan bod dad i deud wrthi am wneud i gwaith cartra yn lle rhywun actio gwirion. Mae o'n meddwl na'r unig reswm mae'n actio ydi gael bod efo chdi. Ond da ni'n gwybod yn well, dydan? Fawr o hwyl 'di bod ar Islwyn ers helynt y dyn fan hot dogs 'na nagos? O, dwi'n dal yn flin hefyd. Mor ddigwilydd. Cerad mewn i fama gofyn am banad a'r funud nesa dwyn y busnas 'na i gyd. Mae o 'ma. Be? Yn llythyr i. Yn y Lonely Hearts. Ca i weld? O fynna. O, ydi hefyd. Pwy sa'n meddwl de? Lina, pryd? Wsos dwytha? O, be o Harry, ti mond hwyl diniwad oedd o ddim i reid o'n papur, O, siŵr. callia, nei di, dio'm yn ddiwedd y byd, nacdi. Os ti'm isio nhw, sim rhaid chdi mynd i nôl nhw, nagos? O, ti dlai. Gawn ni sbort, siŵr. Dwi'n gneud rownd Ari a ma Awel yn gneud rownd Mei. A os nei di rownd Dylan, de, mae Islwyn di deud wrtha ni yn y car i ddangos rownd. Coke, please, Lina. O, iawn, del. Snapes yn ocê? Di am wn i. Di o'n ôl yr ysgol? Na di, compassionate leave medda fo. Cofia fi ato fo i fam pan weli di, nei di? Mi aros. Ella nad na fi o'r bai sdi. O, gin i lot o bethau ar y meddwl yn ddiweddar, y sioe ma bob dim. O, di pethau'm di bod yr un fath mi. Ella 's well ni gael brêc, jyst am dipyn, jyst am bythefnos. Os na dyna ti isio, iawn. Os o'n i'n mynd i ware am bythdi, wn mwyn gwybod le mae'r arian a geso ti da'r boi hot dogs, a paid esgus bod ti'n broke, achos weles i'r wad na nes di yn y ffair. Ie, wel, gen i'n nghostau fi chi. Smo ti'n twlu llwch i'n llygaid ni, good boy. A fi'n meddwl am unwaith, jyst unwaith, bod chi'n falch ono fi. Yn falch mod i'n trio neud rhywbeth allan o mywyd. Lle bod chi'n haslo fi trwy'r amser. Paid â gwrando ar dy dad, Roger. Wrth gwrs bod ni'n falch ohona chdi. Na di los i dy fam di to, fel nes di o blaen. A dwlai di mas am byth. Ti'n deall? Ie. Yeah. Ww, mi fydd na ddyn tal tywyll yn camu mewn i dy fywyd di, ac mi fydd o'n pentyrru anrhegion egsotig ar dy ben di. Dio fawr o otsh gen i am yr anrhegion egsotig, ond swn i'n medru gneud fo rwy'n i'n sgubo i ar 'y nhraed am da fi cyn bellad ag y medar o'r caffi 'ma felly. Na i. Ffansïo dy hun yn dipyn o toy boy, wyt ti Malcolm? Yr ddwy 'na chi dros yn ysgwydd. O! Rhywbeth bach i ti. Rhaid diolch i ti am roi bwyd i'r teulu 'na yn ystod yr angladd. Wi lawr Mel. O misio chdi siŵr. Yn diolch ti 'run fath. O, ti 'di gneud 'yn nwrnod i Bryn. Mm. Dwi'n meddwl bod Harry ddigon ddrwg. Paned wan mewn cwpan os gwelwch yn dda. Iawn. Reit, nawr te, bydd wag 'da chi lawr y fyna, reit? Ond ma' 'na short cut fforcw. Ddudis i do, so well 'sa ni'n cerddad. Ferched, wi ar frys os nag 'ych chi 'di sylwi. Misus Morgan? Ia, Meirion. Di Dylan yn well? Da chi'n meddwl fydd o'n mynd i rasio dy Sadwrn? Rhaid ni gael gwybod ych chi'n gweld achos gen i lot o waith trefnu i wneud de. Wel a finna hefyd Awel, fel mae'n digwydd bod. Hwn yn ôl. Mister Morgan di anghofio bod rhywun di canslo, mae'n siŵr. Un CV yw dio. Dwi'n mynd ar ei gwyliau. Ah, Misus Morgan, mond holi. Di Dylan yn rasio dy Sadwrn? Cofiwch cau'r gât ar eich ôl, bob tro. Allai'm credu'r peth. Mae Awel yn mynd trwy ddynion yn gynta dwi'n mynd trwy bocedi crisps. Another one bites the dust. Chdi wedyn, oce? Roger. Be? Ynglyn â'r arian a ser na chdi dy dad. Ydyn nhw gen ti? Nag dyn, dwi'n sgint. Os rhaid iddo fo mor grintachlyd efo'i bres trwy amser yndi? Bod yn deg ar dy dad, Roger. Ddim eisiau rhan o'n ei boced ei hun, mae o naci. Mae rhaid iddo fo dalu nôl i Nia. Ia, wel, mae ddigon mind arna fi na fi chi. Iawn, iawn. Dudwch wrtho fo geithon nhw ddiwedd wsos ta. Os gyn dy dad dim tact, ti'n gweld. Lle gebyst mae o? Mi ddylsa fod yn ei ôl ymhell cyn hyn. Hei, be ti di neud efo'r holl bres na ar un ffair? Mae gen i ddyledion reit. Os rhaid chdi gael gwybod. O, oi. Ie, wel, na fe, rhaid chi fod yn ofalus o'r cŵn yma. O, gwatwch tu ôl i chi! Ie. Reit. Hei, ydan ni'n mynd i gael trip i weld y ras ta? Dwi wedi cael llythyr caniatâd gen mam yn barod. Wel, Be? fi na'r ras te. Dwi'm yn gwybod. A dwi'm isio gwybod. Ac os gofynnith rhywun eto i fi... Nia, ti 'di gweld Dylan o gwbl? Naddo, pam dim bwysig? Mae eisiau cael gwybod sydd y ras mlaen o hyn o'n i. Pawb sydd wedi gofyn i fi talu, helpu fe gadw trefn ar bethau. Fyswn i ddau ddim a dweud y gwir de. Ti'n rhaid nos Wener? Coffi? Ti ffansi mynd am un? Wir rwan, oeddech chi union fel Colin Jackson. O'n o'n. Oeddech gwir i chi rôl am illta. Ie, wel, wy'n parchu ti'n yn rwser nag wy. Mae wedi bod yn draed moch yma ers ben bora. Be wyt ti wedi bod yn neud? Dwi'n credu bod fi wedi gwneud mwy na'n siari am heddi, yn do fe, ferched? Wel, felly mi throi hi. Ddrwg gwna i am yr hen gamddealltwriaeth 'na. Iawn. Wela i di nos Wener? Ia, iawn. Hwyl. Tara! Nos Wener? Mae di gofyn i mi mynd allan am ginio fo fyny. Ddim mwy o hanky pankies i chi, wan. Boi o dogs di chael ei. Doniol. Hwyl. Chdi, tria i fel ata. Helo? Symud. O, chap! Glyn, chdi sy'n na? Dylan? Yndi, mae o'n well. Ond os wybod os fydd wedi gwella digon, de. Mae o Sadwrn yn agos, dydi. Ond dyna fo, fedrwn ni mond gobeithio'r gorau. Trafod? Na, di ddim rhyw gyfleus iawn ar hyn o bryd, nag di. Reit, pa, pa, reit pawb, pawb yn gwybod beth i wneud nawr? A phawb yma'n brydlon, iawn? Unrhyw gwestiynau? Be da ni fod yn neud snaf yn y ras? Sa i'n gwybod. Wi'n nabod rhywun fysa'n gwybod yr ateb i hwnna. Oes 'na ras, Bob? Voilà! Dowch wan ni chychwyn ni. Lle ti'n mynd rwan, Ffion? Ie, dwi eisiau rhoi dŵr iddo fo. O, dŵr diod cania. O, sori, dy droed ti. Nes i sefyll ar dy Paid droed a ti. fflapio, mae'n iawn. Reit, chi bob dim gin ti? Kit, pwmp beic, pwmp asthma. Di, newch chi stopio ffysio, mae bob dim gin i. Dyn ni'n barod? Tyd Ffion. A we? Dwi di anghofio rhywbeth. Be? Beic. Awel, cod. Be ti'n feddwl ti'n neud? Wel, chdi ofynnodd i mi dy ddeffro di am bo chdi'n mynd i neud row Mei. O, o'n i'm yn cofio'm byd. Pam nes i addo'r fath beth ta? Hollol. Yn enwedig a chdi ddim yn ffansïo fo. Pwy dal bo fi'm yn ffansïo fo? Jyst mynd drwy batch drwg, da ni, oce? Dwi'n mynd i marfer ym mhiano gyn i arholiad. Iawn, mynd hyn i. Diolch. Ti'n dal. Bob dim gen ti? Dwi'n meddwl. Ffion! O, Miss Morgan. E, cofia di rannu nhw. Na i. Pob lwc i ti a Dylan. Ei, a joiwch! A peidiwch â gwneud dim byd swn i'm yn gwneud. Go fawr yr holl ffys yma am ras feics. Dylan ac Anna Parry, ydyn nhw yma? Yndi, maen nhw fan'na, pam? O, diolch. Mam Dylan dych chi, ie? Hwyl fawr i chi gyd a behafiwch eich hunan. Pob lwc ti, Dyl. Na i meddwl amdanat ti. Diolch. Ta. Mei, cofia enjoio dy hun, oce? Lle ti'n mynd mor gynnar? Mynd i weld gêm ffwtbol. Sori am hynny, sori am hynny. Da chi wedi cyfarfod Dylan, do? Do. O, gret. Wel, os well ni gael llun, ie. Fi sydd wedi wahodd o draw i gael tynnu llun Dylan ar gyfer records yr ysgol a'r papur bro. reit. a ballu. So, awn ni ffordd hyn, dwi'n meddwl. Do. Oce. Gna dora. Joiwch! Diolch. Ta. Yna. Eisiau dweud am chdi eto, ie? Pwy ma, bant ni. Di Ari yma. Eh? Le ma fe? Ari! Siapau! Reit, na chi ferched, fel chi. Wel, rhywbryd cyn iddi nosi, ynddo fe? O, ha, ha. Gewch chi weld pryn? Fydda ni'n ôl lot cyn i'r hogia gael chi weld. Chi'n siŵr chi ddim eisiau benthyg flash lamp nawr? Efo'r ces. Dewch mlaen, genod. Reit. Ta-ra. I fi na fynd fyd. Hei, dyw Ffion ddim wedi gofyn i ti fynd ar ci na gyda ti hefyd, ydy? Na, di diolch i'r drefn. Oh. Gawn di toilet, please? Be rwan? Ie. Dim dal? Na, adra. O, pa sa chdi'n deud gynna, da ni newydd basio service station dros mynd arall am 10 milltir o leia. Yna caffe 2 filltir lawr hewl nawr, reit? Reit, so ydyn nhw, reit. Fatha map OS. A i drws nesa ta, oce? O, ma' 'na shortcut yn fan'na. Oes? Oes. Oce. Da. Lowri Mai! Hei, car o siop di hwnna ma'n Ta fi sy'n dechrau gweld pethau. Da? Ia, ti'n iawn fi. Be mae'n neud fama? Ei Ffion, ti 'di gweld y boi 'na rwla blaen? Ti'm yn cofio? Tu allan i'r ganolfan hamdden, fisoedd yn ôl wan. O ia. O ia, anghofis i ofyn. Sut oedd y candlelight dinner for two, te? Stedda, na i banad gei di'r hanas i gyd. O, na nhw byth sychu fel hyn, nanan. O, da chi'n dwp. Pam newch chi'n defnyddio'r sychwr gwallt? Ti lai, stretcha chydig. Fi di lapu gnesu'n iawn wedyn. You can cross that one out for a start. Cau hir, diawl. Ia, dwi'n gofyn i chdi cael injan ar y beic neu basio dyl, boi. You what? Anwybyddwch o. Reit, tyd. Dowch. Be sy'n bod efo chdi? Ti drysu da? A wel, sgynnon ni'm amser i chwerthin. A da ni isio sychu'r rhein i gyd. A be sy? O ni yde. Ond mae hyn yn hollol stupid ydi. Reit, Del, cofia be ti eisiau, iawn? Tyd lan, Del. Ie, dim lan, good boy. Dangos iddyn nhw. Pob lwc. Reit, awe. Pob lwc i mai. Rhaid mi ddeud, roedd hi'n noson rhamantus. O, Lina, paid. Dwi digon cenfigenus fel ag y mae. Swn i'n rhoi rhywbeth am gael mynd allan am bryd o fwyd fel 'a. O, pam na beci di lawr i'r post a'i nôl dy lythyra? Falla fod na gannoedd wedi ateb yr ad yn y Lonely Hearts. O, Lina, paid â siarad yn wirion. Sneb yn cymryd pethau fel 'a o ddifri, siŵr. Yli, os na i di de, mi a i, reit? Beth sa neb di ateb? Ti am fynd ta be? Oce, a i nôl yng nghot. Da iawn, Del. Dechrau da. Great, boi. Brill, mate. Fantastic, Del. Not bad, mate. You wait till the big one, eh? Pwy y ffordd mae fe'n feddwl yw e? A poser diawl. O, Charlie! Dyma beth ydy sypreis fach neis. Gymri di banad? Na wir, does gynna i ddim digon o amser. O'n i'n digwydd pasio a meddwl rhaid i fi alw i mewn i ddweud da bo ti. Be rwan? Ie, dwi'n gorfod symud ymlaen wythnos nesa, ti'n gweld. O. Rhywbeth bach i ti gofio. O. Diolch. Hwyl Delina. Hwyl Charlie. Sbia. Sbia, Lina. Pentwr atebion ar ôl i at. Grêt. Cad y ben i fyny. Cofio mae'r tactics yn enlli di, iawn? Dach chi'n iawn, mam? Pwy fi? Yndw, tad. Y cer ni, ond i gychwyn ar flaen fi. Dos. Jason Brown, Dylan Parry, Trevor Owen, Richard Beckton. O, da ni. Be di brys gynnod? Dim o dy fusnes di. Be? Be di o i chdi? Byd mwyn gofyn. Poleit dwi de. A chdi'n poleit? Ti eisiau mynd allan yno? Allan? Ia, yno. Oge bach i madran ydi. Na, dim diolch, Mal. Dim heno, de. Be ti'n fel ti'n neud? A be am Mari, eh? O, peidiwch â bod mor boring, newch chi? Ble ffach i chi'ch tair di bod? O'n i byti ffono'r heddlu. Stori hir, sori. Stori hir, greda i. Dylech chi fod yn Guinness Book of Records, y rownd hira eriôd. O, plis, peidiwch deud wrth yr hogia, nawn ni clywed y diwedd i chi. Hei, da iawn chdi! O, da iawn! Helo. O ia. Na, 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 dim problem. A fyddwch chi'n ôl... Dydd Mawrth. Oce. Iawn, enjoiwch eich hun, de. Oce, tara. Ta. Iawn ni. Iawn. Ia. O, mam. Sori. Mae rhaid mi bod am Ali. Dwi'n gymaint och gen i. Swn i'n gwneud rhywbeth am arogla cyn i'r sniffer godi. Ti'n iawn. Ti'n mynd ymarfer heddiw lle? Na, rhaid fi roi sbel orffus i'r droed ma. O. Mae Bob yn deud bod y rownd yn ddigon ymarfer am wan. Wel, mae'n deall di bethau, mae'n siŵr, tydi? Yndi. Chi'n iawn, mam? Yndw, champion. Dwi'm yn wirion chi. Na, gwt ngwas i. Ffach, Roger. Ni'n meddwl bod rhywun wedi torri mewn o. Sori. E, ddim rhaid ti, ti'n bo? Na, na, mae'n iawn. O'n isio. O, wel. Ti di neud jobyn ti di, ware teg i ti. Na chi. Dim ond. Mae gyd yna. Hey, hold on nawr, o'n i'n meddwl bod dim cinog 'da ti wythnos diwetha. Dad, ewch i gael brecwast dan. Gadwch i mi orffan fama. Ie, mae eisiau agor. Na i agor. Iawn, cerwch i gael brecwast. Ewch. So'm rhaid i bethau newid gymaint â hynny, nag oes? Na, mi fyddan nhw'n wahanol, sdi. Hmm. Fydd hi rhyfedd meddwl am Dad 'di prodi rhywun arall. Hon a Miss Charles a bawb. Be os neb 'di sôn am brodi? Oes 'na? Be sy'n mynd ymlaen yn fama ta? O, dim byd. O ia, dach chi'n eistedd gwmpas bwr yn trafod dim byd, dach chi? Be di'r ogla ma mam? Dwi'm yn dwp chi. Dwi'n gwybod hynny, Ffion. A chitha di addo adduned blwyddyn newydd. O, sbia ar hwn. Ych. Sbia ar hwn ta. Gei di hwn gen i. Diolch. Wel, mae o weld yn hapus tydi? Mae fe'n edrych fel sa fe'n trial yn galetach. Wel mae o tydi? O'n i'm yn siŵr ar y dechrau, ond fi'n credu bod 'da ni lot i ddiolch i'r ferch 'na t'bo'. O, swn i'm yn deud hynna chwaith. Na, ni ddim yn credu 'ny reit ti? You rang? Sori, me'wl bo' 'na rywun yn siop o'n i. Ti'n iawn, mlod? O, calla. Llwyth o stoc newydd sgen i. Ti eisiau helpu? Gen i rownd, oes? Cofio? Yndw. Sut mae droed angen ti? Gwella? O, di dwi'n meddwl. Hei, gen i wbeth i ddangos i chdi. Be? Tara! O, grêt. Gai gopi gen ti? Cei ta. Ond lle ti'n meddwl sa hwn yn edrach ora ta? He? Be, ti'n rhoid ar y wal? Pam lai? O, grêt. O, well fi fynd ta. Hwyl. Ta-ra! Reit. Lle mae? Mae rhaid i fi gael o. Ella bod y ci 'di gneud brecwast yno fo. Wel, i neith hein mor tro am heddiw. O na, neith, mae rhaid o fod yn ddu. Pam, 'lly? Mae Miss Charles 'di deud bod yr y criw llwyfan i gyd yn gor'o' gwisgo du, polo neck a leggings. Chi'm isio ngweld i'n stryffaglio efo'r props mewn crys lime green ydach? Neith rhein? O, lle odden nhw? Yn y cwpwr cynnas, fel a... Ffion, dwi eisiau gair efo chdi. O na, dwi'n hwyr! Wir chdi, do'n andros o lun da. Ti'n mynd deud? Dwi'n bore da, ogia. Sut ath y gêm nos Sadwrn? O, iawn sdi. Gêm dda, dweud y gwir. Oddi cartra oedden nhw, de? Ia. Chelsea. Nes ti rioed dreifio i fan 'no? Na, na. Trên. Llai o hassle, sdi. O? Ti laen Ari. Ni gollan ni'n jobs. Wel ti yma. Tra. Tra. Am be oedd hynna i gyd? Ffwtbol. Dwi'n dallt bod hyn yn sefyllfa anodd i chdi, Cariad. Anodd, mae bron yn amhosib. Ti, dwan. Na, nid jôc 'di gor'o' wynebu dy blant di bob dydd 'sti. Dwn i'm bod ddrwg o hynny. Sori, sori. Oce, ella fasa fo 'di bod yn well disgwyl tan gwyliau'r ha cyn codi'r mater. Wel, mae braidd yn hwyr deud hynny rŵan, tydi? Wel, mae Dylan ddigon hen i ddelio efo'r sefyllfa, sdi. Yndi, reit. Be am Ffion? Mae Anna 'di cytuno i beidio sôn wrth Ffion ar hyn o bryd. Gohirio'r broblem 'di hynny, de. Mae ddigon hen i gael gwybod. Dwn i'm. Wel, yndi, siŵr. Wnaeth hi maddau chdi am ei thwyllo hi, sdi. Ti'n trio deud bo' fi ddim yn nabod 'y mhlant? Dwi'n ei gweld hi'n amlach na chdi. Dwi'n ei dysgu hi. Fi 'di thad ti! Wel, ydi, no. Haia. Lina, ti 'di syrfio Mal i mi plîs? O, iawn. Diolch. Be ti isio, Del? Coke, plîs. Iawn. Chdi. Diolch. Diolch. Ia? Be sy ar dy ben di, Lowri Mai? Ti'm isio sylw gynno fo i dy hips di. Os na ti isio dal sgodyn, paid â rhoi dy llinyn yn dŵr. Be? Bach o sbort 'di o, 'na gyd. O ia, ti'n deud? Haia. Ges di siawns mynd dros y darn ola 'na? Do, yym, dwi me'wl bod o well os 'nai godi mhen i sbio arna chdi 'sti, mae'n fwy penderfynol wedyn. Ei Romeo, gin ti season ticket yn Boots oes? Be? Dyna lle ti'n cael dy dates de? American Tans na'n siwtio chdi onest ni. Bydda fo. Ia. Os wyt ti'n deud. Wel, dwi'm 'di clywed bod ti'n rhoid amser calad i Miss Charles. Wel, na, fysa siŵr. Ia, a'r ail beth? Glyn, dim hogan fach ydi rŵan, sdi. Wel, sut ma' hogan o'i hoed hi i fod i ymateb i'w rhieni hi'n ysgaru? Be gyda hwnna? O, meidio. Mewn overalls? Mei mewn overalls? O, ie. Mae o'i dad 'di mynd â darna'r set i'r ysgol, sdi. Mae 'di bod yn gweithio arnyn nhw adra. A mae'n dysgu dreifio. Yndi. Na ti, amser disglair. O, diolch, Dad. Swn i'n gwneud un yn un efo chi. Dyw, ani fo fe, tra bod fe'n dwym. Na i munud. Cymera bum munud nawr, chan. Dych o be? Sa chi'n gallu neud mwy o'r fideos ma chi? Gen i stafell arall bron. Llenwi a posteri a promos. Sa'n creu wyrgylch da. Ti'n meddwl? Ella dylech chi agor yn hwyrach. Hey, hold on, wi'n codi am wech fel mae ddi. Ti moyn bob man serfo. Ella dylech chi cysidro cymryd y caffi nôl. Newid i steil o dipyn. Mae pethau fel ni'n costi arian. Ia'n trio gneud arian i chi dwi de. Clyw hwn ta. 33, single and able. My favourite passion is licorice allsorts which I take with me on all my fishing trips. O, dwi 'di cael llond bol o hen ddynion, wir. Since leaving prison I found it impossible to have a social life. Cradur de. O, Cymro 'di hwn. Byddwn wrth fy modd yn cael pryd o fwyd ar ôl ffilm yn y sinema, a dwi'n hoff iawn o chwaraeon. Dwi'n gyrru Volkswagen Beetle a dwi'n hoff iawn o geir vintage. O, diddorol. Bla, chwe troedfedd, llygad glas a gwallt melyn helo. O, mae'n gwella. Snapes. O, be ti isio ngwas i? Cnesu. Jyst yr hynny allan o'n gww. Na i banad i ti. Ti di byta? Sista. Ti jyst am marw eisiau chusanu hi, iawn? Digon o lais wan. Cofiwch y gweddill o'na chi ma parti dio. Reit, cyw. Rhoddwn fanwyl sant wefusau ynghyd. Reit, yn fanna de, saib fer, daliwch i sbio ar eich gilydd, a Chofio bod gen titha'r un nawydd awel. Plis, gawn ni dawelwch yn gefn y llwyfan a Ffion? Os wyt ti am helpu de, yn ddistaw. Iawn. Cyw. Fel dwylo'n weddi er mwyn i'r ffydd cael byw. Ni sifil y saint, er na fynnant wrthod. Wel na sifil di. Cyflawn na finnau'r ddefod. Hyfryd. Hyfryd iawn. Un peth bach arall, de. Hei, ti 'di weld hwn, Dyl? Dylan, sut wyt ti'n hen goes? Ti ma'r ffêr beth bynnag. O, gwella. Ti'n gweld o'n llun ta? O, well gen i hwnnw sy'n siop o beics, de. Oli, dyla ti'n cymryd mantais o ni am ei ffeind o lawer. Chi ddod i gynnig, de? Sa'n talu chdi fod yn fwy diolchgar. Dwi yn diolchgar. Wir yr. Os di'n talu ni ond sgin pres heddiw 'ma. Mae'n gwybod geith o ryw dro. Ie, wel, na di'n siŵr o hynny. Josh! Cyw. Fyth gusanaf. Ac os oes peth gwenwyn ar dy wefusau byth. Hyd yn oed mwy o deimlad yn fan'na, reit? Rho dy wefusa ar ei wefusa fo'n ara. Cariad, dyna be dwi eisiau weld, reit? Fyth gusanaf. Ac os oes peth mwy o wenwyn ar dy wefusau byth. Nefoedd, Ffion! Allan! Ond na, nes i'm neud... Dos! O, sdim stop arno ti, oes e? Na. Ie, wel, gad reina am bum munud nawr, uh, mae'r fam a fi eisiau gair bach 'da ti. So beth o'i le chi? Nag oes. Na, o, o ti o ddifri'n byty'r cynlluniau yna i'r siop? Be, agor yn hwyr a ballu? Ie. Yeah. O'n. A sgôp i'r lle yma chi. Pam? Be sy? Na, sy'n mynd yn bod. Fi'n credu bod ti'n reit. Mae yna ddigon o le i wella bob amser, toes? Ia, mae dy fam a fi wedi bod yn cael sgwrs fach. O? A i ni'n awyddus i ti gymeryd y busnes drosodd. Be, rwan? Wel, pan fydd hi'n amser. A ni moyn i ti feddwl am ffyrdd o wella'r siop, achos, wel, rhyw ddwrnod, dy le di fydd e. Go iawn? Os wyt ti eisiau fo, te? Eisiau fo? Paid sylwi. Helo, ga i helpu chi? Rhaid chdi ddeud i Ffion. Cyn i dad ffonio. Rhai chdi. Fedra i ddim. Yli, mae well i mam gael gwybod gen ti na gin neb arall, dydi? Ddylsen nhw yrru llythyr o'r ysgol. O'n nhw'n gyrru llythyr, siwr. Ti 'di bod mewn dim un ymarfer ers dechra'r wsos. A ma' mam 'di prynu tocynna yn barod. O naddo. Mae'n bwriadu dod â Misus Annwyl 'fyd. Be, jyst i'n ngweld i'n symud dodran? O, Ffion! Be di mater rwan to? Os am byd yn ymwylltio i fwy na chdi'n gwrthod ateb yng nghwestiynau. O, be na i wan? Ie. Oi, lawr! Rho reina 'da'r papurau lleol, mae mwy o le iddyn nhw. Islwyn, gai air, plîs? Ie, sef funud ba. Emma, nei di ddod i helpu fi fan hyn? Ie. Rwan. Ie, Rog, ti am y gêm Sadwrn? Na. Mae'n ddwr i chdi. Duw, pam? O Lerpwl adra. Eli, mae holi gormod weithiau medru bod yn fusnes peryg yn tydi? Yndi? Yndi. A sa well i rai bobl gadw allan o fusnes bobl eraill. Yn bysa? Bysa. Ti isio dy fag, Dylan? Hmm. Neith nhw. Emma, lla i gael gair am funud? Ah, reit, nawr, um, so, so'n licio gofyn hyn nawr. Wi'n gwybod bod fi ddim yn fusnes i fi, ond Liz sydd wedi bod yn becso, twel. Um, na pam oedd hi fel oedd hi gynne. Am beth ydych chi'n sôn? Ie, yeah, wel, becso oedd hi bod Roger ddim wedi cysgu yn ei wely fe neithiwr, twel, yn meddwl, wel, falle bod fe wedi bod yn aros gyda ti. Do, Mister Morgan. O, reit, na fe. Sori am na. Oedd rhaid ni gael gwybod, twel. Diolch. Diolch. Wel, Dol, beth sydd wedi digwydd? Ha? Fedrai'm cael gair allan o Siw, a dwi'n gwybod bod Ffion 'di gwneud rhywbeth, a hynny'n fwriadol sa ni ddim. O, di hynny'm yn deg. O, ti'n gwybod 'lly? Yndw. Ond dim lle fi 'di deud, so chi'm hawl gofyn i fi. Dylan. Na, dad, bai chi 'di hyn i gyd. Be? Am deud wrth mam am beidio deud wrth Ffion am yr ysgariad, de. Wel, trio peidio brifo hi. O, sut 'dach chi'n disgwyl i Ffion ymddwyn yn gall? Os 'dach chi'n thrin hi 'tha babi, ia? Ei, ma' 'na ffasiwn beth â llwybr, sdi? Dyl? Sgynnon nhw'm un hefo beic ar y blaen chwaith. Di beic ddim yn symbol o gariad, na di? Mister Morgan, sgynnoch chi rei Cymraeg? Maen nhw gyd 'di mynd. Na, lawr am bwys y Get Well cards fan'na. Sgynnoch chi'm rhoi Santes Dwynwen chwaith, nag oes? Sori? Santes Dwynwen, Islwyn. Rhyw chwedl fach cwênt am Ynys Llanddwyn. O, nag oes te. Ma' 'na digon o rai Valentine, fel y gwelwch chi. O! Shifft pnawn 'di cyrraedd te. Be' sy mater efo chdi? Lle oddach chdi neithiwr? Neithiwr? Ia, prin deuddag awr yn ôl, fedri di gofio? A paid â deud bo' chdi'n fama, achos dwi'n gwbod yn iawn nad oeddach chdi ddim. Be? Pwdi 'lly. A paid ti â deud clwydda 'tha fi, neu mi lladdai chdi tro 'ma. Hei, wow. Pwdi pwy? Allan efo mêts o'n i neithiwr. Wel, pam sa chdi'n deud yn gynt, ta? Wel, nath hi noson hir yndo. Noson wyllt. A do'n i'm eisiau i chdi wybod. Be, bo chdi allan yn lysio tan bora 'ma? Ia. O, Glyn, ti'n nabod Ffion cystal â finna. Sa i byth yn gneud ffasiwn beth, beth bynnag. Wel, na, fysa. Yli, ti'm yn meddwl ella bod Miss Charles... Ti'm yn meddwl ella bod Sue wedi gorymateb? Ond paid â ngalw i'n wirion. Sbia nes adra. Ia. O'r diwedd, cysgu'n hwyr eto. Ia, wel, wbath felly. Di awel o gwmpas. O, dwi'm yn meddwl sa eisiau dy weld di bora 'ma. Pam? Be dwi'n neud wan to? Gwylltio Miss Charles, ypsetio Ffion. Ti'm yn meddwl swn i'n gneud gwell Juliet nag Awel? Wel... Mae llawer rhy barchus. O, yndi. Llawer rhy sedate. Be ti'n meddwl ti'n neud? Mwyn siarad efo fo, dos! Llawer rhy barchus. Postias ti'r llythyr 'na? Ti 'di gorffan dy banad? Bron iawn. O, bwrdd tri ta, diolch i ti Cyw. Wel? Bosti isio bora 'ma. Jyst mi a beidio fyd sti. Cofia rwan, nothing mentioned, nothing gained, de. Yli, paid â sôn am y peth tra bod y criw ifanc 'ma nei di. Dyn awyr be' sa'n digwydd sa un o'nyn nhw'n clwad. So gwisg waitress yn dy siwtio di hefyd, Bob. Isht a bita. Bore da! Haia. Ti'm 'di gweld Ffion naddo? Dim ers bore 'ma naddo. Pam? Sa wbath yn bod? Oes. Cewa. Ma'n rhoi gweld chdi 'ma adag yma'r bora. Ers when ma Ffion 'di gadal? Ffion? Dim 'di bod i mewn am bore 'ma naddo? O naddo. Na, dydim chwaith. Hei genod, dach chi 'di gweld Ffion bore 'ma? Be, o's 'na neb 'di gweld ti ers iddi fynd ar 'i rownd? A i chwilio amdani. 'Di stopio rhoi mwytha rhyw gi ma' siŵr rwla. Ti'n iawn? Yndw. Mi fydd hi'n iawn, siŵr iawn. Poeni amdani chi. Pam? Be' sy 'di digwydd 'lly? Dwi'n ama bod ti 'di clywed am yr ysgariad. Ti'n mynd i siarad efo i am y peth 'lly? A ddim yn syth i'r ysgol, maes di. Ti'n meddwl? O, chdi sy 'na. Sori ond do'n i'm isio gweiddi. Mae o weld yn hapus dydi? Hmm. Ma' nw'n siwtio gilydd. Ti'm yn me'wl? Be' ti'n afsa mam yn chwilio am rywun hefyd? Fydden ni'm adra am byth sdi. Tyd. Do'n i'm eisiau i mam a dad boeni sdi. O'n i. Dim mai i oedd o Dylan. Miss Charles bigodd arna fi o flaen powb. Ia, ma' rai' chdi ffonio mam. Mynd i chwilio amdanach chdi drw bora. Lwcus nath o ddim gafal arna fi. Sai ddim lingo i. Oes. Rho ganiad i fewn. Be, i ga'l row fowr? Ffonio hi iawn. Iawn. Ti'n licio fo ta? Yndw. Wel. O be? Wel, o'n i'n meddwl y peth hardd oedd cariad Romeo and Juliet. Ia? Wel, dydy dy gynllun dim yn cyfleu hynna na chdi. Ia, wel, doedd ddim plain sailing, nag oedd? Ia, ond ti'n tynnu'r wrth y ffaith na cariad ydi prif thema'r ddrama. Ti'n meddwl? Ia, ella bo' chdi'n iawn, fi. Gei di the was sydd ar y llawr fynd ato fry. Ti eisiau lift? Dim ond, dad. Dwi'n marw. I fod neu byd o bod? Na'r cwestiwn. Nawr, dere... Ti moyn lift? Dere'r ionci. Madam! Nyrs! Y mae f'arglwyddes eich mam yn dod i'ch gweld. Mae'r dydd yn gwawrio. Bwriwch drefn o gwmpas. Gwyliwch. Wel, ffenestr, agor. Gollwng ddydd i fewn a gollwng f'enaid allan. Ffarwel. Un gusan ac mi af. Feinios! Be? Feinios, dio. O, paid â pigo chwain i di fenaid feinios rhy fath, dio. Yn o'r dechrau, ie. Ia, iawn. Diolch, mam. Am be, dwi? Am gael gair efo Miss Charles, de. Ie, wel, sa'm byd gwaeth na cael bai ar gam, nag oes? Barod? O, dwi'n mynd. Fedra i'm disgwyl. Ond ti byth yn gwybod, ella nei di fwynhau o. Sa chi'n deud, de? Reit te. Alli mi throi hi. Sti be? Dwi'n teimlo reit ddiwydiannol yn mynd i weld Romeo a Juliet. Ond mi ga inna ddos bach o ddiwylliant nos fory, 'lly. Ond mi weli di dy Romeo di heno. O, Lina, plîs. Da, di'r Lonely Hearts ma'n trefn deud dêt i ti mor handi, de. O, dwi'n dechra dyfaru'n barod, sti. Twt, lol. Lle ti'n ei gyfarfod o? Royal. Royal? O, sut ei di fanno? Taxi, sti. Steil, de. Dos, nei di'n hwyr. Dwi isio'r hanes i gyd, cofia. A dim sensro. Dos. Reit, os na ferched, mae'r theatr yn galw. O, wela i chi yno. O, reit. Hwyl nawr. Wela i di, fory. Ei, bob lwc, Ari. Break a leg, de. Be? O, ie. Ti'n barod? O, dwi bownd anghofio'n leins, de. Di nose o. Eri. Hei, mate. Ah, the smell of grease paint, dag e. Blytia, i gloi. Da chi isio wbath ta be? Trio dy geg, mêt. O, efo fi ti siarad, ie? Sgin ti death wish neu rwbath? Gadwch lonydd i'r ogyn. Dan straen di. Be fatha Snapes? Pa fath o fêts da chi, ie? Troi cefn ar ogyn efo problema. Wetse, washi! Symud ymlaen yma. Allan, go on! Reit, pawb barod? Ew. Hwyr iawn heno ni, e? Na, yn arbennig. Duw nia. Be? Ei hein allan i chdi sy isio. Diolch. Sta. Dawch. Dylan, be ti'n neud? Dwi'm yn barod eto nadw? O brysia ta! Cerwch chi! Ddeu rolch ar y beic. Ia, o reit. Ond cym ofal ar y lôn na. Iawn. Ew, rwy'n ar frys gwyllt yn dirwla. Ddrama, de, ti'n dod? Na, nos fory. A ti di fyny heno? O, rhywbeth gwell i wneud, ie? Na, ci jyst isio noson fach dawel na gyd. Na chdi. Joio dy hun. Nawn ni. Tra! Tara! Set yn edrych yn dda, mi. Ti'n meddwl? Be dwi'n glwad i'r actio, mae'n ddrwg chwaith. Awel di mynd i ysbryd y dan. Ha ha. Llai dy cheek di, mei bach. I told you not to come in the van, didn't I? What do you expect us to do, dodge a walk? Yeah, well, somebody might see you. So? What do you want, anyway? Hey, don't be so ungrateful. We brought you a little present for the info you've give us. Now, look. What's the matter? Don't you want it? It's not that. I usually get paid in cash, don't I? Will you be back in Liverpool soon? No, don't think so. Oh, pity. With all that new top of the range gear. What kind of gear? You better come inside. Bob lwc i ti. O ie, bob hwyl i ti. Diolch. Lle ath o lle? Pwy? O Romeo de. Lle ath o? Ia. Ath o i fedd yn hogyn ifanc do, creadur bach. Pethau yma'n digwydd, Dolina? O, naci, naci, cyn hynny, siŵr. Pan oedd Juliet yn gofyn, Romeo, Romeo, wherefore art thou, Romeo? Wel, lle oedd o di mynd? Mae ddim yn mynd i unman. O, dwi'n meddwl chdi rwan, Bryn. Mae wherefore yn golygu pam, do, nage ble. Nage. Ble, nage pam. O. Ie. Wel, pam na faswn nhw'n deud hynny yn y lle cynta, te? Yn lle cymhlethu bywyd heb fod isio. Paradise i'r hogyn. Hei, ti'n iawn? Yndw, pam? Bydd yr holl fusnes 'ma drosto mewn tridia sti. Pa fusnes? O, mi. Awel? Be? Pob lwc, de. Dadweinio'r cledd a sôn am heddwch. Heddwch. O, fydd o'n marw wan. Siŵr bod 'na wbath 'di digwydd efo fo. Nagoes, siŵr iawn. They're away for two weeks. You better be right on this, cos my neck's on the line if this don't come off. Don't worry, okay? I know what I'm doing. I hope you do, mate, cos this is big trouble if it is. Listen, have we got a deal or not? Okay then. Sound. What do you think you're doing? Dod fi lawr! O Romeo, Romeo, paham wyt Romeo di? Ymwad ar enw, ymwad â'th deulu a'th dad. Neu twng i'r nef dod yn gariad i'm, a mi wada un ar enw Capulet. Be wnaf? Ei hanner chi'n te gwrando ymlaen. D'enw'n unig sy'n elyn i'm. Cos ti dy hun wyt ti, nid Montague. A beth yw Montague? Nid llaw, na throed, na braich, na phen, nag unrhyw ran arall sy'n iddo ei ddyn. O, am wahanol enw. A beth sy mewn enw? Bydde'r rhosyn hwn yr un mor bêr i sawr dan enw arall. Romeo'r un fath. Pe rho nas gelwid ei yn Romeo mwyach, byddai'r un mor llawn i lân berffeithrwydd. Llwyr ymwlad â'r enw nad yw'n rhan onot bellach. Ac yn ei le, weithiom. Cymer fi, fy hunan oll. Right then, Dylan. Now, if you was to leave here with your head screwed on, what would you do, eh? What do you think he'd do, eh, Dodger? One, go running to the busies. Two, go running back to your old man. Or three, go running back home, thankful you still got your head screwed on. What's it gonna be, Dylan? Let me try and speak to him, Dave. Gwranda, Dyl. Paid â deud gair am hyn wrth neb, neu mae'r ddau onon ni'n gonars. Oi, less of that dodger. Dim gair wrth neb. Deuthon nhw na dim gair wrth neb. Are you deaf or what? O, roedd Ari'n wych ydw i'n O, reit da. Heia! Hei, llongyfarchiadau. O, hwylus dros ben. Do wir. Lle mae Dylan? Cwestiwn da iawn. Be, ddim o gwbl? Na. Snipes. Ti'n cofio wan, Dolt? Nes ti'm gweld dim byd. Welis i'm byd. Ie, wel, da ni'n dallt ein gilydd wan, tydan? Be deith mam? O'n i fod i chyfarfod hi dros awr yn ôl. Do you hear that, lads? He's worried about what his mummy's gonna say. I was supposed to meet her over an hour ago. That'll teach you not to go snooping, won't it? Tell her you got a puncture. Na chdi. Problem solved. Sgin i'm puncture nag oes? Na. Ti rwan, does? Yli? Jiw, jiw. O'n i'm yn disgwyl y weld ti bore yma. Eh? Wel, o'n i'n meddwl bysa ti 'di dal ar aeroplane cynta mas i LA. Trio dy lwc yn Hollywood, ti'n mo'? Braidd yn bell, dydi? O, wel. Wel, bydd rhaid ti ddal ar beic cynta mas i LA, de. Eh? LA. Lôn agored, heddi os yn bosib. O, ia. Hey, fuck, maen nhw'n nôl to. Police believe that a local source is supplying thieves with information on unoccupied houses. Pryd oedd hyn? Wel, mae wedi bod yn mynd mlaen ers wythnosau nôl hwn. Pwy sy'n meddwl, de? Fama, bob man. Sy'n unlla saff dyddia yma, nagos? Dra. Dra. Wel. Trafferth? Gael fenthyg hwnna 'da ti? Ei di mewn bell arno fo. O, be' sy'n bod 'da fe? Paid â gofyn i fi. Ti 'di trio cael gwaed allan o garreg? Mei, wyt ti funud? Mei? Gwaith yn galw, sdi. Fedra ni gyd ddim bod yn resting actors. Ti bod yn anwybyddu fi ers noson gynta'r ddrama. Be sy? Dim. Just, do'n i ddim am grampio dy steil di a chditha yn y limelight, de. Paid â bod yn stupid. Yli, gawn ni gyfle i siarad yn y parti heno 'ma, oce? Pa barti 'di hwn? Parti diwedd y ddrama, de. O? Ti dod, dwyt? Ti am yn gwadd i. Be ti fel? Ie. Ma' chdi del. O, diolch. O'n i'n meddwl bo' chdi 'di roi gorau iddi. O, mi ydw i, ond dim gair. Crys croes. Golwg bell iawn ar Nia bore 'ma. Ti'n iawn? Wel a deud y gwir te, dwi 'di bod yn poeni amdani dyddia dwetha 'ma sti. Be, dim yn sâl nacdi? O nacdi, a mi gafodd 'i dipyn o sioc yn yr hogyn Snipes 'na noson o blaen. Be ddigwyddodd? Wel, roedd hi'n barod i fynd allan de, i gyfarfod â rhywun a disgwyl tacsi a dyma clwch y drws yn canu a pwy oedd yno ond Snipes. Golwg y bedd arno fo yn ôl bob tebyg ac mi lywygodd o'i blaen i fan'na a deud gair o'i ben, cofia. Rargol fawr. Oedd hi'n mynd i gyfarfod 'lly? Blind date. Blind Sa dad byth 'di gadal ni ga'l y parti'n tŷ ni eniwe. O be' ti'n cofio? Na dwi'm isio cofio diolch yn fawr iawn. Dwi'm yn gwbo sut ti'n cofio 'm byd o'r stad o'dd arnych chdi de. Hei, gwrandwch hwn, gwrandwch hwn. Roedd cynyrchiad hwn o Romeo and Juliet ben ag ysgwydd uwch ben cynyrchiadau ysgol eraill Cyffeli. Ah, gyda'r actorion ifanc yn dehongli eu rhannau gyda sensitifrwydd a dealltwriaeth. O, mi oeddan nhw'n dda, dyna chwarae teg. Ond chwarae teg, ond. Rhaid talu, rhaid talu teyrnged arbennig i Arwel Jones. Da iawn ti! That's my boy! Yn rhan Tybalt, a lwyddodd i ddal y gynulleidfa yng Nghedr i law gyda'i berfformiad ar Wel, ma' be' chi'n feddwl na de? Grêt! Da iawn ti boi. Da chi gyd de. O, nes i joio sti. Ond mi oedd o doedd? Teg. O, acian oedd, wir. I chi, Lina. Mi? Dim yn ben blwydd arna nacdi? Cardyn Santes Dwynwen ydi. Pwy? Ti'n siŵr bod o'n beth doeth cael y parti yn y tŷ 'ma dwad? Bydd Ffion ddim yn gwerthfawrogi cael ei thad hi o gwmpas mewn parti ysgol. Mm. Wel, fi mi droed drol ar hyn o'n bryd beth bynnag, mae hynny'n saff. Mae pethau di gwella, tydyn? Yndyn. A gobeithio parith i felly de. I ni gael trafod y briodas 'ma heb ormod o fireworks. Hwyl ti. Hwyl. Dych chi 'di cael cardiau Dwynwen bellach? Pwy? Cardiau Santes Dwynwen. Mister Morgan, sgynnon ni ffasiwn beth â cardiau Santes Dwynwen? Ffion byth ni hol. Nacdi. Fedrai'm dallt be' sy'n ei chadw 'i. Llusgo'i thraed o rwla maes di. Mae'n gneud digon o hynny. Hei, sut ath dy ddêt di wsnos o blaen? Lina. Wel? Ah, jôc wirion ath rhy bell ynde? Ti 'di clywed am Snipes hefyd felly ma' siŵr. Do. Cradur. Th'andros o sioc mi cofia. Platia dy sain plîs Lina. Ei, watcha di dy hun. Heia, sut hwyl ges di? Puncture ddeudodd Dylan. Ie. Pam? O sut 'dan ni fod i wybod na Valentine Cymraeg 'di o? Be am un plaen te? O be, dach chi isio fi sgwennu yno fo hefyd i chi oes? Na. I bw mae o eniwe? Hei Dyl, o'n i'm yn gwybod bod gennych chdi fan club. Dylan, tyd yma funud, dwi isio gair efo chdi. O Bob yma gynna, yn holi am y puncture. O ia? Puncture? Ia. Rhyfedd 'fyd. Bob yn ama nad puncture o'dd o. O ffindio fo fel 'na nesh i de. Ella bo' rywun 'di bo' yn potsian efo fo ne' wbath. Ma, Gesiwch be? Ma' 'na rywun newydd dorri mewn i tŷ Misus Anwyl. O, di hwnna'n edrych fatha marc cwestiwn Ari i chi? Ti'm yn gall. Heia. Heia. Lle ma' parti 'ma ta? Dwi'n llawn byd i nodyn. Dwi isio bod fel 'na nagoes? Wel i weld dwi 'di ca'l llond bol ar 'yn. Ie. Jyst paid â ngwthio rhy bell iawn? Ww! Di hwn rhywbeth i neud efo chdi? Be? Paid ag actio'n llwall efo fi. Nac, di siwr. Wel, Oli, oedd chdi rei Roger Wazir ar y drws di, mae'n amlwg na chdi sy wrthi. Ond sut ti'n gweithio hynny allan felly? Dwi'm yn cymryd genius nac di. Roger yn diflannu, Roger efo lot o bres, Roger yn prynu anrhegion drud, Roger yn gwerthu stwff yn rhad. Fydden nhw'n dau funud a ffeindio allan pwy sy wrthi, a wedyn fydden nhw'r dôl di fel cacwn. O, ti off dy ben. Nac dw. Chdi sy off dy ben. Ac os na hwn di dy fusnas newydd di, dwi'm isio 'm byd i neud efo fo. Dallt! Nerys, nei di gario mlaen, plîs? Yr oedd arno eisiau rhuthro oddi yno a rhedeg nerth ei draed drwy... Sori bo' fi'n hwyr, miss. A faint o gloch wt ti'n galw hyn? O- o'dd raid i fi fynd i neud... A dim jyst cerad i mewn, rhybudd lici di, siŵr? O na, o'dd raid i fi fynd... Reit, 1000 o lines, erbyn bora fory. Ma' rai' mi fod yn brydlon, iawn? Sgynnoch chi gardiau Santes Dwynwen? Nag oes. Does gynnon ni ddim cardiau Santes Dwynwen. Mae Dwynwen mae'n boblogaidd nag yw hi? Pwy yw hi de? Beth? Bachan ramantes fel ti ddim 'di clywed am Santes y Cariadon? O'r South Way? Ynys Llanddwyn. Na pam maen nhw'n galw traeth Llanddwyn yn Traeth y Cariadon. Islwyn, mae dy ben di'n llawn o wybodaeth twp, ti'n gwybod. Hmm. Wel, hen lol wirion de beth bynnag ynde. Mae gynnon ni Valentine's Day yn barod, oes? A le mae dy synnwyr busnes di, te, Liz? Wnaeth ti ffortiwn heddi 'sa ti'n gwerthu cardiau Santes Dwynwen, ti'n gwybod? Wel, gyda llaw, tenau iawn yw'r cardiau Cymraeg yn y siop 'ma 'fyd, wedi sylwi. Sa'm galw nag oes? Dyfod arno hwn i ti. Diolch, cariad. Hei, Roger! Dy ddaw dy garden i da'r post nesa nawr. Mi gei di fyny am saith felly, oce? Be, ti'n gofyn ti gael car? Yndw. Ie, iawn, gret. Paid â neud dim byd gwirion. Dria i beidio. Well i chdi beidio. Wel di hwnna. Wel ydi hynna yn i Paid â bod yn hwyr iawn. Na i ddim. Tara. Tara. 88? Dych chi adra fuan iawn. Yndw. Dylan, ti'n iawn? Yndw, pam? Ti'n siŵr? Yndw. Berffaith siŵr. Yndw. Lee, dwi'n gwybod pam na rhywbeth yn dy boeni. Fedri di ddeud 'tha i, sdi? Dych chi'n gwybod be nath y ddynas 'na? Nath 'im erioed gwrando be oedd gynno fi ddeud. Hi'n ffit i fod yn athrawes. Parti Romeo and Juliet ar noson Santes Dwynwen. Mae'n berffaith ydi? Be ti'n feddwl? O Santes y Cariadon de? A Romeo and Juliet, y cariadon enwoca. Santes y Cariadon? Dim chdi anfonodd y cardyn ta? Pa gardyn? Yy, swn i jyst licio deud gair bach i ddiolch i bawb nath gymryd rhan yn y sioe. Ac ar rhan y cast i gyd, hoffwn ddiolch i Miss Charles am wneud y cyfan yn bosib. Hoffwn ddiolch hefyd i May Hughes am wneud y set. Ac yn arbennig i Awel, sydd yma'n rhywle, am wneud Juliet mor berffaith. Ia. Ia. Su' ma'r parti'n mynd? Iawn. Neis cael pum munud o lonydd. Mae'r wythnosa dwytha 'ma 'di bod mor hectic do? Ie wel, nes di enjoio fo do? Do, mae'n change doedd? Nes di car? Ie, ca. Lle mae Ffion heno ta? Gen i leins go faith i neud i rywun dwi. O ia. Ti'n iawn? Yndw. Pam ti'n gofyn? Distaw ti. Ie wel, ti'n nabod fi dwt? Strong and silent. So well ni fynd nôl da. Mae pobl yn dechrau poeni lle da ni. Nath chi'm hyd yn oed roi cyfle i fi egluro naddo? Dylan, oedd ugian munud yn hwyr i gwers. Oedd hi'n hwyr achos bod hi'n mynd i ffonio'r heddlu. Mae rhywun 'di torri mewn i tŷ Misus Anwyl, doedd? O, ti lan yn gynnar 'to. Helpu de. A, popeth yn iawn. Iawn, os da chi'm isio'n helpu. Nage 'na beth wedes i. Ti'n mynd am checio'r post? Pam? Ella bo' 'na lythyr caru i chdi. Be? Gys di gerdyn Dwynwen, do? Mae Sarah 'di bod yn ffansïo chdi ers wsnosa. O, ha ha. Western Mail i Maes Berllan. Western Mail. Daily Post i si fyw. O na! Na, fi ddim eisiau un fan'na am sbel. O. Ah, Mr Brewer. Fues o farw sydyn ddo. O. Pam wyt ti'n nabod e? Na, na, na. na. Credir. Oedd gynno fo deulu, dudwch? Dwi'm yn siwr. Ond meddyla. Darllen y death scene bore, a'r bore wedyn 'ny, ma' dy enw di 'na. Ie. Telegraph, RFT i'r Orchard. Be sy, Dol? Ti 'di mynd at dy gilydd ers dyddia. Be? Di Sarah'n dy boeni di? Paid â mwydro arni di. Yli, lle bo fi yn chwaer fach, ond dwi ddigon hen i wbod pan ma'n brawd mowr i'n upset. Ia, iawn. Na chdi addo peidio deud wrth neb. Hei, di srwyn yn gwerthu past danadd? Di, dwi'n meddwl. O picia nôl peth i mi nei di. Duda wrtho fo dala i o wedyn. Wel. Dwi'n gwybod pwy slasiodd yn nhiar i. Pwy? Un o ma Roger yn chwarae gwmpas efo nhw. Un a welson ni ar y ffordd i ras. Sut ti'n gwbo? Na chdi beidio deud wrth neb, oce? Ie, pam maen nhw'n dy feic di? Maen nhw'n berig, Ffion. Iws co peth i mi, Malcolm. Braf yna chdi'n cael bod yn fos o'n chdi dy hun, gneud be ti isio. Tha cerdded i'n ngwaith bob bore. Io, mae gen ti dy le dy hun, dos? Cyrraedd adra neb i ddeutha chdi be i neud. O, oh, dwn i'm, sti. Ddaw dy dro ditha fod yn annibynnol. Be, ciwio'n lle dôl, ia? Dyna lle fydda i mis Mehefin, sti. Be haru ti? Da gei di fwy o waith yn siop. Mynd i'r contacts iawn, does? Dyn nhw mond isio fi achos bod fi'n rhad. Dwi'n meddwl weithia na dyna pan mae Roger yn mynd efo fi, sti. Agor drws mi gweld. Neis gweld rhywun ar y dot. A mae May Schumacher ar ei ffordd. O! Smoch mam chi roi digon o ddillad ar eich gwelyau chi te? Na, ond mae eisiau pas danadd a daliff i wedyn. Wel, gobeithio gan nhw gystal hwyl ar godi'r bos newydd, de. Be? Ie! Yeah. Wy'n retireio. Wedi ennill y lottery, prynu state of the art bungalow yn Tra the Bay. O, neis. O, ti di bwrw rhywbeth to? Dim heddiw. Oi! Maen nhw wedi mynd cyn nhw cael gair efo'i bos newydd. E? Mam a dad yn mynd i ffwrdd am chydig o ddyddiau. Ar wylia. O, neis. Braf ar rai medru mynd a gadael y cyfan. Pwy sgynnoch chi edrych ar ôl siop? O, Roger te. Tydan ni lwcus ohono fo. Pam ydych chi? Dwi'n mynd â Caruso fo fi heddiw iawn. Reit. Tra. Dwi 'di gorffan efo'r gêm 'na rŵan. Dwi'n gaddo. Gen i ormod i golli, does? Petha'n dechrau edrych yn well ŵan, tydi? Siop 'ma. Chdi. O, sut dwi fod i goelio chdi? Gei di gadw llygad arno fi os tisio. Chdi 'di'n hogan i. Ti'n dallt hynny dwyt? Hei. Helo! Helo, bore da, Ffion. Ia. Ti'n cael dipyn o help bore yma? Yndw. Yli, gei ti jans i brofi fi rwan bo' chdi wir yn me'wl be' ddudis di. Ond dwi 'di deud yndo? Do. Ca'l di warad ar rhein ta? Emma. O dwi'm yn aros yn fama efo stwff sy 'di disgyn odd ar gefn lori. Iawn, oce. Aia nhw. Rwan! Be? Ond... Wedyn dwi isio chdi gael gwarad ar stwff 'na yn y garej. Ond di'r stwff 'na 'im byd i neud efo'r dwyn. Petha warws yn Lerpwl 'dyn nhw. Wel be' ma' nhw'n neud dan glo yn y garej yn lle ffenast siop ta? O reit. Drefna i rwbath. Y fi neu'r stwff 'na Roger. Dy ddewis di 'di o. Be sgynna fo? O, peth ar dump. Di bod yn clirio. O, chwarae teg iddo fo. Bore da, Bryn. Shwmae? Shwmae, Bryn. O, o shwmae, Is? O, mae Roger newydd fynd mas o hwnna. O, ie. Mae'n neis gweld bechgyn ifanc yn gwneud ymdrech, tydi. Gymaint ohonyn nhw dda i ddim ond trafferth dyddiau yma, toes? Ie, ie, eitha gwir, Liz, eitha gwir. O, sdim stop, oes e? chdi, Bob. Na, diolch. Daw bolan gefen. Dyna fydd Bryn yn ei ddeud. Cofio di, swn i'm synio be mae'n feddwl, de. Wel, mae'n rhaid i ofyn am bob beth. Be liciwn i wybod ydi beth sgen Roger yn y bocsys 'na. Sut wyt ti Del? Iawn, dim ni yma. Stedda am munud. Fydda i efo chi rwan, reit? Dwi'm yma reit. Dwi 'di mynd allan. Be? Dwi 'di mynd allan. Dwi'm isio iddo fo ga'l syniada. Caruso! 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 Ia, fi'n gweithio ti is. Dyw'r pethau ddim fel o'n nhw. Be ti'n meddwl? No, dyw pethau ddim cystal ar drefnwyr angladdau, ti'n gwybod. Cer o wedyn. Busnes marw yw'r unig beth cert 'da ti, a. A ese pobl yn stopo prynu papurau, bita losis, smoco. O, na ti supermarkets eirch yn tasgu lan yn bob man, dwl. Ie, wel, ti'n reit, sbo. Maen nhw'n udo mas i'r siopau mawr 'ma tu fas y dre am bopeth iddo yma. Mae eisiau saethu'r cynghorwyr 'ma llawn gwynt sy'n rhoi caniatâd cynllunio iddyn nhw. Contract 'da ni de. He? Saetha di nhw. A gladd aur jawled. Caruso! Be ti isio? Chwilio am Caruso ni. Dylch chdi'm cael ci os na fedri di edrych ar ei ôl o. Lot rhieni chdi sti. Amhosib. O Nici, chdi sy'n licio meddwl bod o ffansïo chdi de. Dwi 'di weld o'n edrych yn rhyfadd arna i, wir yr rwan. Ti'n synnu? O, bistaw nei di. Tydi o'm yn hyll chwaith, na di. Be na i efo chdi ta? Be swn i'n neud efo fo? Ti. Wel genod. Tara! Ceiliwch y cyllyll genod. Mae gennon ni foi suicidal o fama. Be? O mei ma. Chdi sy 'di torri galon o de. Drio fo daflu hyn i'r afon gynna sti. O sbia arno fo. O be gwyddodd? Pwll dŵr. Car Roger a hwnnw'n gyrru wirion. O'dd o'm gall. Mae Roger yn gallach na dach chi'n feddwl. A sa well i chdi gau'r geg nag i chdi lyncu'r hen dafod na. A mae Roger yn dreifio'n saffach na neb arall dwi'n nabod i chi gael dallt. Are you threatening me? No. My parents... They don't know anything. Look. I'll give you one more address. It's Seaview, North Road. Yeah, it's empty. Mr. Brewer has just died. Ali, rhaid i ni fynd at yr heddlu. Oedd y garej yna'n llawn dop, Dylan. A fe ti chdi'n fo nath dorri fewn i tŷ Mrs Anwyl. Pam nath Caruso fynd at y garej? Nath o gleuo wbath? Elisa ti digon gwirion i gwylio rwbath bysat? Dda Islwyn yn deud bod o 'di curo'r lottery de. Bore da. Gen ti ofn does? Oes. Gwyrdd, melyn yn fflasio, coch, stopio. Reit. Gwyrdd, melyn yn fflasio, coch. Reit. Roundabouts, roundabouts, reit. Roundabouts. Roundabouts, reit. Oli, dwi efo chdi heno. Wel, be' sgynna mewn y garej yna? O, hwre, o'r diwedd ti'n gwrando arna fi. Be' sy'n mater efo chi'ch dau bore 'ma? Yy, dim byd. Ffion isio help efo rwbeth. O. Na, na, jôc oedd e. Na, so fi 'di ennill y lottery, na. Yng nghalon i. Na, nage state of the heart, state of the art, y bungalow. Na, nage chi, y bungalow hyn. O, bydda i nôl di llun, ta be? Ysgol beth ti ddim mor fuan. Ma. Reit. Yeah. Ta-ra. Pam wy'n agor am eni? Reit. Dad, brecwast. Ew, da ti. Dangos parch at dy fos newydd. Be sy'n bod yn fo? Oh, nerves. Poeni. Methu gadael y lle yma am ddau ddiwrnod cyfa. Ond fyddan ni'n iawn, yn byddan mi? Hi, Ems. Bore da. Ie. Yeah. Be sy? Be? Rhywbeth yn bod? O, na. Dim gwaeth nag arfer. Mae byth yn mynd i redag busnes fel hyn, dal bach. Newedig yn gia. Mor ddrwg â hynny. Gwaeth. Neb isio beicio, neb isio cadw'n ffit. Mae'n rhaid bod Bryn Stiff sy'n gwneud bom. Roger, paid gad lonydd i fi! O, paid! O, na, neis. Codi dy bac a dilyn dy drwyn. Dilyn trwyn Liz, ti'n meddwl, efe? Fydda i yn chwysu yn angla Mister Brewer, yn ti? Ie, okay, gei di ginog fach am wneud, nid i? Shush, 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 shush. Dim fod trafod arian y ddwrnod anglach. Fory, bydda i yn neud yn sums. Islwyn, dwi wedi gorffen y pacio. Fedri di ffeindio eiliad i dy bagiau yn y car i mi, plis? Reit, bach. Be sa chdi'n neud sa chdi'n gwybod rhywbeth ti'm yn fod i wybod, a bo' chdi siŵr bo' 'na rhyw ddrwg yn rwla? Ti mewn rhyw drwbwl, Del? Na, na, dim go iawn. Be sy 'lly? Helo, shwmae? Wel, dim byd. Di'r crys mewn? Ydi, yndi, mi ddoth o eich dau loch. Da chi 'di talu, do? Do. Na chi. Diolch yn fawr. Hwyl i chi. Hwyl. Tara wan. Sori, be' 'dest ti? Hynny 'di, ti isio deud, ond fedri dim. Dwi'm yn dall. O, dim otsh, dim byd. Llai'm coelio bo' fi'n gneud hyn. Dwi yn gwerthfawrogi. Tita. Mae yym cyfrifoldeb yn un siwtio i, dwi'n meddwl. Ia, wel, lle mae hwn 'di dy gyfle di ddangos be' fedri di neud. Be' fedra ni neud efo'n gilydd, Ems? Troi dalen lân. Ia, os lici di. Dwi 'di gorffen efo'r 'en petha Lerpwl 'na rŵan do? Do, gobeithio. O. O, diolch yn fawr. Esgob. Achos ydych chi'n symud o 'ma i fyw? Ha. Da chi ar eich ffordd ta? O, ffili cael gwared arnon ni ddigon cloi, ife? O, da chi'n mynd i ddeutha ni lle da chi'n mynd ta? Mae Islwyn yn deud bod ni angen complete break. Tara. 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 O, neis de. Fatha mis mêl arall. So well gen ni gael gwyliau'r adag yma'r flwyddyn hefyd, torri ar y gaea. Ond gobeithio bod nhw'n gwneud peth call, yndê? Pam? Hmm. Dwi'm isio gneud hyn, sti. Wyt. I fi. Hei, cadw hi nes bydden ni olwg y tŷ. Y mae hi 'di bod clutch fan dad yn slipio, ia? Handbrake gynta, gear wedyn. Handbrake, gear. Dwi anghofio rwbeth. Clutch. Clutch! Belt. Ffonwn i chi heno, iawn? Iawn, oce. Hwyl. Hwyl. Ta. Goleuadau niwl, os nad 'dach chi'n gweld mwy na... Feindio. O dwi'm yn gwbo na chdw chdi sy'n trio dy brawf de. Yli, fy di'n iawn. Ti'n saff dy bellteroedd breicio? O, dwn i'm. Ti am drio fo heddiw 'lly? Belt! Mi. Ni dim cael smash yn car mama ni. Do, da ni wedi cael hyd i bob dim yn y garej 'ma do. Ma' 'na herlunia 'ma. Stwff drydanol, clocia, lampia, glas i Cyn i chi fynd i fewn i'r car, darllenwch rhif y car aur yn fan hyn os gwelwch yn dda. V U J 82 Y. A iawn, ewch i'r car wneud eich hun yn gyffyrddus. Da i goffio ddo de. Daw bolan. Y gefe. Ia. O'n i isio gofyn i chdi... Dwy rôl gawson ni o'n i ddau siopwr sy'n gweithio'n ofnadwy o galad. Yn chi di'r unig rai sy'n gweithio'n galad. O enw chdi Del. Diolch. Jyst ti diwrnod drwad pan gei di gyfla nei di. Byddai'n barod. Faint sy 'na ta fory dy Llun? Yy faint sy ar Islwyn fyd? Awr. Clear. Chdi service da di. Sa Johnson banad? Yli di, diolch am bod rhain fan cwm. Nid oes rhaid i chi ddeud dim, ond fe all newidio'ch achos os na chrybwyllwch pan holir chi rhywbeth y byddwch yn dibynnu arno'n ddiweddarach mewn llys. Gellir defnyddio unrhyw beth a ddwedwch fel tystiolaeth. Iawn, Roger? Felly, methu dysgu'r un newydd 'dach chi, ie? Just cau hi. Dylan! Dwi 'di byth gesio bywyd weles i wrth y garej. Plismyn? Mistêc 'di o! Emma! Mistêc 'di o! Reit. Ma' angladd 'da fi. Ga i chdi am hyn. Hergol, be' ma' 'di neud doch? Rhwbath go fowr swn i'n ddeud. O, dio'm yn edrych fatha sa nhw'n chwara na dim. Wel? Pwy sy 'di car plisman ŵan? Mae Roger yno fo. Sori, Mei. Ti 'di pasio? Do. Yes! Ti dal yn fyw, 'lly? Ond pwy fasa 'di deud wrth yr heddlu o pwy fysa 'di gwybod te? O ma' rywun 'di deud do. Do. Oedd ganddyn nhw ryw syniad Bryn? Wel, gas ei holi. Dales i fechniaeth e ddath e gytre. Mm. Mae siwgr i ti? O, oes siŵr, mae'n ddrwg gen i. Diolch. O, pam chdi? Wel, achos bod i fam a'i dad e bant, na pam. O, chwarae teg i ti hen hogyn iawn yn y bôn. Wel, mae Liz yn mynd i gael ffit biws pan ddaw hi'n ôl heddiw. O, di glei. Helo, Del. Ia. Ti'n oreit? Yndw. Mond eisiau diolch i chi dwi. Am beth, gwed? Am eich help chi. O. Di o 'di deud rhywbeth? Di o'm 'di symud o'i stafell ers iddo fo ga'l ei ryddhau. Taw. Weden i bod y gelot fowr i feddwl y biti 'fyd. Hmm. Hen fusnas digon annifyr 'di o 'fyd de. A tasa gen i'm pres i dalu, swn i'n gor'o' aros yn jêl? Bysat. Felly, mond pobl gyfeillog sy'n medru fforddio dod allan o jêl. Be' sy'n bod efo Dylan? O, jyst poeni mae o. Ia, ond am be'? Am bo' Roger yn ama fo, de. Am achwyn wrth yr heddlu. A be' sgin Dylan i neud efo'r peth? Helo? Ia. Ffion? Fedri di'm aros yn fyma am byth. A fydden nhw'n ôl cyn hir. Yli, tydi receiving stolen goods ddim yn drosedd mor fawr â hynny, sdi? O, na. A fedrwn nhw'm profi mwy na hynna, na fedran? Sa bob dim 'di bod yn iawn heblaw am y sinach bach 'na gorodd ei geg. O, paid â bod yn stupid. Sgynnoch chdi'm prawf mai Dylan nath. Sa gynno fo'm digon o guts. Os dim Dylan nath. Mond chdi a fi oedd yn gwybod am y set-up, ynde? O, ti'n weld, daw hi yma ar gyfer y shift prynhawn de. O, fe Lis ag Islwyn yn ôl toc. Wel, fi di gered wedyn. Di o ddim yn ddoniol, Arwel. Mae'r penwythnos ma di bron a'n lladd i. O, gwd, allan ni neud tro bach mwy o waith. A gwed wrth y pwdrwns eraill am i siapo i fyd, nei di? Iawn. Ti'n iawn, Steves? Mei, sgyn ti'm pres? Dwi'n sgint, fi yrru chdi. Dead or alive! Dyna ddudodd dad. Mi fysa fo, bysa. Ei, wela di wedyn. Sgyn ti'm pres? Be? Di fags ddim digon da i chdi wan nadi? O, ti mor naïf! Ti'm yn sylweddoli pa mor blydi serious 'di, nagwyt? Stolen goods, oce. Os na caewn ni'n cega. Ie ma, chdi a fi. Mi fyddwn ni a mwy mewn cythral o drwbl. Chdi, fi, mam, dad. Un smeic ma fach o le ddoth y stolen goods. A mi fydd hi'n dipyn gwaeth arnon ni. Gen ti geg fatha'r Eurotunnel de? Sa chdi heb godi a mynd. Neith hi'm stopio holi wan a neith? Os dwi'm yn dallt sut fedri di fod mewn trwbl a chditha heb neud dim byd. Ma' Roger yn me'wl na fi ddudodd wrth yr heddlu dydi? Yndi. Felly dos at yr heddlu a gofyn iddyn nhw ddeud Roger na dim chdi nath. Sgynnoch chi... Mae... Bres. Fydd yr hogyn 'na 'di rhynnu sefyll allan yn fan 'na. O'r diwedd! Chi'ch dau'n gwybod faint o gloch i chi fod 'ma? Yndan. O's gobeith i chi drial 'na bore fory de? Och, dych chi waeth na happy. Hei, Mister Morgan i ti, Gwgan. Hei. Be oedd Snipes isio gynnoch chi gynna? O, dw'mbo. O. Dych chi isio llun? Su' mae o? Wrth 'i fodd, be' ti feddwl? Nid fi nath, sti. Wn i. Dydi Roger ddim mor siŵr. Ia, wedodd 'i. Mae'n dal i ama fi. Swn i'm yn poeni. Gyda'r gwir wrth Islwyn na, nei di'm colli'r job. Dim Islwyn sy'n poeni fi naci? Dau sgwser. Bystio ti ar fi. A mwgwth i os yda i rwbath. Son o ddrama. Sgin ti'm punta nag oes? Nag oes. Ti gynno'm banad ta? Nag oes. Oh, 50 pence. Nag oes! O ma! Be gythral ti'n neud? Sgin ti'm cwilydd dwad? Ti'n iawn i fyna rwan? Ti'n iawn? Siŵr? Oce. Be oddach chdi isio neu' hynna? Ma'n bod yn glên o'n i. Dach chi'n yy dal i ganlyn 'lly? Yndan. O. Ond ma' gen i mocs does? Da ni 'di cytuno i adal petha tan ar ôl hynna. Ond dach chi'n mynd i'r parti San Ffolan, dydach? Ma' siŵr. Agor gêt fi, miss. Mêt? Duw, wela i'm un o dy fêts di. Fyny, agor gêt. Os ma' mêt di Snipes, fyswn i'n licio bod yn un o dy fêts di. Be? Ffrind cachu wyt ti, dwi'n meddwl. Tyd wan, fyta fo. Dio'm yn haeddu attendance. Drycha be nath o i Ffion. Cos bod Nia di gweld nhw. Ie. Wel, dio'm hannar llathan tasa chdi'n gofyn i mi. Chdi fyta wbath, sti. Tyd wan, Snipes. Gen i thic pres gen ti. Plîs. Pres dwi isio dim bwyd. Gei di o nôl ar marw. Fedra i ddim, ti'n gwybod hynny. Bechod. Dwi'm 'di sbio ar ffeil hanes chi. Dwi'm 'di sbio ar ffeil Ffrangeg ers prawf dwytha. O, peidiwch â sôn am y mocks, plîs, neu fyddai'n cael nervous breakdown o fama. O, ti 'di cael cynllun am ticedi i'r ddawns ta? Yy. O, jyst deud wrthi. Be? Wel... O, jyst deud, Nici! Ond mae'r Vic 'di gwrthod ar ôl y llanast tro dwytha. O, naddo. A, wel, dwi 'di gorfod bwcio'r Lion. Be? Waeth ni gael o'n parlwr, mam, ddim. Be yn union 'di scousers, 'lly? Gang 'dyn nhw, o Lerpwl. Dos wybod be nawn nhw os ydy'th Roger iddyn nhw bod o'n ama fi. Allan nhw ddod ar ôl fi. Bygwth mam. O la chditha am wn i. Ti, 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 ti. Na'r tro ola dwi'n gwneud hyn, Ffion. O, i chdi. O Lerpwl. Mae di'n hanner tamad neu rhywbeth! Fwrdd chi i'r ysgol rwan, go on! Chdi roedd yn enw fi yn Newspaper Boy of the Year. Ia, ond oedd o'i fod yn gyfrinach. Ond dwi yn final. Wel, wara teg i ti, Ffion Parry, dyma! Wel, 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 wel! Chdi newspaper boy of the year? Jealous ti. Ti'm yn hogyn yn lle cynta. Nac yn codi mewn pryd. Sdim rhyfedd na chys di dy ddewis llun nag oes? Helo. O, iawn. O, iawn, ôl i chi wan. Hoi. Dad, di clywed. Helo? Do. Ie, ti'n iawn? Gwranda, os gech chdi menthyg ffeifar? So ma snip rhyw waster. Wel, gawn ni weld de. Lia, dwi'n cofio chi eisiau autograph i de. Oce. Mae mam yma i chi wan. Tra. Ia? Do, mi ddoth o bore 'ma. O, yndw, dwi'n dallt yn iawn. Yy, be am y platia? Sa ti licio mi haneru'r rhein i chdi 'fyd? Reit, dere. Ti'n glywed chdi? Amser i ti weld y gyfreithiwr. Nawr dere. Ddau munud. Roger, mae 'da ti gwarter awr. Nawr siapa i go boi! Lanas. Oh. Tasa fo'n bin, mi fysa nhw'n cwyno fysan. So weithiau dwi wedi agor drws ma do. Mond Liz yn y siop heddiw te. Hmm? O, mae ma Roger a, ac Islwyn yn mynd i weld y cyfreithiwr tydyn. O, haleliwia. O, rhaid mi gael brwsh i hyn wir. Gan i hwyl, lly. Lle mae di bod tan heddiw ta? Cuddio, ma siŵr. O. Bore da, Liz. O, yn tydi hi yn fora bendigedig. Ydy. Wyddoch chi be? Mae'n braf mynd i ffwrdd te. Ond mae'n brafiach byth dod adre, dych chi'm yn meddwl? Yndi, yndi, ma siŵr. O, bore da, Mei. Esgusodwch mi, chi. Dyna ni, mae dy fag di'n barod. Bore da, Mei. Swn i'm yn cael peint, plis. 36 ta. Helpa dy hun. Diolch. Be sy? Y magu. Be ti di neud efo fo? Be, fi? Oedd o fama wan, just... Mei! O be ddisgwys o Lion ta? Rhyn fath ag arfer. Da ni'n blant ysgol tydan, na nhw'n mentro. O, fi'n edrych ymlaen. Be na ni wan? Wel, ia. Mae mam a dad yn mynd allan noson honno. Ia. Felly mae gennym ni'r tŷ ni'n hunan, does? Ti'n meddwl ddifri? O, pam lai? Ond dim gair wrth neb am sbel, rhag ofyn i mam a dad dod i gael gwybod. Ie, iawn. Ti am wadd Mei ta? Dwi'm yn gwybod. Da ni di gafo gadael pethau tan ar ôl y mocs, di. Ond mae rai i chdi o da cariad efo chdi i barti Sant Ffolant. Mae'n fi'n dwad. Snipes. Ei, peidiwch chi â dechrau rwan. Ti 'di weld o do? Hmm. Fedri ti'm fforddio rhannu'r cwbl efo fo. Fydd o'm raid ni fydd? Pa glywis di be' udodd 'i do? Dylan, wt ti'n gwrando arna fi? Ydw. Fi 'di nôl y mag i bore 'ma. Pam? Plîs, Ffion. Fydd o'm yna sdi. Di o'm 'di bod ar gyfyl y lle ers dyddia. Dim ond hi, Cruella de Vil sy 'na. Ia ond... Plîs. Dylan! Dach chi ar streic ne' wbath? Ti'n smart iawn heddiw. Diolch. O neis. Os fedri di alw mynd i gair efo Roger yn neis. Ah, dyma chi yn brydlon fel arfer. Ta Dylan, dyma dy fag di. Hei, Dyl. Swn i'n trafferthu mi deinas di. O, pam 'lly? Efo'r geg 'na sgyn ti, sa neb angen papur nag oes? Gwranda, dim fi nath, iawn. A pwy arall roddo fi na cach ta? Roger! Reit, un cam os oedd nid ti heddi, a bydd eisiau mwy na cyfreithiwr arnot ti. Islwyn, please! Druan ohoni. Ond mi dduda i un peth. Well gen i hi heb i marblis. Haia. Shwmae? Ei, glywst di bo Nici 'di gwneud smonach o'r parti? O, be' mynd i neud ŵan to? Mae'r ail westy 'di canslo. O. Da ni'n ormod o risg. Wrth gwrs bo ni. O, tyd, dio'm yn deg. Di pawb dan ugain i'm yn vandals li. Ia, ond di torri drych toilet ddim yn help chwaith i chdi. O, nathon ni'm o hynny llynadd do? Ti deud! Stopiai! Dwyn y mag pres i! Ti'm clywed diwedd yr un dall. Ti'n iawn? Dwi ddim yn ei ddallt o wir. Erioed wedi sy'n dod i hynny. Ar ôl yr holl flynyddoedd ar wahân, pam rŵan? I be? Nath o siŵr o ddigwydd rywbryd, oedd? A neith o ddim gwahaniath, wyt ti'n gneud yn iawn hebddo fo, dwt? Dim dyna di'r pwynt, nage? Sa fo 'di gallu trafod y peth efo fi yn lle danfon llythyr fela. Dwi'm yn hollol afresymol. A be am Dylan a Ffion? Dio'm fel tasa fo'n poeni amdanyn nhw o gwbl. Tydi hynny'm yn hollol deg, nachdi? Nacdi? Gwranda, y peth galla i chdi ydi cysylltu efo dy gyfreithiwr dy hun, setlo'r peth unwaith ac am byth. Ia, ia, dwi'n gwybod, ond... Clyw. Be am i mi ddod draw heno? Potel o win? Take away? Be ti ddeud? Ia, o reit. Pam lai? Reit oes ar bag i siop, rhoi lift i chdi'r ysgol. Chi'n iawn? Yndw tad, tyd. Ond os nad wyt ti'n deud wrth bobl lle fydd y parti, sut maen nhw fod i wybod lle i fynd? O gan wybod diwrnod cynt, mae'n hen ddigon buan. O be ti'n dweud ar y poster? To be arranged? O dwi'm yn gweld bod angan poster. Mae o fwy select hebyn. O select iawn a mond chdi a fi ag Awel yno. Os gynna chi well syniad. Ti'n mynd i wadd Mei ta? Be di'r obsesiwn ma fo fi'n gwahodd Mei? Dwi'm yn gofyn nes i. Ia, mwyn siŵr sa well fi neud o fanna 'di cael swadan gin nawr bysa. Dim chdi gollodd y bag naci? Welis o, mond fo o'dd o gwmpas pa math o bag pres. O wel ei siop o ddoth hi. Sa di dod o lle Bryn Stips, sa fo di upsetio hi? Dylan. Olivia, chdi 'di'r drama queen dim fi. Os gen ti'm prawf? O ma raid bod o 'di gorffan efo'i. Su fedar o? Ddylen nhw'm yn mynd allan efo'i gilydd lle cynta. Ia. 40 Bensons. Argol, dych chi'n edrych yn ddychrynllyd, hogyn. Oce ta, 100 o fags. 4 punt ar ddeg a 95 ta, plis. Snapes. Lle ges ti pres na? Canu Corolla, oce? Fi lawr llawr. Reit. Sdim pwynt cwato. Yn gwybod bod chi 'ma. Nawr mas, gloi! Surprise! Liz, beth wyt ti'n neud? Mam. Ma' banad i chi mam. O, diolch ti Gerrit. O, faint o gloch di de? 7:45. O, ne fi. Sut ath hi 'lly? Be? Neithiwr de? Efo Bob. O, iawn, sdi. Jyst iawn. Do, Ffion, nes i fwynhau fy hun. Iawn? Dych chi'n yym gariadon 'lly? Ffrindia agos 'de. Braf cael ffrindia agos dydi? Wel, na ti. O, mae'r professor wedi codi. Faint o gloch est ti dy wely, Gwen? Dwi'n cofio. Ti'n bod yn y weid, all work and no play. Stydio tan berfeddion, a wedyn codi ben bore neud yr hen rownd bapur 'na. Ma' rai' fi does? Ah. Ti'n cofio hon? Roger oedd yn iawn, sdi. Mi trawodd o fi yn 'y ngwely mwya sydyn neithiwr. Valentine's Day. Cyfle rhy dda i'w golli. Ie, Liz, pam se di'n disgwyl tan y bore, allen ni gyd fod wedi dy helpu di fyny. O'n i eisiau iddo fod yn surprise, yn don? O, ges o i ffach o surprise dy beth ni. Mae Bob a Mam yn siwtio ei gilydd dydi? Sa'n grêt cael Bob a Colette bysa? Be, sa chdi'm licio gweld mwy ono fo? Mae Bob a fi fêt, Siôn. Mae 'di rhoi lot mwy o amser i fi na ddaru Dad rioed. Ond sa fo'n dechrau mynd allan efo Mam, sa pethau ddim 'run fath, fysan? Pam? Wel, nid mêt fysa fo wedyn naci? Hei Ogs. Argo. Mi ddoth drosti dwch. Dim byd fel hyn dros Santes Dwynwen, naddo? O, bore da, bawb. Chdi'n hwyr, Mister Morgan. Ha? O. Neis 'fyd. Ie, reit. Ei, siapia hi! Sgyn ti'm amser i loetran yn fama. Ma' Liz 'di ca'l brên wêf arall. Yli? Isio ni roi nhw'r cwsmeriaid i gyd, medde hi. Biti am y llun 'ma de. O well llun ŵan 'di. He? Lot mwy o emosiwn o fo does? Oes, os ti'n deud. A lot mwy o baent 'fyd. Oes? Ti'n iawn? Mal 'di cael hwyl dda ni do? Do. Sa'm rhyfedd bod y bag mor drwm. Mrs Hughes yn jyst trin Sori. Ie, ond dim fi gyrrodd yng ngheg. O, dwi'n gwybod hynna. Ond mae Roger 'fyd. Ond well i chdi watsiad y Scousers 'na sdi, ma' nhw'n beryg. Rheini fo'r fan, ia. A paid â deud gair wrth neb, dallt? A gofala bod dy chwaer nag wyt ti'n cau cheg 'fyd. Roger. Roger. O, dowch laen, genod. Bydd hi'n ffolant fflat iawn os na fyddwch am rhywbeth, bydd? Be am ddiod rhamantus? Neu'r um, bisgedi siâp calon na. Wn i. Outfit newydd. Dyna ddech isio. Gwisg arbennig ar gyfer y diwrnod. Ar ti dwa. Gwisg arbennig. Wel, dyna syniad ardderchog. A sa'n ni'n tair yn gallu gwisgo'r un fath yn bysa genod. Dych chi'n gêm? O ti'n gweld pwy nath ddiweitha'r llun ta? O yndw. Pwy? Mal de. Oh, typical. Ie wel, mi oedd o braidd yn amlwg doedd. O di o'n gweld pwy nath ddwyn i fag pres o ta? Mae pawb yn gwybod mae Snipes dar hynny. Fe oedd o'n siop fod llond diaflo newid o. Be chi eisiau rwan? Ugain o bensins. O ia. Sa'n i'n gwybod y gethoch chi'r syniad ma, Wallace, ond jawch hwn y llongyfarch chi. Cardia pert i gael fynd yn ose. Dwi'n gael hwnna? Wel, pryd yw'r ddynes lwcus sy'n mynd i gael hon, te Bryn? O, fi se hynna'n gweud nawr yn fyse fe. Dwy bunt hanner can ceiniog. Beth yw'r cost le mae'r cariad, e? O, bechod. Paid â poeni, mor llun oedd os di. Gwranda. Ti isio dod i parti ffolant Nici efo fi nos Fercher? Be dyn? Tosteri? Ti fel? O'n i'm disgwyl cael gwadd. Pam? Wel, chdi ddeud o bo' chdi isio amser i chdi dy hun tan ar ôl mocs de. O ia, mi ydw i, ond o'n i'm di gynnig chdi 'run fath. Biti sa chdi sôn yn gynt ta? Pam? All di'm dod? Dwi'm yn siŵr iawn. Fy rai' mi jecio'n nyddiadur. Roger gad y gelwydd! O' ti'n gwbod o'r dechre ma' stwff wedi dwgyd o'dd e? Ond yn wath na 'ny, 'tho ti nôl at y crooks 'na. Ar ôl yr holl los ma' reina 'di neud i ni. Ti'n cael expelo, gadel Lerpwl, striwo ngyrfa i, codi iselder ar dy fam. Ar ôl yr holl los ma'r jawled 'na 'di neud i ni, wyt ti'n mynd ôl yn fwy. Na fe. Greda unrhyw beth amdanat ti nawr. Ti'n gwybod be? Synnen ni ddim taw ti sy 'di bod yn lapan wrth dy hen ffrindiau di am y tai gwag 'ma hefyd. O. Sut gardyn mae Sara mynd i gael gen ti, Llydel? Mae'n rei spongy mawr drud na, mae'n siŵr, ia. Lwcus de. Diolch yn poeni, Lina. O'ch cardyn Valentine chi yn y post, lwch. O, taw, y cenna drwg. Tynnu nghoes i fel na. Na, mae'n dweud gwir chi. Oedd nefo fod yn i ti. Oedd o'n gan i law o. Na chi, lwch, ydy si. O, chwarae teg i ti mal am gofio amdano. Dwi very romantic person deep down chi. Be ti'n efo swn i'n mengach te, hogia? Siŵr bod chdi wedi cael bwndel o gardio do nia? O gan ifanc smart a chdi yde. Ti'n neud rhywbeth special nos fory? Os ti eisiau bach excitement, ti allan efo ni, li. Watch me at all, di, li. Siŵr bod gen i wbath 'di drefnu'n barod. Oi! Dwi edrych ar ôl yn hun, sti, diolch fawr. Nos Sadwrn, Mel. Mrs Morgan, dwi'm yn gwybod sut i ddeud hyn 'tha chi de, ond mae Caruso newydd godi goes ar y cylchgrona na sut tu allan. O, Ffion fach. Mae bywyd yn llawer rhy fyr i boeni am rhywbeth o dibwys fel 'a. Paid ti phoeni amdano fo. Wel, os na 'di Dylan 'di sbragio Roger, pwy sy 'di gneud ta? Dwi'm bo. Ond doedd gen i'm dewis nag oedd. Mae'r bobl 'ma'n beryg chi. A dach chi'n gwybod sut maen nhw'n gweithio. Unwaith dach chi fewn, so mond un ffordd allan nag oes? Mewn bocs. Roger, ti ar dy ben dy hunan tro 'ma, good boy. Mae be ti 'di wneud yn anfaddeuol. Ti 'di twyllo a dwgyd wrth yn cwsmeriaid ni, a'n wath na ni, ti 'di iwsio llyfr archebion y siop i wneud ni, i ffindo mas pwy oedd ar eu gwyliau nhw. Pwy sy'n o foi wyt ti, ta beth? Wel, pwy bynnag ydi o, sa'n well iddo fo watsiad ei hun fasa. Neu mi laddith Roger o. O, be sy'n gneu' chdi fel ma' hogyn 'di o? Ella ma' hogan 'di? Ti'n neud? Be ti'n meddwl bo' fi'n neud? Dach chi'm yn ffonio'r cops? Yn gwmws beth o'n neud. A gan o bod y cwbl good boy. Ond fedrwch chi ddim! O? O, be am mam? Sbiwch arni. Dim hannar da. Mae o reit. Ga i fe? Ni ddim oedd y siŵr fod amser un o gloch y bore. Bryn Jones? Arthur a chan. A siŵr mae pawb sy'n dyffryn Tarrant te? Sy'n byd yn bod, Arthur, oes e? Oh, Edith. Wel, faint o gloch? Rai pump. Oh, diolch, Arian. Ei, Snipes, ond rhaid chdi napio pres di, sa chdi gael benthyg. Snipes! Tyd, Malcolm. Iawn, dwad. Be' yn bod arno fo? Dwn i'm. Liz, ambyti Roger, mae rhywbeth dyle ti wybod. Gofawr, sbia pentwr y gardia sydd yma. Feddylish i erioed swn i'n cael gymaint o hyn. Mae well i mi ddechrau rhoi trefn arnyn nhw bydd. Lina, fydd pobl dal i gyrraedd a fydd hi'n draed moch ma. Ti? Mae'n anodd credu, dydi? Mor sydyn. Fi'n gwybod. Ond fel 'na ma'r pethe 'ma'n digwydd. O, gymaint o bethau eisiau trefnu. Ti siŵr bod hi'n hwylus i chdi ddod efo fi? Wrth gwrs bod hi. Pethe'n dawel arna i ta beth. A paid ti a becso, wi'n dod 'da ti. Pryd 'dyn ni'n cychwyn? O, Arwel bach, sy'm isio chdi ddwad siŵr. Ond dwi isio dod. Na wir wan. Ei newid i gychwyn y rownd ta. Liz, please granda. O'dd Roger yn Yli, ma' 'na lot fwy o gardia'r gyn yna sy'n yr hogia. Be ddodi hynny te? Sa rywun yn meddwl ma' fel arall rownd fysa? O'dd Roger yn gwbod o'r dechre ma' stwff wedi dwgyd o'dd e, a'r gang o Lerpwl o'dd yn sypleio, ma' fe gyd fan hyn. Ah, a dyma chi 'di cyrraedd o'r diwedd. Wel, ma' gynnoch chi lot o waith dosbarthu, medda i ofn. Dwi 'di bod tan rŵan rhoi trefn ar betha. A ma' 'na un i chdi yma hefyd, Dylan, dwi'n meddwl. Di, sbia, dyma fo. Gwrandwch. Dwi wedi penderfynu rhoi gorau i rownd bapur. Mae ni'n gwybod byset ti'n neud y peth iawn. Gen i arholiadau na fuan a... Mam. Be ngwas i? Dwi yn dod i'r angladd iawn. Ti wedi gweud wrth Islwyn bod ti'n rhoi gorau... Naddo. Ti dyma. Shwmae? Shwmae. 你係咪叫梁詠彤啊？你叫咩名啊？講俾姑媽聽，叫咩名啊？梁詠彤啊嘛，點啊？ Everything all right? Oh. Pound. Goi. O, diolch yn Chinese, te. Surprise, surprise, genod. Un bob un i chi. O, diolch. Cewch, da chi'n mi hagor nhw? O, diolch, mae'n gyfrinach, ysdi. Na, di Mal sydd i anfon i ni. Washi. Di pwy ges di yn Tania? Ydych chi'n nabod y sgrifen, tybed? Na, dwi'm yn meddwl. Ffion ar o. O, chwarae teg fi. Di bob dim yn barod gynnach chdi ar gyfer heno ta? No worries, fydd o'n sleif ar y barti, gei di weld. Mae mam a dad i wedi ddiflannu tua'r 7 ma. Ti 'di gneud list? Naddo. Tyd laen ta, nawn ni neud un ŵan. Ni gael rhyw fath o syniad o pwy sy'n dod, de. Gofn bydda ni'n dwy'n sbio ar ein gilydd fel dwy stwji drwy'r nos. Be ti feddwl hwn fydd parti gora'r ganrif gei di weld? Reit ta. Chdi a fi, de. Wel. Ella bo' Mei'n dod, dio'm yn siŵr 'to. Mei ma'r cwestiwn. Ari a Lowri Mai'n dod syrt. Fyddan. Pwy arall sy 'na de? Wel, sai'n gwybod shwt dwi'n mynd i ffindo rhywun i gymryd y le di ar fyr rybudd fel hyn, ond... O, sori am greu trafferth, Mister Morgan. Paid â becso. Na gyda fai di yw e. Os ni'n cario ymlaen, ta dych cael hyd i rywun arall, ond... Ond dwi'n mynd heddiw a, a fi ddim yn ôl am wsos. Fel wedes i, paid â becso, wi siŵr o sorto rhywbeth mas, reit? O, Ari, dydi bywyd yn llawn surprises. Mae yna rywun hyd yn oed wedi cofio amdana chdi. Ali? O, diolch. Mam. Be? Hei, Ann. Hei, Ann. Hei. Wyt ti'n mynd i'r parti heno ta? Go Bryn. Ti'n mynd Ari? I lle? Barti Nici heno. O na, fedra i ddim. Dwi'n mynd i ddyffryn Tanat. Nain di marw bore yma. Daw, rwg ni glwach. O, fi na. Hei, diolch i chdi am y cardyn, de. Oedd o'n lyfli. O, o ia, sori. Nes i anghofio. O, dim ots siwr fan tynnu dy goes, di hwn i. Ei, dowch laen wan, am yr ysgol na reit handi. Lle bod chi'n caru dan yn rhwy'n i yma. Reit. Barod nawr, fi'n credu. Ti di cloi drws gweithdy? Do. Na fi'n neud. O'r nefi, lle ma Arwel ma? Nes i siarad siarad yma ddim 4. Fydd e ma nawr. Mae jyst y chwarter wedi be gibus ma'n neud. Oli, mae rai fi fynd. Dwi'n hwyr fy mlaen hi. Ond wele, mae'n chdi eto am wsos gyfa. Dwi'n gwybod, ond... A fydden nhw'n methu dall Edwy. Ei, pam na rosi di adra? O ti'n misio mynd go iawn, agos? A meddylia, sa chdi'n cael y tŷ i gyd i chdi dy hun? Rhywbryd eto, ie? Ori. Wele, dwi wsos nesa. Mr Wyn? O, reit, shwmae. Box o chocolates, wedi dda. Chocolates, reit. Quality Street, Terry's All Gold, Milk Tray, Black Magic. Black Magic, ia. Yeah. Black Magic ta, ia? Reit. Black Magic, reit. O. Hei, Gwenda. Paid meddwl bod fi busnesu nawr, ond um, os taw i Anna ma nhw, se well i gael milk tray, reina wi favourite i, ti'n Milk tray ta. Milk tray, reit. Na ni, 2 bunt 70. Ti'n mynd digwydd gwybod be mae'r plant yn licio hefyd, dwt? O, lle mae o? Co fe? O'r diwedd. Sori bo fi'n hwyr. Na fi ys digwydd, Casanova. Meddwl o'n i, ella sa chi'n digwydd cofio pwy anfonodd y cardyn ata fi. Na, na, sori, sgynna i'm syniad. A deud y gwir, sgynna i'm co gweld cardyn i chi yn y bocs. Dach chi'n siŵr? Ydw. Ydw'n bendant. A mi ddylswn i wybod achos y fi gwaciodd o. Ond... Ydych chi'n fy amau? Na dw, mae methu dallt dwi sut ddoth o fo'r papur newydd os nad oedd o'n y bocs. Lwch, dwi newydd deutha chi. Dwi'n gwybod dim byd am eich cerdyn chi. Ac os ydych chi eisiau double checio, pam na fynnwch chi Meirion Hughes achos y fo sydd ar eich rownd chi? I di wrthych chi do. Dwi ddim hanner da. A'ch bai chi di o. Liz? Argol, beth sgyn ti ma? Disgo? Hai? Be ti'n neud? O, yn llawer o'n byd. O'n ffidlans di. Ti'n mynd i'r parti lle? Sgyn fawr o fynadd. Snap. Na, fi na chwaith. Watcha, mae'n lyb. Ti isio trio am bach o hwn? Chdi. O, beth sgynna chdi'n hwn? Lle mae pawb? Mae'n hanner awr 'di saith yn barod, sti. Mae'n rhaid bod nhw wedi camddallt y lle neu'r amser neu beth, sti. Y ddau fwy o tebyg. O, o'r diwedd! Ti'n barod? Iawn, dwi'n mynd. Beth am y llestri 'ma? Dad, pidwch fel ydw i, Jeeves? Nage, Lord Muck, fe ddylet ti helpu dy fam, ti'n gwybod? O, dwi'n iawn, Steve Na, mae'n iawn i titheu put y drad lan yn bum munud fach fyd. Ar ôl ti gwpla'r llestri, cael lawr i lanhau'r hers na i fi. Na gwboi bach, chop chop. Tri, dau, un, dos! Draed â ni! Gynna fo dipyn o feddwl yna chdi. Ffion. A mam. Swn i'n gobeithio gynno feddwl o'i fam. Naci, dim dyna be o'n i'n... O, Bob! Dwi'n annibynnol fet efo dy fam, i. Wel, ti'n fwy na met iddi hi. Mae hynna'n amlwg. Wel? Do. Su nes i? Bob. Sori. Mei, be dwi wedi wneud i chdi? O, ti wedi bod yn yn osgoi i, Mei. Ddim yn siarad efo vandals. Be? Och, o ti'n gwybod nad fi nath hynna? Pwy soniodd am lun? A ti'n meddwl os W.A. Smith wedi rhoi Anson ar ôl i enw os oes gynno fo fab mor uffernol as gin i. Ti'n gwrando arna i? Malcolm! Be? Dw, yndw. Na, gwyt ti ddim. Hogan bach edrach ar dôl ti tisio. Hogan bach fel 'na tisio. Gweithwraig dda a business sense da. O ia, cariad Roger. Un o'n cwsmeriad gora ni. Business sense da. Hei, lle ti'n mynd? I nôl Financial Times i chi. Yli, dwi 'di deud mi ddudaith iddo. Ond mi saff o ddod i wybod am y fan yn sownd ar traeth, beth bynnag. Ia, ond pryd ti'n mynd i ddeud wrth i? Mond eisiau gwybod lle dwi'n sefyll ydw i. Di hynny'n gofyn gormod? Na, chdi. Sa chdi licio fi ddeud wrth Awel? Na, swn. Yli, mi ddudaith i. Dwi'n gaddo. Wir, just gad o i mi. Oce. Ta. Reit. 80, 90, pump, diolch yn fawr chi. Mi reis i 5 punt i chi. Ha? 5 punt. Chi'n siwr? Dych chi'n trio deud bod glwyddo? Na, na. Um, o, reit. Dyna ni. Oh, sorry. 2, 3, 4, 5. Sori am hwnna. Haia. Haia. Mint i swn. Beth? O, 25. O, diolch yn fawr. Haia. A'r papur i swn. O, Hist! Hist! Roger, cer lan llofft i weld beth bod y fam di moyn neud i. Ti'n cael gweud bod ti di neud rhywbeth heddi. Sorry, reit, 55, please. Diolch yn fawr. Su ma Mrs Morgan dyddi yma? O, gweddol, ti'n fi sydd wedi gweithio iddi am slow lawr tyma bach. Diolch yn fawr. Chi eisiau slofi lawr? Edrych yn biws, Siôn. Ha? Anna? Dwi'n biws? Wel, gochaidd, de. Hei, le ti? Di bod ti'n hwyr? Islwyn, piws. Dwi'n biws. Chi gon piwis, de. Beth? £1.50. 25. £1.25. Ydych chi eisiau beth, mam? Dy dad o'n eisiau, nid chdi. Ylwch, dwi di ymddiheuro ynddo. Be dach chi fi wneud, mam? Dudwch am ei nai o. Mi eisiau eich twyllio chi. A dwi'n difaru neu wneud gwneud. Ond na fo mae wedi wneud. Dwi am bledio'n euog i'r cyhuddiad possession na. A be wedyn? Be? Lle da ni am fynd wedyn, Roger? Fedrwn ni ddim aros yn fama ar ôl... ar ôl be nes di. Och, peidiwch bod yn wirion. Gwirion? Ella mynd i di fyw fo'r cywilydd, Roger, ond yn sicr fedra i ddim. Dyna'r unig beth sy'n eich poeni chi, ia? Wyt ti'n meddwl deutha i bod chdi'n gallu eistedd fan'na heb deimlo'r un tamad o gywilydd? Na, dim. A fydd gen i'm chwaith. Roger! Na chdi, wan. Ci da. Hei. Gad efo chdi. Ar dy rownd. Os ti isio. Yli, mae ddrwg gen i. Am be? Wel, dwi'n gwybod bod fi wedi bod braidd yn hunanol yn ddiweddar, de, efo'r arholiadau a ballu. Ocê, dwi'n gwybod bod 'na bethau pwysicach, ond tria dy hun wrth mam a dad. Ie, ma' raid bod nhw'n meddwl bod partis yn bwysicach nag arholiadau, di? Be? Nes ti'm i'r parti, do? O do, ond... Sa well 'swn i 'di aros adra, de. Pam? Mae Mal a Snipes ddoth. Diolcha bo' chdi heb ddod. Na ni, ti rêl hen gariad go iawn, dwyt? O ddim eisiau'r hen re... Wolfie! Be ti'n neud? Wolf! Yr hen beth bach moethus yma. Ti'm yn flaidd, nag wyt boi. O ti'n gall, dogan! Sa hwn i'm yn lladd pry. Lee, dwi'n gwybod mod i 'di dy frifo di mi. Ond mae hynna'n brifo finna hefyd, sdi. Mae o. O'n i 'di wrando arna i pan dwi'n siarad efo chdi. Dwi yn gwrando. O deud wbath ta! Be sa dicio mi ddeu? Dwi'm yn gwybod nadw. Dod i maddau i fi, dwi'm yn gwybod. Dydy hyn ddim yn hawdd i fi, sdi. A dwi isio pethe fod fel oddan nhw rhwng chdi a fi. Ti ddim. Tŷ 'ma. Ti. O, diolch fach. Islwyn bach, ti'm yn edrych yn hannar da. Beth ma'n ngwyneb i'n biws ar i fe? Piws nag di bam. O, dim. Ond ti yn edrych di ymladd. Yr uh, hen achos llys ma sy'n dy boeni di, ia? Wel, os ma hynny'n help, ydi fe? Na, cdi mam. Emma'n sôn gynna bod Roger am roi gorau i'r garej a'r gwerthu a ballu. A, mae mwy iddi na jyst delio mewn stwff sydd wedi dwgu, ti'n bo? No, wedath o ti wedyn. Ai, reit, wrth mi fynd ta. Tra. O. Mae'n wyllt fel arfer. Ond sbia ni rwan. Just y peth ia di tisio papur tŷ bach. Ie. Yeah. Gwranda, sa chdi licio mynd â nhw am dro rywbryd? Be? Chdi a fi 'lly? Ie. Yeah. A fo a hi? Ie. Yeah. Oce. Grêt. Pryd? Dwn i'm. Be am uh, damia? Be ti? Chai ddim. Pam? Be ti'n meddwl? Dad. Dad? Be di o'n strict yndi? Aled! Wela di. Wil. Helo Sal. Yma. Sdim pwynt i ti, Is. Wel, ydi byth o Mel Gibson yn edrych nôl arno ti. Jiw, jiw, croeso nôl, Harry. Ei, ti'n gwybod bod job i fan hyn nawr i ti unrhyw bryd? Ie, yeah, wel, na'r pwynt, ynddo fe. Mae Harry mynd i fod yn fisi iawn da aroliadau. Yn wyt ti, Harry? Wel, ynddo. Diolch yn fawr, ti'r un peth, Is. Gawn ni weld, falle wedyn. E, shwt mae nghariad bach i dyddiau yma, gwed? Sori? Liz, sa'n wedi gweld i ers dyddiau. Be ti'n cwato i gwed? E. Ti laen Bob, deud. Deud be? Dwi ddigon ffit o be? Wel... Bob! O, duda wrtha fo wir. Mae'n gwneud yn champion yna. O, diolch. Ti'n misio chdi tad os mêt, mêt, de. Wel ia. Sa neb yn unlle bet. Dach chi'm yn meddwl, mam? Tabledi? Wir i chdi. Os dim rhyfedd i bod hi mor glên efo pawb, siŵr. Ro'n i'n meddwl ei bod hi'n annaturiol. Nina. Ond mae'n wir, dydy. Nath mi ddeud o fwy na'i feddwl. Mae Liz back to normal, de. Gweitha'r modd. Ysdi be? Mi fysai'n gwneud hysbyseb da iawn i dy fusnes di efo'r wynaf hir na, sgwn i. A chi genod. Duw, o'n i disgwyl rwy'n hun. Be ti'n feddwl? Hwyr da chi de? Methu tanio'r fan, mae'n siŵr, ia. Pam, be sy'n bod fo fan? Dim. Iawn, sexy. Fes di'n breuddwydio amdano fi neithiwr, mae'n siŵr, do. O do, a deffro'n sgrechian. O, ti di newid y diwn. Na chdi un peth gas gen i, Eli. Merched oriog. Moody dyn nhw. O, just cau hi, iawn. Lori? Be di eisiau? Dim byd, ti, dawel. Merched ma. Beyond fi, de. Pw arall sa di gneud, Rog? Dwi'm yn gwybod nag dw. Yn hollol. A rwan mi'n teimlo'n euog am sbragio arna chdi, dydi? Ie. Ond di mab i hun. Ie, ond ella bod hi'n neud o ar dy les di, Rog. Cruel to be kind, sti. O, da ni'n dau di methu meddwl am neb arall, yn do? Yn do. Eto dwn i'm chwaith. Be? Heia. Hei. Helo. Chi guys, da chi'n cadw? Really? Just drycha arnyn nhw, Nia. Eh, mae rhywbeth yn ei rhain yn hapus iawn yn oes e, ha? Mi di ddistaw, Bryn. Wel, golwg ddigon digalon ar rein o'n i, does? Oh, paid â gofyn. Ia. Nes di noson dda yn y parti neithiwr, mi? Ha? Paid actio mor ddiniwad. Elis, chdi mynd â lwr i Mai adra neithiwr. A be yna ar y traeth bora 'ma, eh? Be oeddach chdi'n ei o gwmpas ei thŷ hi rhedeg yna nos? Be? Un peth di gyrru cardyn ffolant i hogan. Peth hollol wahanol di dilyn i o gwmpas i bobman de. Callia. Naci. Callia di, Eli. Stalkers ma' nhw'n galw bobl fatha chdi, man. Swn i'n bod yn ofalus iawn swn i chdi. Meddylia tasa pawb yn dod i wybod amdanas di. Oh, braf gallu helpu dy hun fel tisio di. Porc dy boi. A mae'n adverts da gweld dyn yn gwisgo stoc i hun, dri. Sgyn ti dips fi? Cadw siop chwaraeon. Dewis dy leoliad ofalus. Camgymeriad nes i, dy meddwl. Ti werth dy filod, dwyt? Dwi. Sa beth yn gallu bod lot gwell i dau hynny, chdi. Anyway. Chdi yma. Paid â siarad efo dynion diarth ar dy ffordd. Oh, sna ddim yn debyg i Brad Pitt, de. Tara. O, Miss Ffion Parry. Ti ddim yn ffansio codi gyda dy frawd di, te? Sim raid i fi godi cyn cwn Caer i fod yn paper boy of the year. Gei di ddipyn o job. Be ti'n feddwl? Wel, ti'm yn hogyn i ddechrau, nag wyt? O bwynt. Be sy'n bod ar paper person of the year? Paper person? Na, mae Nia'n iawn. Mae o'n sexist i alw fo'n paper boy. Peidiwch â sefyll y fan'na siarad lol. Lol! Ffion Parry, y papura. Fi 'di wneud panad i'r hogia nei di Nia. Na hogan dda. O! Oh. Be nes i rwan? Hei. Slips. Hei, ti'n sortio boi May Hughes na allan to? Na, i'm eto de. Mae eisiau neud wbath does. Unrhyw beth yn bosib, sti. O, bore da. Sut 'dach chi heddiw? Dim bosib i mi gael gair bach efo Awel, plis? Juliet! Mae Romeo yma. Haia. Dy hyn ti? Ci bach? O, Caruso. Na, mae'n pan fyddai'n codi'n fora fyddai'n dod o fo fo fi. Ti'n hwyr, lle? O, oce. Lle mae Wolfie? Yn tŷ. Am ryw hyd. Be ti'n feddwl? Mae dad yn dyn allan mi fforddio fo. O'r ci na! Aled, dwi'n deutha ti, mae rhaid iddi hi fynd. Oh. Helo. Helo. Ti isio ci? Ai. Gwranda. Mae gen i wbath dwi isio... Wel, ma' rai' mi ddeutha chdi. Be? Li, ma' wir ddrwg gen i am hyn sdi. Am be? Dwi'n trio deutha chdi. Sori. Ia, dwi'n hefyd. Y peth 'di ti gwel', dwi 'di dy dwyllo di. Be? Two teimio chdi. Efo pwy? Hwri Mai, noson y parti ffolan 'na. Hwri Mai? Ia, mi ethon ni 'na... Dwi'm isio gwbod diolch yn fawr iawn i chdi. Nagos, sori. Sori? Ia? Be, ti 'di bod efo'n ffrind gorau cwbl lle ddeud ti sori? Ia, ond mi ydw i. Diolch yn fawr iawn, Meic. Diolch. Ond allwch chi ddim. Sgynnon ni'm dewis, mechan i. Dwi allan o waith, a ma' bwyd ci yn costio. Ond sdim eisiau lladd hi, nag oes? Ti 'di deud wrth Ari, Mal? Be? Bo' rywun 'di dwyn 'i fodan o? Presiant Dolig llynedd oedd o. Bwndel bach bliwog. Maen nhw'n tyfu yndyn. Cwn. Bita dda ceffyl. Dad adra. Colli job. Rwan, ti dy papur na fi. A efo chdi. Aled! Tyd! Tyd, dwi wedi cael syniad! O, does dim byd yn debyg i de, byddai wastad yn deud hynna. Ia, mond panad o de arall, de. Ia, ti'n iawn. Rargian, Mike, beth sydd wedi digwydd i chdi? Ti'n bod yn cwffio? Ti yma, mae'n olwg ofnadwy ar dy wyneb di. Dwi'n iawn, cael godwm o'r beic nes i. O, Meirion Hughes, ti'n ffit. Gobeithio oedd o, mae siŵr, mae'n sbio lle oedd o'n mynd. Ti ma? Lwch, dwi'n iawn. Na, gwt, ti ddim. Da ni'm isio chdi'n troi stimogan cwsmeriad ni, nagos? O, ti'n iawn. Ia. Aw, ti neud! So maga! Stopio hynny! Stop! Ei, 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 ddigon! Nai, rwan ta dyna ddigon. Ti lawr i! Syniad fach genod. Wel. Ti! Sori. Mr Morgan. O'n i'n meddwl... Reit, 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 reit. Beth am gael dan adl di nôl gynta nawr, reit? Slow a lawr. Ffion Parry, beth sy ti weud? Meddwl o'n i de, sa chi'n medru roid hen rownd Ari i Aled. Beth? Ond mae 'di bod yn helpu fi fo'n rownd, so mae'n gwybod be i wneud. O, wel, dwi'm yn gwybod am 'ny. O, Mister Morgan, plîs. Mi ydach chi'n brin ers i Ari fynd. Ie, sa i'n siŵr, na'r busnes y beic na popeth. O, Mister Morgan, plîs. O, reit, geiff e treial gyda fi. O, o, na fe, diolch. Wyt ti'n mynd i roi cysen i fi, wyt ti? Na, mae angen traed newydd. Fydd o'n barod erbyn dydd Iau i chi. Diolch. Croeso, symud o'n llef i'r llyffant. Yn gormod o frys i aros am i ginio. Diolch. Wel, sut hwyl ges di heddiw? O, iawn. O, mae'n iawn. Byddai gwrando nhw fanna, mae'n gwneud yn champion, chwarae teg, ddo. Tydw i'n mynd i ganmol yn ddiangen, nachdw? Ei, ti wedi gweld i lun o'n ras flwyddyn newydd, do? Do, do. A mi 'na ras arall rŵan bydd. Am yr ysgol 'na. Well ti siapio i. Ta. Hwyl. Hwyl ti. Ia, yym, milfeddyg y dre, plis. Mister Shaw, gewch chi fynd drwadd rwan. Tyd fe'n gariad. Tyd. Na ni. Tyd. O na, mae o'n engaged. I'r ddaear mae'r ddau yna neu? Ac, mae rhywun mewn hwyliau da heddiw. Fi? Fi sy'n gweld yn nghyfreithiwr ddoe. O. Ac? Wel, fi ddim yn hir rwan nes bydda i'n young, free and single unwaith eto. Free and single, yli? O! Lle mae Mr Shaw? Dwi Mr Shaw ma. Please. Mae e drwadd yn surgery. Pam? Sut o Bob bore 'ma? Iawn, Bam. A chdi? O, dim ond cereal dwi eisiau bore 'ma. A bita nhw, dwi'n gwneud nhw rwan. O, mam. O, gynna fo negas i mi? Pwy? Bob! O ia. Bob dim yn iawn am heno, ia? O, gret. Swnio braidd yn amheus i fi, de. Ei, hei, llai o'r cheek na ngwashi. Ffion, mae bron yn wyth! Iawn! O te, ti'm eisiau bod yn hwyr heddiw o bob diwrnod siawns. Pam? Di di ennill eto, naddo? Na, ar y rhestr fer yma, ie, dwi'n meddwl. Be'n union sy'n digwydd yn y seremoni 'ma heno ta? O, dwi'm yn gwybod. Reit. Ti'm yn mynd i neud y rownd i gwisgo fela? Mynd i o fusnes, dydi? Sut mae'r hogyn newydd ma'n gwneud ta? O, Aled. O, eitha da. Wel, da iawn i fod y gwir. Bore da. Shwmae? Oedd teimlo'n iawn efo chdi. Fi oedd yn talu iddo fo de. Beth gynno fo ddeud ta? Derbyn nwyddau di dwyn fydd y cyhuddiad. O. Ddylwn i bledu'n euog medda fo. Dyna nei di. Fe rai chdi fynd i jail. Na, dwi'm yn meddwl. O! Haia! Haia, Wolf! O, dwi mor falch nath y dad i mi ddifa fo. Ie, soffi dros i, dad. Heno ti cael wobr na ia? Sa neb yn gwybod pwy sy 'di ennill eto. Wel, dwi'n meddwl mai chdi ddyle ennill. O, diolch ti. Gawn ni weld te. Ga i ofyn rhywbeth i chdi? Oce, sure. Pam ti'n gwisgo mor smart bora 'ma? Rhaid cofn, de. Rhag ofn be? Rhaid cofn bo fi wedi ennill, bo 'na bobl o papura newydd sydd wedi tynnu llun i'r un rownd. Panad arall sa dda. Sa jans am banad arall? Iffa, mae di bod fel ffair yma bore yma. Panad bach ta. O. Ti licio un arall, Bob? Duwcs ia. Da ti'n cael syniadau gwych ma da. Ie wir. Le sy'n dechrau'r siop? Na, mae'r ddraig y wraig wedi mynd i gael lay down bach. Edrych mlaen at heno. Odyn. Sa'n ni erioed 'di cael unrhyw un yn final newspaper boy of the year o'r blaen. Neu newspaper girl, ta. Eitha reit, ie. O, uffach, mae ni off to. So hon fo chdi, Lee. O, ei, mae hon yn angyles, ti'n gwybod ni? Diolch ti bach, dala ti wedyn ni. Lina, be sy? Dim byd, dwi'n iawn siwr. Sori bod fi'n hwyr, Nia. Lina? Lina? Cynna fanna di. Ia, iawn. Wrth mi wneud un arall i mi fy hun, yr un ffordd. Ari! S'mai? Lee, isio deud bod ddrwg gen i o'n i. Am be ddigwyddodd efo Lowri May. Ia, iawn. Ti yn maddau i mi 'lly? Lee, os 'di o ryw gysur i chdi de, dw i'n meddwl dim i sti. Be? Lowri May. Ia ddallish i tro gynta. A ma' hynny fod yn gysur i mi yndi? Ia meddwl o'n i... Wel meddylia eto. Un peth 'di dwyn 'yng nghariad i. Ella swn i'n maddau i chdi am hynny. Ond peth arall 'di dwyn hi eitha'n golygu dim i chdi. Diolch Mei. Diolch yn fowr. Cwpan a sosar Lina. O, diolch ti Huw. Croeso tad. Ti'n teimlo'n well wan? O, dw diolch. Neith y banad 'ma fyd o les i mi. Wan ta be ddigwyddodd? O, dwi'n gwybod dy fod ti di'n siarsio i beidio roi'r un ddimai iddo fo de. Pwy? Snipes. Be roes ti bres ddo fo? Roedd o'n ymagwth i ni a... Faint oedd yn y pwrs, Lina? Ugian punt. Ti isio chi? Helo. Ia. Diolch. Da chi 'di anghofio am heno naddo? Heno? Ia. Be? O, da chi wedi anghofio do? Naddo. Be ta? Wel, um... Noson fawr Ffion heno, tydi? A bydd mi fydd dy dad yna. Ti'n hwyr, Brysia. Digon hawdd gweld pwy sy'n gwisgo trwsus yn y tŷ 'ma, dydi? Cheeks! Reit, 2 bunt 95 ife? Ie, hynny. Diolch. Dyna fo. Rhaid fi dio rhoi gorau rhain, dwi. Hogyn cw, ar fôl i trwy'r adag. Fe, roi fi mas o fusnes, gwirwch ddo fe. Hynny. Diolch. Dwi dwrthai, di Aled yn byhafio? O fe dda iawn o'r teg ddo fe. O, dwi'n falch o glwad. Cewch chi fod yn browd yna fe. Wel, dwi'n neud yng ngorau. Dysgu hynny fedra iddo fo. Na fo, fyny iddyn nhw wedyn, dydi? Hwyl. Ydy, mae lan iddyn nhw wedyn. Isio gair efo chdi. Gin tipyn o wynaf does yng ngwas i. Dal i ddod â papur newydd i fan hyn ar ôl be ti di neud i'r hogan 'ma. Wch, swn i byth yn meddwl i brifo i chi. Rwbath i chwara gêm sef nhw di teimlada pobol i chdi e? Naci. Dim ond i chdi gael dy sport, mae bob dim yn iawn dydi, dim ots pwy sy'n brifo nacdi. Dad! Dwi'm isio gweld un o dy draed ti fan hyn eto. Jyst gadwa'n glir wrth yr hogan 'ma. Dall? Mei! Hello, tough guy. Be? Tyn hynna mi gael siarad efo chdi. Mae'n rwyd peidio gwrando. Sorry. Wel, dwi'n meddwl bod yr holl beth yn hurt. Byddai'n mynd at y police yn bendant. Deith i ddim, sti. Be? At y police, yndê. Hylwch. Y peth dwetha mae'r hogyn a'i angen ydy'r glas ar ei gefn o, reit? Ydy hogia fel 'na'n dallt dim byd arall, Lina? Neu byth orffen ebyr aroliadau sti. Wel, fi gen ti fwy o amser rwan pryn bynnag bydd. Pam? Ti 'di gorffen efo Mei, do? Diolch, Nici. Fy ffrindiau 'tha chdi yde. Glywis i rywun yn deud ma' chdi orffen efo Mei, do? O Mei ddaru orffen efo chdi, oce? A dwi'n gweld dim bai arno fo chwaith. Rhen swat bach boring. Disgwyl am rhywun ti? Ia, Ffion. Ti wedi gweld hi ddo? Gysbio golwg ar hon. Sbia ar dy ddillad di. James, dwi'n gwybod bob dim. Ar goledig, be ti wedi bod yn neud? O, paid ti a dechrau iawn. Dwi'n cael coblyn o drafferth i gerdded yn y sgidiau 'ma i chdi gael dall. Laddi'th mam chdi sdi. Dwi'm isio mynd i ryw ceremony boring anyway. Wel oes siŵr. O'n ni gyd yn edrych mlaen do do? Dan tad. Sda'm point i chi fynd. Dim fi sy 'di ennill. Sut ti'n gwybod? Os o'n i wedi, swn i isio llun arno fi ar y rownd bysan? Welish i'm golwg o neb. Gwranda, am wneud 'u gwaith yn dda, yn ddistaw ac yn ddi-ffys ma' pobl yn gael gwobrau fela de. Felly ar ôl y seremoni fyswn nhw isio tynnu dy lun di beth bynnag. O ia. Haia. Haia. Un ti? Da iawn wan. A'r olaf i gyrraedd rownd derfynol y gystadleuaeth ydy Ffion Parry. Ei, be chdi'n neud speech os enilli di? O na, bydd. A 'dan ni falch iawn o weld Mister a Misus Parry yma heno hefo hi. Snapes? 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 Mae'r drydedd wobr yn mynd i Iwan Gibson. Lle dach chi, Iwan? Yn ail, ga i ofyn i Ffion Parry ddod i fyny, os gwelwch yn dda. Newch chi roi cymeradwyaeth, os gwelwch dda, i'r enillydd, Anthony Mills. Llongyfarchiadau. O, diolch, Mr Morgan. Wel, na gei fi dyle ti ddiolch, o'n i'n nia. Hi nath enwebu di, yndyfe? Ie, wel, lle mae hi, gwedwch? Sgynnoch chi ffôn? Ambulance. Rwan, please. So a bale di de? Iawn. Iawn? Be ti'n neud ar dy dîn y fan'na os wyt ti'n iawn? Ha? Ti'n bod yno fe te? Di troi droed yn chwarae ffwtbol, medda fo. O. Ti am dy fêt di te? Pa fêt? Snipes. Ni ag as yr ambulance da fe. Ni bai am ni bydde fe di marw. Gwybod dim, Mr Morgan. Sgwsiwch fi, gwaith i wneud, oes dad? O, reit. Hwyl nawr, boys. Hwyl. Hwyl. Be oedd yr hogyn Snapes na di fod yn ei neithiwr te? Pwy? O Snapes te. Oedd wedi gwneud rhywbeth. Toedd i fod yn y ffasiwn gyflwr. Am beth ydych chi'n sôn, do? Dwi'm yn gwybod i be oedd Nia eisiau poetio efo fo wir. I adael a lle oedd o sy'n eisiau ddi. Mae bobl ifanc heddiw ma'n mynd o ddrwg i waith, mynd iau ni. Yndyn. Mae eisiau bob sbio adra gyntaf, does? Hwyl na. Hei. O, ffac, roes di ofyn i fi. Sori. Ie, so fi di dechrau dy bapurau di to? Yn iawn, mae'n papur ni, dwi isio. O, ie. Ti'n siŵr bod di'n iawn? Do, pidwch gwneud ffys, dad, dim babi dwi chi. Na, ci dwi'n gwybod hynny, Wel, Bosi. ma fo, ta! Rownd yn mynd yn iawn, yndi? Sa'm byd o'i le na dim. Olwch, rai fi fynd, fydd yn hwyr. Wil! Hwyl. Siarad am Roger oeddech chi? Be? O chdi o'r dyn CID na? Am Roger oeddech chi'n sôn? Na, moyn gair dy fi oedd e. Am be? Am gyffuriau yn yr ardal. Cyffuriau? Ie, mae lot o stwff o bethau lle. A maen nhw'n siŵr mai un boi sy'n gwerthu fe gyd am... Wel, maen nhw moyn dyla'r boi cyn bod y stwff yn lladd rhywun. Ond pam oedd eisiau gair efo chdi am hynny te? Ti'n gwybod beth maen nhw'n gweud? Unwaith yn blismon. Ges di air efo fo am Roger. Bore da. Am beth? Roedden nhw oll am y gyhuddiad yn ei erbyn o siŵr. O, ti di gwneud digon o ffafrau iddyn nhw, yn do? Noson dda, toedd? Hei! Oedd, di fi iawn. Dych Chdi gweld y papur? Na, ddo, pam? Ti weld o? Ew, sy'n edrych yn gret, chan. A, maen nhw'n galw chi a Bob yn Mr a Mrs Parry. A gan bod o'n papur, wel, chi'n neud o swyddogol ddim? Ia, go on. Ia, ia, ylwch, heglwch chi, sna chi'm rownd i neud rhywbeth, dwch. Panad, Mr Parry? O ti'n ffrindiau efo'r prif gwnstabl, medda chdi? Ie, wy'n gwybod ni. Ond sai'n credu ddylen ni. Deutha fo ta. Deutha fo bod Roger ddim yn gwybod bod y pethau yna wedi cael eu dwyn. Deud wrtho fo bod Roger... Gorau di, newch chi. Siarad amdano fi fel os o'n i'm yma. Roger. A dwi'm isio chi sortio peth allan i mi. Dwi ddigon hen i wneud hynny'n hun. Y cyfan ma dy fam di'n... A do gynnoch chi'm hawl i siarad efo'r cwpan amdano fi gynna chwaith. O'n i ddim yn siarad â fe amdano. Oedd fach. A dwi'n gwybod pam hefyd. A mai chi nath riportio fi. A rwan da chi'n difaru. Roger. Da chi'n gwneud dim ond busnesu yn y mywyd i trwy'r amser. Emma, duda wrthyn nhw. Mae Roger yn iawn, Misus Morgan. Roger sy'n gyfrifol am bob dim mae o'n neud o hyn allan. Neb arall. Ac ar ôl yr achos, da ni'n dau 'di penderfynu symud i fyw 'fo'n gilydd. A does na'm byd fedrwch chi neud i stopio ni. Paned? Paned arall? Na. Be sy'n bod? O, di'r hen busnes Mr a Mrs Parry na ddim di upsetio chdi na dda? Be sy ta? Ti wynab 'tha ffidil. Nes i hwnna trwy post bore 'ma. Cyfreithwyr y fferm ges i'r stoc 'Dolig gyda nhw. Dwi'n talu'r bil diwedd y mis. Mae'n mynd â fi i cwrt. Di hynny'n broblem, lly? Ond mae gen i'n pres i dalu, de. Mae'n oer. Ew, be sy? Dwi'n i'n dwi'n siŵr bod fi'n hel am wbath. Taw! O, bore da! Shwmae? Llongyfarchiadau Ffion ar neithiwr. O, diolch. Islwyn, dwi'n mynd i gael lie down bach. Reit, gad i fa. Ges ti dy lun yn papur hefyd? Do. O! O, del te. Sbia ni a. O, lyfli. Na fo li, dyna sy gael am fod yn brydlon a dibynedig. Dibynadwy, Lina. Wel ie, hynny hefyd, mae'n siŵr. Ie, wel, bydd rhaid ti fod ar flaenau dy drad blwyddyn nesa. Pam? Cystadleuaeth yn y fe. Pwy lle? Aled. Mae fe mas ar ei rownd ers cwarter awr nawr. Do, Miss Hughes. O, mal chdi sy 'na. Su' ma' Su' ma' Berwyn? 'Di o 'di dod allan o'r sbyty? Yndi mae o. Dim ond noson fu fe mewn. Ond dyn a ŵyr be' fyddai hanas oni bai am ddynas y caffi 'na. O, dabla fo ryw drygs ag ati. Shwmae? Chdi sy 'na. Stewart? Ile? Allo? O, Berwyn! Tyd mewn. Edrach wedi dig ar rywfaint o sens gynno fo. Su' ma' dy droed ti? O, iawn. Siopa mawr ma di drwg de. Mae mosib cystadlu fy nhw. Ia, mae'n siŵr bod gen ti gosta heb ei hangan hefyd, oes? Oh, fel be, Anna? O, Margaret! Mae'n siŵr bod ei chyflog hi'n dipyn go lew, tydi? Fedra i'm gwneud heb Margaret, siŵr. Pam? Os o'n golygu lot llai o amser rhydd, bysa? Marfer ag ati. O be, mae well gen ti golli dy fusnes. Na, chdi. Be am tŷ ta? Be amdano fo? O ti angan rhentu tŷ efo pedair llofft? Na, dwi'm yn siŵr. Mae rhaid mi fyw rhywle, does? Oes. Be ti isio? Gorffan sgwrs ddoe, dy. Gyn i rownd i neud... Sgyn i'm amsar. Ti'n gneud amsar swn i'n dy le di, met. Be ti ddeud, Mel? Granda, tough guy. Gyn Ari Stiffs a fi rhyw deal bach reit handi. Nath i dad o sboilio'r cwbl. Wel? Wel, swn i'n licio rhyw deal bach fel eto, bysan? Neu fel arall, sa rhaid fi dechrau dysgu gwers neu ddwy i chdi. Snipes callia, tyd gadlonydd efo. Be sy'n bod na chdi? Dim. Cau hi ta. Wel? Ie, oce. Ia. A chi di Nia? Ia. Mam Berwyn dwi. Mam? Berwyn. Ma ddrwg gin i. Chi ddaru ffonio am yr ambulans neithiwr, ia? Oh, Mrs Hughes, siwr iawn, sori. Nes i'm 'ych nabod chi, lwch. Um, Liciech chi ddod trwodd am munud, neith Lina edrych ar ôl y lle 'ma am sbel. Iawn, Lina? O, iawn, siwr. Reit, ar 'ych ôl chi. O, iawn. Dwi'm am ddwyn i neb. Reit ta. Snipes, rho gorau iddi. Dwi 'di deutha chdi! Cau hi! Rho'r bag 'na lawr. Ti laen sydd o 'ma? Dos di o 'ma, ti'n boen. Ti'n iawn? Mae'n ddrwg gen i bod o 'di achosi ffasiwn draffarth i chi. Dwn i'm be' i neud efo fo. Buo fo'n trafferth i mi. Wel fysa pawb ddim 'di gneud be' ddaru chi. Dwi'n ddiolchgar iawn. Dwi'n yn falch i fod o'n well. O'r hen gyffuria 'ma. Ma'n gwrthod deud dim wrth y polis. Ma' gynno fo feddwl mowr ohona chi. Fysa chi'n medru siarad efo fo, 'w'rach sa fo'n gwrando na chi. O dwi'n gwbo fawr ddim am... Ylwch, ma' 'na helplines i ga'l. Pobol sy'n dallt cyffuria. Sa'm gwell trio rheini. Mae'n drwg gen i dorri ar draws de, ond ma' rep coffi 'ma. O reit. Well i mi fynd. Dwi 'di'ch cadw chi. Diolch am bob dim. Bore da rwan. Tara. Gryduras. Di'n gwybod dim sti. Reit. Be di henwa nhw wedest ti? Olwch anghofiwch nhw. Mae nhw'n waeth. Liciwn i weld nhw'n trio. Na nhw ddim. Chi ddychryn ddigon nhw gynna. Dorach. Wedi nilyn i oeddech chi? Wel, Olwch. Dwi'n gwybod ma trio helpu da chi. Ond ma raid fi ddysgu ni pethau drosta fi'n hun. O'n i hynny, ond... Na i byth! Os da chi'n ansbio dros yn ysgwydd i, trwy'r amser. Reit. Wa, gyda llaw. Diolch yn byd eddi fo. Iawn, wasi. Paid, paid byth â bod heb Vince yn dy boced. A wath byth, paid byth â cael dy ddala dy hun yn dy geg. Na ti'r tip gorau'r tad Edwina i fi, ond pryd gymerus i drosto'r busnes, ti'n mynd. O, ie. Tipyn o foi. Colled ar ei ôl e, cofia? Colled fawr, yn enwedig i'r busnes. Gwed, so ti'n meddwl bod y gogs ma'n... Beth yw'r gair mae'n wylo amdano fe, gwed? Yn blwyfol? Hm? O, yn fawr am ni. O, wel, fi'n meddwl bod nhw. Wel, ma' nhw yn y musnes i, nhw. Dyn nhw'n licio delio da hwntws, dwn. A, fi di meddwl pŵer yn ystod y misoedd diwetha yma. Ond fi di baco lan ond symud nôl lawr i'r south. Cer o fan hyn. Wel, licio ti ddim te? O, na, wedi symud yn fythdi digon ar ffors fan hyn byddai nawr, sbo. Reit, dyn ni'n mynd. Reit. Roger, lle ydych chi'n mynd? Na chi eto. Meindiwch eich busnes newch chi. Tyd yma. Mond wsos arall o hyn srain i ddod Dala di to. Wel, hyd y gwela i, sgin ti'm llawer o ddewis, nag oes? Be? Os ti isio cadw dy fusnes. Ia. Fe raid i ti symud i rywle rhatach i fyw, yn bydd? Ia, iawn, gret, lle. Ato chi, ia. Mae golwg reit swyddogol arnyn nhw. O, maen nhw'n edrach ffordd ma. Maen nhw'n chwilio am rywun, sti. Ie, ond beth yw'r ots pwy nhw na beth maen nhw'n neud? Ella mae'r CID dyn nhw. Beth? Ond dod i ddeud rhywbeth pwysig am yr achos llys, te. Na, sa i'n credu, Liz. Car ta fan sgynnon nhw? Pam? Brisiwch! Os ti'n sefyll yn llonydd, sy'n haws, bysa? Os o'n i 'di hen fynd erbyn rŵan, sa 'na rywun ddim 'di iwsio'r past danadd i gyd. Ti dal 'ma? Yndw, gyma fydda i ar y rêt yma. Lle mae Bob ta? Yn siop. Dwmbo. Heddi, nid fory. Ces. Islwyn! Ie? Bore da. Bore da. Allwch helpu ni, plîs? Ie? Robert Murphy. Mae ddrwg gynna i? O, Bobby! Reit nawr te, well i ti fynd, neu bydd dim papurau neb bydd e. Ynta ti? Crwt ifanc, ffili gael y staff yma. Ie, Robert Murray, as in mint? Na, Murphy, as in stout. Helo, sma bobol! Lle ti di bod? Lle ma nhw? Wedi mynd, ydyn. Sorry. Loan sharks o'n nhw bach na gyd. Ti'n meddwl? Wy'n gweitha ti, dim byd i wneud â ni, reit? Reit, Roger, ysgol ar ôl y siop. Wy'n mynd â'r fam lawr at y doctor. Ond... Byddwn ni ddim yn hir, reit? Bore da, mae'r gweithwyr wedi cyrraedd y felin. Rhein yn nhw. Lle mae Nia? Gynna mynd â hein wan, plîs? Ie, cewch. Go on, cewch nhw. Mae di ildio o'r diwedd. Be? Yr hen annwyd 'na de. Mae di mynd i weld y doctor o'r diwedd. Ond sim rhaid i ti boeni, achos dwi yma mor iach ag unrhyw gneuan. Hmm, nut, ie. Pob yn iawn acw? Dan diolch. O, da iawn. Mae dwi na. O. Mrs Bryddach, dwi'n barod yn yna chi. Ia. Chi'n iawn, Edwina? Champion, diolch, Elizabeth. Da iawn. Ond pryd, Bob? Cyn bellad dwi'n y cwestiwn, cynta'n byd, gora'n byd. Heddiw, fory, drennydd, 'lly. Dwi 'di trefnu i symud allan o'r tŷ cw erbyn canol yr wsos. Mae gen i gymaint o stwff. Oes? Newyddion da 'di fod, sdi. O ia, ia, dwi'n gwybod, ond... O, mae'r tŷ 'ma mor fach, tydi? Wel, fe rhaid ti roi rhywfaint o dy stwff yn shed yn bydd. Sa ti'n licio i mi mynd yno efo nhw? Paid bod yn hurt. Wel? Callian i di. Felly oedd o'n swnio? O, sori. Ia, o reit, sori, mae i di o. Jyst mae'r holl beth di digwydd mor sydyn, tydi? O'n i. Hei. Ti'n ma? Fydd bob dim yn iawn, sti. Mr Hughes, sa chi licio mynd i mewn? Sut ma peth Elizabeth, os da chi'm yn meindio fi ofyn? Mi fyddai'n falch iawn i weld y cyfan drosodd. Dwi siŵr. A Roger 'fyd. Doedd o'm yn gwybod bod y nwyddau 'di cael eu dwyn i chi. Mi gorfod pledio'n euog er mwyn cael llai o gosb. Gredech chi fath beth? Fydd Islwyn a finna'n falch iawn o weld y cyfan tu cefn i ni rwan. Mae wedi bod yn hunlle. Yn hunlle ar y ddaear, deud y gwir. Emma, o beth ydych chi'n da yma? Peidiwch â poeni, dwi'm yn disgwyl. Mae Roger a fi mynd i symud fewn efo'n gilydd, sti. Tara. Tara. Smwrgan. Smwrgan i weld ardal oed. O ie. Iawn. Sosodwch fi. Hoi! Dyma i hwnna. Chi oedd yn uwch i. Dydw i'n digon da i rywun fel Awel. Lla mod i ar yng nghollad. Mae Awel yn saff fod ar ei ennill. Diolch i chi. Be? Ar y marw, Rog. Mi glywys i'n glir fel cloch. Mae 'di bod yn hunllef i fi ac Islwyn, dyna ddudodd hi. O, mae'r ddynas 'na di. A mi ddudis i'n iawn, do. Am be? Amdano ni. O, chdi a fi. Felly nath... Be? O, o, do. Ah! Islwyn, just y dyn. Cyn bod ti'n gadael nawr, drycha. Ie. Rwan ta, dau goffi ddydsoch chi te? Reit, ylwch yn, ewch i ista lawr ddoe efo chi rwan, iawn? O Ffion, be oedd y ddau ddyn 'na isio gynna fo Bob? Pa ddau ddyn? Y tost! Iawn, fydda i'm chwincia, Del! O ditectifs e, dyna ddudodd Islwyn oeddan nhw. Be? Yli, gei di ddeutha i eto, mae'n brysur, Mali. O deud be? Dwi'm yn gwybod i'm byd. O, da! Dair goff... Ai. O, diolch i'r drefn. Ti'n gwybod be, mae fel ffair yma heddiw. Hunllef i chi a mam, ia? Neis iawn. Be amdano fi? He? Be amdano fi? Roger, wedi cael llond bol arno ti. Ti a'r ferch 'na. Cadwch him allan o hyn! Ond mae 'di bod yn hyn o'r dechrau, nag yw 'i? Sgwla, Os 'ych chi'n mynd o fan 'yn, ar ôl yr achos llys, reit rhwngtho chi a'ch pethe. Ond wi ddim yn grindo arnot ti yn bod yn annheg gyda dy fam. Nage hi reportodd ti i'r heddlu. O, naci? Pwy ta? Chi? Ia, wel. Unwaith yn blisman, de. Oedd y jobs 'na o Lerpwl wedi dy weld ti'n dod, good boy. A ble mae dy fêts di nawr? Gadwch lonydd i fi. Ha? Wedi gweld ti yn crynu fel y ddeilen, bob tro mae unrhyw un dierth yn dod i'r ardal 'ma. Fel y ddoi foi 'na bore 'ma. Ti'n meddwl bod ti'n gwybod y lot, nag wyt ti? Ond nawr ti'n mynd i ddysgu gwers, good boy. A wyt ti ddim yn dod nôl fan hyn a dy gwt rhwng dy goese. Ti'n deall? A goll, Bob. Ie. Ffion. Sgwswch chi fi. Mae eisiau chdi ddod adra. Wan. Ti'n mynd ia? Rwan? Wyt ti? Sa'm byd yn bod. Fi sy eisiau gair. Well i hyn fod yn bwysig. Tara. Mae o. Tara! Tara! Wel, be oedd hynna i gyd? Dim byd i neud efo ni, dwi'n meddwl. Paid â cymryd sylw ohonyn nhw, iawn? Iawn, mae'n ddigon hawdd i chdi ddeud hynna, dydi? Ti'm yn cael dy drin fatha lwmp o faw ci mewn pwll nofio. Neb isio dy weld di. Dwi eisiau gweld chdi, yndw. Ti? Dwi'n siŵr. Oli, paid â poeni amdanyn nhw, iawn? Ond dyn nhw heb siarad efo fi ers wsos. Plentynaidd dyn nhw de. Swn i'n neud hebdda chdi Ari, ia? Dwi'm yn dallt. Pam sa chdi'n deud yn y caffi? Ti'n siŵr bod bob dim yn iawn? Yndi, wir yr! Lle mae Dylan? Mae'n aros amdana ni. Bob, wytio funud. Sgynna hyn wbath i neud efo'r ddau ddyn 'na? Rheina oedd o gwmpas bore 'ma. Nag oes. O, oes. Tyd. Bangor, plîs. S'mai mi? S'mai mi? Ia. Hei mi. Chi nhw? Yndw. Ti? Yndw. Os da chi de? Dan. Ie wel, rhyw lanw a thraid i bywyd de. Peth ydi, wel... Ia. Dwi'm yn gwybod yn iawn os mae'n deutha chi. Na, da ni'n gweld hynna. Ffion. Be? Gwrandwch, da ni'n trin dipyn o fes, dran. Wel, ni'n pedwar. Be ti'n neud, Bob? Dim byd. Be dwi am i neud, ia. Be? Be mae Bob yn drio ei ddeud ydi bod o'n bwriadu symud i fewn yma. Os di hynny'n iawn efo chi. I fyw? Ie. O, dyna be sy. O, o'n i'n meddwl bod gynno fo wbath i wneud efo'r dau ddyn 'na. Pa ddau ddyn? Neb. Mae hynna'n iawn, lle, yndi? Wel, dwn i'm. Fy ni feddwl amdano fo byth del. Bydd. A? Ar un amod. Be? Bod o'n prynu past dannedd ei hun a ddim yn defnyddio un fi. Haia. Diwrnod mawr heddiw. Di Roger ddim eisiau fi fynd i'r llys de. Ond da ni 'di bod trw cymaint a... Titha eisiau bod no. Dallt yn iawn. Swn i'n licio sa mam a dad... O wel. Y mywyd di 'di o de. Lle ewch chi? Dwn i'm. Llundan ella. Rwla. Wel, lle bynnag fydd o, pob lwc i chi ynde. Diolch. Dwi 'di bod yn lwcus tro 'ma sdi. 'Di ffendio'r boi iawn. Hwyl. Ia. Hwyl Emma. Pa becso? Mae popeth yn iawn. Fydden nhw. Swn i wrth y modd sa gen i dy hyder di, Bryn bach. Faint o gloch ti'n cael y canlyniadau? Erbyn diwedd y bora, os ai digon dewr i mynd i nôl nhw. Fydd y di'n iawn. Gei di weld. Da chi dal yma? Na, na, na. Fi di gadael y soriau. Sa happy cael cathod bach fy ngolchi fama? Ie, o reit, o reit, fyddai na nawr. Be oedd ar dy ben di'n cynnig edrych ar ôl y siop ma? Fel tasa gynnon ni'm digon ar 'yn platiau a by chdi'n di slavio am ddim i Slwy Morgan. O, dych mewn tempar ddrwg eto. Ei! Llai dy lap di, go boi. O, mae'n catching it. Harry! Gwranda. Alwain di peth diwetha bore yma. Pa fecso? Popeth yn iawn. Sara am banad Islwyn. O, diolch. Ble ffach mae Bryn Jones na? Ia, ond... O'n i'n meddwl bod bob dim yn iawn ar ôl i weld y doctor. Mae popeth yn iawn, ond... Be ydych chi'n feddwl ond? Wel, fe gath dy fam brofion byddyrnod. Ond mae'n disgwyl y canlyniadau heddi. Os dim eisiau becso, cyfarth cyn gweld y gath i seini. Yn tyfe Ari. Ha? Ia, dad. Cyn bwyll am yr Records i boi. O, oedd ti rioed yn licio'r rhain? Ifanc o'n i de, chwarae teg. Mae'n siŵr bod gen ti bethau embarrassing yn y tŷ yma, be? A be di hwn? Ollie, dyl, sbia? Hells Angels. O reit, o reit. Dewch laen yma, byddwn ni. Dau! Fi cynta! A malu chdi mellar yn ôl i. Lle ydych chi'n feddwl ydych chi? Pwy oedd y cynta? Wi ddim yn gwybod, ond bydd y dwetha mas mewn trwbwl. Oh, sori bod fi'n hwyr. Dwi'n na ddim yn special. O, sori glywed ni. Na, dy ddim yn edrych yn special iawn, yn y searching dyn o'r blaen chwaith. Ond ddudodd hi ddim be oedd yn bod ani te. Na, na, dyw uh, Edwina ddim yn unig o'n anwrth pawb. Reit, bant â chi nawr te. O, hwre! O, ti laen, Roger, neu fyddwn ni'n hwyr. Be di'r brys? Gen i ddigon amser. O, dyn ni eisiau bod yna mewn da bryd, toes? Hei. Gadwch y set na'n gynnes i mi newch chi. Ddim yn hir. O, dowch ta. A ddim yn unllan sefyll yma fel llwya. Pob lwc. Hyn di blynyddoedd gorau'n bywyd ni fod. Dyna be maen nhw'n ddeud anyway. A'r un rhei sy'n hefrian yn ei weithio. Be, be di mater genod? Gwenwch! Gwenwch byd chi wir! Di hwn fawr gwell. Wel, ti'n edrych lot gwell, ys ti'n ia. Ddim lo fi, cofia. Mae'n iawn na chdi, Dnia. Ti di hen adael ysgol, do. Diolch yn fawr. Dach isio dod i gig nos Sadwrn yn Llandudno? Pam? Pwy sy 'na? Nine Inch Nails. Pwy a? Na, fedra, sori. lle mae'r ddynas 'ma. Hanna 'di naw ddudodd hi, de? Dwi'm yn galw hyn yn ymddygiad proffesiynol iawn. Rhowch gorau iddi gynewch chi, mam. Os rhaid chi fod yma gwbl chi. Be? A'n mab i fy hun 'di cael ei alw o flaen i well? Les, paid â dadle. Mae Carys yn un o'r cyfreithwyr gorau gelen i. Sa i 'di gadael 'i lawr o'r blaen, a mae'n ffrind da. Fatha'r CID? Roger, sgwla! Shwmae, Carys? Slwyn, Elizabeth, Roger. Oce, ma. Tyd. Shwt ti bach? Beth fedon nhw? Beth? Na, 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 rwy'n oedd yn tynnu'n sylw i fan hyn. So ti byth wedi cael gwybod? O, rho alwad i fi fan hyn, mae'n gynta glywed i rhywbeth. Ie. Yeah. Pa i becso nawr? Wela di cyn bo hir. Hwyl. Si. Unrhyw newydd, Bryn? Na. Be yn union sy'n bod ar Edwina, os ga i ofyn? Wel, gawn ni wybod cyn bo hir nawr yn cewn ni. Dwi'm yn gwybod beth sy'n eisiau'r oll ffys 'ma. Fydda i fewn ag allan cyn i chi droi rownd. Ewa. By ni ddim yn hir nawr. Maen nhw'n gohirio lot o'r achosion yma. Gwrandwch ar Inspector Morse. Mr Roger Humphrey Morgan? Ei, beth sy'n hwnna? O, dwi'm yn licio deud. Ga mi weld. O, Bob Murphy, faint di d'oed ti? Be? Hei, mae heina werth pres mewn chi'n cael dallt. Shed. Oh, shed. Reit, fyddi di'n iawn am chydig? Bydda pam, lle ti'n mynd? Na, di meddwl mynd i weithio. Mam, o'n i ddim drwg i chi gael un bora i Ei, ti'n edrych yn gret fan'na! Fues di rioed yn mynd i fewn i hwnna? Wel do, siwr. O'n i'n lot llai adeg yna, do. Dylan, shed! Rydych chi yma heddiw ar gyhuddiad o dderbyn nwyddau yn yr wybodaeth iddyn nhw gael eu lladrata. Sut ydych chi'n pledio? Yn euog? Yntau'n ddi-euog? Euog. Mae'n ddrwg gen i, newch chi siarad yn uwch os gwelwch yn dda? Euog. Steddwch. O, Nina, wyt ti'n angel. Diolch. Dim gair eto. Na, na. Fonith i munud, Bryn. Munud? Na beth wedes di awr nôl. Yn dilyn galwad ffôn gan aelod o'r cyhoedd, aeth Detective Sergeant Morgan a Detective Constable Pugh i Morton's Newsagents, Tan y Coed, ac yna fe ddarganfuon nhw nifer helaeth o nwyddau a ladratwyd yn lleol o dai gweigion. A phan holwyd y diffynnydd ynglŷn â'r wyth set deledu oedd ganddo ni feddiant, ei ateb oedd, Rhag ofn i'r un sydd gen i fynd ar y blinc. Methodd yr heddlu â dod o hyd i weddill y nwyddau, ond roedd gan y diffynnydd gwerth 2,000 o bunnau o nwyddau yn ei Mae'n feddiant. hanfodol felly nad ydan ni'n colli golwg o'r ffaith na person drwg ydy Mister Morgan. Alla i feddwl am sawl ansoddair i'w ddisgrifio fo. Person anaeddfed, diniwed, person sy'n hawdd ei gamarwain, person twp hyd yn oed, ond nid yn rhy dwp i sylweddoli fod o 'di wneud camgymeriad aruthrol. Mae'n wir edifar ganddo am ei drosedd. Fydd neb yn elwa o anfon gŵr ifanc di-feddwl fel Mister Morgan i'r carchar. Sgwn i su ma petha yn y llys na. Dwi'n rhyw ama ma'r jêl fydd i hanos o sdi. O, dwn i'm. Ma'r tro cynta iddo fo cofia. Tro cynta iddo ga'l 'i ddal, ia? Wel? Popeth yn iawn. O, Bryn. Dwi yn falch. Wyt ti'n falch? Gwranda Del, cer di adra rwan, na ni gadw golwg ar y siop i chdi. Diolch yn fawr. O'n i yn gobeithio 'sech chi'ch dwy'n gweud 'na. Hwyl! Tara! Tara! Buom yn ystyried dedfryd o garchar, ond cafodd araith y cyfreithiwr gryn ddylanwad arno. Rydym yn cytuno â'r ansoddeiriau y defnyddiodd i'ch disgrifio, Mister Morgan. Rydym yn eich dedfrydu i ddau gan awr o wasanaeth i'r gymdeithas a chostau o 75 punt. Dydan ni ddim isio'ch gweld yma eto ger ein bron. Mae'r ynadon yn awr wedi cytuno i glywed achos brys. Wel, wel. Small world, pal. Small world. So be seeing you later, Dodger. Ma chi. Actiwch fel tasa chi adra. Be bynnag ma fanno de Bob? O ha ha, diolch Lina. Helo. Hi. Dadra? Na, ma di gor'o' mynd adra cofia. Ti 'di bod yn lwcus tro 'ma, good boy. Ie, wel, dim diolch i chi, de. O, cau dy geg, Roger. Mam? Paid ti'n meidio siarad fel 'na 'fo Islwyn. Sgin ti'm syniad nag oes? Sgin ti'm syniad be' mae Islwyn 'di neud drosta chdi a fi? All right, Liz, sgwla. Na, Islwyn. O, ti. Dysa ti chwarter y dyn di Islwyn. Mi fysa llawer un di deutha i lle i fynd. A fi'n yn disgwyl plentyn dyn arall. Ond na. Mynnodd Islwyn ym mhriodi fi. A wyddost ti pam, Roger? A fod yn ngharu fi. A mae wedi dy garu ditha hefyd fel tasa ti'n blentyn cig a gwaed iddo fo. Dyma diolch mae o'n ei gael. Dyna fo. Be ti'n disgwyl gyn fil ond gic ynddi? Dos. Ti di Islwyn. Ti'n iawn? Rog? Be? Ti'n iawn? Mam! Wel, e, jiw, jiw, drychwch pwy sydd wedi lando. Amseru perffaith am y tro cynta yn ei oes. Oedd yn hwyr yn cael ei eni, os dwi'n cofio'n iawn, Bryn. Wedd glei, a mae wedi bod yn trial neud nervous wreck o'i dad byth ers 'ny. Ddim yn ddigon hen i gael dropyn bach o champagne, gwed. Nagdi, ond mae'n achlysur arbennig, dydi? Champagne? Ie, ie, wel... Ti'n gwybod y, y gwynt na we ar dy fam? Bryn. Arwel, mae da fi newyddion i ti. Sut licet ti gael brawd neu whar fach? Dwi'n disgwyl babi.